Good morning. So they told me that they gave me permission for this like this morning when I woke up, so I had to set everything up like last minute. Hopefully nothing's wrong. Actually, I should probably turn off my cursor here. Very professional stream. I'm trying to find. I forgot where the option was. Is it in here? Oh, it is in here. Okay. I think my cursor's not showing anymore now, so that's good. Well, I need to tweet this shit, I guess. Alright. We have a bit of waiting time before they start the games. I do know a bit of Japanese, so if there's anything interesting that the people are talking about, I can translate. But they're probably mostly talking about like the game, right? Which I don't really think I need to translate. The game, maybe? We'll see. I've never really done this before, so it's a first for me. And translate. Oops, that was my own voice. Oh, oh no, I messed up. Whatever. I have no idea what I'm doing anymore. I'll open this thing on my phone. I actually can't see the chat. Is it not showing? There we go, it should be showing now. There you go. Okay, good. Everything's fine. Nothing, it's definitely not a disaster or anything. I'm going to open the chat on my phone so I can see it while watching the stream. Alright. Fantastic. Honestly didn't expect to actually get permission to do this. I wasn't super prepared. Why they invite Forest and round 2? I don't actually. They probably said it in the player showcase at some point, right? You can look up the information, I guess. Isn't this rotation only? Oh yeah, I mean they are not bad players, right? They can still play rotation. It's kind of it would be kind of unfair if they didn't get the chance to play in the tournament just because it's not their format. I mean, there's no like big Take-Two tournament to make up for it, right? I think it's good that they have the chance to play in this kind of tournament, even if it's not their main format. I haven't watched a tournament before. How interesting the deck list. The deck lists are all available online if you want to go and look at them. They're mostly pretty standard lists. Hold on, I'll post the link to the tweet so that you can look if you want.
Or is it this one? Yep. So all the lists can be found on that link if you want to go and look through them. You can actually look through them. I don't know if I'm actually like allowed to show anything else but the actual competition on screen, so I won't look. Oh, but let's see. This is the Castell list that won the JCG. It's a pretty standard list, which makes sense. I mean, it's a good list. I played it myself. It's pretty good. It's there's Buff Dragon. Okay. Pretty standard Buff Dragon list, I think. This is Rob's list, by the way. Rob's lists, and then he brought Shadow, similar to World Grand Prix. I'm not actually sure. I'm not super knowledgeable on how the competitive scene for hold on, I need to turn this I need to turn this shit off, by the way. There you go. I'm not super familiar with the competitive scene. I just watch as a fan. Like, I just like watching the games, you know, so I can learn how to play decks better. And this is Helio Shadow. Okay, pretty standard list for Helio Shadow as well. Makes sense to me. Wait, everyone just wait. Hold on. Wait. Oh, I found someone who actually did it. So I was looking through the deck list right now. All of them brought a Forest, Dragon, and Shadow. Almost all of them. I found a blood list. It looks like they're playing Milnar, and they brought the ooh. Interesting. They brought the Demon-Eyed Gangster. Oh yeah, all the players in this tournament are invited from like their results in various other tournaments. Oh, that's what you meant. Oh yeah. Yeah, all the players in this tournament are invited. They're playing Demon-Eyed Gangster, that card that gives your enemy, that makes the enemy leader not heal as much. And increase the... Well, I don't think you're gonna get the Vengeance effect really, so it seems like they're just running it for the heal block, which is interesting. Curious to see how that will go. Let's see what other interesting decks did people bring. Elf Dragon, Necro, Elf Dragon, Necro, Elf Dragon, Vamp... Oh! And another under 10 blood. Is it? It is under 10 blood. Oh, it's starting? Alright. That's enough looking through deck lists, I guess. Can you hear it, by the way? Is the volume okay? I didn't have time to balance it. Hold on, I'll lower this a bit, I think. I hope the volume is okay. So if I remember correctly, this is the tournament where I need to freaking lower this up, increase this on mine. I can't hear shit. Ah, it's fine. This is their trailer from, I guess, last year's games. I says it got, this is not. Ah, it's fine. 皆さんこんにちは。シャドウバース店長の戦い、シャドウバースインビテーショナル2024いよいよ開幕します。実況の須田大輝です。そして解説こちらの方です。Also, these are the commentator and the. よろしくお願いします。Okay, so no portal sword and ruin as far as I can see. 最強の王者が決まる戦いというのがいやーそうですね。もう
アディショナルがリリースされてっていう大会なので、まあ、かなりねアディショナル前と同じようなデッキも見えつつあるんですが、まあ、アディショナルの登場で今まで頭角を現さなかったデッキっていうところも見れるようになってきて、 So they're talking about how this has mini set cards, so we might see something that we haven't seen in tournaments so far. Honestly, not that much. Just like Castell, I guess. ところからのこの招待された選手によるこの戦い、アディショナル5というところで、まあ、その環境の変化などにも注目しながらでいきたいですよ So ね。 they're saying you can look out for any different things that in the meta now that are maybe different from before the mini was released. 形になってます。はい。先ほどこの会場の様子というのも伝わっていましたが、またこの豪華なね、セットで。いやーそうですね、配信宅のセットも非常に豪華だったんですけど、配信宅じゃないフロアもちょっと見てきたん They're ですけど、 talking about how the set for the games is like a very fancy set, which is cool. 感じましたね。はい。 Make it feel very 緊張 special. 感というのもありました。さあ、それでは本大会の概要についてまずはご紹介いたします。But it's シャ mostly ド a ーバースイ post ミテー mini ショナル deck, yeah. 2024は2023年のシャドーバースで活躍 Castell した is プロ選手 kind や of a 競 post 技シー mini ンで deck. 勝ち上がってきた精鋭たちが頂点を目指して戦う国内王者決定戦です。 So the good thing is that even though most of the players are 24名 bringing の like 招待 blood, 選手と I 招 mean 待 not 枠を blood, ご紹介い most た of し the ま players す。 are bringing Dragon, Shadow, さあ and まずはレイリシャドーバースプロツア what was the ー last one? 2324から A Forest. アクシズ At least the Forest and ロ the ブルボイ Shadow decks テラ are リ pretty ーナ interesting ゲ to モ watch こ since ち they ら are 4 pretty 名 difficult decks, so さら the にはこちらです。 skill expression レバン can ガ come 札幌 through, から I guess. エラ53、リッカ、辰野、そして名古屋おじゃ There's べりスター LVS サニ Era そして 53 who ノ I ーセプショ voted ン for, か so らは hopefully フォ he レストで wins. す。続いてレイリシャドーバース2023からレバンガ札幌、リュ So ウ、 these are where each of the イエチェ players, 津島の塩 so アイディール、 in order to get invite for this そして tournament, you have to 翔也 have certain results in certain SGA tournaments, so メル these are the people who そ got して invited THX from 酒間 them, そしてウィンターということになっており instead ま of す。 where they came from. 続きましてシャドーバースユニバーシティリーグ2324から同志社大学の親父、そして同じく同志社大学 Shadowverse の University 奏で League. です。 Unfortunately, we don't have that in outside Japan. 続いて全国都道府県対抗 e スポーツ選手権2023鹿児島から追いたく、そして空白です。 These players also came そ from して other 最後に tournaments, シ which ャ is ドーバース cool. グランドマスターファイナルズ2024からキラボシリュカ、 So some of them come from like pretty high profile tournaments, some of them not そ as high profile, which gives like さあという other ことで players the 国 chance 内 to 最 shine 高峰 as の well, 大 which 会 is にふ great. さわし They い also まさに get players from like Raid Shadowverse, which like anyone can join, so really anyone in theory has a chance to participate in this kind of tournament as long as they play well. 選択肢が多い中ではあるんですが、いやー選ぶとしたらどのあたりになるでしょうか。もうなんか某格闘ゲームのようなどれを選んでも強そうなねキャラクターがもう揃ってるんですけれども、そうですね。まあ And 一応 saying ね how その僕の like 所属 there's して like る a ノーセ very プション big からフォレス roster ト of が出 very てくると strong ころで、 players 今 here, 回の which 大 is 会 true. ローテーションなん Probably, です I が mean, they はい did まかね win 普段ツーピック担当 or してるん get ですけ do ど well in respective 彼シャドーバー tournaments, ス何 right? やらしても強いぐらいローテーションも強力なプレイヤーになってるので、うんまあここはかなり皆さん注目してほしいかなというポイントもあって、はい。まあ、あとはそうですね直近で僕が解説を担当した大学生リーグで優勝された同志社大学の選手、この2人とも非常にもうプロかと見間違えるぐらい上手いプレイヤーだったので、僕はここかなり個人的には注目してます。They're saying some of the players who aren't necessarily pro professionals here showed that they are like have the proficiency of like basically a pro player, so they are 商品についてご紹介いたします looking forward. まずは大会のスケジュールです。 oh this is it's BO5, right? 本 This 日 is 3 BO5. 月2日、こちら予選ラウンドでスイスドロー6回戦を実施 6し rounds ま of す。 BO5. ロー Alright, テ we're ーション gonna BO5 にてトップ8 gonna be こち here ら a が while. I これま might で have to take a 実施 lunch い break た at し some ます。 point. Who knows? We'll see. 決勝ラウンドの進出条件は勝敗ではなくトップ8で決定いたします。予選ラウンドが終わった後に決勝のこの前日番組というのも予 So 定 there しておりま is す。 a post tournament そし show て for 3 after the 月 first 3 day, 日決 which I 勝ラウ believe ン you ド can です。 go and ト watch ップ8によ on る the main シング channel. ルエリミネーシ I ョン don't トー know ナ if メン I'm トを allowed ロー to, テー and シ I ョン probably won't BO5 do に a て watch 実施 along いた for し it, ま so す。 you can go and watch it yourself if you ま want. たデッキは今日のこの予選ラウンドと同じものを使っての戦いということになります。The players have to use the same decks for the whole 続き competition. まして商品です。 I mean, まず that's は pretty 参加賞 standard, の right? リアルプロモーションカードセット And です this 今このね this is ど the でかいのを prize? 持ってもらっています Honestly, が I really want that. いやかなり That 豪 looks 華 so なラインナッ cool. プになってるんじゃないでしょうか。よく見ていただくと分かるんですけど、今期のローテーション環境のカードがどれも入っていて、まあ皆さんかなり親しいカードが多 So いんじゃ you ないか get なと思い this ます。 like は big い case アップしていた of だいて cards ねこの横 that から they printed in real life. 言っているんですが、 Just so まず cool. 強いてあげるならこの好きなカード
どれになりますかね。一番上のこのヘリオっていうカード、はい、この青い、ね、カードなんですけど、まあ、このカードかなりね、アディショナル前から競技シーンを支えてきたカードと言っても過言ではないぐらいかなり大活躍だったので、はい、いやでもそう最近なのでこのパック自体も、なんで There's this Roland there. I guess they wouldn't put the resurgent cards there. There wouldn't be that much. Oh my god, it's Barbaros. It's Barbaros. Barbaros is there. まさに今回デッキ登録の中にもあったこのユーゴネクロマンサーには欠かせない一枚になっております。はい。ありがとうございます。かなりねこのサイズ感というのがこの画角で伝わったんじゃないでしょうか。僕が持ってこの大きさですからね。はい、トさんありがとうございます。さあ、You can get next one SVO mini, but it's a there is a S SVO mini like this month, like halfway through the month, but it's also like at 1 a.m. for me, so I don't know if I want to play in it. キービジュアルと同じこのデザインがあしらわれております。Oh, is that a? Oh, it's a box. It's a box. What's in the box? まあ結構カードゲームとかやれる方もこれに And this month's one is Charlemagne as well, so that's pretty cool. 使いやすい商品になってるI thought the SVO mini, the price, Charlemagne, that kind of one. そして同じデザイン。Oh, you get a mat. ラバーマットも。Yeah, play mat. そうですね。大きさの規格が普段サイゲームスさんから出てるシャドウバースのマットとは違ってシャドウバースのラバーマットと同じ大きさになっているので、まあカードゲームを楽しまれる方にも使いやすい大きさになっているのかなと。You can use it to play card games. 完璧な。You can play Shadowverse Evolve using it. そしてまだまだございます。カードスリーブはこちら。And they get a set of card sleeves. What the Shadowverse Invitational and also the Arisa sleeves. さらにはアリサにあしらわれております。Which is cool. もう大きさ的にはね、シャドウバースエボルブが入るサイズなので、面に使われたらマジで。Apparently they chose the sizes to fit Shadowverse Evolve cards. I mean that makes sense, right? But yeah. So you そしてまだまだ最後こちらです。デッキホルダーです。正 you 面か get ら a デ deck ザイン。box. はい、このようになっておりまして。 Imagine walking up to a locals with your deck box like this and wearing and using those sleeves. いうことになりまして、プレミアサプライセットはこの4種類ということになります。もうデジタルカードゲームとは思えないラインナップ、本当に豪華ですね。はい。重たいと思うので。あ、大丈夫ですか。さあ、続きまして、上位賞のご紹介です。上位の3名にはご覧の特別なゲーム内での称号が与えられます。Invitational Championship. Then people actually know what the sleeves and stuff they're using came from. もうゲームのね、 Oh, you get these titles from depending on your placing in this tournament. 明日からつけたいレベルですよね。そうですね。いや、これと対面した時のプレッシャー半端ない。Imagine like on Monday you go play some rank matches and this title is staring you in the face. You just top left at that point, right? Basically. さらに上位の8名にはこちらです。 Oh my god, wait, what? こちらです。純銀製のカードになります。 What? 闇 Wait, 温度 I want that. 進化後ということで。 Wait, that's so cool. 純銀のカードって聞いたことないですね。聞いたことないですよね。いや、これも喉から。 Is Shadowverse Evolve cards size same as you and Vanguard? I don't know, I've never bought the cards before. そしてですね、優勝者にはこ I'm ちら too です。 broke, unfortunately. 世界で1枚しかありません。純金製のカード。 You get a Arisa card. 新刊前ということにななります。そこまでやっちゃうんだ、再現って感じですね。そうですね。でカードを作るって発想もう上手に Let な me ったらしないで check. す。 Oh, the quality is so low. Oh god. とんでもない Hold 商 on, 品 here で we す。 go. これ欲しい。欲しいですね。1枚しかないということで、優勝者にはアリスとセットで。そうですね。 Oh, that is that, yeah. なります。 The Odd Dallas card looks so good. I want it. オリジナル優勝トロフィーも与えられるということ And に you なり get ます。 a trophy. 配信卓の横にね、飾られているとなりますが、アリサとアリス、さらにはこのかっこいいですね。トロフィーがもらえる機 You 会 can って結構 put なかな that かな next い to の you で when you 人生 stream でもなかなか Arisa, ないです man. よね。 She's the face of current Shadowverse. What do you 優 mean? 勝勝ち取り栄誉を手にするのは Until the portal leader takes over like in と August いう or ことでまも something. なく試合の方が始まりますが、その前に、つい先ほどまでですね、ゲーム内にて、投票を受け付けていました。優勝者予想の集計 We're が talking 完了 about し the たと winner ころです prediction の event で now. 見ていきたいと思います。 You それでは can- Wait, are they showing who こ voted? ち Are ら they で showing す how many people? 対馬の塩選手、 Salt of Tsushima, the fan favorite as usual. そして
ルモイ、ロブ、そしてフォレス選手も4位というところですね。さらには、ゲモ選手、ウィンター選手、スミ選手。 So these are the people by popularity. I think the number of people who voted for them. ご覧になってこの面々どうですか？いやーそうですね、ちょっと大まかに見ていくとレイジファイナリストとプロ選手といった形になってるんですが、いや対馬の塩が1位というところでかなりね、はい X だったり SNS でのキャラクターが非常に強烈なキャラクターになっているので、ここがやっぱり So Salt of Tsushima is a very あと僕はちょっと意外 he's に a 思ったの very は iconic プロツアーで player, despite not being. I don't believe he's a がこ pro. こに I'm は not entirely なんといない sure, という but ところで either はい way, かなり he is a 視聴者もねやっぱり結構 he is a very キャラクター well-known だったりとか character そういう in と the ころを Shadowverse 選んだと思うんですけども community でも正直 in 誰 Japan が at 優 least. 勝してもお Bald かし Head く got ない the 大会 most なの votes. で、はい It's it's because he's a very he's a very likable guy. He watched him in tournaments and stuff. He's a very simple. Every game before the start of the game, he gives thanks. 上位を占めているというところで、この辺りの活躍も見どころの一つと He 言える gives かもしれませ thanks ん。 to the game. さあそれでは1回 At 戦 the に参りましょう。対戦の it's 組み合わせ amazing. はこちらです。 It's like a prayer before a meal, but it's before you beat your opponent to death in スライドにまでお伝えす Shadowverse. ることになりますが、まずはご覧のような組み合わせになっております。先 This ほど will の be the 優勝予 first 想 round 上 of 位の games, 8人というとこ the ろも matchups. 名前が If you are familiar with the players, maybe you can look at the matchups. この大会ならではの組み合わせが非常に多くて、どの試合も見たいですねやはり。はい。さあそして2枚目こちらになりますが、 I'll try to watch as many matches as I can. I お think. 伝えするゲームが I ア should クシズロブ対 LVS エラー53と。プロ同士の戦いなんですが、互いに部門が違う者同士というところで、はい。これもまたインビテーションならではのマッチになってますね。So we get to see. まあ普段では Sounds こ cool, の yeah. 対戦のフォーマットも違いますし、 If, はい they'll probably bring it up later on when he's playing his games because he'll definitely do it. ルール上リーグチャンピオンシップでこのプロツアーチャンピオンシップですね、でこの戦いが見れてもおかしくはなかったんですが、もう当たり前に見れなかったので、はい。逆にこのアクシズ対レバンガがまたこの配信で見れるというところでかなり興奮しますね。はい。はい、さあ改めてロブ対エラ53の試合、まずはこの注目のオープニングマッチということ It's になり time そ for うです match one. それでは Rob お互いのデッキ見てい against きましょう。まずはロブ Era のデッキです。 53. They're both pro players, and here's the Hi, deck list. So Rob's bringing the standard Castel, Buff Dragon, Fusion, Helio Shadow list. 解説いただけますでしょうか。はい I don't think there's anything weird in his list, right? They all look pretty normal. アディショナル前から活躍していたデッキの一つなんですけれども、はい。今回アディショナルカードで神秘の妖精竜が追加されたことによってカステレの到達のスピードが一段落、上がったはい部分もありまして、かなりデッキのパワーも底上げされた印象ですね。So I did play Castel yesterday. Deck's pretty は cracked. い。さらにこのね後押しになるような一枚。 Buff Dragon, we all know is cracked. さあそしてバフドラゴンとここも安定ですね。はい、このデッキバフドラゴン自体もアディショナル前から活躍があったデッキなんですけれども、 And then アデ the ィショナルで last one, 終 he's 幕の力 playing 士こちらが Fusion. 増えた Fusion, ことによ I ってですね think the list looks like a コンボ pretty と standard しての list. 側面かなり強く出れるという I'm と not ころ biased. で Hope Era 53しっ wins. かり I ラン also プ hope し he て wins. 終幕の力士であったりクロードラゴニュートで手札を整えて相手のリーダーの体力を削り切るというのがデッキの主な指標に So なって they're おり talking ます。 about the general game plan そし for て the 3枠目が融合 for the ネクロマンサーという games. ことに I なり mean ます for the こちらい decks. かが I でしょ mean うか？ I think most of you are probably familiar, right? Forest Castel is just getting the 10-20 followers that play, and then you punch people to ですが death 一応そのデ with ッキ a の相 Castel 性以 spell. 上にどの Buff Dragon just punch people to death after you make Joe big, ところで and かなり Helio 評価 has されているデッキの一つ more になってお interesting ります gameplay. You're trying to get the fusions, and then depending on your matchup, you can go for a Cursed King, or you can go for Adjudicator, or you can go for Colonel, or you can go for Gilgamesh. So there's a lot of options for Fusion Shadow, which is very interesting, but also makes it super difficult to play. Which is why you've never seen me play Fusion Shadow before, because my brain cannot handle it. カステレルフ、バフドラゴン、そして融合ネクロマンサー、採用枚数みたいなところで若干変化が出てますよね。 So はい this is Era まずカステレル 53's フに関 list. してはマイラ53側は He's playing 根 a 深き手の slightly 一枚 different ロブ選手 list. が多かったりとか、はいあとはロブ選手が採用していた使命の妖精アリア、この辺が入っていなかったりっていうところで、 Interesting he's not playing Aria, プレイヤーの which 色が入っているデッキになっています I ね。 guess you はい can do that. It で was how we ran it in バ the フドラゴン past, もクロードラゴ right? ニュー But トの枚数を厚く取っているというところで、しっかりこのコ no ンボデッキと flaming いう glass 側面 set. 強く生かそうとしている They 部分 tried to win だったり here, とか alright? They're not あとは gonna 貫 bring 禄のドラゴニュー memes, ト I が don't think, at ま least. あ学園フォロワーを Interesting, he's bringing 2 copies of Gilgamesh in his list, which is 流 not 教師浄土 what you こちらのカード usually の see, I don't think. バリューを生かそうとしている構築になっております。はい。
さあそしてネクロマンサーといったところも、まあ、ギルガメッシュの枚数が違ったり And と then about Shadow, you ところは cannot 見られてますよね。 you はい cannot ギルガメッシュを oh 多く採用 it's す a ること bad で idea to バックド bring ラゴン a だっ last たりと words か for 盤面 this で kind 戦 of う敵に対 tournament. し I て協 think 力に立ち回れると like いう if こ you're と playing でこう ranked いった大会 matches, BO5 な it's ど fine, but I 様々な think デッキが存在 last するというところ words, では although ギル it's ガメ my ッシュの枚 favorite 数か Shadow なり deck 大き right く now, 関 it's わっ not てくるのかなと感じます。 super great in this kind of tournaments. I don't think you get hard stomped by Castel, and almost everyone brings Castel. So. 両者の持ち込みです。 You also don't have that good. I mean, it's a decent trying to buff, but like not too great. プロシーンでは Fusion has potential to high roll against every deck, and so I think that makes it pretty popular. I think Fusion is good. It's a good deck. It's just you don't see it on ladder much because it's too hard for people to play, so they just play buff dragon. So this is the first match here. So buff dragon's going first against Helio Shadow here. You can see he's already excited about getting go first. Which who wouldn't, right? And then he's gonna pick up the Oracle turn 1. I mean pick up Oracle, open Oracle, and also the Mermaid turn 1, which is cool. Drazael, I guess you probably accelerate that. I'm not sure there's room to play Accelerate. リーダーの体力を削り切るといった動きが狙える試合になってますね。So on the other hand, Axis here is he picked up the mint. Maybe I should have played more Fusion Shadow in preparation for this, but I didn't expect to be here today, so yeah. Oh, interesting hand. I mean, he picked up the carrot one, which is kind of what you want to pick up early on, right, when you're playing Helio. そういった中でまずは序盤の盤面形成1、2というところしっかり動きが見えています。はい。So he's able to put down the mermaid, get some buffs going. まああとはヘリオであったりとか。 So the question is, do you want to play a carrot one? There's nothing to bury with carrot one right now, so you probably don't want to play carrot one, right? 完璧なのでしっかりここ2ターン目のミントのプレーを見据えて。ゴーストパレスをプレイしてゴーストを早々することを考える。まずはここをしっかり考えていくところですね。So putting down the Ghost Palace. What is the English name? Haunted Mansion? Oh no, my brain's gonna get screwed over. My brain's gonna get screwed by like all the names in Japanese. もう一度デッキのドラゴンフォロワーの体力をプラス1するカード、まあディオンですねが見えているんですが、まあここで託戦をすることで次のターンの動きの幅を増やしたりとかもあるんですが、まあディオンを出す旨味としては次のターンのグランドスラム、こちらがかなり強力に So he's talking about the value of playing Dion here is he can top deck Grand Slam, which I think is a very buff dragon thing to say. So obviously the safe play is to play Oracle, that is what they're saying. So he does go for the Dion here, so he's trying to top deck big buff card maybe. With buff dragon, getting 2 buffs gets a lot of your cards active, so I'm guessing he's prioritizing that to make his top decks better from here on out instead of getting greedy with the Oracle here. Even if he doesn't top that Grand Slam, he picks out like a Dion here off the top, it's still good to have buffed it, right? まあ前肢の最低者こちらを出しながら横の守護フォロワーで戦うといったプレーもできて、 So they're talking about the various plans that you can do with Helio, like with going for Gilgamesh OTK, or you can just use it to pick up a what's it called? You can use it to just pick up the Adjudicator also works. Yeah, I think. といったところで分かれてくると思うんですが、ぜひとも結構ね、想像できるならしたいフォロワーではあります。Honestly, they're doing a much better job of doing the commentating and stuff than me. Obviously, they're professionals, so I guess it's good. Oh, he buries the Colonel here. Interesting. So I'm guessing the question is whether you use the ghost to clear. He's trying to get the so tempo plays better against Helio. Probably it's also the fact that buffing your hand will just make every top deck better. Like once you get the difference between +1 on your +1 health and +2 health on your buff dragon followers is a pretty big difference. See, he's top deck Dion here, which can ramp now. It wouldn't have ramped if he didn't play the Dion last turn. So that makes sense to me, right? There's the Dion, and you go ahead and trade the Drazael. But importantly, you play Dion before you accelerate Drazael because you buff the card before you draw it.
本来融合ネクロマンスターの枕元の不吉というカードはかなり対戦相手の盤面にフォロワーがいないときに、自分のヘリオに打ちたいカードになっているので He's talking about the Night Terrors being mostly useful, or rather best saved for getting rid of your own Helios on board when your opponent has no followers to trade a Helio into, which I think a lot of people, you've probably experienced this before if you've played, but I think he needs it for the hand. His hand's not looking super good right now, so I'm guessing he's trying to draw. He picked up the Curse King here, which is very nice. まずは万死の否定者でデッキの中のキーカードを引いていく、まだヘリオが見えていないのでここでしっかりヘリオを引いておいて早々したいというのが How you kind of want to find Helio here. I mean, he hasn't found Helio yet, right? So picking up the Helio here is probably pretty valuable. まあただこの一挙手一投足が非常に難しいデッキになっているので、ここもしっかり考えていくのは大事ですね。He's thinking very carefully here. 選手ではあるので、そんな中でこのもう最高難易度ですよね。 Playing this kind of deck is very impressive. Very difficult deck to play, definitely. まあただ2ピックのプレイヤーっていうのはやはりローテーションの選手よりカードのテキストの理解が長けている部分があるので、そういった意味では練習の適用というところの速さというところあるかもしれないですよね。Oh, he's taking the emo. He's taking the emo. I guess it's probably just I think he's taking the time to think. Like he's already like ready to end turn, but he's just taking the extra time to think, which is something you can do if you want. He's gonna go ahead and put the striker back into deck. Oh, he picks up another buff Dion here as he can ramp even more. And he has a bunch of card draw in his hand with the Asuka and Shiori and the Heaven Skill in the hand, so that's good for him. エラ53側はちょっとオープニングハンドリソースに不安があったんですが、しっかりさっきのターンにですね、模倣を引けたので、ここで手札交換できたのは I かな don't り think Fusion Shadow has much hard removal like in the early game, so it's a bit hard to deal with the Buff Dragon boards here for him, I think. まあロブからすると現状の盤面はそこまでプレッシャーには感じないのですが、もう次の対戦相手の PP、エラ53側が 7PP というところで少しもうリーサルターンっていうのを警戒していきたい部分になってます。They're talking about how he's already starting to be worried about lethal turn, which is the most hilarious and sad thing. さあロブ側の融合したカードの枚数今2枚というところで、 And it's true, from like 7 to 8 PP onwards, you start having to watch out for Joe just slamming your face in for like 12 damage. It's terrifying. ここを出していくっていうのは少し難しいかと思うんですが、まだファーストキングが引けたというところで、まずはここの融合で引いたカード次第では全然出せなくはないですね。 So he's gonna go ahead and go for Helio here, I guess. I think he's probably going. He hasn't buried a Curse King yet, so I'm not. Oh. まあカースドキングケリドに流すかといったところもあるんですが、しっかり Oh, he's using the apple as well. 大事というところでしっかり融合していきます。Oh. さあ融合枚数もここで稼いできました。 Oh, he's going for the adjudicator here. Okay, that makes sense. Wait, did he just? Wait. What? Was that on purpose? 全勝最低者このターンに出せることとして非常に強力な動きではあるんですが、バックドラゴンからすると、まあこのカードを取るのはもう手のもので、天空の清流であったりドラゼルといったカード、この辺のカードでしっか But り he has the Heaven skill, so the adjudicator is just gone here. It's pretty painful, I guess. Oh, he picks up the freaking Grand Slam as well. That's pretty nasty. He'll go ahead and play the Oracle for draw. Picks up the Joe. ワンチャンスを狙ってというところ早めの着地を目指したんですが、ここはしっかり返されています。 Looks like the game's going very well for RF53 here with the apple. まあロブとしてはもう一度前史の最低者こちらを出しながら I think he had no other cards to fuse, right? He's probably holding on to the まあ今出されたですねこちらの Yeah, I think he was saving it for something. ヘリオからさらに前史の最低者が1体出てくるので、まあ実質ケアができてるよねっていうところを狙っていく filling out, I guess, using ロブのターンになってます。 Rather to get a 3-3 on the 2-2 on the adjudicator, right? I think so, but at the same time, it doesn't really matter, right? Just play Heaven skill and nuked it anyway. まあ本来であればソウルライトも見えてるので少し長めにゲームをしてもいいんですが、ただ少しエラ53の進行が早いのでちょっとロブとしてもここは急がなきゃなっていうのが伺えますね。はい。先のターンも少しロブも誤るような素振りがありましたが、 I think this is a pretty hard deck to pick up for. Yeah.
さあこれで融合枚数が8になりま Oh, し he's た。 out of last words cards in his deck, so he didn't draw anything. I don't think he meant to do that 一応もう1 either. 枚融合することで深淵の大差を出すことはできるのですが、このターンはまだ一応前子の最低下こちらを狙っていきたいところですね。 So he's gonna play out more adjudicators, which he has another heaven scale if he wants to use the heaven scale here. You could honestly just go Joe, I think. Wouldn't be that bad either. Yeah, he's just going Joe, I think. まだ1点足らないといった状況で、グランドスラムの流使いから出てくる疾走フォローは4点とジョーの10点、はい、未だ16点しか見えていないので、ここでストライカーがついてくれればというところだったんですが、しっかりここで He 処 is 理をし just てから going Joe here. 2体分天空の整理処理ができるという Oh ところで、 no, he's not going Joe. He's going he's going heaven scale here, which oh he picks up another grand slam. まあここもしっかり疾走フォロワーヘルフレームド Actually, ラゴ he ンに does 変身 lose が all 起き of る his ことで、 adjudicators 相手 here, の so 体力を he 12以下に落としておこうかどうか。 from next turn onwards he can start aiming for Colonel, I think, which is not too bad. もう一つ余っているというところ。はい。まあロブの融合ネクロマンサーにはアスカシオリの採用などがないので、はい。まあここは Yes, he's thinking about whether to use 体力フローかどうかっていう検討が一つあります。 Probably thinking about whether to evolve the health flame there, I think. 13点です。はい。 There's the このターンも Helio. ちょっと動ける幅が少なくて、 Hand's very low here, so it's in a bit of a pickle, I would say. 状態 This と is いうと just ころ a で、ソウルライトを打っていけ Yeah, ば the buff dragon's popping off pretty hard. 次のターンソウルライトを Casting 融合 buff してハート dragon ブライトを打ちざるを得ない。 It's the といっ standard. た風にも見えるので、ここも I mean, it's a good deck for a 少し reason, ね right? 難しいターンになってますね。はい。 You look at the chat for like the mainstream here. They're talking about how they're making a two-pick player play a BO5, まあもう一枚いけたので、まあギリギリ問題ないかなといったと which ころで、 is ロブ pretty は cruel, I しっかりここ guess. で That's what the ナビガ chat. の I mean, 難 that's し what さ the をプレイ chat on して the 練習 mainstream し is っかり saying. ソースに変えていく動きが可能になります。はい。 Oh, I think he wants to go Colonel here, この手 right? 札のスペルっていうところも手札にあるだけ一応ソウルライトに融合できるので、 I think he's going Adjudicator again. Oh, is he going Adjudicator again? He is going Adjudicator again. Surely they don't have the third heaven. 冷ましていく。まあここもしっかり対戦相手のデバフカードっていうところをまあケアしてますよね。はい。一応融合1枚して深淵の大差を横に出すといった動きもできたんですが、まあ So ここは by しっかり doing it this way, I guess he's もう making 一 it 度 so that he 前 play 子の another 最低 heaven 値 skill. を He 押 will して still get to keep one 徹底しています Adjudicator. あくまでこれを育てながらというところの勝ち筋、はいここを見込んでいます。残り体力は13点。アイラ53としてはもう13点であれ Is ば this? はい。 This is just lethal, right? うん I believe this is just まだ lethal. 十分にここは余している。覚醒状態にも入っているというところ。 He went for the Thunderclaw Dragon Newt version instead. 当たり先。 Yeah, he picks up the しっかりとここを残していたドラゴンクロー。 I forgot what the card is called. 進化権 But he も picks 残 up してい the る spell. Oh, he evolved the Joe, punch him for a 進化権を nice 取って 7 damage. 女王の7点 Get the buff dragon win out of the way, I guess. まずは幸先よく1本しっかり体力削り切っていきました。まあロブとしてもちょっとね手札的にはかなり良かったんですが、対戦相手の動きが強力すぎてちょっとどうにもできなかった感がありますよね。うん、やはりこう終始常にこう受けに回りながら苦しい立ち回りを強いられたような。 So, good thing about this being a BO5 is that a buff dragon can only win one of your 3 games. You still have to win the other 2 games without buff dragon. But I mean, it's good for pro players to get to show off their skill, right? But 本当に難しい出来ですよね。いやー難易度が高すぎますね本当に。この本番っていうところも実はこの演出っていうところも切れないので、はい、かなりここがね難易度を上げてるポイントになってますね。they're talking about how Fusion Shadow is definitely a very difficult deck to play, which I think we're all on board with this one, right? Surely no one thinks that that's an easy deck. What are the rules of which deck you play? There's no rules. What 3 decks of different classes, that's it. リードというところで迎えます。 Anyone can choose for any rotation deck, any 3 different classes of rotation deck. Oh, he's going with the buff dragon here. Okay, he's giving the Fusion Shadow a break. I guess he's just trying to get the buff dragon through right now. カステレルフを象徴する1枚でもあって、まずこのカードがあればしばらくリソース Can't 的 use に a は deck 問題 after. な Oh い yeah, you have to win with all 3 decks. So you win with a deck, you can't use it anymore. You have to win 3 games. The first player to win with their 3 decks wins. 1枚残して2枚を変える選択はロブです。
It's pretty similar to the rules used in other tournaments that they usually use best of 3 instead of best of 5. They have best of 5, which is pretty cool. Drew 2 Maze, getting invoked to the hand, I feel that one. Who doesn't love having to draw all their maze? 盤面形成とはいきませんが、しっかりここ PP ブースト。ちょっと手札がまだ芳しくないので、次のターンの方から動けるように。Picks up the cannon here, which is good. I guess you know what play out followers. His hands are looking a bit thin. 2コストや1コストのバランスを受けるために、両方残ってくれることを願いながら、ここに今 He's putting down the cannon here, which I think cannon is pretty safe to play, right? I mean, even if she gets destroyed, you pick up a fairy here, but then if you pick up a Pumera here, I think playing Pumera here is more of a bet that your opponent can't clear it, or at least hoping your opponent can clear it, which we shall see if he can. Go ahead and play the Rimcraft thing here. Oh, picks up the 5 defense. Picks up the 5 defense Grand Slam here, which is pretty terrifying. He also picks up the Striker, which he can use to clear the Plumera if he wants. He can deny some things. Depends on what he thinks is in Rob's hand here. Let's just go for the Drazel to draw a card. テンクの整理も体力4というところでリソースにならないのが少しちょっときつい。Talking about how the Heaven's Gale Drake here is not at 5 defense, it won't draw a card, which is a bit painful, I guess. Which is true, it is. もうこのターンプルメリアを処理に行くっていうのも一つロブとしては選択肢あるかもしれ So ない。 yeah, he's thinking about whether to clear the Plumera or not, I think. And he doesn't clear it. So I think this is gonna be an instant slam stewardess, right? His hand looks awful. Yeah, he's gonna go ahead and slam the stewardess. Hopefully he picks up a tiger or panther here. Unfortunately, doesn't pick up the tiger or the panther. No bounces either to recycle the stewardess. So he's probably gonna lose the stewardess here, which is a bit of a shame. ここも大事に大事に使っていきたい繁栄の巻き手ですが、ちょっと盤面に残したままにはなりそうです。ここから先場を離れたエルフォロワーがまだ Fortunately, doesn't really pick up much improvement for his hand. Picks up the Lily here, which is like not really useful right now, I don't think. いるので、直接召喚の機会も1回しかない。ここから先少しエラフィティ3としてはカステルカウントの進行であったりとかリソースもかなり不安になってしまう瞬間ですね。I guess he's just thinking about a play here. I wouldn't know what to do either. 追加された神秘の妖精竜を引いてリリーを融合してみたいな形もね一応次のターンとしては望みたいんですが、ただそれをやっても手札のリソースは解決しない。He just goes ahead and slam the followers. That makes sense, right? You gotta get your forest followers to leave play before you can win. ちょっとまあ仕方なしというこの 2BP の動き方でした。So the draw here is a bit low, unfortunately. I think he's probably gonna want to put that back in the deck at some point. ただロブとしては Considering being at 5 PP So I was thinking about how because he saved the striker, what he could do is go striker and then play Joe and then play the Grand Slam to buff the Joe after you put it back, but I guess he just played Grand Slam Joe instead. Go ahead and put the striker back into try to get up to 5 defense so he can evolve. Oh, he picks up another stewardess. Very nice. さあ結果としては盤面2つ残ってさらには繁栄の巻き手まで来てくれたというところです。This is such a strong card. It's so good. Oh, he's just going face here and going ahead and trade in for the stewardess immediately. Try to pick up better cards, I guess. Picks up the Castell, he picks up the Fairy Fun Fact as well, but unfortunately the Fairy Fun Fact is still at 6 followers left play. It's not. It does have Storm, it's not able to draw yet, which I think you kind of want to draw at this point, right? Unfortunately, didn't pick out any bouncers to recycle the stewardess either, so he only has 1 stewardess left probably. 厳しくはあるんですが、ただ妖精の学習があるので、しっかり山目を見ることができるというのがまず一つ大きな。He's just going.
Interesting. I don't know what's correct here. I think this sounds very difficult. Go ahead and play the Mei here. Unfortunately, Mei is just barely out of range to take out the followers. He's gonna leave the Grand Slam on board. I guess he's just going to hard aggro them to death. まあ最悪もう次のターンからのバウンスカードはもう積極的にカステルに入っていっても問題ないかなというのがまず一つあって、次の要請の学習から自然の導きなどが欲しいかなというのがエラ53側の狙いになっています。はい。ようやく仕事をする号泣サイズのジョーはここで駆けつけました。So there's the 9 defense Joe he picks up here. Playing the まだ deserts. 横に添えられる生徒たちがいないというところで、Rob's hand is looking very awkward here, I think. そこをアスカンドシオリに頼むかどうか。 That's like not really a good play, I don't think. Thunderclaw you kind of want to play when you're in a overflow, right? The Heaven skill won't draw, unfortunately. You can play Asuka and Shiori here, but it's a really bad tempo because it's a 3 PP. And then you draw 2 cards, which you have to pray for a good top deck. I guess you can use the Desert Storm to clear worst case, right? The Joe here not... yeah, I don't think it goes that. Go ahead and slam the Heaven skill here, I guess. Doesn't draw because it doesn't have enough defense, but it does clear the board and he can go ahead and pressure face. He's saving his evil point here, which is interesting. So Era 53 probably not being... Era 53 here doesn't have to be as aggressive about his evil count because he's not playing Arya. So if you're playing the Arya version, you probably want to evolve a bit more. But I guess it also makes sense to save the evil points to prevent you from preventing the opponent from getting a value out of Asuka and Shuri, especially when their hand is so empty right now. As you can see, Rob's hand is very empty. ここでプルメリアを出して回復できるときに回復しておこうっていうのがまず一つ狙いです。So Era 53, while his hand is bad, he does manage to pick up Plumeria. He does have Plumeria, he does have the Castel, so he can hopefully come back from this if he just draws like a few good... He gets a few good top decks here, I think. 進化を切って処理しながらリーダーに3点化を詰めてもいいのかなっていうのがまず狙いとしてはあるんですが、ここも難しいターンですね。Go ahead and play the so you're gonna play the Castel again, get rid of the Heaven scale here. Oh, he's going for Castel Evo. He's using the Castel to clear this. I mean, he does have a second Castel, so that's fine, right? Punch him in the face for 3 damage here. Oh, he picks up the Mermaid here. The Mermaid's kind of disgusting, honestly. The Thunderclaw is active as well. He has definitely looking much better for him, I think, than last turn was. ただロブ側はエラ53側が進化を切ったとはいえ、このアスカの勝利を一旦待つのはかなり難しい。I guess the good thing about Era 53 saving his evil point earlier is now he can use it to clear while maintaining evil point advantage so that Rob cannot use Asuka and Shuri to draw. 次のターン以降の1対2リーダーの体力を削り切る際に使っていきたいカードになっているので、まず初動をどこから見ていこうかっていうのが難しいポイントになっています。はい、一応デッキの内在が一応最大で5回体力を上げている状態なので、人魚の守護者からアスカンのしおりを出すと、一応ディオンであったりとかが強力に使える形になってますね。Unfortunately, they don't have a way for us to look at the stats for the game, so we can't check how many Forest followers left playing all that. I wish we could check, but yeah. He's going to go ahead and play the Mermaid here, just get some heal, get some ward to protect face, and also buff cards before. He's buffing before he draws. Oh, he picks up the Grand Slam here, but he goes for the Thunderclaw. I guess he picks up the spell so he can use it to draw next turn, right? And if your opponent can't clear, you can draw a second card with it as well. It's pretty good. あともう 1PP あれば次のターンに大打点出せるんですが、今のロブの PP は7というところで少し1ターンで削り切るといったところは狙いにくくなっています。 Picks up the what is the English name for that thing? Frostborn Princess, is it? I think it's Frostborn Princess, right? Oh, it's at 15 now. He needs 5 more foil foes. Oh, that's pretty far. I guess it's because he drew all his maze, right? He didn't draw all of them, but he drew 2 of his maze. Oh, picks up the Fairy Dragon. So if your opponent had only 12 defense, this is definitely like what you need to get lethal, right? You have fairies, and you have Frostborn Princess.
Just 2 storms is probably enough at this point, right? はい Oh, he's fusing the そうですね Lily here. I guess he really needs the forest follower. It's kind of true he does need the forest follower pretty badly. かと思いきやここは融合とはいまあしっかりエルフフォロワーカウントを進 I, めていきたい I think he's just gonna sing the まあ Castell here, ロ yeah. ブの8というところでまあまだ So at this point you have 4 copies of the spell. You don't really need that many Castell spells, so he's just gonna go ahead and toss the second Castell as well. Ooh, picks out a lot of defense on that fairy dragon. He's pretty nice. It's a close game, yeah. Both players a bit iffy on their hand, I think. かなり盤面として仕事しそうですね 頼もしいサイズになりました So he does have a fairy and the frostborn princess in his hand, so he might be able to go for lethal next turn depending on what Rob does here. 対戦相手のまあ場を離れているフォロワーカウントこれ全て離れてしまう He has what? 3 spells, that's like 12 damage per thing, 13, 26, 28 damage. 天空の清流からもう1枚守護フォロワーを引くなどしないと He needs 2 wards to survive this. If he only has 1 ward, he can ここは just 一つまず天空の清流で守護フォロワーを狙っていきたいかなというのが一つありそうです Alright, I did the math wrong. 高級というサイズでもう少しこの時間をもらいに行くような動き方になるでしょうか Joe is live here. Yeah, Joe is active, まあ I 嬉しい think. 引き方としては He needs 11 on board, right? 一応人魚の守護者はもう Or 一枚20 on board? で Yeah, exactly. If he can just play Grand Slam Joe, if he 引い wants てくれる to. とまあかなり次のターンリーダーの体力を削り切るプランっていうのが立てやすいのかなというふうに見えます Wait, he's only at 19 forest followers, right? Is he at 20? He's at 19, right? Wait, did I count wrong? ここからのドローに行きたい He's still at ちょっ 19, とこの right? ターン攻める権利っていうのがロブ側になさそうですよねはいであればまだここは引き Oh, 続き he's 受け going る for 時 the 間帯 draw here. さあアスカンの勝利このアスカの Picks 勝利 up かな the り強力 Asuka な and カード Shuri, に who can なります actually use it to heal here, which is さあ it doesn't really escape a range, I don't think, but it's still definitely worth スト doing. ライカーが来てくれたんですがただもう1枚ストライカーを Oh, トップデックで行くことができれば so depending on what era top decks here, he can just win the game. Ooh, this is lethal, I think. 逆に7、11守護というこのサイズ感ではありますが、はい緑の権限はすでに4枚 This is just lethal, ま right? あただそうですねもう It hit Joe so much, it 側は ruined my GP. It ruined my 12. It ruined my win streak as well. I don't like Joe either, ま but ず相手の体力の体力が13点なので Wait, is this lethal? 4回 am I counting wrong? 疾走フォロワーを相手リーダーに叩きつければ勝てるんですが、まあ With この 4 計算 spells, it's a 13 attack follower, right? So he does this, plays that, then he plays the そして princess, 守護突破用に then he plays 3 more spells, right? はい見えてますね You can just evolve the princess as さあ well. 蓄えた緑の権限惜しみなくここは入っていく You can evolve the princess, use it to trade, and then punch them in the face for fairy for lethal. ここで進化を切るさあこれでしっかりと道ができた Era 51 picks up another one with Castell, which is 攻め切りました barely enough, yeah. ちょっといやこの表情そうですねロブとしても人魚の守護者があればもう1体もらえそうだったので、はいこれはちょっと悔しいポイントであるんですがまあでも2枚使っちゃってますから、うんまあここはエラ53の試合の展開が Definitely うます played well here, the Castell player. あ Era この勝ち筋という 53. ところを通そうというはい動きは見えたんですがエラ53止まりませんねはいさあ残すデッキがエラ53はもう融合ネクロマンサーというところで、まあアディショナル前からの経験値ってところがどう生かされていくかというところもポイントになってますね、はい So, Era 63 is on his last deck. He just needs to win one game with Helio. Meanwhile, Rob is still sitting on his 3 decks. It would be interesting to see the comeback here, I think. さあエラ53高校そして It's 先行 We're back here with a reverse of the first match. Now, Rob is playing buff while Era 53 is playing Helio. まあこのマッチもある程度は想定してきたんじゃないかなというふうに考えてますはい Rob does pick up the going first here, so things are going good for him depending on what he how he draws here. He does have worm crafting. I think that's what it's called, right? Worm crafting in the early game. Oh, he opens Joe here. Interesting. 考えとしてありそうですね Actually, you really want to be opening Joe. You can see if he option. There's definitely the option to crystallize Joe here to put it back in the deck as far as possible, but he's definitely going for the mermaid right away. And meanwhile, Era 53 has nothing to do, so he just passes, which makes sense to me.
Oh, he picks out a second. Oh, that's kind of gross. しっかりここは返し先としても機能はしそうですが He can play both though. Oh, but he まあ no, 竜 he の can 模 only 倣で play テン one. ク I の think. 整理を返しながら次のターンまでにディオンを引いてくれれば、はいディオンプラスジョーでジョーを返すという動き、こちらもかなり強力になってくるので、まあ次のターンの動きどう狙っていくかも一つポイントですね。学園フォロワーはあまり返してし Marth ま will う be と with us 次のター until ンジョー Warbion で返 comes すのが out. Maybe they'll な nerf くなっ it. て I しまう really, 可 I 能性も hope あ they るので、そこ nerf はちょっ it. と怖いですよね。はい We have a maintenance like まあただロボ next として week, は right? 早くジョー 7th を March. 返 So して maybe ジョー I の体力を think 9 they're まで probably 育て gonna たいんじゃない announce かなというのも nerfs. I 少し think 悩めるポイントになってますね。copium. さあ竜の方手がかかっていますがさあ53の Okay, テンクの just go 整理 for から the こう返しています Picks up the lucky mermaid. これでしっかり2バフもかけてという It is スター called トです lucky mermaid. Joe is academic. Yeah, he is かなり academic. 欲しかった1枚になってますね。うんしっかりと He is まあ the academic. カーソルキング His name is 力を落としておきたいのではいまあこのターンに早々まあ早めに早期にできるっていうのはかなり一つこのマッチにおいて大きなポイントになりそうです。はいいいタイミングでここは Buries the Curse King here, right? Well, I guess he's going for the Curse King plan, which, like, I don't hate. I do like it. Unfortunately for Era 53, he's very lacking in fusion cards right now, which is not great. メッシを早々する前に打っておきたいカードにはなります。うん So he could. Is he. So he does use Joe, puts that Joe back, and then he can buff it with the mermaid, I'm guessing. I can cheat and say the mermaid. You don't know which mermaid I'm talking about, so no matter which mermaid he plays, I'm ド correct. ラゴンカードの体力をバフするカードが引けたので、はいまあここは人形をプレイしてドラズエルを打つかどうか、うんまたフォーチュンマーメイドで終わらせておくかっていうのが一つポイントになりそうで、まあ He ちょ is っと thinking ロ about グ playing the の手札的 mermaid にま here. だ PP ブーストが見込めないので、ドラズエルで対戦相手の前子の最低者をまあ返すかどうかってところもちょっとまだ考えづらいところであ He るの does で、 play the も mermaid しかしたら here, この so ドラ he's ズエル trying to buff the cards before Joe draws them, right? うん I guess the question is whether you accelerate Drazael here. まあゲームも Interestingly, 後半になれば Drazael ここはかなり強く can't be 使える destroyed by a 可能性 Helios があり Bane, so there's that. ます That's が worth この段階で considering. は But いち早 the く question is whether he needs to improve his hand or 見 not. たいかいや His hand's not looking great right now. 処理にまあ回るよりかは攻めたいなっていう So second のはあったと mint 思うんですが here. はいまあただちょっとドラ Probably ズエルを wants to go and 失ったことに find the よって前子の最低者で負けるのが少し怖かった。 Yeah, he's probably trying to find the. Oh, he's gonna bury the mint. Interesting. He does bury the mint here. Picks up the 進めていく adjudicator. I think he's gonna fuse both, right? Yeah. Oh, he fuses まあこ all こでしっ three. かり指紋の開通でリソースを確保できたというところではい融合しながらも手札が減らないといった素晴らしいカードになってます。うん The time I got 5-0 in GPs when I didn't match up ダブ against ルア Buff. クセスまあ Both of the times I got 5-0, 融合 I に進 got んでいかない I matched up against あ Buff. りますがまだそこまで急がなくていいよなっていうのがありそうですね。My two 5-0s I've matched up against Buff. さらに手札を伸ばすカードが必要だったところに旅の調達が来たというところで、はい But Buff is definitely a very nasty deck. I think it's very difficult to play against. There's like no counterplay, it feels like, right? ようやくギアも乗ってきたかオルカサーファーからここは PP ブーストいきそう Just pick up the 敵として作戦はかなり Surfer, まあ Orca Rider. 大きくて I don't even know what it's 次 called のターン anymore. フォーチュンマーメイドの進化を切ることで I've ジョー given の up on 体力 trying to さらに figure out the グランドスラムの difference between the 流 English 使い and を Japanese names for the まあ cards. I'm just gonna call them by whatever I think. これがかなり It's not the Oracle, he's gonna go ahead and ramp here, which is cool, it's fine. 大きなポイントになりそうです。 You know, one thing I like about official competition like this is that all the cards are こ animated, れも which 欲 is しかっ fun. たカードではい一 Yeah, 応もう looking 融 at all the 合 cards 回数 being かなり進んでい animated. るのでこのターンに出すことも狙いそう。まあ一応まだ融 He's 合 gonna go が ahead and bury the 2回ではあるんで Helio すが here. 先ほど手札を伸ばしたことによって一応さらなる融合の回数を狙いそうなんですが、ただ引いてきたカードがニュートラルカードというところで、うん A bit questionable. Very difficult to have fusion fodder here, I guess. Picking up two bountiful harvests. You can fuse. であればさらに回しながら次のチャンスを待つか Does evolve まあ the このターンに4回走走してカード Maiden, I think. Maiden? That's what it's called. はいまあそれが果たして手札のリソースとの相談ですよね。 See what think. I guess he's gotta think about what he wants to summon out with the Helio. It's probably gonna be Curse King, right? I can't imagine 引い you たカー not ドを going for 旅の Curse 調 King 達に here. 混ぜ旅の調達に旅の調達を混ぜると一応6 Oh, he カウ could ント go 滑 for るの the で、はい Adjudicator as well, 一 but 応その複数名の押し付けっていうのを狙いに行く I think Adjudicator's not great た against. だここはもう Oh, he 早々 does go して for Adjudicator. 前子の最低者をプレイしていく形になりました。はい Show
Sure goes to show what I know about this deck. It's just like nothing. ただこのターン Less 7回 views 融合 here. が物理的に不可能なので、はい、一旦カーストキングを押し付けるターン He になるのかな does go for the Cursed King here. さあまずはカーストキング Going for Educator next turn probably. Makes sense. Oh, he picks up the high 13 defense Drazael here. この盤面かなり嫌で、そもそも47というサイズのカーストキングを触るのが難しい状況になってますね。はい、手札のグランドスラムを So 切るの Era も 53 managed to get his deck moving fast enough that it's very difficult for Rob to respond here, I think. His hand. しなというのがあるので、はい、アクセラレートでドローを見るかどうかっていうところがまずこの試合、このターンのポイントになりそうです。2枚目引いてくれたんで、1枚そうですね、1枚打ってちょっと次のターン以降の動きっていうところも天空の清流あたりがちょっと欲しくなってくるターンになるので、はい、そこを狙っていくかどうかですよね。He's looking at the mermaid here. He's trying to make Drazael big and he's gonna spam trials Drazael next turn. I think that's what he's doing. 逆にこのターンカーソルキングってことはまだ長くゲームできるよねっていうのも一つロブとしては It has to be the tennis, right? Is it going to be a Grand Slam here? Or is he just gonna try to pass and survive a turn? リーダーの体力を受けてドラゼルで返すというところ、タクも面白くあるんですが、 Does go Grand Slam here. Unfortunately, he isn't able to clear the Cursed King here. グランドスラムとジョーを合わせるにしてもまだ少し時間がかかるとなれば一旦ここは処理。ただここはソウルグラインダーまで触るカードがないので、はい、ロブとしては少し、結局4点もらってしまうのが厳しい状況になり I ます。 think he traded at the wrong order, but unless he's trying to reduce the number of bodies on his board, then I guess it was しっ correct. かり体力の数字を下げていった形になりました。はい、 So he can go for an adjudicator now if he wants to, I think. Wait, no, he can't. He needs a fusion. 53が握っている。マイラ53もさっきのターン目先の前進にとらわれずしっかりカーストキングの押し付けっていうところを選択したのが非常に連動が出てるなという Has ふう to に play this for a draw one. Oh, picks out another carrot one. You don't really want carrot one right now. This deck you can't really bury carrot one because it's a 7 cost that gets in the way of your resurrection. So it's a bit gross to have those carrot ones in your hand right 手札 now. として取れる選択肢が狭くなってしまっていて、霊障新脚を打つにしても亡きの復活者を流さないといけないのがかなり面倒ではありますね。Oh, is he going to bury the carrot one? Oh, he is burying the carrot one here. I guess he's risking it. でここ旅の調達融合して打たなかったのも一応まだ前視の最低者を確定にしたくないというところがあって、はい、引いた先のカードで選択肢を考えたいところがあったとは思うんですが、I guess he could go for another Cursed King here if he wants. 狭くなってしまって厳しい状態になってますね。はい、 I guess the other option is to accelerate another carrot one to hope you top deck something good. 継続的にこのOh, he is going for the carrot one. プランが取れそうで、相手の全体デバフカードに対してヘリを置いておくことで、さらにファーストキングが出てくるよといった、ファーストキング出してしまうと攻撃力 Oh, が he doesn't go for the carrot one here. So I guess he's just keeping the Helio dead so that if your opponent plays AoE, you still get the full Cursed King coming out, right? So even if he plays Drazael here, he gets a Cursed King, right? ロブとしても一応龍神のストライカーが来てくれたので、次のターン龍神のストライカーが来てくれた時に勝ちたいよなっていうところがあると思うので、はい、ドラゼールを出してドラゼールで相手のカーストキングを攻撃してもう中身の This feels like Drazael. Is there another option? This feels like just Drazael to me. ここは進化権を切ってしまうというところで How Era gonna clear Draz? He'll try his best. かなりこの場面がロブとしては刺さってますよね。はい、いやー温存したこのドラズエル。 I'm for Drazael to rotate soon. このもうバフドラゴンタイムに一貫して Drazael won't even survive until the end of the マッ month. チアップの And I relish in 対 that 局感といいますか、knowledge. 恐ろしいですね。さすがにもう伊達にプロで MVP 取ってないなというそうですね、恐ろしいプレーが見れてます今。一転してロバ苦しい表情。ここはドラゼル行きます。 Let's go for Drazael here. さあただまたしてもカーストキング。進化権は切るわけにはいきません。とりあえず復活者で There is the Drazael. He has to answer that. He picks out a ton of Helios, which makes all his drawing out Helios makes the adjudicators, fusions, bit draws. You clip on Queen's Play, そ yeah. こはまず考えていきたいので手札のドローを見たいんですが、本当にここから入っていいのかなという。相手のドラゼルの体力も15なので、はい、
Drazael is 取り切れるか pain. 必殺で取れないカードになっているので、そこもしっかり計算しながらプレイしてます。これは When you 欲しか can't った clear 一枚が Drazael, it's just the most miserable ヘ experience, リオが right? まあシンプルに1枚増えるので、カーソルキングの押し付けも強くなるんですが、はい。この先の勝ちってところで対戦相手のデバフカードでデバフされ続けると実は自分 He も really wants to pick up some fusion cards, and he needs to pick up そうですね、ハートブライトに変わる cards that make まあソウルライト the こちらを引いていきたかったんですが、 he is going for the apple こ here の戦いが不安になる to multiply the he's just going all in on Curse King, I guess. 並べることしかまあある種できない。 When does next set release? Probably end of the カ month. ーソルキングの体力が下がっているので Oh, he clears the Drazael there, well. 中身のソウルグラインダーが出てくれるので But the second Drazael is really bad. 動きを狙うことはできますね。 Honestly, I think he just slams Drazael again, he wins. Honestly. さあ体力水準としてはドラズエルで十分下がりきるんですが、ソウルグラインダーまで控えている。まあ非常にここもソウルグラインダーが出るようにちゃんとドラーゼールに構成できているのがかなり丁寧ですね。はい。天井上のために残している進化圏ではありますが、Is he going Joe? マイラ53 Oh, が okay, もう he's ポスト doing 7の trading 抽選に first so フィ that ルドに when he してい plays るので Drazael. Okay, that makes sense もう actually. この Yeah, 盤面を that makes 続 sense. けるか、まあ、深夜の大差の失踪をはいこれ狙っていきたいかなっていうのが一つありそうですね。さあソウルライト。一応融合されたカードを一応そう、ハートブライトが出てくるカードがカーソルキングのみになっているので、まあこのターンで So apparently if he plays Heart's Radiance, the only thing that comes out is a Cursed King, so not looking good for Era ただそ 53れだ here. とヘリオから出てくるカードが今度はソウルグラインになってしまって全然強力な動きにならないので、 Oh, he picks up the Gilgamesh here. Is he gonna bury it? Does bury the Gilgamesh. Oh, さあ深夜大 picks 差。 up the Abyssal Kernel. I think at this point you want to fuse the ヘリオの kernel. 抽選がシンプルに3分の1が外れといった状態になります。ケリドエンが7コストで外れなので、はい。まあ、ただここは変わらずリアニメイト6を狙っていくかどうかというところも考えなきゃいけないポイントですね。 He does destroy his own Cursed King here. ドローを見ていく。 Interesting. Oh, not sure about that Death Star. It's kind of gross here. Can you use it to fuse? Can you use it to get Fusion Father for Soul, まあここは Soul's Light if he wants to, but he just goes for Cursed King instead, which just makes sense. いやこの構成も非常に強力でカーソルキングの出てくるソウルグラインダーの必殺もかなり強力で味が出てます。 So I think それこそこの最初期のカードがこの環境に来てそうなんですよね。こんなに暴れるとはってことですね。はい。さあ引き続きこ he こ can は use it to fuse. He can use it to get Fusion Father to get for the Soul's Light here. Transmute it if he wants to, and also get some followers to summon out of the Heart's Radiance when he plays it. 体力は18点。友人のストライクを2枚ヒットでき The れば opponents. Oh, はい oh, こ oh. れだとまだちょっと足りないんですが、まあもう面を押し付けるしかない。自分のリーダーの体力も19 Very まで上げれてる brutal ので、 hand that Rob is running here. 次のターン Isn't 負けるこ someone とはないから educated とりあえず better here? 今削れる分だけ削 I'm って not sure. I think い he's. つま I で守護の think 展開が来るかわからないの he's で、 just ここはしっかりまずは doesn't グラン want ドス to ラム get. から I think he wants the 上を ward, 続け which ていきたい makes というのが sense このファイナルにそうです to me, さ right? あこのために進化系を He just wants 一つ the 大 ward. 事に残していました。この QPP の動き Here 方。 comes the Joe, and then next time he can just Joe again. ここもしっかり次のターンのトップを受けて体力の低い方 I の don't have enough experience with Helio Shadow. I don't think. 体力の低い方からのプレー。さらには Some- こ So こで he can 進 go ahead 化 and を evolve 切 the る。 Joe here. 7点をプッシュしてい Hit く the 4 damage face with Hell Flame. Puts him very close to 逆に lethal. こうなればエラ53こちらが受けるような時間帯 He has to play Heart's Radiance here, or he will just die to Joe. 体力は2点。 Actually, even will Heart's Radiance even save ハート him? ブライトから一応もう深 I 夜 think の it 大差 will, を right? 融合することでヘリオから深夜の大差を出すことができるので、 So he Hi. can それを狙 fuse ってい the くしかなさそうですね。 Helio, the Mm. Kernel, and I think you can fuse the Soul Grinder as well, right? I think you want to do that, probably. できるだけ You get a full 融 board, 合して you can そう heal ハート for ブ that ライト heals の you out of 回復 Joe's fanfare を増やしてい range. きたいっていうところがあるので、はい。ソウルグラインダーもしっかりまずできたいよなっていうのが一つ狙っているポイントですね。 Then you will have to see what the Helio summons out. No, he goes for. 今出てくるフォロワーがカーストキング Yeah, he fuses all 4, he guarantees あと4 Soul 枚は合わせても Grinder, 問題 I ないといっ think. た状態になってます。
Yeah, Soul Grinder costs 8, right? So if he plays Heart's Radiance here, when Helio pops, it will guarantee the Soul Grinder. しっかり回復しながら逆に盤面を作っていく。この回復もかなり大きいです。 Oh, it guarantees the Kernel, sorry. That's better, I guess. まあ一応アスカンドしおりを触っておくことで、はい。ディオンからの上で Yeah, they have 巻き込むことができる Dion. んですが、さすがにリーダー Dion の対戦になったところで ramps, buffs, and gets Evo points, and has Rush. これは Ooh, he top decks the Dion here, that's い nasty. や逆手に取りましたね、相手の攻めたプレーを。さあ最後の最後ここでバックが揃いました。 Rob able to take the game here with Buff Dragon. Can he win 2 more in a row to take the set? We shall see, we shall see. はい。いやなんとかここは望みをつないでいきました。2-0追い込まれたところからここは1本返しています。 Top deck Lamau as true dragon main, true dragon player. I don't know if he means dragon, but definitely true dragon player. 一番というところで引き込んできましたこの勝負強さ。依然この苦しい表情は浮かべてはいますが、一つきっかけにはなったかもしれませんよね。まあ残りカステレルフと融合ネクロマンサーというところでどう戦っても難しいマッチになってしまうので、ここはもう落ち着いて戦うしかないですね。 Oh, fusion shadow mirror. Alright, this is going to be interesting. This looks like an absolute nightmare to navigate. このミラーマッチも非常に難しくてですね。アディショナル前から本当に多くのプレイヤーが悩まされて Picks up the haunted mansion here, immediately slams it turn 1. Era 53's hand looking a bit gross here, I think. I mean, having Bountiful Harvest Provisions? I don't remember the card called Provisions. Bountiful Harvest is the forest card, sorry. Hero player should have gone for FNG instead. I mean, そこもしっかり視野に入れながらカーソルキングを操作することも視野に入れながら戦っていきたいのがこのマッチになりそうです。 No, Rob does have a mint in hand, which means he has a guaranteed way to pick up the Adjudicator. I can't remember what the card goes ahead and place the carrot one here. Get ready for the Helio to come out. Provisions are plenty, yes, that's what it's called. その出てきたフォロワーに対して枕元などをしてしまうと今度は自分のリーサルターンの枕元がなくなってしまうとかあって本当にこのマッチは非常に深いですね。まあただロブの手札的にもこれはリフレッシュしないと勝たないようなところで Definitely flaming glass for sure. You can do that. You can bring it to a tournament. Let me know how it goes. He buries the mint here. まあロブ的にはシモンの開通も引けたし。 Alright, because he has Death's Door open, he can just get the mint back. Okay, that makes sense. That definitely makes sense to me. He does have to use the provisions here to draw, making sure to play the one that's... Oh, he picks up two Death's Door opens as well, but can't really use it here. He picks up the Adjudicator off the top. Imagine figuring out turn 5 and joining to the pass on turn 6, it's so good. You can try it. I believe in you, you can make it work. Apparently Ziv has posted the deck summary for the tournament. 20 buff dragons, 17 castles, 12 Helios, 9 Milnard, 6 Magachios, 4 mid-range Shadow, 2 Illuvia, Haven, 1 Artifact and 1 Golem. Can't believe no one thought to bring the best deck in the game, Neutral Sword. Era 53's hand is so nasty, dude. Oh, he picks up some good draws here, I think. But his hand's so bad. This might go into the last game. But it'll be Castel against Helio. I think Helio's probably favorite against Castel, right?
まあその出したミントをどう付き合っていくか、場面に残していいのか、枕元 Try に to 消 give す back のか、 fling ま glass た and こ the こ two も難しいポ small イントにな girls, ってい yeah. て、エラ53側がミントを出すときに想像するフォロワーが今のところ I've done it before with when Filling Glass was first ケ released. リドにしかなくて、 Where I control portal players まあケリドがまあまず想像しないと思う on んです the が、 ladder probably ナキガラの復活者も想像 playing しか Grand ないカ Prix. ードになっているので、ここはかなりまた悩ましいポイントになってます。まあロブとしても、このターンはもう自分がケリド Definitely に置いてし looking まってい to るの be で、 in 割れるタ Rob's ーンに favor right now. まあ勝ちに進め My る question is, when do you ever summon followers in this matchup? ある程度 Dara's hand too much draw, but still no healer, and it's all spells. He can't even bury cards. Oh, now he has mint, right? So he can use that to draw the adjudicator. ナキガラの復活者なので融合、まあ早々進めておかないとかえってこのキリドエンが邪魔になってしまうなんてこともあるので、そうですね、場面にフォロワーが出てしまうのはちょっと気になりますが、ちょっとナキガラの復活者を出すしか選択肢がなさそうですね。 So he does go for the Curse Maiden here, Misguided Maiden. And use Death's Door to get Fusion Fodder for Helia, which is super strong. 4にあったというところ、まずは一つ混ぜて Picks up the Cursed King. Go ahead and fuse that. He's just... はい。I don't know what he's going for here. Oh, he picks out the Adjudicator. That's pretty nice. おおむねミントは進化を、いやもうミントを出すかどうかも結構怪しい怪しくて、もう次のターンキリドエンが割れてしまうのが、もうエラ53側としては結構見えてるので、まああんまりフ So ォロ they're ワーを出 saying すの how はないかなっていう Carry One is ありそう probably that Carry One Amulet is probably breaking next turn and the healer will come out. So it's pretty dangerous to summon any followers at this point. So I guess that's why he's not playing Mint. He could use the Terrors, Night Terrors, but I think you want in this matchup you definitely want to save Night Terrors to destroy our own Helio. Go ahead and just draw. Oh, picks up the Helio here. Definitely gonna bury. Go ahead and bury that, I guess. And draw 2 cards off that Spiteful Stomp as well. Pick up another Adjudicator. He's gonna fuse the Myth. Picks up the Helio お here. 互いヘリオから出すフォロワーっていうところをまだ想像できてないというところで、まあどう仕掛けていくかがポイントになるんですが、まあロブは依然と自分のフォロワーを破壊するカードが1枚もないので、ここはちょっと早々進めてもいいのかが難しいポイントになるので、まずはドローを見たいと。 Currently follows いうの in が the この Fury, ターン yeah. のポイントにな So り the ます。 difficult position here is that Rob hasn't buried a follower to summon out of the Helio yet. So the question is whether he actually wants to pop the Carry One Amulet here or not. Probably not, right? What the fuck is this mirror hell? I know, right? まあ最低者でもいいのですが、ちょっとこのターン前手をつけるのが強いかどうか。 So he's in a very difficult position here because if he buries the card, the Helio comes out. He has nothing to summon off the Helio. So he might be using the Soul's Light to just draw here. Look for a follower to actually summon off the Helio. 序盤からケリドベンを2つ置いてというところでのスタートでした。 So he goes ahead. Yeah, he is going to go ahead and play the Soul's Light here just to draw. Oh, he picks up the Cursed King. Next time he can bury that and summon that out of the Helio. He has 4 Helios next turn as well, so he can summon 3 Helios. Sorry. Go for Grave Adjudicator maybe. He could. Actually, it's probably good to go for that in the match. I think he wants to summon. My guess is that next time he wants to summon a bunch of Cursed Kings and then summon the Adjudicator after that. But he doesn't have enough way to bury it, right? Yes, he does. We shall see. We will see what he comes up with. エラ53としても難しいですね。もう Doesn't have trait targets, Rob. Imagine if they gave Dine to Helio Shadow. Imagine the horror. Just gave Dine the Helio Shadow. 出してしまうというところはすなわち対戦相手に当て先を無限の当て先を作ってしまうということになるので、自分から押し付けるのが非常に怖いと。で逆に深淵の So 大 the 差を saying, 出すことがで if き you れば、 summon out the you summon out the Adjudicator here. Wait, it's called Void Knight. Why am I calling it Adjudicator this whole time? So stupid. And then if you summon out the Adjudicator here, you give your opponent infinite trait targets for Helio, which is true. I didn't even think of that.
ロブの動き的にここの He does bury the Colonel. I guess he's going for the Colonel. The Colonel is probably the most effective piece against Helio, right? Yeah, it's like a cannon mouse game, yeah. I think Eric can win this route. Caravan gonna pop first on kill target. Yeah, but it's gonna summon like Curse King. You destroy it, right? But he has to get around the Curse Kings. はい How do people play this matchup? This is so insane. 継承新脚もうロブとしてはどうしようもないので場面にフォロワーが出てしまうのではい枕元の不潔がどうしても欲しいと。うん自分で割るような1枚があればはいかなり違うんですがこの最後混ぜてかなりこの盤面にフォロワーを出すというところをお互い意識しながらここまで動いてきました。もうここまで来ちゃうとそうですねまあとりあえずドローから見て枕 I 元 think he can go の for 不潔 OTK なら maybe. いいんですが、はい He needs one more time. まあ、もしこの空中で He の could ドローできてな actually. かった時に Interesting. 亡骸の復活を出さなければ Well, not really. 可能性も出てきて You かな can り go for ロブとしては Curse King to ま block た the 難しい戦いになり OTK. そう So です。well, you can just go for OTK, right? 何 PP でドローを見る行為かなりまあ悪くはないんですが No, he's missing one apple. I think he 霊 needs 障 one 新 more 脚 apple. のドローも見たいんですけども The この best ターン part 早 in 々 this して切る matchup タイ is プ you が don't いい need か to どうかという play. ところも悩めるポイントになってます。Yeah, playing in this matchup is definitely not great. Not the most. 復活者 He's going for adjudic. Oh, that's pretty dangerous actually. でロブ He might 側 just の die 融合 next した turn, カ I ードを think. 枚数7枚 Will な he? のではい No, he'll be 一応 fine, 破 right? 壊されている Yeah, he's still alive. He's still alive. まあ前処最低者を出すことはできるんですがそうですねまあこのターンも本当は横に大差とかを添えたかったんですが、まあ、ただそもそも枕元の不潔は引けないといまだに I think if Era 50 picks out another apple, it's still not lethal because he has to spend his evil point, right? 打ちたいんですが、はいもうちょっと時間がないので早くドローみたいですね。継承新脚からはキルドメンちょっとこれまずい。 There's the ロブ carrot としては win. He is gonna crystallize the carrot win here. し Okay. まってはい He's trying to avoid 表 overdraw. 札超過をケアする My ため brain に is melting just watching this, and I'm not even ブ playing. ルにここは打つだけ This is so painful. 3 apples in hand. さあ Oh my god, he has. フォロワーが Oh, yeah, 3 right. 人並んだという展開ここで一気に動きがありましたまあ、おおむねエラ53としてはロブ側の手札に枕元の不潔がないことはもう結構公開情報と言っても過言ではないので、はいまあ、ここのターンの動きもしっかり考えていきたい。むやみに相手のヘリを割ることで、まあ、 He 前 could 手の just- 最低者を出してしまうと自分が負けてしまうので、What do you まあ even ここ do の場面でどう here? 付き合っていくかですよね。はいあえて放置するといった What と will こ you ろも do な as くある Era ので、 53? まあ、逆にこのターン自分がどれだけ勝ちに近づける Oh, か he's going for the 相手のヘリを adjudicator. スルーしながら自分の前手の最低者を押し付けるかどうかのターンになりそうですね。はい I think in this matchup, I think Curse King can come to Gilgamesh. Yeah, but 相手の前手を出さず Rob has already buried his はい adjudicator, so he cannot summon Curse King off the Helio anymore. さあ亡骸進化から Wait, two apples. Hold on. はい Wait, is this? No, he doesn't have one. He needs one more burial, right? まあ一旦ここで前手の最低者を出しておいて、はいここか Oh, ら he's こ not の even 出てき now. た Yeah, he's もの not は even going for it. Never mind. Yeah, it's fine. で He picks out Helio here. He could fuse more cards and then summon a Colonel out of the. He is going for it, right? Yeah. 割るときにそうですね、こませておくことで So he does this to summon the Colonel off the Helio, I believe. はい It's pretty gross. 対まで横に置きながらこの He まま leaves the Helio 信用 alive. 大差を添えておくことで、まあ、ロブ側の逆に2段体力を築いている3段手が少し狙いづらくなったはいといったプレーになりますね。 He went for the adjudicator, which is probably the safer play, I think. He's definitely a hit, I think. This kind of looks like Era 53. I think this is definitely. I think this matchup is definitely too cruel for a take two player to handle. So, yeah. ちょっと未だに失踪するカードっていうところがロブは引けていないので、はいヘリオから、まあ、前手の最低者を出すしか今のところはちょっと見えているリアニメート先がないので、ここは、なるべくドローを回して、まあ、それこそそうですね、まあ、深淵の大差などが欲しいんですが、はい対戦相手の盤面にも前手の最低者が出てきてしまっているので、ロブとして取れる選択肢がかなり弱くなってしまいますね。まあ、ここは一旦 He does summon the adjudicator here. Because, oh, he hits the Helio. He's just another adjudicator, I guess. さあこ
ここで前者の最低者 but が2体 he's kind of like this kind of checkmate. I think. これだと I think it's kind of doomed here, right? Like what can Route do at this point? 引いてもまあそうそうできそうそう Or has no Gilgamesh. I think he's running one copy. はい場面に出せないといった形になってしまっていて、まあこの立ち回りは難しいですね。 Most fusion shadow lists only run one copy. He used to hate Helio. Now that you've played it, you like it more. ここは Oh, and he just passed. So I think this is just GG, right? ちょっと難しかったですね。このターンも Yeah, he has the Helio. Helio's worth another kernel here. He even has Gilgamesh he can slam if he wants. 正直どうしようもなかったゲームなのかなと思いますが、やはりケリドエンが開くターンに枕元の不吉があったかなかったか。 Buries the Gilgamesh. But he just has lethal, right? What's he? Oh, I guess he's just. 無限の働き先も準備されている。ここは自ら回しながら、あとはサイズアップを確実に一歩一歩。 Is he just going for maximum overkill? 前者の最低者。 He's just going for overkill. Okay. Oh, he didn't even go. Wait, but he did. Wait. さらには4点。削り切っていった。インビテーショナルこのオープニングマッチ。 Era 53 takes the first match, エラ which 53 is 圧巻でされ bodes た。 well for my vote. いや本当に情報量の多い最終ゲームでしたね。まあでもさすが This one was definitely. This was definitely a Era 53 favorite. I think there are a lot of はい。 difficult decks right now. Helio and Castel, especially, pretty difficult decks to play. And Rob is a mainly take-two player, so he's probably not super familiar with the whole deck game. So yeah, it's a bit hard for Rob to compete here, I think. これほど難しいゲームなかなかないと思うので、まあ逆にこう切り替えて頑張ってほしいところではありますね。 Actually balanced. I mean, it was the same deck, スイ right? スドローでお届けしております。6戦戦うんですが、まあ、5-1というラインであれば、まあ、確定というところになります。 So 6 if として you は go- 本当にこれ以上負けられない。 He takes そうですね。 I don't even know it was BM or not. I think he was just being safe. さあ I'm こ not の後 sure. は全試合終了までインターバルを挟みまして2回戦をお届 That け was い you. たし You're gonna ます。 see a lot of インター mirrors. バル中は試合のハイライトやリアルタイムで更 We're 新され gonna る enter an 対戦表など interval 様々なコンテ apparently. ンツをお届けしますのでお見逃しなく。それでは一旦失礼します。 So you can watch highlights, but it's only from today's game. So like the highlight is just this game. 水準としてはドラズエールで十分下がりきるんですが、ソウルグラインダーまで控えている。 Hard to play that make it balanced. It doesn't exactly. I don't think making a deck hard to play makes it balanced. But like Helio is not like that. It's not that strong, I think. Plus, at least when a deck is hard to play, even if it's not the most balanced deck, it's still fun to watch because you get to see the player show their skill, right? Like if you just watch like a tournament where literally every player just brings a buff dragon, like it's not. Are you rooting for any player? Well, I voted for Era 53, so I'm rooting for him, but I'm not really familiar with most of the players. 一応融合されたカード、一応そう、ハートブライトが出てくるカードがカーソルキングのみになっているので、はい。まあこのターンでヘリオと復活者を融合することで、まあ一応出てくるフォロワーを増やすことはできるんですが、ただそれだとヘリオから出てくるカードが Wait, it's not showing. Why is it not showing? ハイログの動きにならないので、ここはまず Wait, ついてドローを見に行く選択 it is showing, right? I'm not crazy. さあ深夜大佐。まあこれで一応 I'm confused. ヘ Wait, リオの抽選が is シンプルに is it 3分の is it showing on the screen? It is showing on the screen, right? What? ケリドエ That's ンが so 7 weird. コストで外れなので、はい。まあただここは変わらず I accidentally minimized it, did I? Probably accidentally minimized it. さらにここはドローを見ていく。 We're entering a nice break. Does it say how long the break is? Doesn't say. Oh well, we can just sit here and watch. I guess it's fine. Highlights from this game. Now it's freeze. はい。 Hmm. カーストキングを Screen is ひたすらに frozen. いやこの構成も非常に強力で Why is it doing that? ソウルグラインダーの必殺もかなり強力で味が出てますはい。 Is it fixed now? それこそこの最初期のカードがこの環境に来てそうなんですよねこんなに暴れるとはってことですね。はい Well, it's a good thing this is not happening during the game at least. さあ引き続 That's き good, ここは right? カーストキングさらにはソウルグラインダただロブはアスカンドしおり It's か still ら it's still frozen. 次第ではリーサルが狙えるか Why is it frozen? ー。体力は18点。 Oh, 友人のストライクを2枚ヒットできれば it's back. スタート取れます It's fixed. はい。 Everything's fine. All right.
これだ Great. とまだちょっと足り Fantastic. ないんですが、まあもう面を押し付けるしかない。自分のリーダーの体力も19まで上げれてるので、はい、まあ、次のターン負けることはないから、とりあえず今削れる分だけ削っておこうと、いつまた守護の展開が来るかわからないので、まあ、ここはしっかりまずはグランド What スラ is ムから what causes it to freeze? I don't understand. さあこのために進化圏を一つ大事に Streaming 残 is してい too ました。 hard. この QPP の動き方、ここもしっかり次のターンのトップを受けて体力の低い方の情報をプレイしてきましたね。 It's good. All right, good. Actually, I can pop this out, right? I should probably just pop this out. からのプレー、さらにはここで進化を切る7点をプッシュしてい Oh く。 god, I'm so stupid. I could have done this the whole time. 逆にこうなれば How did I not think of this? こちらが受けるような I 時 could 間 just pop the 帯 chat に on 変わり another Windows I left to get in my ます。 phone. 残り体力は2点。 What am I doing? ただハート Here we ブ go. ライト Okay, I can see the から chat 一応 now. もう That's 深淵の that's 大 better. 差を融合することでヘリオから深淵の大差を出すことができ Yeah, るので、 expectation for Shadow is the same. それを狙ってい A く few しかな months. さ I そ don't う have です。 that much expectations for it. I'm just gonna play that game, and if I like it, I'll keep playing it. They haven't released any new information, right? There's not much to like change in terms of を expectations. 増やしていきたいっていうところがあるので、はい、 I'm probably gonna play mahjong in it. 狙っているところ Play です。 play soccer, go fishing. 今出てくるフォロワーがカーストキングのみで、はい、あと4枚は混ぜても問題ないといった状態になってます。さあこれで種類を増やしてハートブライトしっかり回復しながら逆に盤面を作っていく。この回復もかなり大きいですね。はい、 I guess they're probably just setting up for the next match, right? I guess that's what they're doing. ディオンからのジョーでジョーの5点で巻き込むことができるんですが、さすがにリーダーの体力攻めないと勝たないようになったところで Makes sense to 攻めて me. いきましたが、 Probably similar, just new cards. これは I mean, there are some differences, right? You open 5 cards, I believe, instead. これ I は believe い in や逆手に取りましたね、相手の攻めたプレーを。in World Beyond you have you open 5 cards. They have a new turn timer まあ当てておけ for ば the whole turn instead of just when it's ending, so you can keep track of your time better that way. They have Super Evil, はい、 the sequel to いやなんと Evil. かここは望みをつないでいきました。 They released the sequel. Oh, wait, did I just? Oh, I almost just closed OBS. Whoopsie. So hyped for mahjong, I know, right? I've been like slowly getting addicted to mahjong, honestly. I started playing mahjong like half as a meme. Oh, these are what the rest of the matches went, by the way. So it's like Salt of Tsushima did win his game. Okay, with mahjong, so yeah, I've just been playing mahjong, so I'm starting to believe that I can divine how my day is going by playing a game of mahjong in the morning, and just if my game goes well, then that means I will have a good day ahead. Do I still found fun Shadowverse, yeah. We should make mahjong leaders. You play mahjong in person. Oh. Now you can play in Shadowverse. Now you don't have to play any other game, just play Shadowverse. Still like a little bit iffy on like the overworld stuff, like the running around the overworld doing things kind of thing. It's not really my kind of game. I don't really like it when they have like all these like extra functions, but I mean, I think it's fine, right? Like, I'll just try it out, see if I like it, see if I like playing soccer on the freaking Worlds Beyond. Go dungeon crawling, go fishing. Literally can be on Shadowverse 12 hours a day, sounds good. Do you think they'll make a mahjong ranked ladder in Shadowverse as well? Do you think they make a fishing ranked ladder? My Wi-Fi die? Am I alive? Is my Wi-Fi alive?
Everything okay? Question mark? Oh well. I wonder where they get the music. Do you think they make the music, they like commission the music for these like wait screens and like intros and stuff, or do you think they just like get it from somewhere? It's kind of a jam. Overall, how to make grow intense in later decade or whatever. Not my cup of tea, but people in Japan enjoy it, yeah. Well, maybe I'll grow to like it, you know? Get to interact with people. Who doesn't love interacting with people? Definitely why I am sitting here in front of the computer talking to the air instead of like going outside and touching grass. Oh, the next game is in 10 minutes. Alright, we have some break time. You can go and take a walk. Get some food. Do a couple of push-ups. I don't know. Very easier to interact with than in Shadowverse when using emotes, making automatically PM a person. Imagine they added voice chat to it. That would be horrific. But I like to use emotes. I guess it does like... Yeah, I feel like in Shadowverse, emotes have like a tendency to be taken as BM, which is why I don't emote much. I wish I could emote more though. Sometimes my opponent does some like cool shit and I just want to emote at them without sounding like I'm doing BM. But I guess that's the fate of emotes in games in general. If anything, at least we don't have the oops emote like Hearthstone does. Imagine if the oops emote was in this game, you could just oops at people, that would be so cruel. Is there an isolate you? Some of the leaders are pretty BM, like Usagi is the hardcore BM. I was playing with Wilbert. That's his name, right? The knight guy from Haven. Use the well done surprise emote sometimes. Sometimes the emotes, sometimes some characters just have emotes that are very hard to use. I did emote when they misplay. Alright, that's just... that's not... I guess Shadowverse does have thank you, right? So when they misplay, you can just say thank you instead of oops. Imagine you try to use a character's greeting and they just then their greetings tell the opponent that God has abandoned the world. When you play Katia and you try to explain someone and it says hello, you should have one that says hello and goodbye. Sometimes it made them shame concede. I'm a true hardcore player. I don't need an emote to make me shame concede. I just shame concede in general. I hope they give me like a longer lunch break. I need to go and buy lunch at some point. I hope I don't have to run over and buy lunch and come back within like 10 minutes or something. That would be pretty difficult, right? I think these games will go for... I mean, there's 6 rounds, right? Maybe it won't go for that long. This one took like what? This round went for like 1.5 hours. Oh yeah, I'll be here for a while. You know, the Shadowverse, the staff behind this
this thing is very nice. You don't have to, even if you're doing a watch party, you don't have to watch party the entire thing. You can you can just watch party a few matches if you want. But like since I'm doing it, I might as well sit here and watch all of them, right? Forest sword player, Tatsuno, sword player, damn it. Wait, his name is Forest, but he plays vampire. I mean blood. This music kind of slaps. That's no plate. So I mean, on the screen it says the class you're good at, and it says sword. So I was just looking at the player information. They're like cycling through slides here. Some of them are player information. They tell you the class they are good at, and then they tells you what to watch out for when they're playing and all that stuff. And his Tatsuno was the one who had sword craft in his classes. So. You know, I honestly didn't expect to actually get the rights to watch party this stream. But I guess here we are. I got the email like this morning. I woke up and I was like, wait, what the and then I realized it was in less than an hour. Can anyone be good with sword in this format? If you believe hard enough. I mean, I 5-0 Grand Prix with sword, so like that's good enough, right? But I mean, if this is a serious competition with actual prizes like on the line, so like, of course you gotta bring like the good decks, right? You believe hard enough, let me just, yeah, with enough faith anything's possible. That's why I lost. Is Salt of Tsushima saying that the thing to watch out for when you watch him play is his acting in front of like in the face cam. You know how they have the face cam in the corner of when the players, when they're showing him, they want you to watch he wants you to watch his face cam, and it's true, his face cam is always hilarious. If I were a sword, two people have to believe more. Exactly. Sword is a based class. I really hope they nerf Buff Dragon. They did announce maintenance, so I really hope that they're gonna nerf Buff Dragon. Pray. I hope they read the patch notes and it says Joe is deleted from the game. We have deleted Coach Joe from the game. Is anyone to bring sword in Invitational? Nope. There's no sword. There is no portal. Oh no, there is one portal. There is no sword. And there is every other class, I think. I think sword is the only one that there isn't. There's one portal and one. There is a lot of forest. No sword. One rune. A lot of dragon, a lot of shadow, a couple of blood,
couple of havens, and one portal. So Sword is the only class that there is no representation for. Makes Joe 7 PP enough to lead him out the game. Nah, Joe needs to be 11 PP. Joe needs 30 defense to activate. There is a very simple fix. Joe Grand Slam Worm Crafting makes me. I don't mind Worm Crafting. Like, I think having a good engine card is fine. The thing, okay, I thought about this like way too much like yesterday. I don't know why I was thinking about Buff Dragon. I was thinking about Buff Dragon instead of actually playing the game. Probably explains it. The biggest problem I think I have with Joe, I mean with Buff Dragon, is that there's no interaction. Like, you can't do anything. Like, against like most, like there's a lot, Shadowverse has a lot of these kind of decks with like quests, right? And you have to clear the quest, and then you clear the quest, your deck becomes better, right? Like Last Words has 10 Last Words, Loot Sword has 7 loots, Mill Knight has like under 10, right? Buff Dragon's quest is too easy. It's like you play 2 cards and boom, your cards do more things now. And then you play like another like 2 cards and boom, your cards do even more things now. And like the quest itself, the payoff for the quest is insane. So you play 2 cards and you get +2, and what you get out of it, you get an entire 4/3 rush on turn 3, which like kind of insane, I guess. Joe deals so much damage. Yeah, he does a lot of damage. Doing quests is nice. I don't mind the questing, but like I think the Buff Dragon quest is just so weirdly designed. Like I think the payoff is too easy to get. Like Buff Dragon gets better. There are some decks that get like better, but like nowhere near as ridiculous as Buff Dragon. Like Mill Knight has like cards that activate like when you're under 20, and you get like what, a Bane. You get a little more damage, you get draw. Meanwhile, Buff Dragon gets a 4/3 with rush on turn 3. They get ramp, they get evil point recovery, they get a 1 PP 3 damage storm, they get 5 AoE damage, they get Drazael. And like there's no interaction with the quest. Like if you play against Loot, like okay, Loot has minimal quest interaction, that's like fine, that's like fair, right? That's a fair criticism of Loot as being imbalanced, but Loot is like, you have like kind of ways to play around it. Like if you deny them trade bodies for the first mate, it's harder for them to get their quest active. For Mill Knight, their quest is like kind of slow, and also their quest will kill themselves if they don't play carefully. With Buff, like what can you do? How can you stop them? You have to literally stop them from playing cards. It's just not doable. Maybe cards didn't steal from help this to get a buff, yeah. Anyway, that's enough complaining about Buff Dragon for now, I think. I'll save that for next break. Big stat itself is a payoff. I mean, big stat's not like that big of a payoff. There's a lot of hard removal nowadays, right? But like, it does get very big, right? Like it gets into like the 10s and the 15s. Like, I think Loot falls off so hard because we lost Opulent. Guarantee if Opulent was still in the game, Loot would still be a meta deck. サニ選手なんかは、大型大会、ローテーションの大型大会に出場しない選手なんですけども、今回は参加というところで、珍しいローテーションをプレーする姿っていうところが見れるのは僕は非常に、気になっているポイントですね。はい。さあ、そしてお互いのデッキ見ていきましょう。まずはサニです。Oh, this is Mill Knight. It's the first arrival of a deck that isn't Forest, Dragon, or Shadow. Because like Drell's the health payoff is huge, yeah. Drazael, they have so much removal, so much. They have Drazael. They have every. Also, Buff Dragon just like has everything, right? They just have everything. They have Storm, they have Burn damage, they have Evil, they have Rush, they have
have AoE, they have removal, they have sturdy ward, they have heal, they have evil point recovery, they have ramp. It literally just has everything. そしてバフドラゴンなんですが最後のカード、竜宮城ですか。 Oh my god, he's playing Dragon Queen's Castle. はい いやー、 But he's running Dragon Queen. めちゃくちゃ強いですから。 He's running Dragon Queen's Castle. ファンファーレで10点飛ばしてくる。 He's cooking. ラゼルが10点回復する。はい。 He's cooking with the この大会で sauce. ね、まあ一番わかりやすく竜宮城を破壊できるカードっていうのがルシウスの進化時効果しかないので、意外とぶっ刺さってる可能性ありますね。はい。He doesn't そして actually. 竜宮城が台風の目になるかもしれません。そうですね。 Cooking with the そして sauce. ミルナードヴァンパイア。このデッキはですね、ミネラルヴァンパイアは一応 And he's bringing Magachio as well. どんどんコストいた That's Magachio, right? That is Magachio. アディショナル5からどんどん頭角を表してきたデッキ、環境に入ってき Just たデッキ bringing some となっていて different decks from the まあ最近 standards, では第 right? 4選手が、まあ、X や SNS に上げていた、まあ、こちらのヴァンパイアフォロワーを絞っている形、インスタに選手が少しオリジナリティとしてスケバンが入ってい You know る what? というところで、 Buff このカードは Dragon? You wanna 一応 play ファンファーレ Journey to で the 大 Past 量 and リーダー Buff の体力 Dragon? の回復を1までに制限する、うんといった効果で進化時効果復習状態だと、まあ、相手の手札のカードをすべてコスト1ずつ上昇というフィルレインのような効果を持っているカードで、 I'm kinda annoyed about 一体どういう Milnar 活躍を見せてくれるのかどうかっていうのは非常に because he considers her a 気になって black るみたいです main, but I'm not Hi. bothered to build Milnar いや late 本 in 当 this に各 this 所 late にこう format. 様々な It's ギ really ミッ fun. クを搭 Nothing 載して in と Milnar いうような Does Milnar even lose デッ anything キ in the どんな活 rotation? 躍になるのか。さあそして対するは奏です。さあこちらもまずはマガチオエルフはい、というところになりました。まあ、このマガチョエルフはサニ選手と打って変わってミツルの採用があって、はいまあ、結構オーソドックスな形になっているのかなと。 Any ramp? た I だ don't フェアリー think ストーンが2 so. 枚に減っていて、そこが Ramp seems やはり really bad. 自然の導きの抽 So 選を here's まあ the 監視で上げたりと dragon, かそうい pretty った standard 構 list. 築を見えていて、はい Oh, he's まあ playing 結 Magachio 構 as ね well. 構築の差が Interesting. まあ見れる試合になりそうで And 結構 Shadow is just the standard. そ Yep. してバフ Seems ド about ラ right. ゴンと、まあ、もちろんこちらは竜宮城はなかったんですが新鋭も採用されていると。採用されていて、カナダ選手大学生リーグでの、プレイでかなりバフドラゴンが僕的にはかなり印象の強いプレイヤーで、はい、めちゃくちゃうまかったんで、アディショ Shadow, ナル I think Buff has like a 80 something, 83% representation in the tournament, はい if I remember correctly from Zif's ス stats. な3つを持ってというスタートになります。 Oh, it begins. さあ BO5 注目の一戦スタートしました。 Magachio against Helio. 先 Interesting. 行差にそして高校奏でです。この矢に思いを込めて撃つ。まあ、マガチョエルフを持ち込んだ以上、結構この融合ネクロマンサーとはちょっと試合がしたかったのかなというのがまずサニの狙っているポイントかもしれないですね。はい。今回は本当に Oh, Milnar just loses 選手によって nothing. この持ち込みが分かれてきた。 Okay, that's この cool. エルフでは Milnar loses literally nothing in the マ rotation. ガチオの採用です。まあ、カナデとしては、サニ側のマガチオの、条件達成が、まあ、達成される前に、まあ、前氏の最低者を、まあ、盤面に出しておくことで、早期の決着っていうところになっていきたいのがこのマッチになりそうです。はい。そういった中でまずはしっかりドローを見れるようなハンドになっています。まあ、いかんせんこの1ターン目 So? の動きってところで少し霊障進脚、Uh, 万種の否定者に打ちたいカード Sunny's ではない hand ので、 looks ちょっと kind of ここも gross. まあ、これからの手札の伸びを考える Okay, と I'll ソウ build ルライ it. トまで It's 動 a き fun がなさそうな deck. のがちょっと不安ではありますね。 And you have a lot. You can watch this tournament and see if you're gonna steal anyone's deck list. So Sunny's hand looks like actually got dark water. マガチョエルフにミツェルが採用されてないので、 Sorry, the top person. I should just refer to it by my position. Right, the top person's hand is actually just dark water. 着地できてしまえば、かなり勝利に近づけ The るのかなという bottom ふうな印 player's 象があります。 hand. はい。まあ上がった攻撃力はあまり感じて It's a い bit. ないというところになるので、まあそういった I mean, ストップ they're が so かからない light, と right? いう You can と just ころ use で the soul light 着 to 地 draw, の so 重要 that's 性が上が fine. っています。 Soul's ソ light. ウルライトが3枚。Picks up the third soul's light. Kind of 嬉しくない gross. 手札。お互いちょっと重なってますね。 4ターン目4プレイできるかでさえ怪しい手札なんですが、はい。まあ我々視点 This is the battle of the bricks, maybe. まだどちらがね、このゲーム、主 Is 導権握 it るかって thinking about whether to use? 分かりづらい状況 You であ can る do ん a です house が of those bricks, それ yeah. にしてもサニはちょっとバウンスによってしまっていて、 Is he thinking about whether to bury まあとりあえず the 若めの組員あたりが欲しい the かなと Void いう Knight here to 状況 try and です draw a card? Is he just like thinking, yeah, go I can read Japanese お互い decently? 序 Yeah. 盤というところは、少し時間を使うような形になりそうです。お互いソウルライトと偉業が3枚ずつ重なっているというところで、はい。なかなか見れない光景ですけど、そうですね。ちょっとこの先のはい。ドローに Ugh, who picks up the Wingdon version? He has super gross まあ hands. 本来であれば3ターン目から4プレイを狙える上振れを狙えるカードでもあるんですが、まあ、先行であるので、
まずはそれを狙いたくない Can we just allow? Can you just redo? Can you just allow a こ redo? のターンにプレイできるカードが何もない Can の we で just say, okay, もう let's ター just ンを流 redo す the しかない match? はい。そういった状 But 況 I guess this is part of the fun of watching card games, though, watching people how people come back from この these. 先の受けの Can read Japanese as long as 考 not えながら kanji. I can read 最後 like このターンを返していま a す decent amount of Japanese, I think. ドローソースは潤沢な奏でですまあちょっと一旦遅いよっていう表情ですよねこれははい。まあ Picks up the bountiful harvest. That is at least draw. You can probably just play Soul Slide here for draw, actually. まあ切りやすいカードになっているのでまあまずはソウルライトのドローを見ようかなというのが一つ One card off a full house. TP も使い切る形でここは先を見ていく必要がありそうですはい You know, yesterday I was playing. まあとにかくもう Yesterday I was playing Last Words, and my opening hand within like the first 5 turns was like 3 Dark Alice, はい 2 Colonels, Void Knight, いうところでちょっと奏でとしては嬉しくない状況になってますね and then I had like さあ 2 or TP3が like 4まで伸びてきた Necropolis, ここからは4プレ Will イ and Necropolis. I didn't draw a single neutral card. It was terrible. Milnard コストのフォロー開けたので Milnard ちょ Blood っと reached ただ見え under てる 10 before 状況 I で drew a single 4 neutral まあ card. サニ的にはそうじゃないだろうとうん使い回したいのはお前じゃないっていうのがはい一つ表 So 情 they です are gonna go ahead and bounce the さあ見つかいもここは引き込んできた well, they can force a 4 card plate if they want to まあ here. 次のターン以降一応巻き手に反転する翼を打って見つかいで泥を見ながらさらに見つかいをまあ異形でバウンスすることでさらに手札を進めていくことが狙えるのではいまあ4プレーを狙うにし You ても open 3 Dark Alice, まあ nothing else for 巻き a 手をバウ while. ンスして Still one. Unfortunately, I 終了になりそうで lost. すよね So they are gonna force the 4 plays here. That's fine. They have a lot. うんなんとかここ They は have way too many copies ただ of スペルを the 使います際にまあ ticket 監視がいないっていうのは anyway. 少し嫌なポイントになってますさあトップはミントでした Magachio players' hand is starting to come together こ slowly. のフォロワーがいないという中で The lack of condemned cards is very この concerning ミン though. トでまあ万死を操 I 作して think 万 the 死を Hero 引い Shadow て player is in a bit more シンプル trouble. にネクロマンスを1貯めるといった動きも狙えるんです You が really want to draw cards here with a Void Knight, but まあ unfortunately you それを don't 狙 have う ways to かもう generate もう一回 shadows. ソウルライトでドローを見て Play the Soul Light here. まあス Try ペ and ルを draw 打った分だ cards. け Oh, 墓場を貯めていくプレイになりそうですねはい let's play the Bountiful Harvest here to draw. ま No, だ sorry, ここ forgot は that. 調整するような動きになりそうで The す the provisions are plenty. Sorry. I don't know why I keep thinking that card's called Bountiful ここで Harvest. 無理してそれを狙うよりかはミントで長 So 期的なネクロマンスの補給を I 狙 think っていきたい Mint そういったプレイ Evil になり here そう is です probably the play. しっかりと He's ここは very 手を lacking in ways 通 to しながら generate shadows in the hand right しっ now. かりと構えていき Is he ます gonna end? Is it end turn? まあこの Oh, ターン he is シング gonna ル enter. ヘリを Okay. 融合してまあバンシの融合をタダで行うということもできたんですがはいまあ一応ヘリはもう落としておきたいカードなのでここはしっかり操 So 作しておき some ましたね the Magachio player picks out Asuka and Shuri. We can Asuka into a winged inversion. Play the 流れになります the アスカ&シオリなんですが一応手札に発展する翼があるので Harbinger プレイしながら4プレイ So は they can go 一応でき Asuka る and Shuri, a winged inversion, Harbinger, and then まあここからちょっと play 難しい something の else if they が want, サニとしては which kind of works. 手札の整え方監視を早期に引いておきたいの You で play the Maid to まあ clear ここでプレイ the するアス mint カ&シオリが本当に without spending an いいの evil か point. サポートされて It's このカー not ドをプレイ bad. する価値があるのかってところとはいまあ実はメイとそうですねその手札にある見つかいを出して巻き手をプレイするっていうことも全然選択肢にあるのでまあこの He's gonna play Mei here into winged で inversion. きるだけドローを見るならこの形が一番良さ He's そう gonna です use the Harbinger to draw a card here. Picks up さらには the ここでメイただここで Initiate, which is very かなり nice. 大きいですはいねここでしっかり監視回収し People な on が ladder ら always evolve mint straight away. Change players 監視の don't. コストを下げれる I don't encounter much Helio Shadow anymore. で巻き手で Like 監視 he い is けば going for そ the も stewardess そも play ワカメを here. プレイした時に監視のコストが下がってくるのでそこ I までや think っていきます so. Apparently, he's trying to find the まあここはワカメバウンスしておきた trying い to ところです find the warden before playing the budding initiate here so that he can finally discount the まあ次の cost ターン以降に of 手 the 札 warden. He 調 picks 整 out が another 難しくなって budding くるので initiate. ここで1枚減らしておきたいそれがおそらくサニーの思考ですね少しずつここ形になってきたでしょうか Hero Shadow player's hand still looking a bit goofy, I think. 奏でとしては He あとはヘ is リを引 going to くかヘリを出 fuse すか here さえ引いてしまえ with ば Helio. 前肢の最低者をプレイすることまあ場面に出すことはかなり容易なので
そこをしっかり狙っていきたい。まずはここの融合のドロー次第で考えていきたいというところがありそうです。Unfortunately, he didn't evolve Mint, so the second adjudicator won't draw 融 anything. 合しながら手札が減らないカードというところで、まずこのカーソルキングのドロー自体もかなり Very 大きい lacking んです in が、 the misguided maiden as well as carrot one, which is not great 一応 for 4回プレイっていうのを理解されているので、そろそろもう全社最低勝プレイするのを意識していきたいのが奏でになってます。 still no warden. Yeah. ましてや若めの組員まで絡んでいるので、全然7ターン目に自分が負けるってところも I think having initiate その辺は意 probably 識していきた gets い you ところ there. Has a decent amount of bounces in his hand as well. He has Asuka and Sherry to draw more cards. He spent 2 copies of Soul's Light. So 1 copy left. 枚数を稼いでいく。 Oh, picks up the carrot one here. このケリドエンも少し遅い着地になってしまうので、残りの 1PP 何で埋めるか。まあ、ただ連勝新脚だとシンプルに手札が1枚燃えてしまいそうなのが怖いので、混ぜてから打 the つか。 Haunted Mansion. Is he gonna play carrot one? I guess he's not playing the carrot one. Doesn't evolve the mint either, which is interesting. まあおそらく次自分がヘリオから前種の対戦者を出せたときになるべくこの霊障新脚でまあ前種の最低者の大きさを上げておきたいっていうところありますし、今のところ早々カードっていうところがこの霊障新脚とケリドにしかないので、 Oh wait, 自分の they do show the game 前種の information on the 対 left. 戦者を I didn't 操作 notice するカードっ that. ていうところがないので、そこをしっかり温存した That's 形 cool. になってます。 He picks up the Fairy Stream here. Fairy Stream can be used to bounce cards. Hey, it's a new card. Isn't that great? This is the first. 谷川 No, も wait. ここは若めの組員が手札にあるというとこ It ろ is で the first 手 mini. 札を No, 整え we've seen the 担当して Fairy は Dragon. Never mind. It's 十分 not the 受けそうな first タイミング mini です card we've seen. He bounced the Fallen Angel. 1プレ That's insane. まあこれもね、さっきのターンに反転する翼を切っておいたおかげで、なるべくこのターン考える量を減らせてるっていうのがかなり大きいポイントになってそうです。 Oh, is he イ。 going? 追加のここは若めの組員。ちょっと監視が欲しかったところであるので、 Yeah, bounce all 先 the としてあ button. まり嬉しく He ない needs to 状 play 況 6 cards, right? I don't think he can do that unless he plays Derga as well, which he can do if he wants, but まあ逆に bit ここまで awkward 監視 maybe. が来ないと、まあ若めの組員で I guess まあ Derga's not very useful against Helio. まあワンチャ Yeah. ンス次のターンフェアリーストーンを使って分割を狙っていくっていうのもあったと思うんですが、まあここは監視いけたので、まあまずここは素直にスペルを進めていく形になりました。 So he is just going to go ahead and bounce the. パーツはしっかり回収して、はい。 So he does have the Warden now. He has 積み two 重ねていきます。 two budding initiates as well. He just has to pick up. Oh, he has 3 budding initiates. Oh, this is almost lethal. 奏も This is そろそろ very close to lethal. もう次のターンに負けてもおかしくないところまで来てしまったので、さすがにプレー的にはちょっと急いでいきたい、まあ前のめりな姿勢を見せていきたいというところが一つ。I think if you are the Helio player, you desperately need to get Curse King on the board right now. 融合の枚数は5枚。はい。でまた対戦相手の場面にフォロワーがいないというところで、またこちらも枕元の不吉 We が don't な really い have と、 a way to get the Curse King 場 out. 面にフォロワー、強力な I mean, フォ he's ロワー probably が not 出て dead きて yet, っていうのが so 少し that's 奏 fine, 選手 right? ちょっと厳しい印象 I が don't think he's はい dead. この辺りは Maybe you 徹 top 底した stack, 先 you は top stack 深くないよう Magachio, な then it's game 立ち回りをして over. います But 谷です that seems unlikely. Surely not. Surely he won't just top deck 頭 Magachio. をかいてしまう様子もありました。はい。 Picks up the 実は引き続き見えてこない。 he buries the Gilgamesh まあ actually. サニさんも逆にここは徹 There's 底 the して Helio here. What does Helio even summon? ここは当て先が見つかりません。 Top Magachio is GG, yeah. I think so. 4, 5 PP, play 4 cards. Yeah, it's lethal if he plays the top deck Magachio, but it サニ doesn't. としては一応もうここは計算しておきたいところで、はい。プレー的にはワカメが2枚で6点と監視が6点とマガチオが6点で18点なので盤面的に No, it's not guaranteed because there's other wardens, ワ right? カメ3枚プレイしながら監視マガチオっていうのが少し現実的じゃないので、うん。トップここで引いてきたカードがバウンスカードとかであれば In 結構狙えたと思うんですが、 No, that doesn't ちょ work っとここは狙 either. えなさそうなので一旦落ち着いて盤面 Yeah, I don't think he can. I don't think there's a way to get lethal here. 第一巻ですね。うん。もう一旦ここは時間をかけるという選択肢も見えていそうですが。まあただちょっと Why 手 Helio 札を summons? I don't know. どうしても盤面にフォロワーが残ってしまいそうなので、 This is like so much ここ shit は to ちょっと keep ジレンマ track になり of. ますね。
I don't think he's buried a Curse King. Has he buried a Curse King? なるべく盤面には残さないように。そうですね、メイン打天使出してから当ててエンド、まあ一応アスカンドシュル出してまあ相打ちするっていう選択肢もあったとは思うんですが、はい。まあここは一応手札超過で Well, he does just keep his board empty so that he doesn't have a way to get rid of his own Helio, which prevents him from some things like Curse King or any wards. He could actually a Heart's Radiance here to destroy the Helio if he wanted. ここは自戒するカードがないというところですが、 Oh, he picks up the Curse King here. ドローから見ていく。まあちょっと未だに奏で側はちょっと自分が勝つ戦法が見えづらい状況になっていて、 Transmute. まあやはりここも枕元の引き継がないと自分から能動的に動くことができない、うん対戦相手のリーサル前に自分の場面を作ることができないので、6リングはいっぱいあるんですけど、はい。割るカードがないというところで、 Yeah, he's a lot of apples, but he has no ways to like use the apples for anything. He can't destroy his own Helio here, で right? あればこの盤面に残ったところでじわじわプレッシャーをかけるしか有効な手立てがないか。はい、 I wonder if there was a world where you just Heart's Radiance here, to pop your own Helio, summon out the Adjudicator, get some pressure on the board. まあこのヘリオがはい。中身のフォロワーが出てくれるので、うんそこを狙っていくっていう選択肢ももしかしたらあるかもしれないです。だからもうヘリオを並べちゃって He's gonna evolve the Helio to hit face. 深淵の大差が出るところまで融合を進めちゃって、ヘリオ1体でも倒したら中国で Magachio man seems to be doing math right now to try and figure out he has a way to just win the game. そっちの方が筋があるんじゃないかと。そうですね、ちょっと今のところだと勝ち筋がちょっと見えにくいので、はい。いや苦しい Picks up the Lily. さあ手札がこれで9枚 Huh, です。 interesting. サニとしてはちょっと Either exists in tourney but not on ranking. I think most people don't play on the rank ladder because it's so hard to play. Like はい。 in tournaments, you want to have the best chance of winning, so you bring the best decks, right? And rank ladder, if you want to win, just play Buff Dragon. There's no reason to play Helio. Like there's just no reason to play Helio. Like obviously there is like the reason of for fun if you like Helio, right? But like from a efficiency standpoint, there's just no reason to play Helio. うん。 Playing to Asuka. この導きが手札に来てくれればもう導き打ってワカメ並べながら監修マガチョとかも狙えそうではあったので、はい。そうですね。 I think if he plays Asuka and no, it doesn't work. He needed the first Asuka and Shiori to do it. If the Asuka and Shiori drew his last wing version, I think he had lethal, but はい。 C ポイントになってますね。ただ、まあ、一応リリー自体はいるので相手のヘリを消すこと自体は簡単なんですが、リリーを出してしまうと場面にフォロワーが残っ he's てしまうというと gonna ころで、 transform the まあ Asuka and その Shiori. Oh, he's doing it so that the Helio can't destroy itself. That makes sense actually. そうですね。 That's great. 場面は空に世界したいというところが一つあります。はい。さあ3-3というサイズ、ここはもちろん亡きがら。ここも一 Just 旦 pass probably, right? はい。 This is the gameplay I came here for. This is what it's all about, baby. いやー枕元の不吉が見えない。見に行くためのカードっていうのがもうない。ただ奏で側のデッキが残り9枚というところまで来ているので、はい。そろそろ引いてくれてもよかったっていうのはありそうなんですが、うん。こっからどう入るか。もはや Wait, there's 9 cards left in his deck. Hold up. Fusion player has 9 cards left in deck. He hasn't drawn a single Night Terrors yet. 少しちょっとこの抽選にも恵まれずといった状況になっています。 That's so sad. At what point do you just slam Adjudicator and call it a day? そうですね。こうなってしまうと、まあやはり対戦相手がヘリオに触ってきたときに、 Can they bury anything good? I 親 think 友の大差が出てくるっていうところをちょっと狙う he's しかなさ buried そうなので、 everything はい apparently. Buried Colonel, Curse King, Gilgamesh, it looks like. からでしてもサニがちょっとリーサル取りづらそう。自分のプレイに対してケアをしてる分リーサル取りづらそう。 This whoever tops like the はい。 Ooh, Babs is actually good here, サ I ニと think. してはちょっとバウンスが欲しかったのに来てくれないうん。といったまあバウンスもしくはマガチをどちらかが来てくれればよかったんですが、ちょっと未だに見えてない。 Is this lethal? はい。 It's not right. Could it be? 手札も9枚ですので、 Babs, 一旦ここ trade, はスペースを使わなけ trade. れば No, な it りませ doesn't ん。 work. シンプルに Yeah, ワカメ it doesn't ワカメ work. ワカメして3枚目のワカメがマガチを引っ張ってくれれば Unless？それ当たり前にリーサルなんですけども、はい。
まあまだ山札の中には監視が2枚とマガチオが1枚という He こと used で、 9 cards, so this Helio will summon Colonel if he まあ destroys せっ it. かくここまで手堅くいったんだったら一貫してもう少し長いゲームしていきたいのがサニー側のプレーになりそうなんですが、はいただ Should 結 be 構リーダーの体力削られて lethal しまっ next ているの turn. で、 Probably まあ not. 一旦バビーで回復を狙っていきたいところになってますね。 So he's probably gonna trade both the stings into the heat. Oh, he's not. モード配りでここは体力も下げています。 Ah, okay. That works as well, I think. Trades into the Helio. The Helio will summon the これ Colonel. でなるほど。フォロワーを出してしまう分には自分の場面は再び課題にできるからまあ問題ないかもしれない。 Wait. Oh yeah, it still works this way. Just pass? Probably? これであればはい。一応そうですね、盤面のケアっていうところはできてますね。引き続きからでここは返している。 Still no. Surely he can draw one Night Terrace off this, right? Surely? Just まあ one 一応 Night なきゃ復 Terrace? 活者のドローで Oh, he's gonna like が見えてくれればまだ mill his 未来があ own る deck and die. そうですね。この2ドローかかっている。どうだ。 Oh my ま god. だ来ないか来ないか。残り6枚。 Okay, but Spiteful Storm at least draws cards, right? 2枚打ってしまうと次の自分のターンに敗北してしまうので、はい。打てても1枚。 Should have gone for Adjudicator, yeah, probably. I thought so too, but yeah. Where are the self-clear cards? Bottom deck, apparently. どんどんデッキ Oh, が there's 減ってくる the この不吉ようやくただ残り4枚。 There's the Night Terrace. He can only play one, but if he plays second Night Terrace, he just loses. He can't play the second one, he will lose if he plays こ it. れでちょっとは自分の勝ち筋を狙いに行きたいんですが、はいただ対戦相手のデッキはリリーという失踪を止めるカードが入っているので、はい。 He can actually just stall, I コン think. トロールされてしまう。もう I 最後 think もここ if you are the Magachio player, you can just give up on winning and もう just リリー stall でコントロー instead. ルするだけで相手のデッキ切れで勝てるよねっていうところまで狙ってるかもしれないですね。 Can you just... Oh, yeah, up evil points, you can't even stall. Can you? Seems hard without the evil points, right? Yeah, I don't think you can stall. サニとしては一旦リリーでコントロールするか、ただ進化権がもうないので、そうですね、ちょっと若めをプレイ Two して、 cards, yeah. いや難しいですね。ちょっとこのターンも正直サニー側のリーダーの体力も残り8というところで、はい。結構勝ちを狙うのが難しくなってくる。 He is actually just gonna stall, I think. Case 真相 cracked? 決めを打って、 Wait. わかめでうんマガチを This 到達 lethal. でリーサルですね。はい。まあここの真相決めかなり助かりました。さあ残りはこの PP わかめを3枚。先手のとがめとマガチを These are good people. These are good players. 最後までしっかりと I definitely wouldn't have seen that path. 最後までコントロールしきりましたに、まずは1本しっかり制していきました。 I know, right? You know, it's pretty funny if you use Case Crack, Lily doesn't like lower the attack anymore, と right? 言っても過言ではないぐらいの表情ではあるんですが、はい。そうですね、サニとしても対戦相手のまあリーダーの体力 Very を long 削り first game here goes to Sunny. 自 He's 分の a 勝筋を Magachio. 天秤をしっかり考えていた。対して奏がそれに噛み合うかのように枕元の引き継がなかったというところで、まあ少しある意味不吉だったかなというような試合だったし、少しねやっぱり試合展開としても非常に難しいところであったので、まあここはなるべく引きずりたくない敗北でありますね。互いにまあこの消耗した That was a この game, ゲーム surely. 1になりました。 This まず must は be a サ very ニがリードしてい tiring ます。 game. Ooh, get to see Milner さあ against ミルナーの Magachio. ヴァンパイア。親に思いを込めて Milner going first? That's actually huge. まあこのデッキ分かりやすくアディショナルで競技に Milner's まあ general lethal turn is turn 7, so the fact that he goes おそらくね first is very, very big for him because he can outspeed まあこのアディショナルが Magachio. 出てから調整するという上では、まあこのデッキでみんなと同じスタートラインに立ちやすいデッキ選択っていうところもあると思いますし、はい。まあマガチオに結構デッキ性質が寄ってるので、まあ結構一貫した持ち込みとしても考えられそうですね。 So as long as Sunny doesn't like super brick, he should be able to take this game. Or if you are Magachio here, you could go for the turn 6 lethal instead, and maybe that will let you リ live. ーが入ってる以上少しマガチオに分がありそうかなという風な印象は受けているので、 It does open a まあ very そこ good を hand, どう I 試合 think, 展開に right? できるか。まあ With 全然 the ヴァンパイアも分断性 insight and the そこはしっか Ascan り Sherry. 持ち込んでる以上分かってると思うので、それ狙っていきたいかもしれないですね。 I'll take 2 player, bring you 10. OTK を決めに行くときはデッキ枚数もかなり He's まあ少なくなってきます。 here to win. そうやってまあリリーでひたすら守られ続けると
ライブラリアウト Maybe do you think he'll forget that his deck starts at 40 cards, not 30? You think it's actually good? Yeah, because it's so fast. Like you have 20 cards to get through. なるほど確かに PP ブーストでは Oh, this is a hard turn. I think it's probably going to be twofold, maybe. You kind of want to get under 10 as fast as possible, so maybe you just go for a buller here, or maybe you just go for the heartbreaker. This is a very hard turn. I don't have enough experience to know how to play this turn, I think. So he does go for the heartbreaker, just trying to push damage, I guess. Ooh, Vampire, very good pickup here. Very, very good pickup here. So next turn, while he can play Asuka and Shuri, I think you'd rather play other cards if you could, and having a 1 PP makes the curve for next turn quite smooth with playing Buller into the Vampire, or you can play Full Grace into the Vampire, but either way you have isn't Yute and Maga kind of similar? Kind of, actually. Maga has better control tools, I think. He does sync the ticket here to clear it. Oh, this is a very good top deck as well. I think this is probably going to be the Crimson Talon Strike. He is playing the thin down list, so the Talon Strike here has a decent chance to draw the Nacht or so I thought, but unfortunately he did not in fact pick up the Nacht. Picks up the I think initial no winged inversion unfortunately, so you can't get the turn 7, so well I guess they have Lily, right? Like, Lily can probably save you for a turn. So Milner can't actually OTK you unless you have damage beforehand because of Lily. So I guess from the Milner perspective, you kind of want to start chipping damage as fast as possible. Probably do something like get to under 10 on turn 6, play a Milner and then OTK them with the rest of the Milnards on turn 7, I think. I kind of want to pick up the Nacht here. Imagine he banished all his Nacht. Go for the bowler. I kind of like Talon Strike there, but they probably know better than me, right? まず手にかかりそうなのは蒼天の温調なのですが、一応 EP 回復までも検討しているかどうかですよね。これ対戦相手のアスカンドシュールのバリュー they're saying that the twofold grace here is an easy choice, but you gotta think about whether you want to save it for recovering evil points later on, which I think is like half the reason you run twofold in the first place is to recover evil points. Picks up the Milner here. Go ahead and start Asuka and Shuri to get the 4 cards played, right? Oh, there's the winged inversion, a bit late, but what if you bounce the Asuka and Shuri here? 奏としては一応手札減らしやすい状況になったので、惜しみなく打って、And trade the Harbinger for draw. Picks up another initiate here. Ooh, this is a very nice May. Unfortunately, no Nacht for the Milnard player. Maybe he can play Crimson Talon Strike here to try and draw the Milnard. I mean the Nacht if you want to. Or you could just play 3 Vampires, also works. Maybe you play 3 Vampires, you don't even need the Nacht, but you kind of need it for the damage, right? You kind of want the 3 damage, especially against the Magachio. You have Lily, but Lily can't block the 3 damage from the Nacht. No Nacht, very unfortunate.
りあえず自分のねこのデッキの減らすスピードってところを意識 You して can go ahead and toss Leonard back in こ the こは deck. 惜しみなくいきますね Picks up the Howling さあ Scream デッキ here. がこれで Go 20 ahead and 枚 put と the いうと other ころ Milner 半分 back in が the deck. はいそんな状況です They're down to 18, so even without Knack, they are going pretty fast. Probably could have been faster. Pick up the Wait, that actually stalls OTK for a turn. That's pretty 時 funny. 間帯によってはナハトにも進化を切りたいというところではあるんですが Oh, you need to enter Vengeance though. You can't really enter Vengeance against は Magachio. いこのマッチはちょっと活躍っていうところはあまり見れなさそうな気はするんですけれども、I guess the most it does is reduce release heal, but that's not very useful ワンチャン either, 活 right? 躍の目があるかなとはいいったところがありそうですね And draw. Pick up the Warden, which is こ not の bad. ところで監修が引けたのはかなり奏で大きいかはい Okay, he's playing Michelle. ここは You can bounce the 下げることもできるはい、これ3コスト下がりそうなので、かなり7ターン目の、自分の、勝つパターンっていうところを考 He's え going や to すい pick up Magachio here. I think he's set, right? Well, he's guaranteed Magachio. He just plays another Warden. I mean, another Initiate. He's guaranteed Magachio. There's no reason to do that, but he can. He's got a main here. He can just use Main to clear if you want. もうここまで監視揃ったら、もうこの若めでね、はいマガチを引いてくれれば I think 別 this is に probably 山 leaning in 札ももちろん Magachio's 問題ない favor よ at って this いう point. 考えもあるかもしれないですね。来たれ新緑の風さあ一旦ここは打天使に進化を切る落ちてもな Ha! We're just trying to chip ス damage. ペースを Interesting. 開けなければならないが見つかい進化でも良さそうには見えるんですが、ここは打天使の体力5点というところの押し付けをしっかり意識してそうですね。はい So you're saying that he could have just evolved the Harbinger instead, but he's trying to keep the trying to have the what's that card called? The Fallen Angel healthy. さあ Apparently ナハトこのタイミングで Picks up 駆 the けつけまし Nacht here, which is pretty ギリ sick. ギリ遅くはないかなといったタイミングで、たはい Can full clear a Warp Fusion if he wants to. 相手のそうですね、アスカンドシュリン怖いですね。 I don't think you want to cool clear this though. You kind of want to 範囲 just. だと思うので、しっかりつけ場にバイ I ブ guess you do go for Nacht here. Pick up Milnar. It's 進化権 kind of を gross. 大事にしなければならないというこの対面ではありますが、そのうちの一つはここに切っておきたい Put the Milnar back, I guess. いやこの打天使の体力5点ってところがはい非常にちょっといやらしいというか、奏でのこのプレーが出たポイント He can reach under 10 like next turn if he wants to, right? 処理も強要しながら Go ahead and put the 付き合わざるを得ない状態を作っている pick up the Sanguine Knight. 鮮血のよりもいいカードが引けましたね。お前たちの全てが憎い落ちゆくさだねしっかりと必殺で取りながら He's バイオレ just ントスクリーム oh, you don't really want the ここで引いてくれる分に you は don't really コス want ト the 下がる Milnar の in the で back. I guess は we い can just put it back, right? So that's う fine. ん Got the Milnar here. さあデッキがこれで10枚以下に He なりました picks up 3 Milnars, he ヴァンパイア wins. 進化を発揮するそのための準備が整ったということになりますサニとしてはもうかなり Yeah, this is definitely 自分が instantly 勝 Lily つため Slam, の判断を持 right? ってるんですけども、はいこれリリーですよね。うんこのもう環境定義してるともう言っても過言ではない Milnars こういう is はい相手の 15, 勝つためのプランっていう 17. のをことごとく潰してくる 3 Milnars is この 17 damage, so it's like just exact lethal. あるので結構ねこのリリー使い回していきたいな So っていう he のは gets all 3 Milnars, he wins. ただ次のターン戦渡してしまえば奏でも勝てる状況にあるので、ここはしっかり手札を回していく意識 So he has to pick up 3 Milnars here or he loses, I think. Because Magachio will just win next turn, right? This is guaranteed lethal for Magachio. Picks up the そして相手 Magachio の already. 失踪に対してもしっかりロックをかけた形になりますならばもう若めのクミンプレイしちゃっても怖くないなっていうのがありますよね、I'm not gonna bounce it. Okay, he's playing it safe, making sure they don't live any damage. That makes ま sense. で見ていきました So if Nacht banishes 2 Milnards and you top deck the last Milnard, さあここは失 One 踪が有効に使えない 2? リリーが一つ仕事をする Ooh, you そんなターン really です need one more Milnard ポテンシャル here. 出ないのではいそれでも十分破格の打点ではあるのですが、うんちょっとこのターンに勝つのは狙いにくいと。はいそうですね、ちょっと PP が足らないですね。 It was actually surprisingly close, but I think this is Magachio's win here. ミネラルに進化を切って17点ってところまでは狙えたんですが、はい
対戦相手と EP が同時というところで、Can you その just 動きは狙いません。 can't really he's gonna warp fusion right? まあこうなれば次のターンに可能性を残す。そうですね、まあ、一応なるべく盤面を狭くスノーマンしたあたりとかして終了することで、10まあ、対戦相手、まあ、ワンチャンスね、盤面が足16らなくて、まあ、足らないんじゃないかなというのを狙っていきたいんですが、まあ、ただ盤面に残っているのが若めの組員なので、少しね、 Yeah, スキルが this 一枚でも this 絡んで checkmate I しまう think と can't win 形を here. 拮 Is 抗して the game is その doomed. 削り切られてしまうというところまで差には見えているので、まあ、この盤面どう付き合っていくか、まあ、とりあえず手を整えておきたいので先決の夜は打ちそうかなというふうに見えますね。痛いこと好きでしょ。さあ残りデッキ枚数は4枚。まあこのコンパッションドミニオンもできればこのターンの開始時のドローで引きたかったですよね。はい。 Wait, actually? Wait, if he plays サニの体力は15と厳しい状態。 wait. No. Wait, actually maybe? No, nah, この never ターン mind. ではもう Yeah, there's no way to escape. Everything's like just barely off, I think. 年の功さああとは着実にというところ、一旦戻してスペースを作る。まあ後からいくらでも盤面を開けれるようにしっかり巻き手を戻してます。はい。こういった万が一のミスにも対応できるプレーっていうのは大事ですよね。はい。 He's going for the old overkill. さあしっかり戻しながら、はい。コストも下がった円環の監修。 It's a nice 20 damage OTK, yeah. 残り体力は13点というところ、ここは But he's still もう going. 最大打点もうやれることやってもう本番なんで、はい。もうミスらなければそれが正義なんで、とりあえずここはもうやれることは全部やって万が一のミスにも対応できるプレーしていきたいです。はい。私の風よ。さあ This is an anti-misplay tech. 進化を切る Even the commentator said so. プロ相手に同志社ラインが奏で、しっかり一本取り返していきました。 Even the commentator said this anti-misplay tech. So it's official はい、 now. スタでしょうか。まあ、お互いエルフが抜けたというところで、まあ、残すはサニのドラゴンヴァンパイア対カナデのドラゴンネクロマンサーはい。になりますね。まあ、こうなってくると、まあ、意外にもちょ So っと both players have their サニの Maga chill through. Now まあ just have to 結構いい get の the かな other と two decks, which まあ I エル think フさえまあ、エルフに別に負ければ何も問題はないので、はい。まあ、ドラゴンとか、まあ、融合ネクロマンサー Well, let's see how that goes, まあ I 狙いを guess. 絞っている持ち込みかなとは思うので、まあ、ここのね単純にもう残りシンプルに見れば BO3 ですから、持ち込みとしてはちょっとサニに分があるのかなというふうには見えますが、まあシャドーバース相性だけではないので、はいここからどういう試合展開になるか楽しみです。さあ共に抜けて、 27 damage. Yeah, just a nice light 27 damage casually. So this is going to be Helio against Buff. 後からで、そして後攻サニです。 I believe Sunny's playing the one with the castle, right? 竜の託戦をここは1枚残している。奏では全て変えそうです。そうですね、やはりこのフォーチュンマーメイド困難のカードなんですけれども、はいまあ、このカードのおかげで序盤に託戦を打って手札の引いてくるカードがバフされていなくても後から全然バフできるよっていう形なので、かなりねこのランプしやすくなったっていうのはデッキとしてかなり強くなったことだと思うので、かなりねその辺にも期待していきたいなと思います。まさにこの新しいシナジーというところを序盤から押し付けようというプラン、しっかり見えています。まあ一方カナデですが、Oh, he picks up まあ Caravan ケ turn ルド 1, へ which is good. 調達ミントソルライト序盤の Always 手 wants 札と to して have は Caravan turn 1. まあ Can't い wait いよ for うに見えるん Castle ですが Joe. We might は not い even 少しちょ see っ it. とミントの操 I 作 don't know if I want to と see it. ところもあって I think I have to 実は censor the ケルドへ screen if で they も do 流した方がいい that. んじゃねみたいなはい。ところ It's も just too ありそうなん inappropriate. ですが、ただミントでまあ万種の否定者も引いておきたい、かなり難しいターンになっています。ケルドエンが早期に開くこともこのマッチにおいてはかなり大事なので、はい。そこも天秤にかけているターンになりそうですね。まあただここは一旦待ちになりました。そしてまあ2、3というところに関してはドローソースしっかり見えている状況です。はい、サニもしっかり一旦目のバフを叶えている。まあ、これはカナダとしては一旦待った甲斐があったかなというはいことになりました。まあ、結構このヘリを想像しておけるっていうことはかなり大事なので、ただここは混ぜて、まあ、自分の墓場を増やしながら調達を打ちながら He's going for the Hi. provisions to draw cards, right? That makes sense to me. さあしっかり融合もしながら Kept と the いうところ。 Yeah, there's not really anything you want to bury with Caravan here, and you can't really play Mint here to draw the Void Knight because
You don't want to bury carrot one either. 1バフはかけて Meanwhile, buff dragon is lacking in buffs, which is まあもうキープしたから not great for フォー buff. チュンマーメイドもいるので He just goes ahead and ここ ramps, I 4 guess. っていうところはある程度フォーチュンマーメイドに絞っていくのかなというふうに思います。はい His hand's all spells. He doesn't have any draw. He might have to play the soul slide here, I で think. きるという判断でした。はい。 It's kind of gross if you play the mint, you have to bury the carrot. When you play the carrot, when you bury the mint. I guess burying the mint is maybe not that bad. Is there any heal haven? Yes, there are a few. There are like 2, I think. But whether we get to see them on stream is a different story. ちょっと濁ってしまうので、一番7コストでキリドエンは Picks out another carrot, which she kind of gross. はい、まあここはもう仕方ないなと。泣く泣くはい。我慢します。いやこのグッズ機は少し嬉しいか。まあサニとしてはここでジョーでグランドスラム流しながらもう一回バフしたかったんですが、ちょっとバフするカードがフォーチュンマーベドというところで、はい、このジョーのプレーが少しまあ難しいんですが、うん、まあでも現状ジョーでグランドスラムを戻してっていう形だと手札でバフしなきゃいけないカードっていうのは存在しないので、もうジョープラスフォーチュンマーメイドという動きもまあ悪くはないのかなというふうに見えますね。If you pick up Joy, you can use the buff at least. I guess it's like decent, right? You probably have to do it. Put the Grand Slam back. Do you put the Grand Slam back in? I guess it's fine. まあここでジョープラスフォーチュンすると、まあバフが3回だけになってしまうのが少しサニとして気持ちが悪い分、次のターンのフォーチュンマーメイドに進化を切るところもまだ見せてないような。This feels like Asuka and Shiori, I guess, to just refill hand. Doesn't matter if you draw cards, right? You're just gonna buff it with the... Oh! Actually go for Thunderclaw here. Oh right, because I'm the bad player. He has more evil points. You're definitely saving Asuka and Shiori, yeah. I am the bad player here. Does manage to clear it. Buries the Helio while he's at it. Still no Void Knight, no fusion cards. Yeah, he does pick up the Death Door opens here, so with Void Knight you use Mint to pick up Void Knight, so that's not bad. I think if you are at the buff dragon's position right now, I guess you start thinking about whether you want to leave followers on board because of Helio, right? He does go ahead and just play the Asuka and Shiori here. Ooh. Interesting, interesting. A lot of options here for the buff dragon player. まあ全然オルカサーファー、フォーチュンマーメイドも強力な動きではあるので、しっかりここは検討しています。Can't even turn for Helio Gilgamesh is so bad. Hey. Hey. You can't say that about these people. They're good players, they all won stuff. They all won games to get this far. さあここまでしっかりキープして Goes ahead, uses the Fortune Mermaid here, and then plays the Surfer. Picks up the Joe. The large, those are large men. Picks up the Mint here, of course you want the Mint. Go ahead and bury the Colonel. Definitely want that option at your disposal, right? Pick up the Void Knight here. Probably gonna fuse the Helio, I'm guessing. Maybe? I don't know. Maybe you want to save it for Barrel, right? Because you want to play the Spectral Stomp. Evolve the Mint to get rid of the biggest threat, which is the Mermaid. Refuses the Mansion. I guess that makes sense. He doesn't really need to mention this early on. He picks another healer. Kind of want Curse King. How gross that he's just getting Helio. Another one. I think you probably save the Death's Door for next turn for Fusion Fodder, right? The question is, do you bury the Helio here for more draw? I guess he does. So next turn he gets a Helio to come out. Wait, suddenly this just looks like lethal. Wait, this suddenly just looks like lethal. Hold on. Hold.
Hold. さあグランドスラムの竜使い Hold. もう一旦突っ込んでもおか He し needs く to は find な a い way to bury the 時間 Gilgamesh, 帯にな right? って If he います buries the 対戦 Gilgamesh, 相 he 手 just の wins. 開くというところで自分の盤面を空にするという動きがバフドラゴン不可能になっているので、ここはもう竜神のストライカーを出してジョーに進化を切りながら次のターンのまあ盤面にフォロワーが残らずともジョーの進化の7点で削り切る3段というところを狙っていきたいですね。He picks up the if he picks up the mint of the Death's Door, this is lethal, I think. 体力の低い方のジョーからはい。 If you play Death's Door, you pick up the mint here, you just win. さらには疾走打点で詰めていく残り3点 Does he do it? Oh, he picks up the maiden. The maiden is lethal. It's guaranteed lethal. 離れとしてはこのターンに回復はかなりしたいところなんですが、 Is this guaranteed lethal? I think it is. になっているので、はい It is, right? 一旦深淵の大差を出してその大差のラストワードの回復まで見込むかどうかってところがこのターンの課題になるので、まあまず You や can ることはとりあえ trade. ずやってお You いて play 2 apples. You just fuse a bunch of そういった cards. プレーになります。さあスペースを空けてここは Just play the Death's Door to make more cards, right? とりあえずそうですね、融合をなるべくして Wait, he's not gonna play Death's Door? 少し難しいか。 Maybe he doesn't need to, I guess. I can't see the count. Can you show the count? Can you show the fusion count, な please? るべくここは Oh, he does. というところではあったんですが So this is just lethal. これリーサルです。なるほど。ギルガメッシュリーサルですね。そういえばすいません。 Can actually deal 17 damage on turn 5. What is 申し訳ない This just did that 24 damage on turn 6, so like いや守りのターンだと思いましたがここで逆に削り切っていきましたそうですね、ギルガメッシュしっかり2枚採用しているので、ここは狙っていたバフドラゴンに対しての逆リーサルというところをしっかり奏でて there's a battle of titans here. はいいや嬉しそうな表情もいやーちょっとね浮かべてましたが僕視点ちょっと見えてなかったのが非常に悔しいというか、いやはい、なかなか見えにくい結構まあその3枚疾走みたいなことはあるんですが、もう6ターン目にまさかね、はい4枚で決まるっていうところが、うんさあこれでサニをむしろ追い込んだとうん、いうことになります。大型のここは大学生が現れました。さあこのまま勝ち切るのかというところになります。残すところは奏ではドラゴンのみ。うん、対するサニはミルナード・ヴァンパイア、さらには Our dragon should have not played any 竜宮 cards 城 to 搭載 win. されています。そうですね。 You kind of have to play cards to win the game, バ right? フドラ Like ゴンを煮立て this し is a なきゃい card け game. なかったという This と is ころ kind で of good. They're playing in a high profile まあ tournament. 風向き怪しいというか、 This is an invite only tournament. Of course, they are good players. A bad player wouldn't be in this tournament. That's why I'm not in it. I mean, that's not the only reason why I'm not in it, but that is one of the reasons. ここは勇気を持って再びかなり体の表情からも少し余裕が出てきましたかね。 Very, very, そうですね very disgusting hand, I think, from the buff dragon 1 here. エルフにちょっと抜かされたところはちょっと焦りを感じましたが、うんここでねしっかり自分の見据えていたユーゴネクロマンサーのプレーもできた上にここで1本取り返したところ Is this a mirror? 安心な Oh, 表 it's 情 not. で He's playing under 10. さああとはここさえ抜ければというところになります。 Under 10 going first, not the worst matchup for against Blood. 現れてきた I think he definitely has a chance here. The Blood player, I mean. I think Milner definitely has a chance to win here. But then again, the buff dragon player's hand is kind of disgusting. はい一旦ここに流してもいいかなという思考はありそうですね。うんまあ先行という It's maybe a bit minimal on draw, but he's going second anyway. Can't wait for turn 3 Grand Slam. まあ実はブラの方がいらないんじゃないかな。次のターン先決の夜をプレイするっていうところを考えると、はいまあ実はブラを戻しておいて終盤まあこのバリューが高いブラを出したい。うんまあこの条件達成でまあ変身して出せるブラを出したいかどうかってところもあると思うので、はいまあ確かに熱燗の終了3ターン目に出すことを考えてもいいのであれば、2ターン目に先決プレイってところを考えてブラを流すってところも十分あり得るのかなと思います。 I'll play around Hida who played Grand Slam 悩ましい択で instead. す後が本当にないというこのサニですがブランをここは返し You ます just go ahead and play the Vampire turn 1 here just to get the under 10 going, right? Picks up the Dion. Unfortunately, it's not そ buff. してカーテのこのオープニングハンドもかなりいいんじゃないですか。
そうですね、ただ次のター But ン the に lucky mermaid as well. Oh, that's サーファー pretty で good. 行くかどうかっていうところもちょっと難しいポイントにな Actually, っていて both players' hands look pretty サーファ solid ーでは right まあ now. グランドスラムであったり、まあ、ディオンの上振れを狙う It's か going for the bowler to まあ maintain 確 board 実に次のターン presence so that he の doesn't just lose まあ off 放 the 置マーメイ board. ドも引けたというところで次のターン無理に2回バフする必要もないよねっていうのは一つありそうですね。はい。 I don't want to find the Nacht, right? Can't be a desert storm バフが question. 2つ乗れば So he could just play the Orca Surfer here and then he just top decks the 早めにこの2バフ Grand というところを Slam, 意識するか that's the buff dragon dream. まあ、奏でとしては手札にフォーチュンマーメイ Oh, ド just がある ramps 分 instead. この Okay. 選択肢は Makes sense, he's 作戦 playing 十分 safer, か right? なと思います。さあ Does pick up the Nacht here. Very good draw. The Dion's unfortunately not able to ramp quite yet. まあここは一旦仕方ないと。 Pick up the striker who's not act. Ooh, this is ディ kind オン of がアクティブになるのではい。今後のねPP ブーストっていうところではかなり見込めそうなカードになってます。うん。 kind of 一旦 awkward, I 認証 think. として22の処理に He does sink one of the Dions here just to clear. Suddenly the buff dragon's hand's not looking so good anymore, right? さあディオン2枚のうち体力の低い方は盤面処理として運用です。まあサニとしてはコンパッションドミニオンがまあ2枚もいらないよねってところではい。とりあえず一旦まあミルナードであったりコンパッションドミニオン返しながら手札を整えていくターンになりそうなんです I think が mm. まあ意外にもアフィクションドミニオンがこのマッチ強かったりもする可能性あるのでそこはちょっと一貫 Let's see, put back. He does put the Milner back. Like, Milner is always a safe thing to return, right? It will never get banished anyway. So here's between the Heartbreaker and the Ebola. It's probably Heartbreaker here just to clear the コンパ Surfer. ッションドミニオン現 Don't 状 really 2 see 枚 any reason to save the Heartbreaker. まあコンパッションドミニオン手札に残しておいてもニュートラルカードであったり I ス thought ペ he'd ルカードが run ない one と Fairing Glass 融 into 合 Gilgamesh 変身ができないという to ところ Gilgamesh で in time. まあ本当にこの2枚抱 Do え they てお do く that? 必要があるかどうか他のカードがあまり戻したくないカードになっているので I don't think Hero plays Flaming Glass anymore. I think that's just a meme the card now. 形になりそうですかね。一応ハートブレイクデビルとかを戻して終盤 If you like, there's no reason to run Flaming Glass even in that case, right? Like you just make Curse King or like Adjudicator or Colonel anyway, even if you don't have Gilgamesh. People run with Gilgamesh as like a one-off generally. One or two, you don't really go for the OTK every time. It's not that reliable. The Curse King plan and Adjudicator plans are generally more reliable, I think, than Gilgamesh 要 is. 素を絡んでしまうのでここはしっかりはい。消していきました。手堅くここは進行です。流れとしてはちょっと手札が伸びづらい印象があるので、はい。まあこのドラゼールであった Let's go. り I think I ramp, right? でまあリソースになりやすいカードを引きに行きたいところではあ The ります Lucky Mermaid is so good. Such a good card. Yeah, this is really old. Maybe, or maybe it's just 失 the. 踪を止めることはできるんですが、まあ真相究明なんかも考えると結局っていうことですよね。真相究明で突破もされてしまうのでもう守りに回ることを考えるよりかは自分が攻めたいとはい。いうところはあると思うので Kind of gross for the buff dragon player here, I guess. The hand is very, very low. はい。まあかなり捨てられないな Oh, he's just going for. He's just trying to 押し kill. 付けですかもうここも押し付けて次のターンのドラゼルも押し付けてはい。ハイサイドを積ませに行く Unfortunately for him, Nox gets Bane, so the board will be cleared. はい。 Well, not fully, obviously, but あとはまあドロー次第というところ。 with 次の動きとしては Nox here, もう the 13 Bane 歳の will ドラゼル clear the striker, and then you can use the Heartbreaker to clear the Surfer. Oh, sorry, the Mermaid. アフェクションはもう割り切りたいうん。 Minimize the incoming damage. Yes. まあサニもちょっと対戦相手の手札枚数とプ Oh, レイ he's か at ら見て 31, not 実は sorry. ちょっと Oh, 強い he んじゃ is ない at かっていう迷 20. いもありますが、はい。まあ Yeah, the ここは Nax is 自分の active リーサ now. ルってところも見据えてプレイしていきますね。うん。 For the Warp Fusion, it can clear the board if he wants to do that. It will 一応そうですね。プラットフュージョンを引けたので、はい打ちながらなかった Curse で King's 3 Warp を処理 behind し the て wall バ is イオレ better ント than スキルを Flame and 使って Glass. 一応場面を全て処理しに行ける Mm, 形にはなりました。 Probably. Curse King also comes with 次 Rush. の対戦相手ジョープラスアルファみたいな見え方もあるので、うん。取れるなら盤面は全部取りたいですよ。はい。 And also, like, Curse King is just a good engine card as well, 取 right? りに Like, くいラインではあったんですが、 if you go for a Flame and Glass plan, you have to make space for the Flame and Glass. If you go for the Curse King plan, you just run Curse King. ここも丁寧に処理に向かいます。 Like, there's no, like, opportunity cost for going for Curse King because he's already a 3-off in your deck either way. Meanwhile, if you're running a Flame and Glass, it has to take out a deck slot. The buff dragon's hand. Kind of gross. ちょっとそうですね。ここの We ドラ hope ゼル to も draw あまり something good off 体とし this ては惜しくない Oracle. かなとはい。ころあるのでだけであれば
probably not the time. You probably want to aim for Drazael after they reach under 10. 勝つのは難しいのかなというふうに感じますね。もうこのドラゼル通して残ってくれれば次のターンのジョーで勝つかなという考えは確かにあるんですが、ちょっとそこはもう要求値が高すぎる。もうさすがにサニも次のターンから Also, the commentator is mentioning right now. If you play Drazael here, you can hope that it survives, and then next turn just pick up Joe and win the game. Which is definitely a play worth considering. It's not gonna evolve here. So if they can't clear this Graza, you might just win off top deck Joe. 残ってくれればトップのジョーだけで勝てるよねっていうのは狙ってそうですが。Does he even can he even clear this? サニもちょっとこの盤面どう付き合うか。自分の結構13枚と結構減ってきているので、次のターンおおむね10枚以下にはなるので、そこをどう考えるですね。一応先決の夜でとちょっとまだ達成ができないので、ハートブレイクから入っていった形になりますね。So the vampire liberated. Might be able to clear it with that. It's one off. It's one off with the vampire. ここは思惑通りこの513というサイズ、ここに付き合うことになりそう。これは残りそうですね。であればまあ5点は。By putting it at 1 is fine, right? At least they can't just play Joe. これで You have to sink an evil point for it. You probably don't want to do that, maybe. やはり怖いので、なるべくドラゼルの体力は削っておきたいんですよね。なので処理できなくてもなるべくそうフォロー当てていきたいところなんですが、いやこれどうなる？ That's just go ahead and go. Picks up the Milnar. So you just pray you don't die to Joe here, right? Grand Slam. Oracle? Oracle? If this draws Joe? アスカンのしおりバフの回数次第ですね。1、2、3、4、5、6なので、体力11か。1足んないですね、多分引いても。Ah. Oh, it's probably not enough, even if he drew the Joe there, so. ジョーはたどり着かなかったが。まあもうここは。まあミルナード・ヴァンパイアのデッキの性質上、真相究明がまだ山札から手札にあるかどうか。It's weird that we haven't seen a single case cracked from the U10 blood players today. Player, I guess, is only one. Ah, he's just going for Grand Slam to try and kill him, right? Top tech case crack win game? Question mark. There's the Milnar. Oh my god. One off lethal. There's one off. I think you just go anyway, right? You? ミルナード、想定の音調つく読み、ただ PP が足らないですね。それだと 8PP 使わないといけないので。There's one off. It doesn't have the less piece in style. ドレインで16点。そうですね。ただちょっと場面残しすぎになってしまうので、まあアフェクションいくかどうかか。まあアフェクションプラス。You can tide one turn over by playing the Dominion, right? Okay, I mean, I think he's going Dominion here. You trade one lethal, your opponent still keeps their board, and you just take a bunch of damage off that, right? So you just do Dominion here just to heal up. You just die to Joe, right? But everything else you should survive. ジョーだけでは負けない形は作れそうですね。まあそこは全然狙いにって言いますそうなんですけど、進化権を使ってしまうというところがかなりリスキーで、次のターンも実はちょっと勝てないんじゃないかなっていうところもあって、サニーとしてはそうですね、次のターン勝ちに行きたい。It's a striker. Warcrafting can draw Joe maybe. 十分温まってますよ。はい、そうですね。Oh, you can go Thunderclaw. そしてまだドローを見ることができる。進化権も残している。どうだ？Doesn't pick up the Joe, but he has more cards to draw with. Striker, Mermaid, Accelerate the Drazael to try and draw Joe. Also works if you want to do it, but it's a bit risky, of course. ここでどうしても友人のストライカーしか受かってないかなっていうところですね。
34PP になって Oh いやもうそうすぎま no! せんそれちょっとはい Draza! まあただまだ龍神のストライカーチャ If ン he スはあ played るので Striker, Mermaid, accelerated Draza, he could have drawn the Joe. Guaranteed 3 mil nut, yeah. But then he has to get through the wards, which he 対 can't 戦 do. の真相究明さえなければこのドラズエル He も already spent his case 相手 crack, を済ませ right? ることができるのでそこは狙ってそうですよね He spent his case cracked already. He has to まあもう逆に he has to top deck 負けな another ければ case crack to そう win で the すね game. この進化権を取っておく意味というのが、はいアフェクションもう一枚飛んでくる分には別に試合に負けなさそうだしっていうのははいありそうだしっていうのは Case cracked. Case cracked. Oh, he drew Milner. He drew the Milner. Oh, that's so unlucky. 足りないですかね守護2面 GG で真相究明はない、 This 残り G. デッキはゼロ This is just いや this is 受 top け切ります left angle, I 完 think. 全にはい Oh, just end turn. Yeah, you can just end turn. This. いやまさかここまでバフドラゴンでコントロール寄りに立ち回るとは思ってもなかったので、兵的に守ってはい I wonder why he's still playing. You can just end. で決めなければ勝利がないという差に目いっぱいここは動いていきますが守 Okay, 護 if you vamp liberated this enemy, no, it was only one. It only does 3 damage AoE. He didn't. He drew. The vampire liberator is before he went under 10, so it doesn't have the buffs. If it was active, they would have won though. But unfortunately, it was from before. So the buff can just press enter and the game is over, right? Just press enter. 意外とあるので、はいまあまあ最後に勝ちのみを狙うのが大事なので、まあそうですね、回復しないでターンを返すと、 He just draws the Reaper here, right? Why is he playing cards? Just end turn. 負けはあるんですね勝ちを確信してターンエンドす It る only と 3 damage. It does as much damage as the vampire liberator's attack. さあ死神の顔が見えてしまった Vampire liberator's effect is when it evolves, it does so close. Yeah, it's very close. カナダが勝ち切りましたいや大きな一勝になりましたねやっぱりサニも本当に先ほどのロブもそうですけど、うん練習してきたんだなというのがひしひしと伝わりましたし、はいまあ、そういったプロ選手にも緊張ありながらも最後まで勝ち筋を通して試合を進行できたところでうんさすが大学生リーグ優勝伊達じゃないなというふうに感じました。はいミルナード・ヴァンパイアも初めての登場でしたがご覧になってどんな印象でしたかそうですね、まあ、バフドラゴンであったりとか、まあ、そのカステレルフっていうところはアディショナル前から、まあ、強力なデッキではあったんですが、まあ、今回のミルナード・ヴァンパイアみたいなアディショナルで頭角を表したデッキっていうところも今回の大会ならではの、まあ、結構この大きな舞台で見れるっていうのもなかなかねないチャンスなのかなと思ったので、はいまあ、僕的にはかなり勉強になりましたね。はいまたこう新しい選択肢がねこういろんなこう競技心の方にもはいというような印象でしたさあそれではここでお知らせです Oh, 全 announcement? 国各地で行われますシおャドーバース ES あ地方大会2024スプリングの開催が決定しました現在東京、福井、三重、大阪、香川、 This is not relevant to us, など overseas 18の大 people. 会がエントリー Anti 受付中 misplay です tech. また今シーズン Enter から is the 一部の大 ultimate 会では anti-misplay レイシャド tech. You ーバー can't スのサイド misplay if イ you ベン just トなどでお enter. なじみとなっています3人チーム戦を実施していますぜひシャドバ仲間を誘ってご参加ください個人戦、チーム戦どちらでも優勝者や上位入賞者にはレッドエーテルやプレミアムオーブのほか Oh my 次 god. 回の Is that 明治シード alternate? 券など Is の that Forte Art Oracle? That's so cool. さらに参加者全員に第31弾カー Wait, ド that's so パック cool. リサージェントレジェンズのリアルプロモーションカード That や Oracle looks ゲ so ーム内で使え cool. る限定カードスリーブとエンブレムをプレゼントします皆さんふるってご参加ください I mean, I don't play Evolve, but that's so 開催地や日程の詳細 cool. はシャドーバース公式イベントのイベントペ They're ー gonna ジ be から unlimited シャド cup. バーからご確認くだ I さい don't think so. この後は Unlimited is like a for fun 全試合 format, it's not a real を開催 format. して3回戦をお届けいたしますインターバル中は試合のハイライトやリアルタイムで更新される対戦表など There's 様々な another コンテンツ interval をお届けします apparently. のでお見逃しなくそれでは一旦失礼します Can listen to the music again. 私これであればはい一応そうですね盤面のケアってい This う is ところは the 見えますね the Magachio versus Helio キ match. ララの復活者 Battle まあ of the 一応ナ Bricks. キャラの復活者のドローで
不吉が見えてくれればまだ未来があるか。はい、いやこの2ドローかかっている。どうだ、まだ来ないか。来ないか。残り I'm going そう to ですね、冷 take 静 a 進 quick toilet break. I will be か back in a 打て bit. てしまうと次の自分のターンに敗北してしまうので、はい、打てても1枚とうんいった状況になってますね。どんどんデッキが減ってくる枕元の不吉。ようやくただ残り4枚打つしかないか。これでちょっとは自分の勝ち筋を狙いに行きたいんですが、はい、ただ対戦相手のデッキはリリーという失踪を止めるカードが入っているので、はい、いくらでもここからコントロールされてしまう。もうサニはもうここから無理にリーサル狙わなくても、もうリリーでコントロールするだけで相手のデッキ切れで勝てるよねっていうところまで狙ってるかもしれないですね。2ターンさえしのぎきれば。サニとしては一旦リリーでコントロールするか。ただ進化権がもうないので、そうですね、ちょっとワカメをプレイして、いや難しいですね。ちょっとこのターンも正直サニ側のリーダーの体力も残り8というところで、はい、結構勝ちを狙うのが難しくなっているんですが、ここは監視から入って真相究明を打って、ワカメで、勝ちを到達でリーサルですね。はい、ここの真相決めかなり助かりましたね。さあ残りはこの PP ワカメを3枚、先手の高見とマガチを。いやーこのロングゲーム最後までしっかりとケアを欠かさずというところでした。最後までコントロールしきりましたサニー。まずは1本しっかり制していきました。このアンドの表情です。これだと足らないですね。ちょっと盤面がもうすでに進化してるフォロワーで、はい、 Alright, というところで I've returned. This Hilo match was painful, 一見 yeah. ねちょっとありそうには見えるんですが、ここでどうしても友人のストライカーしか分かっ There's てない the かな。 Thunderclaw. This is the turn where he could have won if he just like played like Mermaid, Striker, Accelerate, Drazael. But I mean, I guess going Thunderclaw is the safer play, right? はい、 It's a bit risky to just go all in that you're gonna top deck Joe. Wait, did I just... I just closed the thing. Whoops. Hold on, let me try and fix this. Whoop. Does it return if I do this? I think I essentially closed the window. I am a professional. Uh, 見るなど where is it? It's back. It's まさ back. かここまで It's back. バフドラゴンでコントロール寄りに立ち Great. Fantastic. Alright. No one saw that. Nothing happened. Everything was fine. さあこのターンで決めなければ勝利がないという。 I am a professional. いやこのリベレートヴァンパイアが I swear. まあデッキ10枚の時に効いた時の効果が発動していればはいリーサルではあったんですが、まあさすがにそこまでうまくいかずと。 Everything's working. Everything's working. Everything's working. Alright. Pretend nothing happened. まあサニとしてもただ Nothing happened. Pretend nothing happened. 一応対戦相手が勘違いしてリタイアをする可能性があるので意外とあるので、はい、まあまあ最後まで勝ちのみを狙うのが大事なので、We so bad. まあそうですね、回復しないでターンを返すと先にナハトの3点入ってしまうので、はい、意外とそういう負けはあるんですね。勝ちを確信してターンエンドすると先にナハトで勝った3点が飛んできたので、 Construction nearby. I think it's in the same apartment building. It's very loud. I can close the windows. It probably help. プロ選手相手にジャイアントキリング。かなりが勝ち切りました。God. Hold on. I'll close the windows. See if it helps.
So apparently it's going on upstairs, so I think I don't know if there's anything I can do about it. I don't think it helps even if I close the windows, right? Yeah, I don't think there's anything I can do about it, unfortunately. It's going on upstairs. I should go up and tell him to shut up. I'm trying to watch some Shadowverse over here. Oh no, Era 53 lost the game. No. Oh, Tsushima also lost the game. Oh no. Oh no. Apparently, if you get a record of 5-1, you're more or less guaranteed to go to the next day, which is tomorrow, right? Don't worry, it's Swiss format. Yeah, but losing... You hope this patch destroys buff. I hate buff so much. We will see. We will see if they even... Maybe they'll buff. Maybe they'll buff. Maybe like, we haven't seen enough buff dragon representation in tournaments, so we're going to give buff a few buffs to help them play better. Joe costs 1 PP now. No, Joe costs 2 PP, sorry. Joe's Fanfare now deals 20 damage. When you evolve, it does 30. Just to make sure that there's enough damage to win the game. I think we're just gonna order food for today. Yeah, I think I'm just gonna order food later for my dinner. Hope they make Joe 4 cost. Should make Joe cost 11. This construction is fucking killing me, dude. I can't do anything about it. It's like upstairs. Normally I just close the windows and everything's fine, but since it's going on upstairs this time, I can't do anything because the sound travels through the ground anyway. So it. If they hit here instead, I'll stop playing until Worlds Beyond. Why not you just? Why not? Maybe the next expansion you should convert to the neutral sword. You can beat Buff Dragon with it. It's doable. You can win. Believe in yourself. You need to figure out how to. Hold on. Let me try and add. Let's try and add random shit and see if it helps. See if I can add. Maybe if I add a noise gate. Maybe if I add a noise gate, it'll work. I don't know how to set things up. I don't know anything. They should make all the buff cards give +0, +2. Now, should make it +5. They have to do all well, I guess it's a Saturday, that's why they're doing construction, right? I guess that makes sense, but like, why do they have to do it today of all this? Can they not do this? I'm trying to watch a goddamn tournament over here. You know what? I think closing the window is actually making things worse. Should probably open it. Buff +2/+2. That is the greatest thing I ever heard. They should just change all the buff cards to minus instead of plus. Fanfare, give all dragon card followers in your deck -0, -1.
+1/+10 would be nice. I have construction in the background, so I think it's coming from locally not stream. Yeah. Fortunately, I wish there was a way for me to filter out construction noises. No, I don't know if this how this works in other countries, but my country has a McDonald's app. They have deals and shit, and they have a mini game you can play to get like a deal. You can play it once a day, but like it's bugged. So what you can just re-roll the deal you get. You get like a random deal after you play the game, but you can just re-roll the deal until you get the one you want. It's pretty sick. Yeah, I'm just gonna order McDonald's, I think. I don't think I have time to go out and buy food. What's the best deck to use for another climb fast? Buff Dragon. Buff Dragon. You can infiltrate and construction and scale the workers like Scooby-Doo. So, they're upstairs. I think it's in someone's house, so I don't think I can sneak in. Imagine we have unbuff archetype original stats 112 fanfare give -0 give 0/-2 to the deck. What's the benefit? What's the upside? Fanfare, if this follower has 0 defense, activates. They can make a follower that's like 0. Buff losers dress next format, yep. I think that's it, right? They don't lose anything else. Unfair, this follower dies win the game. But then your opponent uses a removal effect on it. Or like you just use a removal effect on it. Fanfare, it dies. This is the 1 defense, deal 2 damage, 12 damage. That's just Joe. Nerf buff Nerf Dragon gonna go insane. It's nerf or nothing. Oh god, so expensive you ordered. Ew. Terrible. Why is it so expensive to order food? I always go and buy out food. They reset the time, wait. Oh no. What cheese? Okay, it's actually the same price. Wait, it's actually the same price. Never mind, it's fine. I'm just gonna order food now while we wait. I can't use it now. I'll do it later. Then like 12. Oh, my first it won't work while in play. Oh, fanfare of this follower. But like, there's no. Interesting. Maybe they'll make it. Maybe it's a Worlds Beyond thing.
What if they just made a card that's like, it's a 0/1. What archetypes do you think do people think they'll add? Hard to guess, but interesting ideas. You mean like in Worlds Beyond? Maybe they'll add the horse class. Maybe they'll add Uma Musume class again. That'll be funny. They're gonna add more traits. Maybe they'll add the stuff that's in Evolve, maybe. It could be something similar to stuff that is Evolve, like it. Wise goes crazy. Wise already goes crazy. If you want to beat Buff Dragon, play a good deck. But if you want to beat Buff Dragon with Wise, then play Neutral Sword. It's very fun to just play Wise against Neutral Sword. I mean against Buff. One under 20 roll, you mean Mysteria? Like, you mean how old Mysteria was? You think they'll bring Spell Boost back the same way it is now? You think they'll rework Spell Boost in any way? Beating Buff Dragon is fun, beating Buff with Wise is really fun, yeah. The best part about winning games with Wise is that half the time it's because they concede. Oh, next match is in 2 minutes. Kind of like Spell Boost that it is now. It's very high roll because like cards can go to 0 cost, so your opponent can just combo you to death out of nowhere. I remember the horrors of. Maybe I just lower the mic volume and just speak louder and that will work. Maybe that will work. You're gonna print super D shift, it automatically wins you the game. D shift already automatically wins you the game. What do you mean? Is this better? Does this work now? Is it picking up the construction still? Well, I was Mysteria Playroom player, enjoyer, you know. I didn't even play that old Mysteria Room deck. I played it in like story mode. Is it still picking up the... I hope it's not picking up. From the looks of the mic bottom level in OBS, it doesn't look like it's picking up the construction.皆様お待たせしました。ここからは3回戦をお届けします。引き続き実況は須田大輝、そして解説は田中さんです。よろしくお願いします。That's not a spell boost card though. Wait, そ Pursuit れで of はで Truth. すね、2回戦の試合 Is that the 50 cost card or something, right? Is the one that gets spell boost like 40 or some shit, right? Is it? さあまずはご覧のような結果になっています。スイスロー6回戦ということで、確定で決勝ラウンド、ここが 5-1 というラインでした。結構0-2という選手も目立ってきましたね。そうですね。まあただ対戦する選手って限られてくるので、まだ全然オポとかそういったことは気にせず、とりあえず最後までね諦めないで頑張ってほしいですね。はい。先ほどお伝えした奏はこれで 2-0 ということで、まあ大学生そしてまあ勢いにね乗っている様子がありますね。wins the game. さあ続きまして2回戦を終えた時点でのランキングです。
まあ、純粋な勝敗、さらにはこの勝利数みたいなところ、何本取ったかみたいなところも加味しまして、ご覧のようなランキングになっております。はい、同率1位がリッカ、さらにはウィンターと。そうですね、まあ、結構2人とも独特なキャラクターを持っているというか、はい、まあ、リッカなんかはもうプロツアーに出てきて、まあ、結構ねみんなの目にも触れるようになった、まあもう昔から言わずとしていた最強プレイヤーの一人ではあったので、はい、まあ、そういったプレイヤーがしっかり1位にいるというところであったり、ウィンター選手も結構ゲームの試合の内容では結構、まあ、独特なプレイングの Bipartite elemental. It duplicates a card by spell boosted the same number of times as the card you duplicated. フォレストも堅調4位と。いやー、そうですね、2-0してるんですね。Full hand of D-shift and new 昨日なんかめちゃく chrono. ちゃね、You can't stack the effect, right? And the effect activates at the end of at the start of your opponent's turn, so it doesn't do anything. はい、してるようです。はい。そして3回戦の対戦組み合わせ、こちらになりました。Alter Sphere. Oh, that's very different from Order Shift. こちらスライド2枚ということになります。そして我々がお伝えするのがこの画面右側の真ん中になります。対馬の塩対 TBT。 It's all Tsushima time. Yes, 同期 yes. のファイナリストのグランドファイナルの因縁がありますから、めちゃくちゃ楽しみですね。 It's Salt of Tsushima time. 夏でした。はい。まさに当時の再現になるのか。いやそうですね。もう逆にここでリベンジしたらある意味すごい勢いつきそうですから、はい、楽しみですね。半年後のリベンジが待っているかもしれません。はい、さあ移ってまいりました。いやもうなんかあれですね、実家のような安心感ありますね。なんかそうですね、島野翔選手は感謝のポーズがね見られるかもしれませんが、手札交換の時に手を合わせてるのは感謝じゃなくて心を押し付けてるだけだというコメントがありました。そうなんですね、はい、新しい情報も感謝じゃないらしいです、あれは。はい、さあお互いのデッキをそれでは見ていきましょう。まずは対馬の塩です。はい、But he is エルフ、 the man, the myth. そしてバンパイア Oh, he's not bringing buff dragon. He's a hero. He's not even 先 playing ほど buff. に引き続きミルナード・バンパイアですね。はい、まあ、今回は反転する翼を1枚採用しているというところで、はい、まあ、対戦相手のいかに、まあ、メタカード He's centering himself, カステレルフは getting ready to win the カードの game. 神秘の妖精流が3枚と、まあ、かなりふんだんに採用されている構築になっています。はい、Honestly, you could just watch his face cam for the whole タイ thing. プようやくこの実戦でも光るようになってきたというこのヴァンパイアを持ち込んだ。 He's bringing a Milnar, he's bringing Fusion, and he's bringing Castel. はい、優勝予想では1位を獲得した対馬の塩、どんな戦いを見せるのか。さあ対するは TBT です。さあエルフ、ドラゴン、そしてネクロマンサーですが、ここでのネクロマンサー融合ではありません。そうですね、もう今回初 You brought mid-range. いわゆるアグロネクロマンサーといったデッキ構築になっていて、 It's kind of weird. We call it mid-range shadow, but they call it aggro shadow. I don't know what's the accurate かなりね X であったり description. SNS で今話題 Same の deck, どっちのデッキとなっていて、まあこれが果たしてこの BO5 でどういった立ち回りをしていくのか非常に楽しみです。今環境に関して言うと、まあ、ラスワから始まり、融合が出てきて3つ目も来ますか。いやもうネクロマンサー無限の可能性を秘めているなというのは今季かなり感じますね。はい、It's called Shadowverse for a reason, right? 報告も多かった、このアグロタイプの mid-range, ネクロマン right? サーです。はい、さあどんなここは活躍を見せるのか非常に注目ということになります。2023年夏、この因縁の対決が年明け再びということになりました。さあ BO5 その第一戦、まずはネクロマンサーのミラー。ただここはタイプが違う One よう thing で that's す。 good, the craft rotation buff た dragon. だそうですね、一応その融合ネクロ Insta マン who's サー that ネクロマン against サー Drazaya? Only buff dragons, Drazaya. It's not buff dragons, they can とい still うふう clear に it. 感じられていて、まあ結構その序盤の盤面処理ってところにまあうまくリソースが合わなかったりとか、まあ結構その押し切れてしまったりとかもあるので、ここはねしっかり TBT としてはまあ当て勝ちといった形にはなりましたが、相性としてはいいんですが、対馬の塩これはかなり先行取れたことがまあラッキーだというポーズを今見せてくれましたね。さあこれは感謝ではなく mid-range 心を hand. 落ち着かせるためのポーズですね。He's very. He's wait.30秒というタイム。 He's already ready to mulligan. He's just praying い apparently. やまあこれが見たいというファンももうここに需要 This があ is る the 可 Saw 能 of 性も Tsushima special right も here. はやこういった ASMR 的なね部分も出してほしいですね、個人の動画で。ただ感謝、1時間感謝し続けるっていう動画を僕は待ってます。はい。まあ視聴者のこの視線がすべてこの画面の左上というところに集まっているこの30秒。Helio insta loops to this 合 deck. 唱する時間を使う際は対戦相手に許可を取って Are you sure? はい。そこ How は did they even answer Chris King? 視
礼儀もね。はい礼儀をわきまえてます。さあ心を落ち着かせて臨む。まあ少しこのケリドへも操作先といったところが未だ不安ではありますし、うん1ターン目のフォロワーの処理に合わせるといったところも狙えるので、ここは一旦まあ見逃すっていうところが丸い選択 And 肢かなと body いう reach spell boost card taking off from Dawn Break. Ah, it's not. 対する TBT どうでしょう。オープニングハンドとしては、まあ、軽めで揃ってはいるとは思うんですが、はい、アグロネクロマンサー当初は、まあ、オディールを2ターン目に置いて4ターン目に毒リングをかけること go for a nice pass here. Doesn't put the carrot when I guess saving the misguided maiden この there. 想定の音調を採用することで、まあ、継続的にフォロワーを Oh, he's running the corpse. そういった構築になってい He's ます。 running the corpse though. He does have an answer to Raziel. まあ連携であったりとかゴーストが出てくれるというところで Picks up the ordeal as well, and はい。 oh, he can't bury here. You can bury. Go ahead and bury the. I think it's pretty safe to bury the 一応 hero. そのケリドエンで流すフォロワーとしてはちょうどいい It's like, look at the way he thinks. Look at the way. まあ Look at his move. Look at the face まあ cam. 面処理まあこれ打っていいのかなっていうところ。 He's a man of the これ何しゃべっ people. てるのか我々も聞きたいですね。もうはい。 Guy's a man of こ the ちら側 people. に何か訴えかけているような。はいまあただここで一応ヘリオを早々し2点与えて次の対戦相手の盤面にソウルライトをまあ融合して合わせていきたいかっていうところなんですが、まあおおむねラスターとネクロマンサー一番強い動きは2ターン目オディールになるので、ここにソウルライトの処理がまあ Got the マッチしないっていうのは kernel ちょっ here. You can bury that with the いや misguided maiden, I guess. Maybe you want to save the misguided maiden for summoning a 3目という手は what's it called? にとってはまさにこのうん置くチャンスとも言える。 yeah. まあここもただ想定の音調でしっかりと対戦相手の体力を削りながら後々のオディールでもいいんじゃないかなというところもしっかり検討していますよね。はい。その4ターン目にオディールが開くことでオディールに進化を切る必要があるかどうかってところと、まあ、この毒リングを待つかどうかってところもあるので、まあ、このオディール、まあ、簡単に2ターン Probably 目に置いて can いく put と the audio down right, yeah. はい。少しここは検討する時間も You 設けましたが、 can draw the 4 sergeant. ターン目にまずは一つ It's not sergeant, the what's it, captain? Underworld captain, I think. No, no, that's a different card. Wait, what's the card かなり called? アグロネクロではまあ特徴的な Colonel? 採用では No, it's not あって Colonel. はい対戦相手のヘリオから出てきた Ah, 方は whatever, ラストワード it's the は four 自分 cost の手 one. 番側のラストワードから先に起動するのでヘリオから出てきたリアニメイトのフォラーを変身させたりなど意外とかなり役割はあるカードなのか We're なと talking about how the corpse dog 採用も一つ光るタイミングがあるかもしれません。はい patchwork pup. ま Patchwork あ pup, こ that's こは what あ it's くま called. で自分の Talking 手 about how it can be potentially quite effective like in playing against the ここは手札をしっか it り can と be 処理です quite フリンゴ2枚かって顔ですね it can be quite interesting to in the Helio because you can transform the things that Helio summons with テン it. ポというところ、ここはルシウス問題ないでしょう。 Gonna go Lucius しっ slam. かりと Hit 炭 face. 酸というスタッツを押し付けて Look at the face 早期 cam, に he's 対戦 going 相手のリーダ crazy ー over を体力を there. 削り切るそういったプランを考えてますねはい。 Man's going nuts in the face cam. No, his head's not great. この33というところも気になるところではあります Very が、 lacking in like ソウルライトを fusion cards, very lacking in はいポイントとしては Void Knight, うん lacking in Cursed King and all that stuff you want, really want right now. Especially Cursed King, I think you really want in this matchup. 予定ではあったんですが、はい。ちょっとルシウスのせいで予定が崩れたとうんいうところですね。まあただここの旅の調達というところも結構 4PP で引けた分には結構良くて、はい。残りの2コスト例えばまあそうですね一応バーシの否定者をまあサーチし Wonder て if く you る keep ミントであ the ったりとかそういったカードっていうところも狙っていきたいのかなというふうに Oh 感じます。 He's confused the Night アグロ Terrors? ネクロマンスはどうせ盤面にフォロワーがいるから不吉わざわざこっちが持っておく必要ないよねっていうのが Ah, that's a good ま point. ず選択、まあ、はいまず So they are saying that なんですけども Aggro, the aggro shadow deck plays a lot of followers anyway, so it doesn't matter. You don't really like need the ここは1枚混ぜる対 yeah, 象 Night に Terrors 入っています probably. なんならゴーストパレス Because they'll summon followers for you anyway. はい。 And you just keep the ghost, のリソースを大事にして the いく haunted mansion here just to get cards you can use to fuse or bury or whatever else. であれば33がそのまま帰ってく Just る。 to leave the Lucius alive though, it's kind of 非 gross. 常に丁寧だったのが想定の音調を切らないことによって4ターン目にアマテラスで守護裏にオディールを隠すことができる。はい。これすなわちオディール進化置きしておくことで66でターン終了時に相手のリーダーに2点与えるので残ってしまうと次のターンオディールを残された側のプレイヤーが8点リーダーの体力削られてしまうんですよ。これがほぼゲームを消してしまうレベルなので、 Ordeal. プレイが光ったところなんですがうんこれはいいくっつきですね。はい。 Lucius Evo effect is summoning artifacts, I guess, I believe, against Ghost. 2ターン I mean 目 against 決 Shadow. 勝打ちからしっかりといいタイミングでここは開いていく。さらには Could 転生 do. の毒 It's リン not ゴ。 that bad.
進化を期したオデ They'll ィ probably ール just を処 like 理したいん play ですが、はいリンゴがかかってしまうと Light, right? 処理したオディールがさらにもう一回出てきてしまうと。はい But like you get the extra damage of た the だここ evil はル as シウス well. で盤面を作りながらアマテラスを置い And て summon the 後で盤面を Amaterasu 強 here くし just ながら to リンゴをかけ hide る it behind a ward to make it very obnoxious for the こ opponent の to プ try レ to clear ー his も board. 非常に丁寧ですね。なんか結構その打点だけの意識でいくとそのオディールに進化を Can you even use the F4 on the Odile here? 対の使用側のデッキにAre you gonna re-rotate? この場面をそもそも処理するのが難しい。このエンシェントアーティファクトの落ち着きめちゃくちゃ丁寧ですね。はい守護裏にここはしっかりと盤面作ってきました、ドックリングを打たれた時の顔が面白すぎて笑ってしまいました。すみません。さあ対馬の使用としてはプレッシャーをかけられているが、はい。 Has ooh. He has to play the soul light here, right? There's no way you don't. 一言コメントで It's はありま literally したので impossible to not do こ it. こも我々ちょっと注目していきたいポイントでありますね。どうですかというような表情も見えまし This た。 feels like game, さあ honestly. 横の広がりに対してはソウルライト、 Not the mint here. ただドクリンゴのかかったオディ But ール without a Void Knight, his という fusion is そうですね。 not オディールを looking 進化 very してリー good. ダーに進行する場合はドクリンゴもかかってるし次のターンでいいよねっていうこの TBT のプレイめちゃくちゃ光ってますね。はいここもルシウスを取らざるを得ないので、うんちょっと対馬の使用としては取れる選択肢非常に苦しいですね。はい Let's fuse the Curse King away い here. やー無理やりここは You really want to 進化を bury して the Curse くる King, の but か it's kind of まあ打点効 gross 率 that でいったら you. ルシウスを取りたいんですが、はいオデットが残ってしまうのが何より So you probably have to evolve the Ghost here and clear maybe the Lucius. I think the いやー Lucius, ここは right? 苦しい進化圏の書き方になった Or maybe the Odette. Nah, probably Lucius. 称賛したあたりまあただ対馬の使用側も一応深夜の大差は想像できているので、 6. ここからのゲームっていうところを望んでますよね。 One off lethal. No, this is basically lethal. The game's basically over. You just evolve the Odette here, hit face, and then play the Banish and the Hellfire Strike. And then if they clear the Odile even once, they just die instantly. That's pretty much game, I think. プラス4点飛んでくるかなってところなので、そこはうまいこと想像した深夜の大差でケアしていきたいなってところはありそうですね。ゴーストバンチさらには前の斬撃一気にここは体力を詰める動き Yeah, this is checkmate. There's no way out of これは this. 1点この残り1点というのがかなり厳しいですね。一応そうですね、先ほども触れたんですが、ラストワードは手番側のプレイヤーから発動するので、一応先に深夜の大差を出すことができればオディール対打ちした際に先に3回復が挟むので1回分は耐えられるんですが、はいただこのオディールもう1体出てくると If い you うと can ころで、 fuse この見た目だけ 9ラストワードだけの cards, バーンでも負けてしまうっていうのが対馬の使用側は少し顔を歪めてしまう状況になってます。はい use 9 cards, get Helios to summon the Abyssal いや Colonel. 恐ろしいですね、このオディールというカード本当に。 He's こ just れもアディ gonna ショナルカードなんですけ he's ど、 gonna die. He's just like, guess I'll このアディショナ die. ルでかなり強化されたカードになってます。いやーここは勝たなくというところでした。 Maybe when Shadows go against that little heals, 恐ろ yeah. しいスピード感、このアフロデクロ。いやまさにその影響を受けて、このスピード感ですか。融合ネクロマンサー中盤以降の動きが強い分、序盤のこの準備の時間ってところを逆手に取って早期に攻めていった、そういったプレーが非常に光りました。はいただ依然表情としては落ち着いているか、一つ追い込まれた状況にはな Nice ったんですが、 Sudoku move. Who doesn't love a good パフォ Sudoku ーマンスを move? 貫いています。 Like in これ games, not in こうい real った life, 舞台はね、何度も obviously. 経験してきているので、この BO1 での敗北ってところはそこまで But how they're the same 譲らない record, 性 but 格を they're 持ってそうですよね。but with honor. さあ一つここで気持ちを切り替えなければなりません。対馬の塩 Ah, he's running the same deck again. This time it's into 戦 buff. 経験は十分。さあ先行 TBT、そして後攻が対馬の塩です。引き続きここは融合ネクロマンサー、対するはバフドラゴン。TBT はこのマッチアップもなるべく序盤で削り切るのが一番楽なので、 Oh, そう he いったと picks ころ up で the 狙っていきた Joe, いん picks です up が、 the Dion here. A bit ただ gross, I そう think. ですね、対馬の塩が使用する融合ネクロマンサーも First King, I don't カン actually ソルキング know. であったりとかそういった押し付けで試合を展開していく Buff is going 部分があるので first is kind of scary, I とにかく think. 序盤から攻めたいという意思はあると思います。はい
You don't have to return Dion, right? You can't like not return は出 Dion ませ here. んがただしっかりと学園カードを返してというスタートになります。オルカサーファーあたり引ければグランドスラムの There's no way they won't nerf Bath after this. What do you mean? It's only 83% representation in this tournament. Surely that's a healthy amount of representation, 83%. 作戦が2枚。 Oh, that's a まあ lot デ of キセス上 oracles. 作戦っていうところもまあ見た目悪くはないんですが、はい。まあ結構展開的にはちょっとさっさと押し付けたいかなっていうのがあるので、ちょっとこのアスカンドしよりもちょっとうまく生かしきれるかが不安ですね。はい。まあ高校の手番ならまだしも、ちょっとこの3で置くにはどうか。ただこのマッチアップ Just playing aggro. Oh, he needs to draw, I guess. His hand's so. まあリーサルのターンにわざわざ打たなくていいよねっていうのは一つあるので、ここでしっかりリソースに使えたのはかなり序盤の動きとしては悪くないのかなというふうに感じます。はい。 Man's on his way to a full house. さあどうつながるかオルカサーファー。まあこのくっつきはかなり悪くなくて、まあタクセンとオルカサーファーの動き、まあこれが第一感、強そうに見えているので、まあこ I れ guess it makes sense, right? Oracle into a Surfer or Surfer Oracle. Probably Surfer versus his draws, maybe something こ good. こはどうつながるか。 Yeah, I guess it's just Oracle here, right? はい Try to pick up まあ the 能力変 mermaids 更によっ and て then 一旦 buff the 進化しなくなったんですけれども、 Biker so that it 追加 goes によって手 face. 札に来てしまったストライカー、こちらは進化できるようになるので、はい。なるべくこのアス The last dragon side, you have the Evan scale, which is good for if they try to use Adjudicator. そしてまあ I guess Buff Dragon you just go for Curse King, right? ではありますが Probably. PP ブーストをしたことで多少余裕もできたそんな印象です。はい。 Use the Curse King. 島の仕様としては一応その操作するカードってところで、まあ、ヘリオであったりとかヘリオが出てくるカードそういったところを探していきたいのですが、はい。いまいちちょっと自分の勝ちにつながるカードが見えづらいと This game is so いうと good. ころで少し悩んでいる表情ですね。手札自体は伸ばせるんですがちょっとこの手札の管理とうんクラ操ブ作とこの融合回数ってところの天秤がかなり難しい状況になっていて We stand ただこれ切り Tsushima 抜 in け the たのは少し楽 stream. になったポイントかなと思います。で終了時にゴーストが加わるのでもう一回融合して手札超過をケアすると、スペースを空けて。はい。まあただどれも待ちたくないのでもうケリドエンでもいいんじゃないかなって Using レベル Curse King is です very ケリドエン iffy が here 早 because I 期に think you want 開か to ない bury の the で Curse King. まあ霊障新脚のような一応盤面にカードを出さずに操作できるカードっていうのを大事にしたいなっていうのが一つここ考えはあると思います、ね。はい He's 毒にも mentioning ってとこ how ろもバフドラゴンタイムの数が必要 Spiteful になってくる Stomp ので allows you to bury a card without summoning a follower, which is pretty valuable to い have. や悩ましいとこですが。 I guess they fuse the carrot one here. I guess carrot こういった one. 選択一つ Maybe it's too late for carrot one, so he's just gonna fuse it off. さあ龍神のストライカー。ここは13。Let's just slam Asuka and Shiori. Just はい double Asuka Shiori and just call it a day. ここはスカンドしおり。 Ooh, Dion here is nice. まあディオンも悪くはないんですがバツのポーズをしていますか。これはどうですグランドスラムやめてくれの意思ですかね。なるほど。まあI think he's playing for no Grand Slam. まあディオンもでも相当苦しそうですし、はい。まあ、こうディオン出すことによって一応アスカンドしよりか 5PP 残りがあるので、はい。まあ、結構 TBT としては PP ブーストできてる分、まあ、次のターンのゆとりっていうのはできてますよね。うん。松島の使用からすると、まあ、このターン面がすごく強くなってしまうと準備するターンとして面に干渉しなきゃいけなくなるのが非常に苦しいので、はい。He does just stand with Dion here, the ramp. Like a true. Does he just? それ I も guess 嫌 he's holding the striker. Probably to wait until you しっかり PP ブーストをさ to play carrot body summon Gilgamesh. That's not even like that seems very bad 泣 though, き殻 isn't の it? 復活者2枚目到達でき Why たの don't で you just summon Gilgamesh if you're gonna まあ do that? 一応そうですね、まあ、この亡骸の復活者を、まあ、手札を循環させるカードとして使いつつ盤面処理に向かうといったことも、まあ、できなくはなさそうなので、ただ破壊されたフォロワーがまだいない状態になっているので、はい。できればカースドキングを流しながら引いてきたヘリオを霊障新脚で落として融合枚数達成 He's doing math? しつつカースドキングを He's cooking, he's 落ち着けるプレ cooking. ーとかしたいんですが It's cooking with salt. The salt is この cooking. 要求値が。そうですね、まずカーストキングを混ぜたい意思もあるので、はい。で手札のリンゴは混ぜたくないので、そうですね、うんここ一回も混ぜてからみたい Gonna fuse the curse king. 落としたいよなっていうのもあるので、はい。このデッキ怖いの He が does 本当に bury the 早く curse king 見ないと without fusing it. 非常に怖いところですね。
クがかなり多いデッキにはなります。まあここ切るのであればもう一旦亡骸の復活者は見送るのかなといった動きになりま Use す the ね。 ghost, try to draw a last words. Hopefully another curse. I think he does one more, right? Oh, he picks up the 深夜の大佐 Colonel here. You kind of want to drop that one. You don't really want to feed it, I don't think. まあそうですね、深夜の大佐を落としても進化で当てるっていうのもなくはなさそうなので、一応盤面処理しないと結構リーダーの体力を見た目より持ってかれてしまう Gonna の play で、 the まあ harvest た here. だここはちょっとそうですね、 Ooh, pick up the 手札を Helio. 整えたいっていう意思とさらに亡骸の復活者を切っていいのかどうかちょっとそこは難しかったですよ。 I guess next turn he's going for a big turn. 苦しい表情 Probably が出ている。 Curse そして King, フ right? ォーチュンマーメイドようやく来てく Ooh, れ the た。 mermaid is so まあここで gross. Oh god, that's so フォ gross. ーチュンマーメイドが引けたということはかなりこの盤面が狭い TBT においてはかなり嬉しい The のです mermaid is が so gross. 逆にちょっと対馬の塩が想定してるほどこのターン It 強く says ならない the 場面が強くなら Orcas ない right here ところ picks もあ up って Joe. ホールジョーですか。うん Oh これが my 欲しかった god. か。はい。 That's so プレイすればぴったり gross. 20。チューブライトだ楽しいね It's so gross. ジョーはやめてくれというようなこのハンドパワーを使ハンドパワーだがここは来てしまう。笑わせんな。落胆の表情。 He saw Tsushima as just はい GG. 涙が見えますね。滑る情 I 熱。 mean, 追加の7点。さあ残り体力は3点だ。まあただここは諦めずに深夜の大佐と Wait, ヒーロー Colonel? を落としながらゲームがしたい Colonel? はい。ターンになってきました。深夜の大佐の回 Colonel? 復できれば挟みたいのですが、うん。 Colonel まあそこは Cope? ちょっと難しいポイントになっていて、はい。 Use 5まだ cards. ヘ He リオ needs も to use 4深夜 more. の He 大 goes 佐も両 Colonel 方していない here. ので、まず早々に PP を使わ But な like, きゃ I い feel け like ない you の don't で go. 霊障 He's 侵 not 略 going Colonel カー here. ドが欲しいターンになってきました。であればもうミントで I guess he's going Curse King もう here then. 深夜の大 Not going 佐 Colonel. を想像しながら深夜の大佐の体力を5以下に保って相手のリーストをケアするか、まあでもその勝たないので Diffuse. そうですね、もう攻めに行くしかなさそう。自分の体力も Gross 3点しかない hiking の how で broken Joe is. Not just Joe too, it's like half of the Buff Dragon cards. 毒リンゴもかけちゃって面の押し付けってところも一旦徹底するしかなさそうですよね。はいこうまあ割り切るところは多そうですが、はい。 Oh. TT のプレイス Is he trying to use the apple on the Curse サーファー King? からのジョーに頼ってたところはあると思うので、はい。手札の打点さえ Oh, な he's けれ not ば doing. うん。非常に強力なプレイになります。 Just dies to Joe, right? If you draw another Joe, he's dead. But the wards at least help, し right? ながらここのヘリオは全体除去された時 This に is 加 the 速が出るようにと調整しています insurance. Oh my god, dude. これはもう進化を切るだけで7点出るので、うん。 Bro, こんぐらいですね。情熱は出せ。 ain't no way, 勝利 dude. はこの表情。呪われた力。 Who's in a row? なすすべなかったそのまま7点。情熱燃やしてみせろ。さあ夏のリベンジ始まったか。いやー、心なしかちょっと嬉しそうですね、やはり。はい。いやこのまあ、対照的なまあそんな悲しそうな顔しないでほしいですよね、ちょっと。うんいやただしっかりピースサインも見えてますし、はいまだまだわからない。ただ2-0。まあ、こうなってくると、 Insane 残りの skill 敵 with the が buff. カステレルフというところで、We're watching ど the うなんですかね match. まあ一応、島の塩側に We're watching ミ hero ルナード play の right がある now. ので、正直ちょっと3立てがかなり難しいデッキが残ってしまいましたね。はい。さあ勢いそのままに TBT 勝ち切るのか。夏はここで敗れましたがこのリベンジマッチしっかり果たすことができるか。精神的に苦しいのは対馬の塩。 Very worried いや about ここ my も融合 boy. ネクロマン Sold サ off ー to かなり信頼してるようで not すね here. まあそうです I'm ね、 not that 一応こ worried, の I don't actually 気 know 分 him 的 right には now. 苦手なデッキから投げたいっていう人もいるとは思うんですが、うんルール上やはり目があるデッキから投げていきたいっていうところがあると思うので、はい。まずはここ融合ネクロマンサーで1本取ってで最後にミルナード・ヴァンパイアでワンチャンス通したいっていったところになりそうですね。うん。芽生えた思いを力にまあ、ただここの1ターン目のフォロワーに対してケルドに触りに行けそうなのは島の塩視点大きいかなと There's the 思います。 carrot win. Go ahead and bury the void. Now I guess he decided that he only needs one. I mean, he can pick another. He can pick it up with Death's Door, right? 残っていればここに繋がったんですが。いやーこのサルビア Or パンサーも dangerous to 非常に let them leave a 1-3という手法 follower が横に出てくるので、 because はい then 融 we 合ネ can クロダイ place 非常に強力な a フォロワーなんです tiger or けれども panther to a ケ bound ルドへの ship, 活躍によりそうし which ない is のと bad for you if you are playing against Cast 落として Hell. 迎えるこの3戦目ですがいい流れが来ているのかもしれません。 No golem boost. I don't know if you'll 最 see 後ま it. で切って
We'll have to Ramen s- no we're we're only watching like Hi. six matches, so I mean 6 sets. So we don't know. We'll have to see if we manage to watch the person who plays the golden boost or not. There's the death's door here. Picks up a, これも融合までしてしまうと oh, he's just getting ready to clear the bot で next 一応 turn. ス That ペルを打 makes った分 sense. 墓場もプラスで増えているので墓場の肥やしとしては十分最適という形になっています。 First で age ここから princess が got to stay on アスカの board. 塩で手札を整えてソウルライトを打たれてもバリューが、まあ、相手のソウルライ Oh, ト he のバリューが watched そ the んなにないよ replay ね of っていうところを opponent 狙 top って deck い draw くか 2 times. サルビアパンサーで13の Probably を立てて very- ちょっとでもソウルライトに強い盤面を作るか I would be そうなん salty で if す I が saw このアスカ that. の勝利を今後どう分解していくかというところもかなり TBT が Sometimes I 難しい notice when my 課題に opponent なっていて top deck the このア card, スカ it's の very 勝利でさら annoying. に巻き手という、まあ、簡単に手札を Sometimes it's 持 like ってくる very ことは obvious when ファイナ opponent ル top マウントに decks 響 the いてきたん card. ですがそこがか And な you り just have 天 to 秤 be となって like, 難しい you 状 top 況 deck になっていま that. すまあ、さっさとサルビアパンサーでリーダーの体力を詰めていきたいのですが現状ちょっとそれで勝ち筋になるカード、まあ、 So I guess the question is whether you play Asuka and Shiori here or you bounce the Frost Age. まあ、勝ち切ることが難しそうに見えているので Frostborn. Plus his hand's looking a bit thin and it's very hard to find room to play Asuka and Shiori going first when you're playing Castel, so this is a pretty decent room to play Asuka and Shiori here. The question is, will you be able to win Salt's middle name? His middle name is off. はい。 His first name is Salt. Last name Tsushima. 考え方もありますよね。 His middle name is off. まあ使うならこのタイミングがベストに見えるが、ただここ He は does go him ベ bounce ースに it. 盤面を作って体力を詰めに行く。クロストエージを回収です。今後の失踪打点を補給しておきますね。ここは Guess he decided not to play the Asuka and Shiori here for the draw. Picks up the Curse King. Pretty good. They do play the Soul's Light here, which clears most of the board. まあ Keeps ここは the まあ想定 Panther 通り though, の which is 範囲になっ nice. ていて、まあ If I find a way to まあ bounce the 仕様として Panther, he も might be able to get a lot of パンサー value out キング of を it 引き込めているの actually. で一応融合しながら手札のリソースを保つということは可能になっていて、まああとは本当にヘリを出す Let's カー do ド a quick one ところを evil, 引き one 込むことができれ fusion ば just かな to り試合を get 優位に the. 進められるんじゃないかなというふうに感じます。はい。 Picks up the Panther. さあエルフカウントこれで5を数えています。はい。 But again, the question is whether you want to play Asuka and Shiori here, I think. まだ4枚とリソースもない状況なので、まあアスカの終了を出しながら手札を伸ばすか、もうここもフロステージプリンセスを出してサルビアパンサーで稼いでいくか、途中の He does just go for the Salvia Panther まあバ again. リューを上げていきたいという意思が伝わりますね。なんでこれで離れた数 He という can と play ころ the も thing for Storm. Oh, he's playing it for the Storm. Wow, he's just going aggro. まあこれが全て離れさえすればはい。離れたレフカウントが字を数えるので、要請の学習のワンドのものを見ながら3点失踪を I was 入れ saying られる that うん。 opponent who clears this board, then he can play the fun fact for draw. 見ていて No way 分か he りやすい loses 3 times, right? Maybe そ we'll して have まあ to 何より see. 2本取った後を今迎え His て hand looks a い bit るので not good, まあここでうま though く it could be いけばそのまま possible. 勝ち切れるし He has no way to そう bury ですね cards. 対戦相手も追い詰められているので He actually has to just play Helio here just to get it destroyed because he has no burial, right? ここで番手を出しながら回復しながら盤面処理を望むというはい形になりそう He です。 can bury the Curse King, he's still completely テン fine ポ though. 重視で体力も詰められていました。そ Think んな中でまずはここ一旦の回復。 Yeah, if Soul Shima can bury the Curse King here, he's in very good shape. That's a big if, right? So he can get some healing off the あくまで Void Knight here, I この guess. 2コストで1コストのカ The ー question ド is を what バ do ー you スするフォ snipe ロワー here? を1コストのスペルでバウンスされて He's しまう not built と for Helio. 少しリーダーのテレが不安になるのでフロストメージプリンセスも It was a 取りたい hard ですが deck to あ play. くまで2コストのフォロワーを処理しに行くと I'm not built for Helio either. Last one is already too much for me. Helio is definitely gonna be all too, gonna be like impossible. 現状で一つ離れればこれでドローまでくっついていきます。 So the fan fact will withdraw now. Oh, he picks up the Panther, Panther, which is 攻めるカードとしては悪くないが、はいこの様子の学習を切ってしまうのが少し、うん。リ oh, スキ he でありま plays す the が second もう one や as るしか well. Okay. 追加のドローは draws a 要請の third 学習 one.。であれば I think this is Asuka and Shio. アネモネフェアリーとかで名を直接召喚しながら Oh, 相 that's 手のリー true. ダーの体力を削りにいけるかっていったところですね。はい。 They're saying that they can play the tiger into the fairy to invoke Mei ただ and ここでリーダー maintain の a 体力を little 7 bit of 点 hand 削った size ところで while 次のターン勝つかと言われると dealing 結構 some 怪しいとこ damage ろであ here, るの which is で also good. 冷静にアスカンド勝利で1回手札を整えるかどうかはい。 Yeah, I like Asuka and Shio here ちょっと personally, 難し but いポイントになってきますが、確かにまあずっと持っていてもっていうところはあると思うので、まあ、アネモネで対戦相手の進化を切らすことで次のアスカンド勝利を1コストで運用するところまで考えてそうですよね。なるほど。 oh, he is going for the panther here on the tiger here, so I guess he's going 進 for 化を切るかまた考える時間を作りそうです。 going まあ for the ここまで来たらあん Mei まり進化 invoke を切りた here. くないですよね。
くまでアスカ修理を強く使う Saving た the めの evil はい point. ソースの入り方 Probably to use Asuka and Shuri next turn, hopefully, if opponent spends an evil 強 point. く使えます Pick up the main tier, which is a burial right, which means that we can bury the Curse King if you want. 対馬の塩側もちょっと匂いますよね。ここまで攻めてきてサルビアに進化を切らないんだっていうところで、ちょっとアスカ修理の影を感じるところもありつつ、はい進化を切らないと場面を取れないっていう So ところ they're で saying that the 悩ましいですが一旦は because 守る動きが the ここは必要になる Castile か player is playing a very aggressive game but not using the evil to evil phase here, then he can sort of guess that they might have Castile in the hand. I mean, not Castile, Asuka and Shuri in hand already. I mean, not already, but 現状3回と we いう can とこ sort ろ of guess that there's Asuka and Shuri in the hand, so he might choose to not spend the evil point to play around the Asuka and Shuri here, そうですね、カーストキング which definitely too high level for me. 作ることができれば非常に強力なターンだったんですが、このターンはちょっとそれが叶わずと。He does make the adjudicator, he's gonna bury it. He does bury the adjudicator. I guess he's going for 進化を切らず adjudicator 盤 here. 面をある程度放置して体力で受ける。 Picks up a very bad hand here with the two bountiful harvest. You don't want to see that. 混ぜれないじゃんって、混ぜるカードないじゃん His reaction. という表情です。 He's like, excuse 完 me? 璧にもう意思疎通しているよいうやもうなアフレコですね、完全に。ありがとうございます確かにまさにそういったところですよね With another Curse King here. It's fine, you can use it to draw 打 next ち turn, I 込 guess. んできた進化剣は切らず Oh, he picks up the さあ stewardess. これは That's... の巻き手この放置された盤面に染みますね。はい He might just die, honestly. 9 We'll just die this turn. 一応まだ点差足りないですが、はい巻き手からバウンスカードを引くことによってアネモネタイガーをバウンスしてプラス2点でリーサルを取ることができると、まずそこを狙っていきたいですね。ひとまず飛んだくかフルメリア The Plumeria here, it's fine. Now is it time for Asuka and Shuri? であればちょっとそうですね、バウンス巻き手にバウンスを打ちたかった形でもあるので、はい少し望んだ形ではないのですが、アうんスカよりもまあ対戦相手の次のターンを待つことはちょっと難しいので、であればここは Picks up the リソースを Castile. 使ってただここ4 In プレイ an した時 awkward に目がない position の here で where his board is too full, so if he plays a card, he will. ちょっと離れたエルフフォロワーのカウントが少 He し should 噛み合い release ま his せん inner が、 salt and go Super Saiyan. Maybe he is going Super ただ Saiyan, 次 you のター just ン can't を20 tell. いけるので、はいそこで次のターン削り切ることを狙えるのはかなり大きいかなと。 Normally you play one card here, invoke May to reach 20 of Forest for left play, but because his board is full, he こちら can't のテー invoke マ the は May 自ら突進して here. いけるので、ここは自ら動けないメインというところカードを選択になりました。 I think he has to go for a full Curse King board and just pray ファー he's スト not キ dead, ング right? を複数面押し付けたい、そういったターンになりそうです。はい Ooh, so slide here is not bad. なりそうですね、これは。ちょっとこの体力2点というのが That's very the Colonel here. まあ、守護を突破されなければ、はいまだまだチャンスがリーダーに点が飛んでくることは Is he ほぼ going ほ for ぼない Colonel の or is he で、 going for ここは転生のドックリングをうまく活用して守護フォロワーを展開していきたい、そういったターンになります。はい the 6th fusion now, so it summons Curse King? Think about whether he wants to go for the 支援の大差失踪を持っているので、そのまま攻めるかどうか。 I guess he is going for the まあ Curse King 一 here. 面はカーストキングで守護を固めにしたいと。はいまあもうこれは一貫してカーストキングを押し付けますか。 So the next question is, does he go for the adjudicator with the last 支援の大差を出すよりちょっとここで he is カース going ト for キン the グを押し付けた方がエルフは嫌だよねっていうのが。 he going for the adjudicator? He is going for the 普 adjudicator. 通のいわゆるこの守護というところを徹底的に張ってなんとか守れないかただここで前手を1体出してカーストキングに付き合ったらこの前手の最低者が大きくなるよとはいいう押し付けですね。いやー残り体力2点というところで Opponents at 20 このバラン forest ス感覚 followers どうだ left play, so you can see. Is this gonna be lethal? リリーで変身が確定 Is at what? していて、 Who? でリリーの進化とプルメリアで47は処理できて、 Lily takes that さらにもう1 one. 体出てくる47の守護にどう付き合っていくか。ただナチュラルテーマも突進もあってカステルの権限もあるので、 It's lethal. 進化するフォロワー何 That か is so hard. そうですね、プルメリアであったりとかどうする学習のすべきで足りそうな雰囲気はありますが、どうで Feels しょう like this is gonna be lethal, I think. さあまずはリリーからなるほど、これで当てて Oh, yeah, this is lethal, right? 新機能の清流から出てくる左に失踪も Yeah, this is lethal, this is ま lethal. だ手札に2個数字のカードがない。
I think, right? This lethal, he reaches 20. Creates the thing. 一面変身でで残りが体力からこれ3点 Do that, right? And then you play the spell, and then you play. まず学習のドロー次第ですね You just play this, and it's lethal. 進化を切ってこのワンドローナチュラルテーマでこれでリリースされてるんですよさあこれでし It っ was か very りと close. 主語を攻略して3ドルで It の was フィニッ so シュ close. He really needed. I guess he needed that third one. いやー素晴らしいプレーでした夏のリベンジを果たしました He needed. いや That's ー why 鮮や Flame かな Glass. 3ドル Flame い Glass や would not have ーこ health んな there. に電光石火と言いますかうん3-0で決まると思ってなかったのではいいやー素晴らしい試合でしたね本当にこの Flame Glass would not have helped, I don't think. は It's anti-Lily, but they can just 対照的 trade. な両者の表情 It's anti-Lily, but they don't need Lily. Yeah, They don't need to ちょっと evolve Lily and あ transform. まり They に can も just trade. 顔に目がいってしまいましたねやはりそうですねワイプゲーっていうのはうんまさにこの考えていることが体に出ているというところが嬉しかったですさあということでですね私と田畑さんが本日ここまでとはいいうことになります、まずは最初のこの3戦を見てきましたここまでの振り返りをお願いしますいやーもうどの試合を切り取っても Apparently 本当 this にレ is ベルが the 高 last くて match for these ち two, ょっと and 僕 I の guess we're リ getting ーサ a ルが追い new つかずとか pair ちょっと for the ねいろい next ろ three まあ matches. 解説として足りない部分があるな Victory と思ったんですがまず本当にねこのイベント素晴らしいハイレベルな戦いだなともう、うんこの間近で見てて感じたので Very high 家 level 帰ってからもね gameplay. ちょっと I 観 agree. 戦してみようかなと思いますいや本当に須田さんありがとうございましたいや本当に新しいこのデッキも出てきたりして、はい見応えがあるそんな大会になっているのではないでしょうかこの後はまあ純粋にね視聴者としてそうですねはいはい楽しませてもらえればというふうに思いますさあそしてですね後半の実況は宋さんそして解説は海老原優さんが担当しますので楽しみにしておいてください、この後は全試合の終了までインターバルを挟みまして4回戦をお届けいた Getting します another interval. インターバル中は試合のハイライトやリアルタイムで更新される対戦表などさまざまなコンテンツをお届けしますのでそちらもお Probably 願 have い to し wait a ま while す since そ this れで one は ended. 一旦 This 失礼 set しま ended す pretty fast. Done looking so good for everyone's boy Solve Tsushima. He's been going 1-2, I think, right now. He's at 1-2. Air 53 still playing. Match not. Yeah, a lot of them haven't finished their matches yet. Because this one's and this set ended very fast. Have a good interval jam out to them. I'm hungry. Go grab a snack. Be right back. さあ BO5 その第一戦まずはネクロマンサーのミラーただここはタイプが違う両者ですはいただそうですね一応その融合ネクロマンサー対アグロネクロマンサー見た目で言うと少しアグロネクロマンサー側に分があるのかなというふうに感じられていて、まあ、結構その序盤の盤面処理ってところに、まあ、うまくリソースが合わなかったりとか、まあ、結構その押し切れてしまったりとかもあるのでここはねしっかり TBT としては、まあ、当て勝ちといった形にはなりましたが、はい相性としてはいいんですが対馬の塩これはかなり先行取れたことが、まあ、ラッキーだというポーズを今見せてくれましたね。うんさあこれは感謝ではなく、はい心を落ち着かせるためのポーズですね。さあ残りは30秒というデータ交換ですが、ここはもはやまあこれが見たいというファンももうここに需要がある可能性もなくはないですから、はいもはやこういった ASMR 的な、ね、部分も出してほしいですね個人の動画でそうですねただ感謝1時間感謝し続けるっていう動画を僕は待ってます、はいまあ、視聴者のこの視線がすべてこの画面の左上というところに集まっているこれはこの30秒聞いた裏話なんですけどこの合唱する時間を使う際は対戦相手に許可を取ってるらしいので、はいそこは皆さん安心していただいてなるほどはい So apparently, when he like takes his entire mulligan time to sit there and like sort of like pray and center himself, it's apparently このケリドへも操作先といったところが今 apparently he gets the permission of his opponents to do it. ここは一旦まあ見逃すっていうところが丸い選択肢かなというふうに思います。はい
対する TBT どうでしょう。オープニングハンドとしては、軽めで揃ってはいるとは思うんですが、はい、アグロネクロマンサー当初は、オディールを2ターン目に置いて4ターン目に毒リングをかけることで強力な盤面展開ってところが期待されていたんですが、Getting オディール一辺倒にならないよう permission from your opponent to に sit there こ and の想 pray 定の for 音調を all. 採用することで、継続的にフォロワーを並べることでビッグターンを作りやすい、そういった構築になっていますね。でさらに1ターン目のこの中堅のゴーストってところも、連携であったりとかゴーストが出てくれるっていうところでかなりバリューの高い1コーストのフォロワーになっています。はい、まずは中堅のゴーストからのスタート。はい、ここはね一応そのケリドエンで流すフォロワーとしてはちょうどいいヘリオといったカードが来てくれたんですが、ここでケリドエンの2点、盤面処理、これ打っていいのかなっていうところ、もうこれ何喋ってるのか我々も聞きたいですね。もうはい、こちら側に何かを訴えかけているような、ただここで一応ヘリオを早々し2点与えて次の対戦相手の盤面にソウルライトを融合して合わせていきたい That's かと because ころ BM で his すが、 opponent. He didn't おお BM む his ねラスト opponent. のネ What ク do ロマ you ンスで mean? 一番強い動きは2ターン目オディールになるので、ここにソウルライトの処理がマッチ They're しないっていうのはちょっと in 嫌なポイントではありますよね。後攻2ターン目という手番、オディールにとってはまさにこの置くチャンスともいえる。ここもただ想定の音調でしっかりと対戦相手の体力を削りながら後々のオディールでもいいんじゃないかなというところもしっかり検討していますよね。その4ターン目にオディールが開くことでオディールに進化を切る必要があるかどうかというところと、この毒リングを待つかどうかというところもあるので、このオディール、簡単に2ターン目に置いていいかどうかっていうのもちゃんと考えてます。少しここは検討する時間も設けましたが、オディール、4ターン目にまずは一つバリューを発揮します。ただこのファイトコープスドッグというカードもかなりアグロネクロでは、特徴的な採用ではあって、対戦相手のヘリオから出てきたフォロワー、ラストワードは自分の手番側の、ラストワードから先に起動するので、ヘリオから出てきたリアニメイトのフォロワーを変身させたいなど、意外とかなり役割があるカードなのかなというふうに感じます。I don't know. ここの採用もう一つ光るタイミングがあるかもしれません。 What I'm doing at least. Waiting until 12 so I can order my あく food. まで自分の手札をリフレッシュさせるための亡きの復活者。深淵の大差を流しながらここは手札をしっかりと補充です。毒リンゴ2枚かって顔ですね、これは。序盤のテンポというところ、ここはルシウス問題ないでしょう。ここしっかりと3-3というスタッツを押し付けて早期に対戦相手のリーダーの体力を削り切る、そういったプランを考えてますね。ちょっとまたこの3-3というところも気になるところではありますが、体力3でうまいことソウルライトをもうすかさせてるのもかなりこのポイントとしてはかなりでかいのであって、I did not know Odio's animated effect looked that nice actually. ではあったんですが、ちょっとルシウスの It's a very nice animation. というところですね。ただここの旅の調達というところも結構 4PP で引けた分には結構良くて、残りの2コスト、例えばそうですね、一応バーシの否定者をサーチしてくるミントであったりとか、そういったカードっていうところも狙っていきたいのかなというふうに感じます。でアグロネクロマンスターどうせ盤面にフォロワーがいるから不吉わざわざこっちが持っておく必要ないよねっていうのがこのまず選択、まず手がかかっているところなんですけども、大きく見えそうです。どうせ盤面は作られているのであれば、ここは1枚混ぜる対象に変えています。なんならゴーストパレスもそうだよなっていうふうに考えてますよね。これは手札のリソースを大事にしていく、そんなプレーになりました。であれば3-3がそのまま帰ってくる。で TBT 非常に丁寧だったのが想定の音調を切らないことによって4ターン目にアマテラスで守護裏にオディールを隠すことができる。これすなわちオディール It's gonna be a long break time, isn't it? 66でターン終了時に相手のリーダーに2点与えるので残ってしまうと次のターンオディールを残された側のプレイヤーが8点リーダーの体力削られてしまうんですよ。これがほぼゲームを消してしまうレベルなので、プレイが光ったところなんですが、これはいいくっつきですね。 while we wait. 増えてほしくないという1枚ですが、2ターン目に決勝打ちからしっかりといいタイミン They're グ away で from the 開い Absolute てい Buff く。 Dragon. Let's hope. には転生の毒リンゴ。That's some 進化を喫したオディ that's ー some ルを処 hardcore 理したい cope, ん but I で will す take が、 it リンゴを使って happily しまう because と then I 処理したオディールがさらにもう1回出てきてしまうというところで、ただここはルシウスで盤面を作りながらアマテラスを置いてあくまで盤面を強くしながらリンゴをかける。いやここのプレーも I don't mind playing against Mysteria. I'll just use neutral sword and it'll be a fun time for me. オディールに進化をしてしまいがちなんですけど、 See Roland actually do の something. 使用側のデッキにWant to see more class この場面を presidents. そもそも処理するのが難しい。このエンシェントアーティファクトの落ち着きめちゃくちゃ丁 And 寧 not です。 stop Hannah. She will ここ return. しっかりと盤面作ってきました。
毒リンゴ打たれた時の顔が When 面白す she ぎて doesn't 笑ってしまいます。 return, すいません。 now she will さ return あ when 千葉の塩としてはプレッシャーをかけ when ら we れて get い to るが Worlds Beyond. All the Mysteria characters will be back in Worlds Beyond. You ワ cannot イプゲー escape. というところにこだわってるっていうのが一言コメントではありま Don't した try の to で、 fight it. ここも我々 Just は注目してい embrace きたいポイントでありますね。どうですかというような表情も見えました。さあ横の広がりに対してはソウルライト。 Just watching a compilation of all Tsushima オ getting ディールを進化 destroyed. してリーダーに進行する場合は毒リンゴもかかってるし次のターンでいいよねっていうこの TBT のプレイめちゃくちゃ光ってますね。はい。ここもルシウスを取らざるを得ないので、うん。ちょっと対馬の塩としては Miss Mysteria, you can still play Mysteria. I've seen people still play Mysteria now. Not good, but you can play it. いやー無理やりここは進化を切って取るのか。まあ打点効率いったルシウスを取りたいんですが、はい。オデットが残ってしまうのが何よりやばいと。うん。いやーここは苦しい進化圏の書き方になった。降参したあたり。まあただ対馬の塩側も一応深夜の大差は想像できているの Unnerve で、こ Arcane こからの Instruction. ゲーム Nope. っていうところを Nope. 望んでますよ Nope. ね。うん。守護さえ張ってしまえば Denied. 対戦 Motion 相手の打点 denied. をある程度カットできるだろうと、そういった狙いもありそうです。まあ対馬の塩からす Request る has と been denied. 対戦相手の見えてるオディールの8点プラス、まあ、ラストアートの They 2点 deserve the と、 nerf, but they didn't have まあ to. ゼベットがあった時にプラス4点飛んでくるかなってところなので、そこはうまいこと A lot of まあ Arcane 想 Instruction 像した costing 1 is 深 that 夜 you の can 大差で play キャ with リーみたいな Hannah. ところはありそうですね。ゴーストバンチさらには前の斬撃、一気にここは体力を詰める動き。さあ残りは1点。 Not only is it like you play turn 1 in the early game, you start 残り discounting that Miss かなり厳 Miranda, しいで right? す But ね。 you play Hannah, you draw そうです Arcane Instruction, it gets ここも discounted 触れ to たんです 0. が、ラストワードは手番側のプレイヤーから発動 Hannah's するので、 disgusting. 一応先に深夜の大差を出すことができれば、オディール対打ちした際に先に3回復が挟むので、1回分は耐えられるんですが、はい。ただこのオディール、もう Arcane 1体出 Instruction てく did る nothing と wrong. いう Also ところ fun. で、この見た目だけ、ラストワードだけのバーンでも負けてしまうっていうのが、島の塩側は少し Basically a one cost 顔を Miss 歪めてしまう状 Miranda. 況になってます。はい。 And also deals damage. 追加分まではケアしきれないか。 It makes the Hannah OTK い more や恐ろしい consistent ですね、こ because のオディールというカード、本当に。これもアディショ all ナ of ルカードな Mysteria んですけど spells cost はい 1 except Arcane. このアディショナルでかなり強化されたカードになってます。いやーここは Played recently by the Tom Air had game where it did 30 damage in one turn. Dealing 30 damage with one turn of an empty field is not an air turn. I いや don't. まさにその影響を受けて、うんこのスピード感ですか。融合ネクロマンサー中盤以降の動きが強い分、序盤のこの準備の時間ってところを逆手にとって早期に攻めていった、そういったプレーが非常に光りました。はい。 With 7 PP against control portal turn 11. That's the control portal special. Losing after you put your opponent to 7 PP. We're still in please wait. That's how long it's gonna take. That's how fast that works. It's Era's the closest thing we have to spell boot. I like the previous Mysteria. Previous Mysteria was fun, the one in Ages. Although I know a lot of people didn't like it and for good reason, but I liked that one. That was fun. Oh, Era 53 lost again! No! We've ended the game turn 7, but they sniped the hand out. That's a skill issue. They just snipe Ginger out of your head.
Why if all our gingers are just bottom 10? A lack of SWOT representation in this tournament. I wanna see some sword craft, goddammit. You only need one ginger, but you have to draw the, but what if they just snipe the ginger and you don't have another? I mean, if we can't do it, we don't want to see a single down top of the meta killing other days, but we are doing that. And his name is Buff Dragon. Here comes Coach Joe from the top turnbuckle. Telling you that there's nothing lame about doing your best. Oh, that's why Sword of Tsushima lost. He didn't bring Buff Dragon. It's all coming together now, but it's raining. Half the time I notice it rains because I smell the rain. I don't know if that's a normal thing, but I always smell the rain when it happens. Yeah, it was kind of disgusting in that you couldn't block the OTK wards and indestructible stuff didn't help max HP. Oh, ways how it helped. Galder helps. Kind of. Can still lose, but like Galder kind of helps. Not salty enough for him to win. Actually wet ground you smell. Ah, interesting. Could be. I don't really know the signs of it. Yeah, our rain is just so toxic that we can actually just smell the rain. So much like random crap inside. Guess it could be the ground. We're still at fleeting and they don't have a countdown yet.
Wonder what the hell is going on in those matches where it's taking so long. Oh, y'all see that JCG has a new format now? Everyone outside. Yeah, I smell it like all the time, like inside, outside. Unless like I'm completely indoors, then I probably can't smell it. But like, if I have an open window or something, I can smell too quickly. I guess all of them ended very quickly. It was a 3-0 sweep, so it was pretty fast, right? JCG has a new format now. They have team battles. I mean team games. Team. They have team matches. Where it's like, I believe it's just BO3, like the standard BO3 format, but instead of you playing both decks, each player plays one deck. That's so fun. It's like just BO3 but more fun. Also, you can blame your teammate. Great. Oh, I can order my food now from my other PC. If you go for the offline rage events, they also have like a team format thing. So you can form a team with people and you all play together. Yeah, I think the team format is just more fun than the regular BO3. You have to have friends first, which is hard. True. You what the friends this for, right? You can make friends. Add friends. There are 50 vs 50 team deathmatch in card games. That sounds like a nightmare to organize. What the fuck? No, Forest and Era. Yeah, Era lost. Very sad.
a 5-5 team game where you swap who plays each turn, no communication, lots of chances to blame your teammates. That is certainly something. Why the fuck is it so hard to just auto make? It's a way to lose friends. That's Mario Party. Just play Mario Party. I mean, there are people who have done like gotten together a bunch of mainly the Japanese, like the side, right? The Japanese side has like much more content creators and stuff. Erika coming back to rotation, I doubt it. Maybe they'll research the protagonist cards for the last expansion of the game. I wouldn't mind it. That would be fun. I don't know if you guys seen, but like the Japanese players, they have this thing they do. Like the content creators for this game, they have a thing where they like get 10 people together and they play I don't know, they get like 5 content creators and 5 pro players, right? And then they play like a best of 5, but each person plays one deck. I'm sorry, best of 9, I think. Best of 9? Best of 9. Each player is in charge of playing one deck. And then like in between each match, they have the discussion to decide who to send for the next match. It's like best of 9. It's like playing a best of 9 but just with 5 people. It's basically a 5v5 team game. It's the League of Legends of Shadowverse. I'll just go and buy dinner later. Fuck this shit. I'm not ordering it. Make it 8v8 for each class. I think that'll take too long. There's a maximum of 15 matches. And I wish I had cup noodles in my house right now. It'd be easy to find food if I just had cup noodles. A shame. I do. What? Started like way too early. I didn't have time to go and buy food.
Still on please wait, still no countdown. I could have just went to buy food at this point. Should just went to buy food now. Well. Lost yet Erica Twin Blade. You can do that in unlimited if you want. Erica plus Twin Blader is almost an OTK. One, 4, 8, 9. Yeah, it's not even an OTK, it's like 19 damage. Okay. Good. Erica? Oh, Twin Blade does 11 damage. Right. Yeah, right. It's back. There's counts for 11 instead of 10. I was counting. I thought the Twin Blader would trigger her effect. But that's like such a high requirement for an OTK. You need to have an empty board and no wards in the way. Kratos as a card. Like, you mean a collab? Or they just print Kratos randomly? It's our property. We can print. Oh, the new guy from the story. Oh, that Kratos. I haven't read the new story yet. He would be sword, right? Probably. He seems like a sword kind of guy. I wouldn't mind it. I like his design. His design's good. Just still going on. Just in infinite waiting time purgatory now. Eventually the next match starts.
Lunchtime in Japan. Damn it, I should have just went to buy lunch. Son of a bitch. Lunchtime in here too. Didn't go and buy anything because I was worried that when I was gone the next match would start. Wow, I have to get it delivered at 2 p.m. Terrible. Oh, there's a minimum amount for placing the order. Fantastic. I am in. We have to wait for another 50. I try to go and buy food. Nah, I'll just starve, it's fine. Any minute now. Hope. Enjoy this banger music while we wait. Go look around for more food while we wait.
Alright, I found some cake. Do you know about Toho Project? I do know about Toho. Haven't touched any of the games though. This is easily my long, like 4.5 hours. We have a countdown. It's here. Countdown time. I should start playing Shadowverse in between the timers. Is that what I should do? I don't actually know if I'm allowed to do that. A game of chess. Can we do a poll? Do you want a poll? Do a poll. A good idea. I don't know if it's allowed, to be honest. I don't like know what the rule of what I'm allowed and not allowed to show on the stream are. It's like officially allowed, like you have to like officially like get permission from like the company. I mean, you have to like apply to get permission for the watch party, and then they have some things that they state some things that you have to use for your watch party. Like this layout of this overlay is obviously not mine. They gave it to me for this watch party. I don't know what I'm allowed to show and what I'm not allowed to show, so I'm a bit worried. I want the poll. Bro, you don't know you have one. I don't know that's how it works. I don't want to screw up, or I want a chance to win the physical prize. If you do the watch party, you have a chance to win like a physical prize package, and I kind of want it, so I'm gonna avoid screwing up. Oh, that's what I could do. Apparently YouTube has a Q&A option. I can start a Q&A. Exists for some reason. Answer viewer questions live. I've literally never seen anyone use that function ever, but apparently it exists. The construction is increasing. There's even more construction now. Now it's outside and above me. I'm surrounded on all sides. May as well try. I can see what it does. See what it does. I'm curious what it does. I've never seen it before. Let's see what it does. Yeah, beta test. I don't think it's a beta function.
Wait, it gives me a questions tab. Now I can look at questions. That's amazing. How does it look like if you're a viewer? I don't know what this looks like. Okay, I understand. What does it look like? Does that work? Let's see. Question. Oh, you say what am I eating? I'm eating cake. Yeah, it works. Apparently, it just makes a separate chat where you only get questions. I think that's how it works. It's just a separate chat but you only get questions. That's kind of useless. I don't think you can read the questions. Yeah, I can read the questions. I guess it's so the viewers can remain anonymous while they ask you for your, I don't know, your OnlyFans or some shit. I can see them. Alright, that's enough of that. Now I know what it does. Get that shit out of here. Well, now we know why, no one uses the function. It's kind of useless. Doesn't do shit. I'd be better off opening a marshmallow than this. I won't ever know why I asked you. I read it out loud. Other than me reading the question out loud and me answering. My Google for streams really fast chats. But like usually they have like a dedicated Q&A like thing, right? They don't just like randomly. Like there are all kinds of things to support Q&As. I don't think anyone uses the function. You can read paid, you can have paid questions. Amazing. I guess the option isn't here. Where is it? Not here. Not here. I guess. Ah, whatever. It's called Super Chat. Ah. I thought you mean like the Q&A function has a button to give a paid question. Oh, 1 more minute. About to pop off. If I minimize I think if I minimize the tab, it stops showing it on my screen. So I have to not minimize the tab.
10 seconds. Let's go. Let's go. Alright, we're back. 皆さんこんにちは。ここから折り返しとなります4回戦をお届けします。実況のそうです。そしてはいどうも解説の海老原優です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はいお願いします。お願いします。はい、というわけでですね、はい折り返しとなる4回戦をこれからお届けするわけなんですけれども、海老さんどうですか、3回戦までの印象なんかをお聞かせいただいても。そうですね、やっぱりこう今期だと、いろんなデッキ活躍している中でやっぱり多くのプレイヤーがカステレルフ、バフドラゴン、そしてユーゴネクロマンサー、この3つをね、代表的な3つをこう選択しているわけなんですが、やっぱその中でもやっぱり普段ローテーションで見ない2ピッカーが戦っていたりとか、あとはこのアマチュアの選手対プロ選手の並びだったり、 Talking about how different from usual tournaments, you can see stuff like amateur players. Amateur as in like not pro, not like amateur as in they're bad. Amateur as in pro player, non-pro player. And you can see players that normally play pick 2, you can see them play rotation as well. You can see some interesting things. 選択をせざるを得ないっていう状況だったんだとは思いますよね。それほどまでの環境といいますか、インビテーショナルの高さというところになるかなと思います。さあそれでは初めに3回戦の試合結果こちらとなります。さあこのようになっておりまして、3-0の選手がウィンター選手、そしてリッカ選手、そしてもう一人3-0の選手がいますかね、メルセ選手ですね。この3人の選手が There's a lot of 3-0 players, that's pretty impressive. 選手などいますでしょうか。やはり今こうね 3-0 で、この折り返しにいるこの3選手はやっぱり全員ねかなり注目のポイントなのかなとは思うんですけど、その中でもやっぱりメルセ選手が持ち込んでいるデッキ一つアーティファクトネメシスを唯一この24人中 He's the artifact player. になっているので、 SGM Mercy. かなりね活躍してるんじゃないかなというところで注目しています。いや唯一の持ち込みで全勝というところ、非常に期待が高まるところですが、さあ続いて Or beyond 14 exclusive 時のランキ RSL ングは leader. こちらになっております。さあ先ほど3-0の選手の、お話がありましたけれども、ここまででとりあえず先ほどね多分1回戦から3回戦までの間で5-1の選手はね確定抜けだよみたいなお話あったと思うんですけど、4人の選手も十分この上位に入ってくる可能性ありますよね。そうですね、人数的にはこう全勝が出たりとかが1人しか出ないんで、そこが出るかどうかでまた変わってはくるんですけど、 Artifact, I don't know if we're gonna see the artifact player though. でまた4人の選手が並んでしまった場合もあると思うんですけど、その場合は、バトルの勝敗差で決まるので、例えばやっぱり 3-0 よりも、例えば0-3 よりも、2-3 の方がいいよとかで、やっぱり1勝でももぎ取るとこの並んでしまった時にそこで勝てるっていうことなんで、 Yes, 選手としては例えば There's also one golem boost player. Maybe we'll get to see golem boost at some point. で一勝でもいいから持って帰ろうって Artifact いう is ところがちょっと必要になってくる、そんなスイスドローの大会になってます。 Artifact 順位 is も重要だ goated. と、勝ち方も重要というところ見えてくるかなと Played 思います。 Artifact さあそ yet して after 4 that 回戦 got の対戦 released. 組み合わ Haven't せは tried こ it. ちらになりました。ご覧ください。ですね、大会組み合わせ2回戦ですね。はい、こちらになっております。今ねこういう風に組み合わせになっているわけですけれども、3-0 同士当たってと。 These are the matchups for the next round, the フィーチャーマッチ fourth も決ま round. ってますかね。さあそちらも見ていきましょう。こちらフィーチャーマッチはリッカ vs 翔也の対決となります。こちらも全勝しているところの戦いと2-1になっているところの部分 We'll で be すかね。 watching これはもう Rika レイジ王者 versus 対 Shoya. プロ選手の戦いということで、 That's not the ちょっと普 artifact, 段ね見ないマッチアップ unfortunately, だと but we 思うの shall で see what they い bring. やインビテーショナルならではのそんな組み合わせになっているかなと思います。さあ引き続き他の組み合わせもこちらに移っております。まだ I don't think it's 2敗して the しまっている選手もまだ可能性があるというところで、 Alright. ここからまだまだ戦いは目が見離せない、そんな後半戦になってくるかなと思います。おさあ移りました。早速あっちの方 See- 見ていきましょう。 see what they're cooking? さあリッカ vs 翔也の戦いとなります。いつもはねカメラ目線で、カメラ目線かこれは。多分小型のカメラを見てくれてるんですよ見てくれてるんでしょうね。いつものこのもうお決まりとなったプロ選手1年目なんですけれどもね、もうお決まりになりましたね。本当に He's staring at the いい部分 camera. でいいのかどうかっていうレベルですよね。安定感もあります He's し、 just looking into the 活 camera. 躍を見せてくれましたリッカ選手。そんなねリッカ Who's 選 their 手 player? I have no お互い idea. デッキとしてデッキを見ていきたいんですが、まずはリッカ選手からのデッキを見ていきましょう。さあおこちらになってい standard ます。 lineup. このカメラ目線とともにお送りしていくわけなんですが、 Oh, he's playing カステ Gunbane. ルエルフ、バフドラゴン、そして融合ネクロマンサーと、もう上も3つ持ってく Oh, る Machina これではね kind of みた sad. いな Machina's これもあり bad. ましたね。そうですね。やっぱこれは先ほど言っていた通り、多くの選手が選択している、カステレルフ、バフドラゴン、融合ネクロマンサーの3つになってますね。 I think the standard lineup, the three 公 musketeers. 式にはなってますね。
強いてあげるならドラゴンの枚数の調整の部分ですかね。デザートストームとガンベインを1枚ずつこう分けてるような Playing the ところが standard lineup, I guess that's pretty まあ一応このオル expected, タサ right? ーファーから持ってきてしまうっていうところで、まあそれがちょっとまあ But they're talking about the デメリットに Gunbane な now, and I was り thinking やす the い same 変化 thing, が right? 多いんですけ Gunbane is ど an やはりこの academic ガンベインであることによって例えば so it can get in the way of your Orca Surfer. 取っていくことができるので相手のそ Like の a Lorca Rider, sorry, not. やっぱりこのカステレール対面では、まあ、ガンビン非常に優秀な一枚になったんです I よね mean なる that ほ the ど tutor, but it can be useful in some もう LF が多いよねっていう matchups. のも想定してるそんな It's like a 調整です cursed king ね on steroids, right? さあずっとカメラ目線見せてくれましたリッカ選手ありがとうございました。さあそんな中でそのリッカと戦うのは翔也選手となります。さあこちらもデッキ見ていきたいと思います。おさあエルフネクロマンスヴァンパイアというところ Milner again でバフドラゴンの代わりにこちら最近流行っているミルナード型のヴァンパイアを持ち込んだという形ですかね。そうですね、 Got やっぱり three こ over. うバフドラゴンも、まあ、非常に強いデッキではあるんですけども、例えば序盤の脆さだったりそういうところを、まあ、気になってっていうところで、まあ、デッキ選択肢としては外してってい Oh, う we got 形 a- ですね。でこのミルナードヴァンパイアに関しては、まあ、ちょっとデッキの特質上 Running two まあ Gigamesh line に now as 近いデ well. ッキでこのミルナードをかき集めて Castel is the 追っていけば目指す standard デッ list. キっていう風になってるんで、結構この戦後を取った時どういう対面で立ち回り We し have ていくかっていう Milner ところに here. 注 We 目して haven't 見ていきたいです seen Milner しっかりこのデ pop ッ off キ最 yet. 近ね流行った流行になってきたクラスかなとは思うんですが、しっかりこの、ね、環境までに調整して No きた buff, we know how this かな goes. と思います。ここまで2勝1敗できている対数立夏は現在1位全勝しているという状態でございます。早速見ていきましょう。 Why is Milner so bad? I haven't seen a single win yet. We've only seen like one 特別仕様になっております。大いなる決闘とともに見ていき We've ま only しょう。 seen like さあまずは three, 対 six ネクロマンサー players in の組み合わせ total. I think と like なり two ま of した them had 先 Milner. 込めて打つまずネクロマンサーから翔也選んできましたか。そうですね、まずはまあ手堅く出してきた形でしょうかね。 I'm でまあ actually surrounded on all リッカーは sides with construction. This is hell. このプロツアーの PTCS のシーンでもリッカーはこのカステレエルフを使っていて、でまあアディショナルの追加というのはおそらくもうカステレエルフ側にしかないですけど、この神秘の妖精竜がまあ組み込まれている形になっていて、まあ、この神秘の妖精竜が入ることによって So this is こう pretty デッ standard キの canon 回転 turn が one かなり play. 良くなったっていうのがあって、まず一つはこのエルフカウントが All 重要なデッキな Milner, ので、そ draw こが Reaper. まあ円滑に進むようになった That's よ like ということ getting と lethal, right? あと2つ目はこの今手札にある繁栄の巻き手ですよね、はい、これがかなり使いやすくなってますよね。いやーカステレルフという、ね、名前にはなるんですけれども、うん本当にあまりに重要すぎて人によってはねマキテエルフなんていうぐらいな They're talking about how Castel's deck, the deck Castel Forest actually, the true name of Castel Forest actually just Iridas Forest. に対してリッカーはどのような戦法を取っていくか、まあ、カステルをね目指すというのであればカウント20を目指していくところにはなると思うんですが、この手札であればかなり積極的に詰めていくことも可能そうですよね。なのでここは So the same how with his hand here, he can go for a more aggressive game. Only way Saigel can save U10 is literally just printing Goddess of Victory. U10's not that bad. 2点ラインの状況になってくるので、そこをケアした形でっていうところで、まあ一旦前にはなるんですけど、まあ You have a bit more faith in U10. It's not that bad. さあ対数翔也ゴーストがあるのでここで触って I guess going for the going ソウルライトのね絶対ダメージが for 2 the 点なので tiger そこを and 意識 going する for な the ら panther here allows you to put out a 1-3 ward, which is more effective at blocking the ghosts, right? I guess that's the idea. 巻き込めるのは1体だけなんで、ちょっとどうなのかなっていうのを考えてますよね。どれだけダメージ Also 受けるのが blocks. 大 It also can 大事な survive carrot win. というところにもなる Another thing worth と思いますが noting, I guess. さあまずはゴーストでダメージを They do just trade the ghost here. そんな選択となりました。 How much to do with his hand right そう now? そうディアニメイトこういったところを意識しなければなりませんが、そこはまだまだ進めないというところ Stewardess here? Honestly, I don't think Stewardess is too bad here. さあ巻き手を使いながらバウンスをしていくという可能性も十分ありますが Probably, right? I mean, like, they're gonna lose the board. There's no point going white here, right? They're just gonna play Soul's Light and clear a board ま anyway. ずは巻き手から入りますか。 They might as well just draw here. ここは巻き手から入って、まあ、ソウルライトがある Fairy Dragon 動いてますよね。 Fairy まあ Dragon ちょっとゴーストパレスがあって、そのゴーストを使って盤面のアネモネタイガーを1点で傷つけていたんで、 This guy got 2-1 with Milner. Maybe you can see the first U10 So, wins no of the play day. になりました。 Maybe. なので攻めよりもカウントを進めるそんな方針に切り替えたというところでしょうか。さあ3ターン目を迎えます翔也。さあ現状 U10's like 融合 fourth of そして fifth 早 best 々と deck いう部分 probably, で is は it? まだそうでいない状況にはなりますが、そろそろ進めていきたいところにはなりますかね。そうですね、結構この試合のタイ Buff Dragon, Helio, Castel take the top 3, obviously, right? まあ遅くても決めてくるような展開がまあ多くあるので、 Only U10 can survive being under 10.
例えば高校の5ターン目までには、前士ですねを立てて、試合を進めなきゃいけない、もしくはギルガメッシュで OT を But 10 is like, I mean, it won a JCG like a while ago. It's not that 必要 bad. になってくるのが、安いコストでヘリオを盤面に繰り出すっていうことになってくるんですけど、そうしないと、例えば毒リンゴがくっつかなかったりとか、盤面がなくても不吉でどけられなかったりってす He's るので、 not going for soul slide here, probably because the board isn't like too wide. Too manageable, right? ギルガメッシュプランも全然狙え It る goes to clear if he wants to. ちょっとカウントが追いつくか怪しい部分あるんで、もしかするとこれはちょっと指紋の開通なんかで、リソースを潤沢に貯めていって融合カウントを一気 Play に進 the める形で spell here and it generates 全 2, 種プラ so ン you で can すかね、 use ちょっ that と取ってい to きたい use のか for な the っていう curse king. の形には見えますよね。いやどちらもあるからこそのプ Would ラ you ン的な refuse 難 the しい wrong ところですよ Helio there? ね。まだ早々のカードもあまり見えてい Pick ない up と the いう curse 状況。 king here, which is さ nice. あ立夏のプラン方針を Use 見 it for て use 翔 it for 也 draw, も or ソ do ウ you ライト use で it for 全 a 体 berry? の判断は Use it 使い for ま draw? した。自身のプランを進めていく。さあ融合していくかどうか。さあ3ターン目から時間をフルに使って Is there actually a reason to not? 融合な I ん mean, か is も there a ここで reason あえ to てしよ fuse う here? か止まったというところです。さあ一応盤面が一掃されてしまった立夏ですが、ここで新カードである太陽星流は見えているものの We're gonna リ get リ to ーを see 融 the 合 fairy 先にするか dragon. どうかですよね。一応リリ Oh, ーは、one Lily, カ right? ーストキングに強い、側面があるんですけど、カースト I don't キング really think に you want to 強 fuse く the て Lisa. も Do you fuse まあ the そこまで ticket? I don't think 今 you のところ fuse the 価値が ticket here 高くないの either. かなっていうところを考えると、 Do you? 融合でリリーを混ぜていって、 Maybe it's エルフカー fine ド to を fuse 伸ば the しなが ticket ら here. 繁栄の巻きを使ってっていうそんな展開を Doesn't seem that bad to me actually. さあそこを目指してというところになる。さあ現状のところですが、さあ時間をかけていきます。リッカもちょっとここのターンは序盤なんでね、時間を使ってさあじっくりと時間をかけていく。一度プランが崩れている中でカステル20カウントを目指していく、そんなところであれば妖精流が一番最適かといったところ。やはりここで例えばね、今異形を混ぜ Good てし time ま for うと the バウンスがな Stewardess くなってしまうので again. 単純 Yep. に巻き手プラスバウンスみたいな形で Stewardess 盤面を doing 絡 what めてゲームを Stewardess 進行 does. するというのが難しくなってしまうので、バウンスの価値が高いよねというところから今の融合になりました。 Playboard とにか coward. く大事 No. なこの巻き手、これはバウンスとワンセットで使っていきたい、そんなところが見て取れる立夏のプレーですが、 I think it's fine to play a board now, right? Isn't it? さあこのバウンスの枚数温存したはいいものの逆に増えすぎてしまった。 Gonna play the fairy, I guess. 手札調整をしながらという He 形で played a board, さあそこも大きく but you got what you wanted. He played a board. 異形カウントも4積んでというところ。さあ少しずつカウントを進めていくという立夏の状況ですが、対する翔也も急いで自身の条件を満たしていく。融合の枚数、そしてヘリオの早々、そしてフィニッシャー先の早々というところまで考えなければなりません。ここからちょっと方針といいますか、ヘリオから何を出していくかを検討していかなければならない状況ですよね。そうですね。なので、ここからはもう盤面的に巻き手が絡んでしまっているっていうのと、バウンスの枚数を考えると、このギルガメッシュを Yes, he 3 is- 体出せるよう oh, な using the- 状況にはなり Isn't づらい。 Helio? ですかね。 OTK をちょっと狙うのは難しいっていう判断にはなりそうなので、そうしたらやはり前視プランですよね。でちょっと Kind of want to 進んで bury い the きたいの curse かなっていう king 部分 here, がある right? の I で feel. まずは融合のカウントをですね、そこを稼いでいきながらっていうところなので、ちょっとリソー It's ス an 的に awkward turn 高さそうなんで for I think there's not 融合で really しっか much りと to サーチ play しな or がら not 敵を play. 回していきたいですね。 Just gonna play Soul Slide, right? 融合は7枚のカードを融合しなければなりません。そこにつながるためのリソース、ここを兼ねながら使 He って does have enough shadows to fuse Void Knight here. さあ If already fuse the ghost, then I think it's fine. さあ融合の枚数 If fuse the curse king. カースをキングとゴーストまで混ぜるかどうか。1枚でいいだろうという判断。 Oh, he plays こ out こでさらな another るカー curse. スト Oh, キング another 2 two 枚来る curse kings. You can definitely bury one, I think, right? さあそうそうす Gonna るの keep は it? 前視のパターンであればギルガメシナカを戻すことはできない。そうですね、そうしてしまうともうそっちにしか舵が切れなくなってしまうのと、カースキング Yeah, you do そう for しておくことで、 curse king. 例え Curse ば king is 指紋 pretty の good 回答 against をしていた場合ですね Castel, so に、 I don't think you want to go curse king against Castel here, right? あるので1枚落としておくっていうのと、リアニメートの先の選 Draws 択 the 肢として Mei. 取っておけるので、ここで Alright, Stewardess time once again. Dude, that's so 来ま broken. したね。さあただ立夏も急ぎます。これはカウントを爆速で進めていく形。キーカードならカステルも引き Picks ま up し the た。 Castel here, picks up と the してはちょっと picks up the アグロプランっていうのが成就しなかったので Lily as well, it's こ not こから pretty, は not too もうし bad. っかりとカステル Go を ahead, 育てた bounce ター the ンをずっと継 Stewardess. 続す I る think this っていう mill, 形 right? になりますね。 Yeah, he いや just エ milled リカ the さん Mei. 今場を離れたエルフォーランのカウントいくつですか？これ15とかもう。そうですね、もう15はい forest で followers こ left こも play. 一旦手を止めて Use us not to play any followers to prevent yourself from exploding. しっかりしていって Makes 次から sense to me. また規定で回してもう20カウントして、そしたらもう
7ターン目にはリーサル取れるよねっていう形なんで、このターン Yeah, に they're 盤 talking 面に about 出さないことによって just 翔也は例えば taking these ここで few turns to ペリ get を ready, and 盤面 then に出した the turn 時に 7 will be ま lethal. ず次回カードがないといけない Oh, that's the っていう goal のと anyway, right? さらにやはりちょっと While leaving an empty board 全 makes 種 it 族 hard で for リー the サル非常に Ilio 難しい player そうですよ to ね。 pop 例えば off 相手が and do any of カ their ステ deck ルで主語を取 stuff. ってきたパターンでもそうですし、相手の盤面がないとまずは不吉を打たなきゃいけないってなると How many そこにま stewardess ず will be 1 played the PP same かか one る over and 時に over? 今この現状だと一番いいのはまあ亡きから復活させてっていう 3PP を使って後の2つの PP に例えば不吉を使ったりとか毒リンゴを使って盤面を形成していくっていう形になるんですけど、それの要求っていうのをしっかりとリッカはしてますよね。いや不吉 Really, you 分ま don't で need any. やるともう足りないよねっていう話ですよね。ただもう翔也は Stream is actually ここで teaching me a lot about オールインをする Hilo ような形ですよ counterplay. ね。 I know, right? さあピザ持っています。さあこの Oh, 王 he's 道 just の going 動 for き the 滝川の復活者 adjudicator で here. さあ連死を早々して I mean, Hilo counterplay is always just like you either kill them before they do anything, or you don't put any followers on 今 board. 有効感がまだ6ですか Or ね。 if you must put followers on board, make it as little as possible. ただ時間がない。大丈夫か間に合う That's か why you don't play Rally Sword. 前死までは That's 整 why いま Healers した。 run Journey to the Past tech. Oh, you even use Journey to the Past 本 for. 当にただ前死まではいけたんですけど、やはり1体ということで Oh. 次のターンにリリー Let's ス see す how る he にはちょ milled. っとハードル高そうです It's よ out ね。いや frame. 6PP っていうのもそうですよね。7PP であればねハートブライトなんか使って一気に伸ばすなんてのも可能そうですけれども、これがちょっと後手側の融合ネクロマンサーの戦いづらい部分になってきますよね。そこも含めて立夏のプランニングですよ Isn't ね。it the Lily? 7で間に合うだろうというところ。なのでリッカもこのターンは、まあ、例えば相手に3人の亡きの復活者が That's used た the として Lily here. まあ、2体 He's gonna play the ところを Green 出して Stewardess 巻き手で again, 割り isn't ます he? で巻き手で割ったら巻き手を進化して3人に当てることで盤面から It's very lacking in. まあ Although he has like. まずはドローを見 Oh, て the から Plumeria here is. これプルメリア来てくれたんで Plumeria う is ま so くリーザル good. に絡めるカードとしては使えそうですよね。フェアリーも失踪になります。現状の離れたエルフォラのカウント17まで来ています。 He's clearing the board さ here. あ20達成はも He う buffs 目 the 前。 Adjudicator so he can trade Plumeria into it, I think. さあ自身のこの巻き手もカウントに変更してさあここまで一気に稼いでくれました。最後は自身がカウントになることによってさあ20の状況を見 Mill 出してい that, き we ます。 don't really need that, so that's fine, right? まあ Plays これ another カステルが Castel. 盤面に残っても01のフォロワーなんで、まあ、当たり先にならないので残ってしまっても大丈夫という判断ですよね。 Bounce it 絶 again? 対 Really? 当たり先ありますもんね。まあこれでも完璧ですね。もう20あるというところで。 That makes sense, I これでも guess. 20カウントいってるんで次のターンに、 He is at プルメリアの 20 now, so he can go 勝っている状況からリー Plumeria, ザルを取っていこうという判断ですね。 Tamer. こういうのを防ぐためにね、まあカーストキングプランっていうのもね、 That what? 一応ある Going クラス Plumeria, なんですけども Tamer, う全 fun 身変わっちゃって fact. ますからね、出すこと不可そう能ですね。なんで翔也としては例えば The ユナの失踪を Frostborn して Princess, and その失踪 then が打点になってっていうなるほどパターンは一応なくはないのかなというところなんですけど、ただ今盤面にフォロワーがいますよね。はい。で次回カード、まあ、枕元の不吉がありま Who せ needs んよ to という draw ことなので翔也としてはちょっとドローを見ていきたいところですよね。 everyone. The card さあ game. 主語と How なる many 支援の burden do 大 you 差あり need? ますが、 Enough. ここを出すのにもやっぱり不吉がいると。 He needs to draw the で Night で Terrors, この right? 亡きからのドローが結構重要になってくるんじゃない Unless です you か。 can 不 buff 吉 the 不吉って感じですかね。 Night Terrors? さあドロー見る。 No Night ドッグリンゴ Terrors. ではうん支援の大差を出すことはできない。 Play the apple. であれば We ど know う the するか apple なん can ですが、 play もう the 割り切るしかないです provisions かね、 here. ここまで来ると。翔也目線はカステルで2枚権限を拾っていて、まあ、手札も燃やしている進行なので、まあ、これはちょっと厳しいよなと。 Oh, Stay no matched up. Night Terrors. 何が来てもというところ、コストを要求する立夏のプレイング。さあ翔也は最後までベストのプレーを探していきますが、 Castel player going for the 次が mill 残れ 3ば because my 勝 hand て is るとい good うと enough. ころ Yeah, だ。 I think that's that's a thing that happens when you play Castel. I think さあこれであれば立夏は見えているでしょ it's GG, right? もう相手の体力も14点ということで。 Fortnite う。 Handler, さあ Plumeria. Fun fact. さあプル Then メ you リア play の the 権限によって妖精の学習家の Frostborn フェアリーが失踪になります。 then you just play the 2 spells. Evolve the Frostborn, hit face, ここから lethal の damage. カノンでもいいですかね。まあフロストメイジを出して権限を2発打てば Ah, he この plays 権限 one が more card 16 so 点 the になるの Frost で62 Frostborn の盤 will 面で evolve 15 itself, although it と doesn't いう make a difference, right? Just 2 lethal either way with 18 damage here. 完璧な調整の進行でまずは立夏が1本取っていきました。
The い standard やーまさに一部の classic 隙もない Castell game そう here. でしたね。そしてアディショナルで追加された、新品の妖精竜によって、かなりねこのデッキとしては環境上位に、押してくれているっていうカステレルフになりましたよね。 That was a fun プレー deck も to 完 play, 璧 I でした think. しはい、もう本当に長いデッキですよね。ずっと環境にいる全環境からあるやっぱデッキですので、やっぱりこう妖精竜があるとカウントが例えばアスカしおりとか他のカードとしても円滑に進むようにもなりましたし、 It has a lot of tools you can aggro, you can combo. コスト It's が結構かさばってしまうと Fun 消 deck. 化をしていくのがやっぱりどうしてもね先行よりも難しくなってしまうんですけど、そこも改善してくれているということで結構もう隙のないデッキになってますよね。いやそうですよね。結構2コストのフォローあって少ないのに妖精量入るのかななんて僕思ってたんですけれども、 that was very こ sure の a 少 good な players さでも play. 回っ Yeah, ち I ゃ just うん want で to す learn how to play it, そ so う it です was ね very やっぱ fun り deck. 例えば序盤にあんまり使わないリリーだったりとかを戦いづらい手札を、 Don't 自分 think it's の losing 勝ちやすい手札 anything に for 変 rotation. 換できるっていうイメージなんでやっぱりそういう意味では妖 This 精竜 one's かな gonna り get nerfed. You think だ so? けでも Maybe. 活躍してくれるという1枚というところでした。さあリッカ続いてはバフドラゴンの選択、そして翔也はここでミルナドヴァンパイアに変更していきます。刻まれし呪いを超える。アディショナル5から台頭した1デッキに翔也が持ち込んでいるこのねミルナドヴァンパイアになるかと思うんですが、はいかなり低コストのカード多いですよね。なのでアグロ的にこう攻めるのかなとは思うんですけれども、どっちかっていうとあれですかね、やっぱり急いでミルナド目指すみたいなデッキなんですか。そうですねもちろんその OT 系デッキにはなるのでミルナードを集めて単純に3枚投げると No, if you 20点 think それが about 一 it 番 one way or 簡単なんです another, けど I think どうしてもやっぱりそれを全部投げても all of 主語がどけられなかったりしてうまく OT 系が組めないの Al- で almost all the 体力を classes. 少し削っておくと例えばナハトのリーダー効果で3点 You know, プラスミルナード When プラス進化のミルナード Academy of Ages was っていう first 形で released, we all 19 thought it was like a ではなくて low-powered, 1点削 like っておけばいいよねと it was か like a more あとは low-powered 月 expansion. 読みですかね Turns out all the 出てくると academic プラスドで archetypes 入れられる were ので meta そこで at some 20 point besides とかあとは sword. 祝祭とかでそこ20点合わせてとかでちょっと細かいところで組み合わせると20点出やすいデッキにはなっていてあとは The 高校の手番を取ってしまった時 non-sword でも academic archetypes were all アスカ meta at シオ some リ point. だったり Pretty と Rick かもう一 Owens 枚先決の夜ですね実質 I mean- もうこの高校で HPP で2ドル Well, を he つける picks カー up- ドを he picked up the 組んでい case る crack. っていう体制になってるんでデッキと If しては U10 高校 wins, と I'll 全 take 然 back all 面白い U10 ね slander. It's against Buff 1枚ドロー Dragon. 多いのもありますし、かなり高校だと進み早そうですよね。 Let's go そうですね show ya break his で streak. このマッチアップは相手が But then the バフドラゴンという power of ことなんで Milnard. 例えばコンパッションドミニオンに進化を切って PP ブーストするのも悪くないんですけどその時はちょっと Eat the Milnard back in the deck, top deck another vampire. Let's go. Draw another vampire. 完璧にうまくできるデッキなんで Let's すけど go. 中盤の盤面処理デッキ枚数が10枚以下になりきらない時ですねがちょっと盤面に触りづらいデッキになってきますのでそういった進行だとちょっと厳しいそんな時にアフェクションがあると相手の盤面例えば残ってしまっても Mermaid 攻 here. 撃力がゼロであれば問題ないよねっていうふうにはできるので Not Dion, or he's going to buff the Dion when he get involved, I guess. That makes 使いま sense. すね。ブーストしていくか、変身融合していくかというところ。 Bowler? さあまずリッカはバフを積極的に進めて Definitely a decent pickup here, I think. Bowler. 一応この龍神のストライカー13で来てしま I ったん don't ですけ know ど what you would return with a Bowler though. I kind of feel like you kind of want all these ディオン cards. 合わせて龍神のス You トライカー toss the case crack. I feel like you want that すべ too. てのカードに恩恵があるカードたち。 This is a really hard turn. リッカとしてはこのバフを順当にかけていって強い盤面を中盤で押し付けるで処理漏れを狙ってそこからっていう He's probably gonna trade into the mermaid, right? You're 進 gonna 化 clear タ the ーンから mermaid. 始まるリッカの But 盤面 then what do you というところになり do? そうですが、さあまず1ターン目から動いていたのは翔也です。翔也としてもこの1コストでリベレートヴァンパイアを使ってデッキの枚数をうまく減らすことには成功しているんです So が next time you kind of want to このターン play 盤面に触りづらい Penguin Knight, Asuka and Shiori, 都心カードもねほとんどないですからね。 not right, and you really want the case crack. If you return it to the deck here, there's a chance you just lose your case crack. さらにミルナード、これによって手札。いや So この it's 効 very 果ですよ difficult ね turn. 本当に手札の戻したいカードがない時にこうスッとミルナードが来てくれるとありがたいですよね。やっぱりアドバンテージ的にはありがたいですよね最後になってくるとね逆に引いちゃう Probably train と to まだ the デッ mermaid, キ right? 11枚なんだけどみたいなのもあるんですよ。 12 I was 3枚 thinking とか of そういう時に keeping 引 a いちゃう white とちょっと ward 難しい so 思い that 出 he しちゃい can ます like よね protect his face. バランスというところさあリーダーを詰めていくか盤面触っ Oh, てい he's くかどう going か face. なんですが翔也はリーダーに詰めていきます。これもちょっとハードル下げるみたいな認識ですかね。そうですね今までの削って体力を The 削 Joel, って the いっ Joel's て very low though. Probably not ミ good ルナー enough. ドで OTK ではなくてバーストダメージで勝ちに行こうみたいなイメージですね1枚2 On 枚 Buff Dragon side, there's not really any cards you want to play here. I guess probably trying to clear the さあ Gunbane. 対する立花はさらに You want the さあ Joel, you バッ want ク to と you want して to は crystallize 嬉しいジョー Joel, という right? ところまで来ましたが一応この手札の Tempo 形であればフォーチュンマーメイド進化でジョーもアクティブに使うことができますしもちろん龍神のストライカーディオンと
全てうまく使うことができるんですが、このターンどうするかですよね。非常に難しいです Turn ね。 just pass? まあちょっと欲を言うと Maybe you just accelerate gun bane and call it a day? 後続が怪しいうん手札になってるんですねで、ってなってくるとちょっとこの先行の5ターン目で Yeah, I 狙って guess い you た just パターンを accelerate gun bane, call it a day, right? Or you 狙うのであれば crystallize and then you put the striker back? Oh, put Dion back. はい、画面だけ打ってエンドになるか、まあ、ジョーだけ使ってっていうので、やっぱり龍神のストライカー 1PP で、まあ、盤面作ってくれて、まあ、37になってくれるん We're で、 not evil, yeah. 相手としてはちょっとやりづらいんですよね。やっぱそこ狙ってますよね。コストパフォーマンス一番いい I'll カ just ー type ド the でしたね sanguine. ですとね。 Oh, he started さあ Asuka そ and して後 Shuri. 攻 That 進化 works. 権が多いというところもあって、さあ各種ドロー系のカードが生き生きするというのが I should put the Milnat back ワンパ here ケット with. です Oh, we can 聞 ram. いた。じゃあ使おうかな。でもバフドラゴン対面なんだよなっていうところそうですね。ね。まあ、例えばここで使わないと、 This game is so hard. 次のトップのコンパッションドミニオンが来た This match is so hard for both players. What do you even その do? 面もありますし、ただここで進化権を投資してしま Once いますと、 Dion evil recover, まあ I この guess アスカ so. しおり先決の夜、 I think that the 今 ramp is 現状 more はまだない valuable, んですけ maybe, ど、 isn't it? 後続できた場合、ちょっとその取り扱いが難しくなってくるのかなっていうところで、結構バフドラゴン自体が Compassion 例えば here? 天空ですね。いやそうですよね。はい、清流が出てくると進化を切らなくてもいい進行に、まあ、なりやすいですし、デッキ的にも例えばフォーチュンマーメイドに進化を切ってからディオンがバフが乗っていて進化権が戻ってしまってっていうのいやなでる、ほど、確かにそれだけのバフ量今かなり揃ってますよね。なのでちょっとここで進化を切るかどうかが難しいポイントになってきますので、 He is going for the さあ切るか compassion. どうかの判断委ねられているところ、次のターンもこの各種の進化権の多い状態で使えるカードが使えるかどうかわからないです Yeah. が、 Plus 一度 getting 盤 knocked 面をactive 取りました earlier is. I think he's going for Milnat to make sure he can actually finish the turn, finish the game when そしたら he finishing DP ひっく turn. り返るよねっていうのが今のこの翔也の考えですよね。実際フォーチュンマーメイド進化にはかなり刺さってますよね、このドミニオンは。 It's really bad for under 10 if they evolve the mermaid here, but I mean if they don't evolve, but they're most likely gonna evolve the mermaids, right? So that's probably ちょっと fine. 相手の盤面のコンパッションドミニオン、このカードに対してどうやって付き合っていくかというのが難しいターンですよね。結構体力ね、序盤から翔也が詰めたおかげで危険水準になりますよね、このドミニオンまでで許してしまう Just と。 to think if he wants to なので spend the 例えば evil point here or not. 2、11と全て First they use the 形に basic. してし No, まう they're と not using the basic leaders. They're using the anniversary まあ leaders. 取ってで37と3級で相手のリーダーに行くっていう形は取れるんですけど、 All of the それだと main protagonists have その the 盤面がどうかなっていうので今 we got the Dion back, yeah. 含めて All of the protagonist cards, all of the protagonists have an upgraded leader portrait 盤 that 面 you を押し can に行き buy ますかね。 from the こ shop. れは多分もう砲があることもでかいですからね。次のターン Oh, they're just going. ドローは次でいいだろうというところでしたね。さあ押していきます。 Leaving the compassion there. やりかここも盤面を強く残す選択ですね。 And save the evil point here. I mean, I they recovered it with Dion, リ right? ー So ダーに来ないのであれば当たる必要ないよねっていう、ここもうまいですね。いや詰め方ですよね。いや Our bad 翔也はこれリーダーに行け Yeah, な I いんです guess よ I ね。 didn't notice これ that. はちょっといけなく This なりま is したね。 super bad で suddenly. ナハトにも進化を切りたいターンにもなってますし、 I think it's probably still going to be ここで the 進化吸え Sanguine なか Knight, ったの probably. は Right? 誤算ですあよね。 assume it's still いや動きとしてか Sanguine なり Knight 苦 here. しい。まさか処理もせずに詰めてくるんだなと。ストライカー2枚くっついてますからね。 Not これちょっ doing と that. ジョーもちらついてきます Oh, よ。 he is doing that. 無理 Okay, や yeah, り yeah. ここで進化権回復。 The Milnat back, and then just go ahead and play その Nocturne. 効果を生かして。 And さあまだデ they ッ are キは good 20 at 枚 this です game. が、20枚以下であればさあナハトの能力必殺がつくという能力を発動します。 Imagine top decking Joe. これで3級はしっかり You 使われま don't す you don't need hand cards. You just top deck the Joe, right? Like, he has the で Bane 可 here. 能な限りの処理と Get rid of one striker. Probably gonna trade, right? Yeah. これも処理せざるを得ない。ジョーがちらつくこのバフドラゴン。さあリッカー構える。 Picks up the Heaven ピ skill. ンクの清流も来たが、もうそれもここから入ればワンチャンスにさいやただ天空の方が盤面が単純に強くなるんで、確実ですよね。 Another mermaid. さあ Probably 作戦 going も to. 来ました。 What is 有効な作戦です。10PP に行く。 picks up the Thunder Claw? さあカー Is ド he が gonna 揃い evolve? つつ Is あ he る。 gonna evolve Dion? いや Probably こう not. 見る Right? とやっぱり模倣が温かすぎますね。いやそうですね。でここも相手の体力のラインを13点にするのか、11点にするのかで検討してますね。11点にしておくともちろん上1枚でリーソラー That 狙えるん saved です the けど、やは evil り point here. この進化圏の差 The で case うまい、ね cracked. カードが多いんで、こ
こは進化を我慢してっていう展開 Find a way to survive this turn, と I にかく think. 10枚以下に入られるのが一番の巻き筋ですもんね。そうですね。でまだ15枚ということでここからうまくデッキを減らすってなった時には、まあ、例えばリベレートを出しても、まあ、1PP で、まあ、3枚減るっていう形には、2枚減るっていう形はできるんですけど、ちょっとそれだと足んないよねっていう。 What do you do here? そんな進行に陥っている。この盤面に付き合いながらデッキを10枚以下にするという至難を翔也は押し付けられています。 You're さ gonna あま take ず an は L. 盤面処理には関与しない真相究明ですが、今後ミルナードでリーサル取るときにいるんじゃないかなという迷い。いやー、そうなんです Just よ draw ね。 another これ case ちょっとこれ crack. OTK を狙うときにないと厳しいですよね。黒引くデッキを10枚以下にする、そん No な way to escape the Joe lethal. If your opponent doesn't draw, you escape the Joe まだ11 lethal. 枚なので効果は発揮しません。 Oh! Oh, this no night. Oh 11枚のミルナード no! が2枚入ってくる。 That's so. 入ってきてほしくなかったですね。ここブラッドクローからミルナードが引ければ一番美味しい展開ではあったんですけど、ちょっと早すぎる。ただハートブレイクは That's so brutal. 誤差になる。さあこうなってくると先ほど戻した真相究明が返ってきてほしいというような状況にもなりかねない。さあ可能な限りの盤面処理。 You tell me where it strikes ジョーが again. なければというところ。天狗のおかわり。 Wait, he can just pick up a Joe here and これ win. はこの体先に力はそうですね、模倣から見てジョー1枚で12点出ます。 Oh, ジョ Joe. ーが引ければというところですが、これ以上は見れないですかね。ただ体力の水準的には Wait, there's か still な a り戻るん chance. でっていうのとミルナードを2枚 There's still a 消えてしまってい chance. るので、工程としてはミルナードを戻してからじゃないとリーサルが取りづらいっていう状況。 Still a chance. 主語を貼っておくと、まあ、相手がその主語を突破するのにカードを使わなきゃいけない、まあ、真相究明だったりとかを使わなきゃいけないので、まあ、 That's 少 Gold なくとも Mermaid その here. 工程 Probably の gonna go 4 Heaven Scale as well, right? まあ、あとは 3PP ですかね、戻すカードリベレートがあればって感じなんで、まあ、ここは守りを固めてリーサルの要求値を上げながらっていうところですかね。合わせ一応進化置きプラスっていうのはいけますかね。ですかね。さあこれでいきます。公開情報というのも大きいかもしれません。ミルナード一度盤面に出てからっていうのに加わります。だからこそ That's the 分か back って out い there. るこのターンに真相究明ミルナードミルナードミルナードはできないよねと。さあ It's a chance. 16 Wait. の削るプランあるか。おさあハートブレイクの2枚目2枚 4PP で10点。 Oh, if he picks up Case Crack, I think he こ wins. れハートブレイクから真相究明が引ければいけ He ますか just ね。 picks up Case Crack, he い wins. けますか。相手の主語が貫通できるんで、ミルナードも引かなきゃいけないですけど、はい。 Let's see it. He's cracked. 実質的なミルナード役というと He's ころで cracked. さあ託していきます。 He's cracked. さあまだミルナードこれ要求されている。あとは真相究明が引ければ He's cracked. そうですね、この主語をどけるカードがもう真相究明しかないと思うんで、ぐらいしかないですよはいね。あまりにも高いスタッツ。 Are we gonna see it? I mean, is there any さあ other チャンスあ play? るぞ。 Is there any other option he can do? EPP ハートブレイクから、引いて、でミルナードで真相究明とくっつけば盤面にももちろんね17点あるんで、はいそこからリーサルは取れるよねっていう形は取れそうなんですけど、ちょっとそうですね。 He's 有効できる cracked. カードもなかった He's ので cracked. アフェクションでもう He's 一回 cracked. 難しいですよね。それ以外のカードがああーればというところでした。ミルナードこれでは主語の突破ができない。これだとリーサルはちょっと Look, other transfer, he 狙いに doesn't have いけ fusion ない for ので the. まあいける一応形で His す。 entire hand's blood デッキ cards. は2枚しかないからナードもプレイできないか。そうです It's just top left, I まあ think. ミル That's ナードで盤面に当たってとかで一応体力が戻るんですけど、それは実質的には負けてしまっているよねというのと、一旦もらってもナハトのリーダー効果があるのでというところ it's で、 just the top left angle. さあこれは最後までチャンスありましたが、最後まで目指していた翔也ですが、さあ立夏のプレーによってここは2勝目をもぎ取っていきました。いやー怖いデッキですねミルナードヴァンパイア。あそこからワンチャンスあるんですか。そうですね、やっぱりちょっと途中でねどうしても戻さなきゃいけなかったっていう真相究明がなくなってしまったっていうのが痛 He か regretted ったで tossing. すね。 He had to toss the case crack. It was very difficult. Like the hand was very difficult. I wouldn't know what the hell to do あ either. りますよね。 I probably would have tossed the case crack as 十分 well. I 可能 think. 性見せてくれました翔也。まだまだ今 0-2 という状況ではありますが、まだここから3本狙っていけるそんな状況見えるそんな1試合でした。 Alright, there's still a chance for Mil Knight to just pop off here. リ There's ッ still a カーは残っ chance. たのは融合ネクロマンサー。対する翔也は3つのデッキを
この融合ネクロマンサーから勝利を収めていかなきゃ It's Milner time ま again. ずはミルナーとヴァンパイアから入っていきます。もう絶対 Maybe this time? ここでも嬉しいというところではあるんですけれども、 Maybe this や time? っぱり取れるなら先行が欲しいクラスでありますかね。He's starting to see a battle against just a free pass. If you draw well, it is, yeah. いるのと、あとは一応そうですね。 Milner is a scary deck for both 進 players. 化権をなるべく使わない進 It's 行 a を fun して deck though. I think it's fun. I think it's fun to コラ play. ボフュージョンなんかで自分の盤面を綺麗にしながら戦うと、まあ、相手が前視立てづらくなってっていうのは狙えるんでなるほど。そういった盤面ロックといいますか、まあ当たり先を作らないみたいなプレーも可能なんですね。一応そういうところも狙えるっていう形ですかね。やっぱりどうしてもデッキの性質上盤面にフォロワー出さないとデッキの枚数が減っていかないんで、やっぱりこう自分のリーサで遠くなっちゃうんですけど、コラボとフュージョンでうまく盤面を綺麗にするとそれがなくなってくれる。さあ始まりました。 Oh, picks up 3戦目 Milner here. Can definitely just toss that back in immediately, 勝利 right? は2試合目と同じようにディベートバッファイから入っていきますが、エビハさんこれリッカの手札かなりいい状態じゃないですか。 Oh, it そう came ですね back. かなり進みの速そうな手札になってますね。しかもこれ開通も来てくれたんで、いいです Everyone's just ね coping with U10. U10 is やっぱり like この序 decent, 盤 alright? ですね You gotta have 15ネク faith. ロマンサーというデッキが回復が非常に少ないデッキになってますんで、序盤どうしてもダメージをカットして戦 Oh, いたい just っ bowler, right? ていうところがあって、はいじゃないと結構ミルナード2枚でリーズ I'll try to clear with a howling scream. ので時にこのミントからしっかり盤面に付き合っていけますし、まあ、ソウルライトとか引けば相手の盤面一掃しながら自分のデッキを回すことができるので、翔也としては序盤うまく攻めながらヘリオが出てくるターンには盤面を空にしてっていう動きが理想なんですけど、ちょっと体力 This あんま Milner り just 取れない sticking よ to うな展 players' 開に hands. 見えますよね、我々目線 Better はね than getting やは milled, りこれで right? リッカがミントから入ってるというのが大きい Milner. Haha, Mil. If U10 is so good, why lose? Because the other decks are 一 better. 気に取られちゃうところなんですけれども、さあここは順当にあくまでも打点を抑える、そんな動きの進行となりますリッカ。争点の音調、盤面触るには格好の1枚です。ただブラッドクローを打っておくと、まあ、かなりこのターン中は一番まあ理想の動きに It's なりそうなの probably で just the. I やっ like ぱりやる Crimson. べきはデッキの枚数減らすこと。 I guess Milner makes a good あと father because she keeps 的に coming も back. 3PP のカードが後半使いづらくなっちゃうんで、ここで使わないと今後リソースを拾う方法がないのかなっていう印象なので、ちょっと打っていきたいかなっていうところ It's があり also ます like け a ど、そうするとちょ bloodthirsty っとね 2-1-2-1 demon. で場面残っちゃうんで、 What demon 体力を butcher 取 is る what って her, いう her 展開 third に name 前 is. 後しづらいんですよね。次の打点につながるかどうか。 Oh, it picks up the 不安のある Nacht ところ。 here. さあデッキを進めていくという意味ではこのナハトの突破は嬉しいかもしれません。 This might be turn いや 6リーダー lethal. に行きたいところなんですが、 I just hit まあもち face. ろんこの Hit face. 11のねフォレストバットが立ってくれているので、リッ Hit カ目線 face. も Oh, トレード actually を no, 自分 maybe から仕 not. 掛けていかないと、 But you. まあ厳しい Oh, の he で、 is sitting ここは face. リーダーを詰めていってリッカから当たってよねっていう風にしたい、 Beast? そんなところですかね。ベースしっかりと要求して自身の勝ち筋目指していきます。ソウルライトが来る。これは嬉しい嬉しい1枚ですね。翔也としては、まあ、3ターン目亡骸であればソウルライトおおむねないよなっていうところから、まあ、この展開になったわけなんですけど、一応ねこの3枚ドローありますよね。亡骸早々から2ドローと通常のドローであるんで、それが引かれているとちょっと厳しいかもなっていうので、今やっぱりブラーの当たり先悩んでましたよね。まあ換算できないですよね。3枚ドローあったらなくても引いちゃうよねってのありますよね。でここで、まあ、 It knows 引かれ the てしまっ best place たん to で get the best まあ、 scoop. 打たれる可能性は大いにありますよね。まあ、今もまだネクロマンスが3なんで、できればネクロマンスを貯めていきたいと。おさあ自分から当たりに行って、ここで指紋の開通から2枚のカードを加える状況になります。これで融合を進 He め has て the いく。 case cracked, so he's not worried about Curse King. ファンションシェ1枚目の融合、ヘリオが来る。 Honestly, I think Milner has a chance here. このヘリオを今のうちに想像しておく、そんな判断ですか。ここはやはりあれですね、このネクロマンスを優先する進行を選んでましたね。これで確実 Watching にネ me クロマンスを this 貯め makes て me want い to っ play some て Shadowverse. Go 融 for 合 it. しながらゲームを進めていくっていうのと、 Go play, go for やっ it. ぱりこの Play 先行と Milner. 7ターン目のハートブライトが非常に強力になってきますんで、そこも加味しての Hope with Milner. 現状の手札だともう全種を使っていくっていうところのプランになりそうですかね。もうこれは The リッカから Gilgamesh 体 here. 力を取る必要がないよ Ooh. ねっていうアンサーにもなってますよね。この形が見えているというとこ Up ろ。 the dominant. I don't think you go for さあここで引いてくるの dominant. は I think you just コン go パッションの under ミニオン under 10 as far as you can. Just try to win that プ way. レイしていくには十分な1枚にはなっていますが、どうですかね。やっぱりこれもちろん強力なカードであるんですけれども、デッキの枚数は減らないんですよね、コンパッションプレイしてしまうとね。そうですね。ただ一応このターン盤面のフォレストバット自分から当たってコンパッションを、ポン置きする
っていう形であれば PP ブーストしながら進化圏も切らないので後続のアスカしおり鮮血の夜を受けながらゲームは展開できそうですね。あとは盤面が一面であればそこまで大きな被害にな I ら don't ない like the I don't think the domain here is good. I think you just need to get as fast, get under 10 as fast as you can. That's what I think they should be aiming for here. Oh, picks another compassion. これはコンパッションに行く大きな意味もできました You ね。 you lost your motivation after your 18k MP got purged. You got 18k MP, that's so much. っていう動きもできますし How much do you play? PP ブーストをしているとそれだけ相手もプレッシャーかかるので、あとはデッキ枚数が減ればというところなんですが、ナハトも持っているんで、相手の盤面に一面だけ残す展開でナハトを出してっていう展開もできます。時間をかければ勝ち筋見えてくるそんな手札になってきましたね。まあ最速の前視さえなければ翔也としてはリーサル取られないんじゃないかっていうところまで考えてますかね。さあドローカード、このミルナド・ヴァンパイアには進化権が多ければドローできるカード6枚あります。進化を残す意味は十分ある。さあそんなプランを取ってきた翔也。さあ対する立花はさあ自身の融合全種プランに一直線か。さあさらにヘリを引いてくる。常に1枚走走はしています。さあこのバンシの融合によってさあ変身融合達成です。Gonna summon it. He's 7 gonna 枚 summon の the 融合 adjudicator, ヘ right? リオのリアニメート、そして走走先のリアニメート先の走走しておく。 He's got the 全ての apple 準備 and が the 整 night った terrors as well. すでに5ターン目です。まだ5ターン目です。これで融合のカウントはまだ5ですかね。まだ I あ think と this is 2枚。 GG. はい、あと2枚融合して、まあ、前手を縦に入れる Dollars と buff いう make everything run so. まあ、アフェクションを考えたときに I think this is a I think this is an 8. ヘリオプラス前手のパターンになるので、 Yeah, ア it's フェ gonna クション fuse 1枚 to here, だ right? とヘリオから前手が生まれてくる、そんな形も作れるのでそこを狙ってますかね。対 Oh, バフド he's ラゴン going for Curse King and the Hideo, I think. さあ Going for Curse King これで first? 7 Oh 枚 no, の he's just going 融合 for を達成してい adjudicator. ます。さあ2ターン目にさあ対応の厳しい Has the night terror. Oh, he's not using the night terrors. すでに権限します。 Could go さあ困った Goddess here. これはコンパッション1枚では対応できない。いやー、これの盤面作りにはちょっと勝負の手上げですかね。いやー Can go まあなんていうか翔也のねプランニング本当にお見事なんですけど、それ以上に立花が先回りでケアしてますよね。 Can go for この Heartbreak 一家の into 仕上がりが Goddess. きつすぎますね。いやそうですね。いや本当に PTCS から続いている話であるんですけれども、 Heartbreak into Goddess won't work やっ because ぱり本人も Goddess is -2, -2, right? だからここで全力のプレー見せたるぞみたいなところ伝わってきますよね。ここは翔也はナハトを出して進化を切るっていう進行をまず一つしたいっていうのと、まあ盤面はなるべく作らない方がもちろんねいいので、一面で留めておきたいなというので、ナハト一面で Crack plus っていう Goddess. 考えると、ま That's あ、ハート true. ブレイクだったりで突進して、 You really need the crack for lethal, I think. Plus, you need to advance your game plan. If you spend a turn doing crack plus Goddess, you're just delaying the inevitable. You need to advance your game plan as well. But he plays Winged Inversion. できる限り自分のフォロワーの出てる枚数を減らさなければならない。さあ反転する Yes, he 翼は doesn't Goddess. 退場しやすいいい1枚ではあるか。ヘ You're gonna wing the inversion, the あいい Helio. ですね。確かにそっちでもいいですね。さあいろいろな使い方ができるというところが出た。さあヘリを抑えて、これであれば次のターン以降で対応することもできるかというところ。さあ苦しいターンが続 You need く。 to survive so many turns, though. さ I あそん think な this 翔 is, 也のターンですが、 I don't リ think ッ this カ is ー迷いがありま doable. せん。さあまだ融合から入っていく。 I think this is doomed. さらなるカーストキング。さあ早く回していきます。さあここでギルガメッシュを早々に入れていく。 Ooh. これで破壊できるカードを引けましたね。でまず融合からドローを見て、これでリアニメイトから出てくる可 In 能性がギ respect ルガ the メッシュあるということです。 adjudicator. I don't know what he could have done. これで一気に詰めていく、そんなプランも考えられるか。さあさらに前肢の体力攻撃力を上げていき Big ます。 adjudicator. There is a large adjudicator. カッシャー。 This is lethal. Wait, it's not lethal. さあギルガメッシュの確率を上げていきます。これが2枚採用の生きているところ。で亡き柄から当たって、 If he gets Gilgamesh, this is ヘリオと lethal. 当たってで一応15点になりますかね。 If someone's Gilgamesh, this さ is らにギ lethal. ルガメッシュの6点があると、ここが出れば19点が出ます。21点も出ますね。さあどっちかというとギルガメッシュが出て、素晴らしいプレイングでリッカが3本。
勝利を収めていきました。4-0全勝です。 Oh, he's going 4-0. That's pretty spicy. いやーもう Rip 見事 U10. の一言というか、 I'll play U10 in the Grand Prix 言うこ later. となんもないですね。ないですね。完璧パーフェクトでしたね。いやー完 I'll 璧す play ぎる U10 in the プランニン Grand グ Prix and I'll prove that U10 isn't こ cold. とないというところでございましたが、いやでもそうですね、まあ本当にこのアディショナル後の環境って、なかなかそのね、練習する方っていうのもなかなか少ないじゃないですか、やっぱりなかなかこう0時の環境も終わってっていうところで、その中でも一人でこう研鑽高めていくっていうのは本当大変なことですよね。そうですね、まあ、この大会があるからこそこうやってきてくれた部分はあると思うんですけど、やっぱりこのどのデッキ取っても連度高かったなっていう印象でしたね。ですね、でチームというところの力もあるかもし You れ won ません。 50-50. This さ guy あ should この play 後全試合 Genshin. の終了までインターバルを挟みまして5回戦もお届けいたします。インターバル中は試合のハイライトやリアルタイムで更新される対戦表などさまざまなコンテンツをお届けしますのでお見逃しなく。それでは一旦失 I 礼し don't ます。 play Genshin, I play Star Rail. My brain cannot handle anything that isn't turn-based. My brain just immediately shuts down and explodes when something isn't turn-based. U10 is a fake deck that every pro player has been lied to. No, you gotta believe. U10 is cracked. U10 is the GOAT. It wasn't a 50-50, it was a 63, it was 66-33. He buried 2 Gilgameshers. They actually mentioned this in the commentary as well. They said that one of the good things about running 2 Gilgamesh is that you can bury 2 Gilgamesh and increases the chance of you resurrecting Gilgamesh after your adjudicator has already been buried. Even without winning that 50-50, it was probably fine anyway, right? Stop stream. Oh, alright, I have to wait again, right? Oh no. Oh no. 5から台頭した1デッキに翔也が持ち込んでいるこのねミルナダヴァンパイアになるかと思うんですが、はい、Is that how it was? Yeah, 低 it, コストのカー it ド takes が the 多いですよね。 number of アグロ followers 的に into 攻める account, のか not なと just 思うん the ですけれ different ども、 types. どっちかっていうとあれですかね、やっぱり急いでミルナード目指すみたいな気なんですか。 Offer a そうですね time waiting. ま Who あ、 doesn't もち love ろ a ん duel? その OT 系デッキになるので、ミルナードを集めて単純に3枚投げると Very 20 点 price なんで increase. それが一番 Yes. 簡単なんですけど、どうしてもやっぱりそれを全部投げても守護がどけられなかったりして、うまく OT 系が組めないので、体力を少し削っておくと、例えばナハクのリーダー効果で3点プラスミルナードプラス進化のミルナードっていう形を取れば、まあ、I have 19 10点あるんで、例え packs. I ば can 1点削っておけばいい Yeah, my last dark とか Alice. あとは、つくよみですかねが出てくるとラストワードで1点入れられるので、そこで20点合わせて Alexio あとは祝祭とかで Helio 20点合わせてとかで、ちょっと Mini- 細かいところで組み合わせると20点出やすいデッキにはなっていて、あとは高校、まあ、実質もうこの高校で 1PP で2ドローできるカードを6枚積めているっていう体制になっている I already have の Milnar. で、デッキとして I は have to 高校を build 取 it. っても全然申し分ないパフォーマンスを見せてくれますね。1枚ドロー多いのもありますし、かなり高校だと進み早そうですよね。そうですね。でこのマッチアップは、まあ、 So my 相手が Grand Prix ドラゴンと later, I いう won't こ do と it な now. んで、例えばコンパッションドミニオンに進化を切って PP ブーストするのも悪くないんですけど、その時はちょっとアフェクションドミニオンがないと相手の盤面に付き合っていけない What's raining again? デッキにはなっちゃうので、序盤のね盤面処理は完璧にうまくできるデッキなんですけど、中盤の盤面処理、 Check if デ the ッキ枚 windows 数 are が closed. 10枚以下になりきらない時ですねがちょっと盤面に触りづらいデッキになってきますので、そういった進行だとちょっと厳しい。そんな時にアフェクションがあると相手の盤面、例えば残ってしまっても攻撃力がゼロであれば、まあ、問題ないよねっていう風にはできるので、そういったところを狙っていきたいですよね。いやかなり使い方重要になってきますね。ブーストしていくか変身融合していくかというところ。さあまず立花はバフを積極的に進めていく、そんな方針となっています。一応この龍神のストライカー13できてしまったんですけど、手札のフォーチュンマーメイド進化から入れば、まあ、ディオン合わせて龍神のストライカーで盤面を作ることができますね。いや全てのカードに恩恵があるカードたちという感じですね。まあ、立花としてはこのバフを順当にかけていって強い盤面を中盤で押し付ける、で処理漏れを狙ってそこからっていう展開に狙いたいですね。さあ進化ターンから始まる立花の盤面というところになりそうですが、さあまず1ターン目から動いていたのは翔也です。
翔也としてもこの1コストでリベレートヴァンパイアを使ってデッキの枚数をうまく減らすことには成功しているんですが、ちょっとこのターン盤面に触りづらいターンになってきますよね。スタッツ的にも都心カードもねほとんどないですからね。まあ、ハートブレイクが来てくれればってことでしたよね。さあまずはドローしていく想定の長、さらにミルナード、これによって手札、いやこの効果ですよね。本当に手札の戻したいカードがない時にこうスッとミルナードが来てくれるとありがたいですよね。やっぱりアドバンテージ的にはありがたいですよね。最後になってくるとね逆に引いちゃうとまだデッキ11枚なんだけどみたいなのもあるんですけど、12、3枚とかそういう時に引いちゃうとちょっともどかしい思いはしちゃいますよね。この辺りのバランスというところをさあリーダーを詰めていくか盤面触っていくかどうかという判断ですが、翔也はリーダーに詰めていきます。これもちょっとハードル下げるみたいな認識ですかね。そうですね引退までの削って体力を削っていってミルナードで OTK ではなくて、まあ、バーストダメージで勝ちに行こうみたいなイメージですね。1枚2枚のミルナードで決めていく、そんな認識のプランニングでしょうか。さあ対数立夏はさらにさあバフとしたら嬉しいジョーというところまで来ましたが、まあ、一応この手札の形であればフォーチュンマーメイド進化で、まあ、ジョーもアクティブに使うことができますし、まあ、もちろん龍神のストライカーディオンと全てうまく使うことができるんですが、このターンどうするかですよね、はい、非常に難しいですね。まあちょっと欲を言うと戻してドローしないと後続が怪しい手札になってるんで、ってなってくるとちょっとこの先行の5ターン目で狙っていたパターンを現実的に狙うのであれば、まあ、このターンこの動きになります、画面だけ打ってエンドになるか、まあ、ジョーだけ使ってっていうので、やっぱり龍神のストライカー 1PP で、まあ、盤面作ってくれて、まあ、37になってくれるんで相手としてはちょっとやりづらいんですよね。やっぱそこ狙ってますよね。 Milner just lost this one single war, it's so bad. Hey, Milner is good, alright, you gotta have faith. They say you only need to stream 2 hours to enter the raffle, so maybe we can play the game in mid. ドロー系のカードがI'm not gonna take the risk, I don't think. ミルナードヴァンパイア特徴です。コンパッションドミニオンも引いた。じゃあ使おうかな。でもバフドラゴン対面なんだよな。 You do only need to stream 2 rounds, but like, I 例え think... ばここで使わないと But this is not about like how many rounds I stream, it's more like I'm worried what I'm allowed and not allowed to show on the stream, so while I'm still streaming this watch party, I don't want to do anything else. 投資してしまいますと、まあ、この飛鳥しおり先決の夜、今現状はまだないんですけど後続で来た場合ちょっとその取り扱いが難しくなってくるのかなっていうところで、結構バフドラゴン自体が例えば天空ですね、いやそうです I even ね。 bother going to buy food after this. いい進行に It's gonna be まあなり like やすい dinner し time by then, デッキ的にも例え maybe? ばフォーチュンマ We only have 2 rounds left, right? I can just go buy dinner バ later, I フが乗っ think. ていて進化権が戻ってしまってっていうのいやなでる、ほど、確かにそれだけのバフ量今 Kind of bad for my なので nutrition, I guess, ここ to で進化を to する have かどうかが survived, 難しいポイン to トに have なってきます taken a Kit Kat, a piece of chocolate, another piece of chocolate, and a cake as my lunch. 次のターンもこの各種の進化権の多い状態で使えるカードが使えるかどうかは I 分 think か I ら was ない gonna eat ですが McDonald's anyway, which is not much better, right? I did eat the 12 dumplings the other day, which isn't great either, so maybe I just don't care about my health at some point. そしたら EP ひっくり返るよねっていうのが今のこの翔也の考えですよね。実際フォーチュンマーメイド進化にはかなり刺さってますよね、このドミニオンは。ただリッカも今ディオンが言っていたら来ましたね2号で、はい、来てくれたんで、これだったら進化しながら進化権を戻すという動きできるんですが、 Tomorrow- 相手の盤面の Tomorrow I'll buy food before the thing starts, so I have この things カード to に対してどうやって eat. 付き合っていくかというのが難しいターンですよね。I will 体 learn 力 my で序盤 lesson. から翔也が詰めたおかげで危険水準になりますよね、このドミニオンまで流してしま I う need と to。buy food? なので、 Eh, 例えば we'll フォー find チュン out. 進化で2211と全て出す形にしてしまうと盤面でまず2名当たって Oh, I で can't scroll down on で this, whoops. と3級で Not allowed to scroll down on this. Okay, you'll see on the stream if I do それだ that. とちょっとこっちの盤面がどうかなっていうので今一度リッカー手を止めて、さあ最大バフ量というところを見るのであればというところでしたが、さあここは盤面押しに行きますかね。ここはオールインでいきましたね。これは多分模倣があることもでかいですからね。次のターン確実にドローは回るので、ドローは次でいいだろうというところでしたね。さあ押していきます。イルナードまでは揃えさせる35,000 vows と to make Milner. やりかここも盤面を強く残す選択ですね。実はトレード性能が44にしかないこのコンパッションがリーダーに来ないのであれば当たる必要ないよね。 Need to make goddesses at some point い anyway. や詰め方です I mean, you よ could ね。 Yes. Convert いや to 翔也はこ Milner. れリーダーに行けないですよね。これはちょっと Believe. いけなくなり Believe in ま the したね power of Milner. で、中に Craft も the 進化を deck. 切りたいターンにもなってます Surely し you will not regret it. ちょっとここで進化据えなかったのは誤算ですよね。いや動きとしてかなり苦しい。まさか処理もせずに詰めてくるんだなと。
ストライカー2枚くっついてますからね、これちょっとジョーもちらついてきますよ。無理やりここで進化源回復。さあ、蒼天の音調の効果を生かして、さあまだデッキは20枚ですが、20枚以下であれば、さあナハトの能力。 Wait, is this the game where he top decked Joe twice? Not this one, right? これで3級はしっかりと触れますかね。その程度ではあるまい。 Stupid. に対して可能な限 Don't りの craft 処理 you を regret just like me. But I crafted and I don't regret it. これも処理せざるを得ない。ジョーがちらつくこのバフドラゴン。さあリッカー構える。天空の清流も来たが、模倣から入ればワンチャンス。リーサいやー、ただ天空の方が盤面が単純に強くなるんで確実ですよね、はいさあ託戦も来ました。有 Oh, 効 this な is the one 作 where 戦 he です。10 PP に行 lost く。 the case cry and lost the game, right? さあカードは揃いつつある。いや、こう見るとやっぱり模倣が温かすぎますね。いや、そうですね。で、 Believe in the ここも Milner. ラインを You can 13点にするのか、 really you will not go 11点 wrong. にするのかで検討してますね。11点にしておくと、もちろん上位1枚で Have リースラー狙えるんですけど、やはりこの進化圏の差でうまいねカードが多いんで、ここは進化を我慢してっていう展開ですね。とにかく10枚以下に入られるのが一番の巻き筋ですもんね。そうですね。で、まだ15枚ということで、ここからうまくデッキを減らすってなって時には、例えばリベレイトを出しても、1PP で、3枚減るっていう形や、2枚減るっていう形はできるんですけど、ちょっとそれだと足んないよねっていう。さあそんな進行に陥っている。この盤面に付き合いながらデッキを10枚以下にするという至難を翔也は押し付けられています。さあまずは盤面処理には関与しない真相究明ですが、今後ミルナードでリーサル取るときにいるんじゃない Wonder how か long な this- という迷い。 I mean, we did this one ended 3-0, right? I guess we have to ちょっ wait とこ for れ a while. OTK を狙うときにないと Probably won't be 厳 as しい long で as す the よね last one, right? Maybe. さあ There's no lunch time this デ time. ッキを10枚以下にする、そんなカードたちは揃いつつあります。さあリベートヴァンパイア、まずはトップを見て、まだ11枚なので効果は発揮しません。ミルナードは入ってくるが、11枚のミルナードが2枚入ってくる。これはちょっと入ってきてほしくなかったですね。ここブラッドクローからミルナードが引ければ一番美味しい展開ではあったんですけど、ちょっと早すぎる。ただハートブレイクはアクティブになります。地層誤差になる。さあこうなってくると、先ほど戻した真相究明が返ってきてほしいというような状況にもなりかねない。さあ可能な限りの盤面処理。さあこれでターンを委ねていく。ジョーがなければというところ。天空のおかわり。これは先に相手の体力はそうですね、模倣から見てジョー1枚で12点出ます。ジョーが引ければというところですが、これ以上は見れないですかね。ただ体力の水準的にはかなり戻るんでっていうのと、ミルナードを2枚引いてしまっているので、工程としてはミルナードを戻してからじゃないとリーサルが取りづらいっていう状況、プラス守護を貼っておくと、相手がその守護を突破するのにカードを使わなきゃいけない、真相究明だったりとかを使わなきゃいけないので、少なくともその工程を踏むのに 4PP、あとは 3PP ですかね、戻すカードリベレートがあればって感じなんで、ここは守りを固めてリーサルの要求値を上げながらっていうところですかね。一応 I think you're showing the whole match. It's not even, this isn't even a highlight anymore. It's just the whole match, い basically. きます。公開情報というのも大きいかもしれません。ミルナード一度盤面に出てから手札に加わります。だからこそ分かってる、このターンに真相究明ミルナードはできないよねと。さあツクミが出てくる。16点を削るプランあるか。さあハートブレイクの2枚目、2枚 4PP で10点、進化込みの12点はあるが、これハートブレイクから真相究明が引ければいけますかね。いけますか。相手の守護が貫通できるんで、ミルナードも引かなきゃいけないですけど、はい、実質的なミルナード役というところで、さあ託していきます。さあまたミルナード、これ要求されている。あとは真相究明が引ければそうですね、この守護をどけるカードがもう真相究明しかないと思うんで、ぐらいしかないですよね。あまりにも高いスタッツ。 Oh, now that I look at it again, I guess he's calculating whether he can get rid of the wards without これ use, で 2PP without having to ハートブレイ rely on クから kick crack. 引いて、 We で learned ミル that he ナード does have to で use 真 case 相 crack 究 to 明 get. とつけば盤面にももちろんね17点ある But he had swing the inversion as well, so he could have drawn wing the で inversion すけど、 as well, which would have saved him. ちょっと think? No, I そうですね wouldn't. 融 The 合で case きるカード crack. なかったんで、アフェクションでもう一旦っていうのは難しいですよね。それ以外のカードがあればというところでした。ミルナード、これでは守護の突破ができない。これだとリーサルは I guess he needs to find case 狙いにいけ crack to ない win. ので、
まあ受ける一応形ですかね。デッキは2枚しかないからナハトもプレイできないか。そうですね、ナハト、まあ、ミルナードで盤面に当たってとかで一応体力は戻るんですけど、それは実質的にはもう負けてしまっているよねというのと、一旦もらってもナハトのリーダー効果があるのでというところで、さあこれは最後までチャンスありましたが、最後まで目指していた翔也ですが、さあ立花のプレーによってここは2勝目をもぎ取っていきました。いやー怖いデッキですね、ミルナードヴァンパイア。あそこからワンチャンスあるんですか？そうですね、やっぱりちょっと途中でね、どうしても戻さなきゃいけなかったっていう真相究明がなくなってしまったっていうのが痛かったですね。Oh. Era 53 won! Oh, Tsushima lost again. Oh no. Alright, there's still hope for Era 53 to make it into the next day. One brings Philly Forest. Philly Forest is a fake deck. Bring Castel. Castel's just bad. He is a meme. There's still a set going. Oh, there's still a set going. So what's the artifact match? Maybe we'll get it. Maybe we'll get it next. Maybe. Keep showing us the people with the highest records, then maybe we'll get to see. I want to see the sword match. Oh wait, there is no sword match. Now that you think about it, if Buff got nerfed, I want to play Heal Haven. Is that how it works? Heal Haven the replacement for Buff? Why if we just delete the whole game and make a new one?
kind of want to play Mahjong now. I want to see artifact. Show us the artifact. I want. This vanilla SV. What is vanilla SV? What? Old man, go back to sleep. Old Shadowverse, like in the first few years. Like Alice, Wonderland Dreams. End of Mystery, End of March. Classic era. Board played Albert. You played Shadowverse since middle school. I am very old. I feel like I'm 80. I have the mental fatigue and physical degeneration of an 80-year-old. Is 23 still young? Depends. Depends on your personal it depends on your own view. If you think you are young, then you are young. It's a mindset. The set is going for pretty long, isn't it? It's 1 year away from retirement. Retire at 24? Retiring at 24 sounds fun. I want to do that. Of course, I didn't put that in.
Is it because it's artifact? Is that why they said it so long? Because of the power of artifact. Wait, is he the artifact player? Try playing unlimited while you wait for artifact match. Ah. I would just sit here and stare at the please wait for a while. Jam to the music. This music kind of sick. Yeah, players still match, yeah. Artifact is popping up. Oh, there's another match still. This radiant artifacts is probably the rhinos, right? Answer our question while we're waiting, alright? Go ahead, ask a question. Answer any question. I'll have to start a Q&A. You can just ask the question. It's not gonna make a difference. I can still see the question anyway. As you wanted to be anonymous, I can start the Q&A. So it's kind of useless. The question is submit early. Do you? I don't know if I can even see them anymore. They're gone. There was only one question. That was what was I eating, and I was eating cheesecake. Why? Are you a construction worker? No. Alright, I'll start the Q&A thing until it starts. You can type shit in there if you want. I don't even know if it has to be a question. I think you can literally just type anything inside it. I'll put that there. You can type shit in there if you want. Plus you are building. You're living in a construction site? No, I'm living in a house. A normal person who isn't a construction worker. Anything normal in that context makes it sound really bad. You found enough useless crap to liquefy. Now get a U10 deck. You did it. You've done us all proud. I saw it. I just like the design. I like the aesthetic. I like the high fantasy aesthetic. That's pretty much it. I just like the high fantasy aesthetic. I like the whole knights and like kings and mages and shit. The pirates are cool too. I like the pirates.
wonder why they even made this Q&A function. What? Are you sponsored by Side Games? Nope. I would like to be sponsored by Side Games, but how would they sponsor me? I'm just a tiny little person in the corner of the internet making videos. Not hungry, and not really. Somehow the snacks filled it up pretty decently. I'm drinking a lot of water, so maybe I wanted to eat food. Fortunately, hard to get food right now, so I like eating for the sake of eating, even if I'm not hungry. I like eating food. I'm so weird and quirky like that. I like eating. I wonder how many people are watch partying. Look up the hashtag and see how many people actually are watch partying. And you get the Sephi leader? No. I don't have any of the new leaders from this. So Illuvia, no Lumior, no Sephi. Honestly, like, I'm okay with not getting them at this point. Like, only playing this game for about 3 more months. Ah. Oh, there is actually a lot of people doing a watch party. I didn't notice. There's actually a lot of these. Most of them are Japanese. I guess it's to be expected. I didn't even know the announcement was. I didn't even see the announcement until Ignis mentioned it. I was like, wait, there's an announcement, and then I went to look and I found it in the Japanese Twitter. It wasn't. I don't think it was tweeted on English. Japanese. Don't let me participate in my own Q&A. I want to see how the system is like, but I can't participate in my own.
I'll switch my account. It's not even an option on mobile, you just can't participate in the Q&A. What was the one called Fox girl's name? I can't remember. Seka, probably, right? Like Seka, right? I'm giving myself a view by using it up there. These, I don't think that even works. Gotta use the avatar guy instead. What is going on in that game? A lot of people are just coming here and wondering what the hell this queuing. Lost the CPU. That's a skill issue, I think. U10 is obviously a good deck. Just gotta believe in it. I think you just didn't have enough faith, is the problem. America and Winter Foil. Kind of slay. I'm gonna turn this thing off. It's actually very inconvenient to use this stupid Q&A thing. I'm gonna look at how it looks out on YouTube, and then I'll turn it. Really inconvenient because I can't look at the chat and the questions at the same time. I don't know why they do it like that, but that's how it's done. Wait. Wait, why does it say end Q&A? I'm not even on my... What? Ah. Weird. I swear they'll make U10 playable. U10 is playable. I'm gonna turn the Q&A thing off now. It's so useless. Why does it even exist?
Maybe in Worlds Beyond they will make U5. That's Uranus. That already exists. That's just Uranus. No, they really chose to rotate out Uranus before they printed U10. Actually, if U10 had Uranus, that would be so good. Oh, we're getting the countdown. Got the countdown. We gotta love a good countdown. You can be like, draw case crack or deck out yourself. And that's why you keep case crack in your hand when you get it. You don't return it back into the deck, you always just keep it. Unless the matchup you don't need case crack, then you can just not keep it. Like 3 Milner is not enough. You only need 2 to OTK. Hope. Then you have 10 Milner in your deck. That was really bad. Don't do that. Never mind. Take it back. That's really bad. 3 is enough. 3 is enough, I think. Previous matches he had case crack, I refused to use on Leo. Yeah, because he needed to save it for the ward, and also if he uses, even if he used the case crack on the Helio, the issue is that it would have he wouldn't be advancing his win con enough, and he'll just end up losing the game that way anyway. Or at least that's what I think. Imagine banishing them, put more copy to the deck without banish. Like, what? Oh. Oh. Wait, isn't that really bad? That just makes your U10 slower, doesn't it? How important case crack is. Yeah, it's very important. Most decks have wards, so you need to find a way through them. Correct. Unless you can use some of them, you can use a Vampire Liberated, but like Vampire Liberator is very inconsistent because you need to draw it from your deck after you are already under 10, and it doesn't put itself back into the deck in any way, so you have to either save it until you're under 10, then put it back in after that, and then hope it doesn't get banished. Or you just use case crack, you save it in your hand. Another problem which would be solved if they just gave you 10 Uranus. And can they give us Uranus back? I want to play in Neutral Sword as well. Neutral Sword Uranus sounds hilarious.
You need war remover that works like Milnar and banishable from the deck. Yeah, that would be good. U10 need replace entire deck with 10 Milnards. That sounds really bad actually. Yeah, I think that's really bad, isn't it? Is it? Maybe. Knows. U10 is good. I swear, just believe. Believe in the U10. Jams. Gonna go to the toilet before the match starts. If you give Milnard on evil banish enemy deck, that is not balanced. Not even a little bit. Don't you just win on turn 5 every game if you can do that? What if they made it so that Milnard is an invoke card that invokes when you have that invokes, and when she invokes she banishes your opponent's deck until there's 5 cards left. But like but that would be too strong, so we have to give a difficult activation condition, like if you spend 50 play points maybe. We can have a real win con that's just Bahamut. Win con is Bahamut. Oh, time. And for the 5th round of the day. さあ皆様お待たせしました。ここからは5回戦をお届けします。引き続き実況はそう開催海老原優さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあはじめに4回戦の試合結果から見ていきましょう。さあ
このようになりまし Oh, た。 that's 前勝 Winter ライ and ンは Rick 先ほ with ど their お聞きした 4-0. リッカとウィンター選手が4勝というところになっておりまして、アクシズの選手が続々と勝ってますね。すごいですね。ゲームをルモイが 3-1、そしてプロ選手だとフォレストが2ピッカーで 3-1 とかなり Ooh, Forest is going 突しとしてきて 3-1. ますよね。一つのラインがこの4勝2敗以上ってところになりますから、うん結構リーチ的なところに今まで来てるわけですよね。そうですね。まあ今だとちょっと3敗以上の、負けがついている選手に関してはちょっとトーナメントの目っていうのはなくなってしまっているんですけど、まだ2敗ラインの選手にとってはまだ全然チャンス、4勝2敗でもチャンスがあるところだとは思いますので、ちょっとこの辺が楽しみですね。はい、まだまだ上位8人に入るところ Finally, all the わからない radiant ところと artifacts な have って been おります put into the さあ続い deck. て4回戦終了時のランキングを見ていきましょう。さあこのようになっております。おー上位8人というところになりますので、現状の順位でいうとこのリザ追い択のラインのところが今のラインというところですかね。そうですね。で、今のところ、There are 2敗のラ 53イン at で11th. 17位の、サニ選手 I'd like him to win the の next と two ころからが rounds, please. 足切りという形にはなってしまいますので、ここら辺から、崖マッチですね、2敗の選手に関しては、このトーナメントをかけた崖マッチがスター Probably トしてい gonna くという broadcast Forest or はい、ここからいよいよ勝負の What？勝敗分かれてくるというところになります。さあそして5回戦の対戦組み合わせはこちらになりました。さあ2ページに分かれて見ていきます。まずはですね、無敗同士の2人が戦っているというところになりますが、それで3-1ライン、そして It's gonna be 2ラインという Someone's gonna lose their perfect streak streak. になるかなと思います。先ほどもちょっとお話ありましたが、はいやっぱりプロ選手の名前の多さたるやという感じですね。やはりこの環境的にも BO5 っていう競技環境で、プレイしていたっていうのもありますし、あとやっぱりなんといっても2ピッカーのフォレスト選手すごいですよね。いやーすごいですね、結構構築なんかも拝見したんですけれども、本当独自のこのなんていうかリストというか、はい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 自分が使いやすいようにみたいなところもあって、本当に練習してきたんだなみたいなの見て取れましたよね。さあ続いてのページも見れたらと思います。さあフィーチャーマッチの方がね届いているというところなので、まずそちらをご紹介していきましょう。さあフィーチャーマッチ第5試合はルモイ VS メルセを We're gonna see お届けしてい artifact. きたいと思います。ここのマッチだと、勝った方はかなり Gonna see トーナメント近くなり artifact. ますよね。そうですね、お互い3勝1敗ですか。そうですね。なんでここから2連敗しない限りは目なしにはならないような形 Gonna です。 watch Rumoy versus ここを勝てばぐ Mercy. っと次の決勝本戦というところまで見えてくるというそんな2人になります。そしてですね、ルモイがまた見れるんだなっていうところは僕は嬉しいですよ。確かに Yes. プロツアーでね最後決勝決めてくれたっていうところもありますし、今回の大会もこのトーナメントを落ちてしまうと、試合が最後になってしまいますから、ちょっとねこのトーナメント上がってる姿もね、見てみたいっていうファンの方も多いんじゃないかなというふうに思いますね。はい、でね優勝者予想の中でも2位3位というところに入っている It ルモイ happened. です。さあそんなまずはルモイのデッキから見ていきましょう。エルフ、ドラゴン、ネクロマンサーと、ルモイといえばの王道編成というところですが、 Playing these standard lists. Can't wait for turn 6 dimes. I'm dying to see it. もうザ王道の3つ、強いデッキを強く使ったやつが勝つっていう構成ですよね。当たり前なんですけれどもね、強いデッキ強いね。 I was playing the non-aria 当たり前なんです version. けれどもそれって強い人しかできないことですからね。難しいデッキですからね、どれも。で特にやっぱ融合ネクロマンサーなんかはちょっととっつきにくいデッキにはなってるんで、こういうところにも注目してみたいですよね。はい、ぜひねルモイのプレイというところを見ていけたらと思います。さあ最後に見れるこのルモイのさらなるプレイというところを BO5 見れるというところです。さあ対するメルセのデッキはこちらになっております。皆さんこちらご注目ください。 There it is. Oh, he's playing Hugh Haven as well. Holy shit. 逆を行く邪道と言いますか。メルセらしいって言ったらメルセらしいっていう。He's playing Hugh Haven and Artifact. 攻めるデッキが好きっていう Holy ところが moly. メルセにはあるので、こういう持ち込みを見れて、さらにやっぱメルセのすごいところっていうのはこういうところで勝っていくんですよね。やっぱりなおかつですから And ね。 he's 3-1 with Heal Haven and ち Artifact. ょっとこのぶつかり合いは本当にお互いちょっと真逆のデッキの性質を持ったデッキになってるんで、マガチオエルフであったりとか回復ビショ Now ップ、そ this して is a 今回 match worth 唯一の watching. アーティファクトネメシス、この3つの持ち込みですから、結構この、自分から OTK を仕掛けるデッキだったりとか、あとは潜伏の戦法であったりとかで環境にいるカステルだったりバフドラゴンに対して立ち回りやすいような構築チューニングをしているようには見えるんで、ちょっとこの辺どういう風にマッチアップ輝きをね見せてくれるかというのを注目して Artifact is 10 特 times に better このア than ー you ティファクトネ can. メシスですよね。本当に見たことない
ぐらいランクマッチだとちょっと流行って It's the opposite あ of そうね U10 本国なんかはね聞いてたんですけ Artifact ど is the opposite of U10. こういう環境ではなかなか見ないそんな出来でしたよね。例えばまあ JCG だったりとか You で just はあんまり constantly 結果を throw shit まあ見 into て your ないなっていう deck. 印象ではあったんですけど、まあ、今回この舞台でこのレベルで3勝1敗のラインまで来てますから、まあ、間違いなくデッキは本物であることは間違いないですよね。ぜひねそのあたりも見ていけたらなと思います。強かったらちょっと僕は今日から使っていこうかなという感じですが、そんな Artifact, ネメシスから Artifact, メルセは入っていきます。さあ見ていきましょう。 Artifact ルモイ time メルセ対するルモイはバフドラゴン、そこから入っていくというところです。また Well, they こ don't の wanna 辺りも keep 何 that から Barney, キー right? プしていく What か about という the と red? ころからね、本当アーティファクトネメシスおそらくね見たことない Oh, ほ it's a とんど full 見た mulligan. 方多いと思いますので気になるところであるかなと Ooh, 思うんで Rumoy's す hand が is kind of やっぱりこ nuts. こは、まあ、レッドラフィアですかね、あを探しに行ったりとか、 kind of あとは融合で、 kind of まあ popping 重要 off なアギルですね、を探して、で、まあ、自分から盤面を作っていくであったり Oh, と is か、 this 突進 reboot で button? 盤面を開けていってっていうので、 You really don't まあ want to play 加速 reboot 装置 button プラス here, み right? たいな Maybe イ you メージ have です to. ねを探していきたいっていうところ Yeah, な you の don't で、 play it, I 例え think. ばエネスを引いてく Do you れたら、 play そ it? のどちらもサーチすることができますし、 Guess そう not. いうのを狙っていきたいですね。 We'd rather keep it for something 今 else, までのカー right? ドで言うと2分の1気候 It's の the 回答 mermaid into worm 確かに crafting. でシャドーバースプレイヤーにとってはかなり嬉しい1枚という There's ところかもしれま the せん。さあエネスが来ました。これによってキーカードであるアギスには、アギルにはアクセスで This きる Innes is very awkward to play, I think. It's very hard to find room to play this 3番目 Innes. に投げればというところにはなってしまうんですけど、ちょっと Radiant, パズリを投げたいような Did pick up the 印象もある lapis, so Yeah, there is そこに definitely ラズリ radiant から投 coming げ here. て、で、まあ先後にみたいな感じにはなりますか You ら。 worm crafting here or the Orca Surfer? The Orca Surfer here. ルモイは Pick up the Dion. The Dion's a nice pickup here, able to ramp with it 上 already. げていきます。さあ2枚目のエネス。まあダボ後攻の Innes 出番ということで、ルモイも PP ブーストをしたかった。だが、デッキのバフもかけたいというところに、 It's probably まあ lapis. Now I guess next turn is Biker, double ここは Innes. 使っていきたいですね。サキさんディオンを見てほしいというのはアクシズのゲモ選手のねプロフィールにありましたが、それをルモイがやっていくというような状況にもなりそうです。さあまずはトレード1コストのスペルを引っ張ってこれるエディアントを加えるというラズリー、ここで活躍していきます。もうすでに何かカウントをしているというところですが、ア What ー was テ the ィ trade? ファクトネミスにとってこう考えていかなければならないカウント系ってどういったものになるんでしょうか。デッキに加えていくアーティファクトの枚数ですね、そこをまあカウントしていくっていうのと、あとやっぱりこの共鳴非共鳴でこのエネスのサーチが変わってくるので、まあ、そこはちょっと重点的に Talking about the point to pay attention to with playing artifact, talking about the number of cards shuffled, as well as the whether you're in なるほど resonance or 融 not 合 for か this 結晶 Innes こ to れ put エネス in の能 work. 力ですよね。結晶関係のカードをこれ出していくかどうか、そこのカウントにもかなり意識が割かなければならない。 I have a lot of face shield. Good 回 luck, り始 Joe. めれば You already 時 lost 間 one がなか face なか shield. 足りないというのは Oh, top ま deck. ところでしょう。そして計算もしてメルセのターンは返していきま There it し is. た。さあサキさんグランドスラムを見えたが、ここはディオンから入りますね。そうですね、ここはまあ高校の手番ということで、まあ、ディオンを Yes, 出 they're して playing it い as い they're playing a more reasonable and safe game, right? Trying to ramp up. 次の、フォーチュンマーメイド進化で一応この This sounds very awkward, I think, し from the この盤面だとラズリとヘルフレームが from the 対応してい artifact る point 形 of に view. な What って do し you まってあまり do 盤面 here? に強い影響を及ぼさないので、 Play to まあ it. ディオンで PP ブースト Play しなが both らということ Innes. ですね。さあ次のターンのマーメイドプラスグランドスラムとかも可能性としてありそうです Yes, ね。 both Innes is fine, さあ right? キーカードであるアギル、ここを目指すためのエネス。 And you can play the reboot button. You can play the laser if you こ want. こでずらしてずらしてで、まあどっちもサーチ Skill はできます expression by buff players is showing again, of 一 course. つネックとしてはこのアギルをプレイするターンですよね。進化を切ってアギルだけしか盤面干渉できないとちょっと処理として物足りなくなってしまってそう Talking about the problem of course playing with art, この playing 改善なんかをこのター playing ン the までに A-Gil ちょっとして is おき that た you い have という to のがメリットとしてあ you る have that 1 week まずは turn with 融合 A-Gil, カード right? サーチ、これでアギルが加わります。 Now what? 変身融合は埋めてあるアーティファクトの数が6枚以上の時に融合しなければなら Innes ない will ので、 pick up そこの the 準備も必要です Retrafia here, ム right? ーンライダーでもいいですし、まあもちろん融合でもできますし、まあ埋めること自体は可能ですよね。はい。さあその選択、現状は非共鳴ですので、エネスは決勝カ He ードを does use the Innes here. That picks up the Retrafia. Go ahead and put down the Hover Biker as well. Or not Hover 準 Biker, 備は the 整いつつある。 Holy Biker. アクセスまではできるというところ。さあ Oh, そしてここからのターンから進化。 The ルモイ、メ A ルセの Gil is ターンが very 動き始 difficult め to ます。 play here because
I mean, we can see in their hand they have the のため Grand Slam, right? さあ And I 白線も引いてくる believe が that Grand Slam is full power with the Mermaid. 第1巻はフォーチュンマーメイドプラスグランドスラムが一番見えやすいですかね。そうですね、これはもう単純に相手がもうアギルをサーチしているっていうのとレタラフィアをまだ設置していないというところまで考えると盤面を強くすると It's full power, right? これを起こすんじゃないのっていうところから一気 Yeah, に it's こ full う盤 power. 面を It's 作る kind of disgusting. やはりこのターンの処理能力の低さというのはルモイも理解しますよね。 So here's the problem. You can't really play A-Gil here because you just die. How holy is that biker? Very holy. ターンとなりました。 The holiest biker. Oh, さあ is he just gonna 行か go? ざるを得ない。ここ He's か just ら gonna 始 go? まるメルセのアーティファクトネメシス。 He's just going to go. さあ動き始めます。3個数のタギルが進化を切って2分の1機構の解放、ドローと PB 回復が繰り返し6回まで6万円 For まで起動 Trafia, し I ています guess. Trafia, まあ、レ Spinaria. タラフィアを貼っておかないとちょっと盤面は取りづらそうな印象はありますね。 Just die next turn, この right? ターンに処理できる範囲っていうとかなりまあ狭いですね。狭いですか。まあ、なのでこのターンを準備のターンとし This て is 次のター dead. ンジャスパーなどからまあ進化していってっていうところを狙っていかないといけないので、そういったところを考えるとこの準備のターンっていうのが付け入れ好きだよねっていうのでルモヨの前のターンの、まあ、プレイになって Is he not just い dead? やまさにそこをついている状態ですよね。さあレトラフィアからさあアーティファクトカードが突進に変わっていきます。これで盤面に触っていく。 Ah, he's trying to snipe it with the laser. HPP の回復があって次からのアーティファクトはさあドローになる。このターンはアギルが Alright, 1 one 枚 in 目に three, なって let's いま go. す。そうですね、このターン出てるんで1枚目になってっていう形ですよね。 If he misses, he's dead. Oh, he's あればという yeah, if と he ころで misses, した he's が dead. さあここでランダムのここがあ当たらず。これはちょっと厳しい。さあ盤面には10点残っている。これであればもう足りているよねというところでルモイは準備していたフランニング、まずは1本取ってい He きま just した。 rejoined after grabbing lunch. It's a good time to rejoin. やはりバフドラゴンの強さ。What the hell こ is の高校の手番の時は、まあ、1ランププラス、まあ、高校 Buff で Dragon doing Buff フォーチュンマー Dragon メイドで thing. 進化を切りながら一気に強い盤面を作るっていうのをすると、例えば、まあ、ジョーが盤面上で足りてそのまま投げれたりとかっていうのもあるんで、やっぱりこういう高校4ターン目の盤面作りっていうの That's the は artifact match you な wanted か to なか watch 取れ right るデッ there. キがないので、ってなってくるとちょっといろんなデッキ厳しくなってきますよね。逆にあそこで決めきれないと処理能力アーティファクトかなり回っていそうでしたよね。そうですね、ただ、まあ、体力の水準が結構低く落ちてたんで、まあ、いつでも上でフィニッシュできるようなラインにはなっちゃってましたけどね。 Okay, here it is. 作っていたと。そう Now it's artifact's time to shine, right? さあ続投のアーティファクトネミス。 Here we go, here we go, artifact. ルモイの融合 I did it ネクロ again. マンサーが迎え撃ちます。 Got the rhino こ here. の Did you マ even ッチアッ keep プ the はちょっと rhino? 見たことないですね。そうなかなか、まあ、基本的にもうアーティファクトネミスがかなり珍しいデッキなんで、そういうのは発生しますけど、ただ、まあ、ちょっと融合ネクロマンサー相手は盤面を空にしないと、まあ、ヘリを当たり放題だ This, ったんで this match is そこを Dine's 考え time る to と shine, right? まあダインとかで盤面上げたりとかうまく使っていかないとちょっと厳しいんじゃないかなっていう。ただ高校4ターン目どうしてもアギルを出したい関係上盤面にフォロワーが残ってしまうんで、そうなっちゃった時にもしかすると In this, それを we'll 対象としてヘリ draw を殴ってきて the Atrophia 前 here, 手パタ right? ーンっていうのも考えられるんで、ちょっとやっぱ最速の展開っていうのはアーティファクトネミスが厳しいですよね。 Go ahead and play the Innis here, pick up the Atrophia if he wants. You have to ヘ fuse リオ though. ケアみたいなのはかなり難しそうですよね。そうですね。まあ例 It's え to ば fuse this turn, the レ next トラフィアを turn 張ってい in る order to 状態 make で it 相手に全 in 身が出 time ているの as で he あれば、 picks up like まあアー a ティファクトたちが自 something 分 else. たちからぶつかっていって退場するみたいな動きはなるほど。まあ可能なんですけど、そこだけっていう I was hoping 感じなん artifact. I です mean, よ he ね。 has to win with まあ一応その artifact to win like the 使っ set, てバンバン so 開けるだったりっていうのが理想ではあり can't exactly lose faith, だから一気 lose に hope 削 in ってい it. くというのが一つメルセンの勝ち筋になりそうです。あとはやっぱりこの毒リンゴをつけたカーストキングとかは、まあ、突進さえできれば、まあ、あとライノとかあれば、まあ、突破はできるんで、まあ、そんなに重くないのかなっていうところ印象あるんで、やっぱり、まあ、どっちに Just 転んでも passes?、まあ、この前進プランですよね。あとは盤面、例えば並べすぎてしまうと、 There it is, the まあ pass. 不意にギルガメッシュが走ってきたりとかもあるんなで、ちょっとこうメルセ側が気をつけなきゃいけ He ない has ポイン to トっていうの fuse が that たくさんあるんで、この立ち回り、この対局感っていうのはすごい難しいかなというふうに思いましたね。なるほど decided he doesn't need かな a り繊細なプレー Ratrafia. も求められそうです。さあ対するルモイはどのプランでいくかというところ、現状早々先に見えているのはギルガメッシュ。
このプランを進めていくかというとこ Gonna ろです fuse the が Gilgamesh? ここは1枚調達で混ぜてドローを回していくみたいな形になりそうですね。やっぱりこのカーストキングの1枚目っていうのを想像しておくと、例えばやっぱ指紋の開通であったりとか、あともちろんそのヘリオの選択肢っていうところにもなるので、1枚は融合したいけど1枚は想像しておきたいなっていうところがあり He's ます。 sick hand. Is he gonna just go ahead and fuse まあ the やっぱり Curse ニュー King トラ here ル just ギ to ルガメ draw ッシュ a をまあ card? 抑えられて理由でもありますよね。本当融合できる You're gonna カー fuse ド another が one? されてるというところ Probably で not, right? かなり気をつけているところかもしれません。あとやっぱりギルガメッシュを出さないっていうパターンに舵を切った時にどうしても We wanna 手札で save the 邪魔になっ Curse てしまう King んです here. けど、それを融合できるのが唯一調達になってきますので、まあ優先的に混ぜていく。まあ序盤やっぱ使わないですからね。はい。さあそんな Great for artifact, right? They have to 考 commit え to ることがある field. という融合ネクロ It's マン not サー good for artifact, but artifact has relatively large number of ways to destroy our own followers, so that is worth 現 noting. 状の手札で6枚のアーティファクトを埋めるというところが叶わないのであれば、この I think it ends up being bad for artifact because fusion doesn't give you trade まあアギルで targets. 融合するっていうのと、次ラズリを出すことで Artifact also needs targets to trade into. で4枚はまあ埋められそうだなっていうのは見えてますよね。原則最速進化を目指したいわけですよね。なのでこのターンからちょっと融合していかないとそれはちょっと叶わないのかなという。Very rough turn, I 逆 think. 算も考えてというところ。 Oh, the second A guild. このターンは共鳴になっているため入ってくるのは今回は融合のカードですね。融合を持つアギルの2枚目が It's not fusing. 2枚あるならば2回融合すればそれでも間に合うというところで、このターンしないっていうのも検討ですかね。まあ埋めてしまうとちょっとトップドローがどうしても濁っちゃうってところありますよね。まだまだ Oh, 欲しい he's カードたち avoiding というのはあり using ます。 too early to make sure that バランスを取った he's able to draw good cards that aren't analyzing artifacts, さあルモイの3ターン目。いやここも analyzing もう僕な artifact. んかはパッて見てうわ選択肢多すぎてわからんってなっちゃうんですけれども、まあ、例えば融合のソウルライトから入って、はいまあ、ドローを見るっていう動きもその今の現状だと、早々したい手札っていうのがあんまりないっていうのと、そうですよね。あと、まあ、例えば早い段階でケルドへのソースを使ってしまうとその後そのヘリを出すタイミングっていうのを調節しづらくなってしまうんですね。っていうところを考えるとその He's gonna go ahead and bury the Cursed King here. あとやっぱりまだ言ってもヘリを来てくれていない He did bury Gilgamesh, right? それ So を like 探す he is っていう ready のは to この Gilgamesh マンションをうまく使い OTK. たいんでネクロマンスを貯める効率が一番今現状いいのがこのケリというのを使うプランですよね。でミントを場に出しておくと相手の盤面に三々が出てきた時 Go ahead and trade the Void Knight here for a Void Knight. で体力をもらいすぎない Very efficient trade. このプレイになるのかなっていう印象 Look at the Dine. The Dine is very valuable in this matchup. プレイもありました。さあアディショナルカードのダインが来ました。このカードが来たからアーティファクトネメシスがこうデッキになったみたいなそんな形ですかね。そうですね。なので、まあ、やっぱこのダインの存在がまあこう You 押し上げてくれてる slam というか the やっぱりこの能力 you 的 just には slam Leslie here. こうデッキを埋めていくと、まあ、打点になるんでラインのが絡まないとその10点っていうラインは難しいかな、難しいかなとは思うんですけど、まあ、やっぱりそこを絡めていくと盤面がその Just to fuse ones here, right? っていうのが、まあ、いいところではありますよね。 The laser. Oh, he doesn't have to fuse バンという打 anymore. 点が必要というのが But he does have to fuse この once 対面でも still. 非常に Probably fuse the A guild is かもしれません fine. So you wanna fuse the Lazuli here. ラズリーのプレイ Next time you can play laser into A guild. にレディアントを埋めてさらなる打点を伸ばしていく。さあそんなターンとなりました。現在加えたアーティファクトホラーの数は2枚。アギルの変身融合の条件には6枚になってから融合するというような必要性があります。まずは2枚、あと4枚埋める Artifact more like artifact. Hey, you can't say that about artifact. さあその融合の検討。アギルが手札に入っているということはルモイの情報にも伝わっています。エネスからの公開情報、今回はデッキ公開制となっていますのでそういったところも想定されている。この待ちの時間 Let's fuse the は Retrophia アギル here. のための時間だろうというところはおそらくルモイにも伝わっているところです。さあ1枚融合レトロ Gonna フィ fuse ア one を more time. 融合 Probably して not, いき right? ます。 Yeah. さあこれでターン返す。さあ前のターンにミントをプレイしたことによってさあこのラズリにも盤面干渉 You でき bring る wrong そんな状況になって artifact ます list. なのでここはソウルライト融合 What is the から入 correct ってまあ artifact ダメージを list? 与えるっていうところからですね。 Are we gonna Minor trade or Jungle just gonna use Night Terrace? I think it's Sono trade, right? Night Terrace, probably not Night の Terrace. 確認です。ルモイとしては I 相 was 手の gonna 盤 draw 面 first. 残して、まあ、常にダインを要求するあいいそんな動きをしていくことで Helio ちょっとメルセ here. 側も
Oh, he's just 落 gonna ち go ないプレ face ー in. 要求されてしまうので、ここは自分から逃げて退場する選択をしましたね。なるほど。とにかく自由にはさせないぞというようなところでしょうか。もう融合のカウント自体も4まで進んでいるので、まあナッキ柄さえ来てしまえばいつでもいけるんだよっていう風にプレッシャーかけて I guess ます you よね。 just. なるほど。 Do you use the laser to さあそしてこのターンの動きはおおむね決まっているというのがアーティファクトネメシスです。 do you use the laser こ here の to shuffle an artifact, or do you ここから use 入りたいという twice? ところで、さあ再び2回の融合が必要になってきます。まあこのアギルに進化を切るっていうのがやっぱね、このデッキのエンジンになってますから、このターンはもう融合を変身させて、まあ進化を切っていきたい。そんな I guess he's going for ね double fusion. ここから入っていくという状況でしょう。さあ熱戦の支配。 But if you're gonna fuse one, 自身のプレーによってもアーティファクトを埋めることは可能ですが、 if you're gonna fuse the laser, wouldn't it be better to just play the laser instead? ラフィアは1枚融合してしまいました。アナライズを埋めすぎると突進にはならないというのが現 Just 状です。 fuse the lapis here. I guess probably fuse the さあ eagle. 2回の融合を経て、 Your artifact only have Rhino in the deck. 自陣の原型アギルが変身融合、 Uh, 純真のモハンアギルへと変身融合していきます。 sure. I think that's the opposite of a real list. I think さあ that's ここから始まるアーティファクト。 an illegal list. We're gonna summon the Spinara この here. ターンは2枚目のアーティファクトです。 He's going Spinara here. That makes sense to me. PP の変換。 Oh, he's gonna empty the board. ラインまでプレイして、なるほど。これで盤面を使わせないぞということです And to ね。 dodge the Helio as long た as だ possible. ルモイ側もリーサルを取られることが、まあ、もちろんここからはなかなかないので、まあ、このターンはソウルライト、まあ、手打ちして、まあ、ドローを進めていく、まあ、準備のターンにしていく。 Adjudicator で gets また infinite 次の trade ターン盤面 targets に to 渡したら artifact. またダイン要求になってくる Very ので funny. メルスはちょっとここからリソースがつながるかどうかっていうのがポイントになっていきますよね。一応ジャスパー引いたんで、そこからつながってくれれば嬉しいなというところですかね。そこから始まるということですかね。ダインでねプレイしたと見せかけて結構苦しいところのプレイだったかなという感じですか。さあ盤面にフォロワーがいないのであれば、こ Going の to ターンはルモイは自分から行くことはないだろうと。 Colonel ここ here. はもう前肢に融合変身させておいて、まあルモイ側は構えておく、そんなところですよね。はい、ここからずっと盤面からにするっていうのはちょっとメルセ難しいですよね。まあもちろん当たり先があるならね、すぐ当たっていってからにするみ Just たい top な deck こと Dino なんですけど、 again, まあ is 僕は that それ easy? を承知の上でプレイしてますからね。なんでこの17点っていうラインであれば、まあメルセ側から削り切りに行かないとやっぱり価値はねもちろんないと思うので、まあ回復がないこのネクロマンサー、融合ネクロマンサーに関してはちょっとこのターンぐらいから Oh, another 進めれば laser. 一番アクションとしてはいいところなのかなっていう感じなんです Play け the ど、 Rhino here. と You just play the Rhino? そうですね、 Guess ジャスパーに not. まあ投資して何なのでしょう。っていうところになりますかね。そうですね。 Self destruction, always nice to have. メモリージャスパー進化を切ることによってコスト1のアーティファクト2種類を手札に加えます。今回はアナライズレディアントアーティファクト Laser, laser, and then pass. これメルセ目線も、まあ、次リーサル取られることってあんまりないん Actually, is it actually just laser, laser, pass? まあ、前肢が立っていないっていうのと、まずケルドエンが開くっていうのもターン的に遅いっていうので、 Look at the disseminator. おそらくあと2ターン Then laser, laser. とこのターン中に、まあ、例えば今引いたレディアントだったりとかで Honestly, sounds hilarious. I would definitely do it. Probably a bad idea っ though. ていう風にすると相手のリーサルライン的には難しくなってくるんで、そういったところを狙って分割でのリーサル、今ラインも引けてるんで、そういったところを狙っていきたいですかね。なるほど、そこも狙えるラインのこれはレディアントですか。うん、このレディアントはかなり熱い1枚ですね。さあメルセにとって大きく勝利に近づくそんなレディアントか。まずはインテレクトサプライヤー、これでダメージドロー重ねていく。この Oh, タ he ー did ン it. もフォロ He's ワーを出 actually さない選 doing 択 it. か。 He's doing it. これで2ターン計画目指すという Radiant ことですね。 Disseman, laser, これ laser. が11点なんで6プラスあと5点が Disseminator ついてるので、まあ、ラインを使いながらそんなところを考えてますかね。さあ 6PP、 まだケリドウェンのカウントは3。ここからヘリオを出しながら自分から退場しながら打点を20点18点削り切るというのはさすがのルモイでも難しい。でも確実にメルセはリーサルを目指しているというのはルモイ視点でも見えています。まあ、このターンからちょっとルモイは攻めていかないと He まあ might 2ターン just はちょっと win. 難しいかなっていう印象あるのと This might just be game ハート over. ライト
を打てるターンまでに Probably は not, まあ right? I 盤面 mean, を作っ you て have to actually 攻めに draw 行き the たいかな Rhino. と思うんで、ちょっとこのターンからできれば攻めたいところでありますね。一応大差が Night あれ Terrors ば回 though. 復ができるんで、そういうところで、まあ、地味な回復にはな But りま what す do け you ど、しっ even かり use the できるん Night で、それ Terrors で to リーサルを summon? 逃げるってパターンもありますし、ちょっとレディアントの取りが悪くなりそうっていうのは狙えそうではあるんですけど、ちょっとルモイが亡骸も引けていない状況な Very ので、 Gilgamesh, so he can't go for the ちょっと厳しいかなって he can't reliably go for the まあなので adjudicator 可能 plan 性があり anymore. そうだなというので今ギルガメッシュの早々なんかは次勝つみたいなイメージですかね。そうですね、もう盤面作ってきたらそのままっていうのと、まあ、ケリドエンが開きそうな Lasering would be fun. He has to draw the 感覚であるん laser で first. もうここはちょっと But リーサルを yes. 狙いに行く感じで考えてますかね。 Draws the Dine here, this would be プランは huge. 目指せなさそうだというところで可能な限りの回復。アーティファクトラインのダメ Tree ー target, ジ tree は target, 3 tree 戦な target, の tree で target. 3の倍数プ It's ラス Rhino 1 time. ここで Oh, 逃がして when he 逃が spent して it. とさらに回してそ Oh, こ he まで ran の out 時 of 間はなく time. いやこれちょっと痛いですいやね。響くかもしれないです Oh, ねこれは。 2ドローできていないっていうの That's a と、 really good あ top とケリ deck. ドエンが開くターンだったんで、例えば開いてたらヘリオが出てきて、その中身にハートブライトで巻き込んで盤面一気に作ってみたいにいけたんで、この HPP はめちゃくちゃ重いんですよ。うわー差が出ちゃいましたねこれは。いやかなり苦しいところ。ただここからメル Takes セも out another 仕掛けてい laser. くターンになりでしょう。熱戦の支配。これはフォロワーを出さずともダメージを出せることができるそんな1枚です。 He plays so many follows, he'll just die though. さあナライズアーティファクト2枚目のアーティファクト、これは HPP 回復。さらにジャスパープレイでワンドローつながります。ライノを出してからジャスパー、それもありかというところ。でも勝ちにはいってないですよね。そうですね、これ現状はリーサルがちょっとないんで、 Got the biker. Biker's pretty やれ useless ば right now. よりドローの進むそんなプレーになるか。 Another radio. Wait, this is. さあレディアントハート Oh, so close. It's so 打点はある close. It's so 3 close. 点ですかね。ただし盤面の退場はできないので、ここからはルモイのヘリオがアクティブになっていくというところは現状手札では避けることができなさそうなそんな状況です。ルモイまだヘリを想像してないか。まだそうです。融合しかしてない。 Going to だ Rhino から here? 次のターンヘリを早々スタートから動いてっていう感じになりそうですかね。 He might just lose 打 one 点 thing. となる I think ア he's スト lose ラ here. イのここを手札 he just randomly lose から here? 埋めていくというところになりました。さあフォロワーは十分にある。ただしヘリオの早々から入らなければなりません。 Just bury with the spiteful カードは storm. 足りない。ヘリ Spectral を早々 storm. から入ってでもいいし、当たりからでもいいか。自分からそうですね。4コストでプレイするのもありですね。 Wait. まあ Wait. もう融合は7ですもんね。なんでもうこれはギルガメッシュのプランで考えてますかね。 Wait, was that? 3体のギルガメしか出ればもちろん削 Deal りき cost れるんです。 4, apple 5, 3 berry. 体出せるか。あれこれヘリオじゃない。ヘリオじゃない。ルモイが笑っている。これは Wait, ああやってしまったぞと。 wait, I think he had いや lethal. これなんですよね。いろんなこと考えてるとここ Well, が I 似 think he て had lethal. るんですよね。これはちょっとまずいっすね。とてもまずい。まあどうするか。まあ一応処理はどうしてまあどうしよう。 Wait, I think he had まあどうしよう lethal. もないぞと。 I think Gilgamesh had OTK there. He's already buried Gilgamesh, right? So he had lethal. これがメルセが押し込んだプラン。これが成就してという形と言っておきましょう。いやなんとか勝利したメルセですが苦しそうな表情でしたね。いやこれ I まあ think- メルセにとっては I feel か like な it り was ね lethal. 大きい一緒になりましたけど、 Oh, bury healer. He can just bury the healer in his いっぱ hand, いになっちゃ right? いましたね。いやーこれは大きくち Oh, ょ wait, っと no, 次 no, の試合 wait. に響かなければいい。 No, no, not enough, not enough. ただアーティファクトを Can't have 取りましたね lethal. ここ1本。 He need to bury one. He need to draw one more apple. アーティファクトが抜けたんで、あ But とは then can get a 回 healer. 復ビショップであったりとかがまあかなりまあかかまあ I think アイコン it was カプセル possible to get ですか lethal ね there, が結構ター but ゲットにできるんで、そこをうまく使っていくのかなっていうところですかね。そうなんですよね。 If この he アーティファクト fused into the メ Void ビ Knight, the ス Void Knight drew 目 Helio, 新しい can イメー bury ジ the しかつかめない Helio, ことになるんですが、残りのデッキ then もね play another カステレ Helio, ルと apple the 回復ビショ Helio, ップっていうとこ then ろ just で fuse your entire どこ hand, かのターゲットを意識 and した then you こ can の構 trade 成 all the ミックス構成 Helios って and い you うとこ get ろなんで Gilgamesh. あとは融合ネクロマンサーなんかはちょっとマガチュエルフあって、まあ今バウンスカードがまあ増えているんでフェアリーストームがあって、まあそこからバウンスしていって盤面の空の進行しやすくなったっていうのもありますし、 Artifact や wins? っぱりこう Artifact, 全種を早 artifact く来ない based? とまあ勝ちきれないっていうデッキになってくるんで、そこをうまくついて、まあ、立ち回れるんじゃないかなっていうふうに思いますね。確かにそう考えてみると回復ビショップも潜伏のカードが多いから、
融合ネクロマンサーに対しては相当強い。そうですね、ちょっとデッキリストなんかも見ながらお話しできれば Artifact なと思うん best ですけ deck. ど、はい Well, 今回結構メルセが使ってるデッキなんか Well, はね、いろいろなカード yes, but 入ってますからね。ちょっとメルセ選手のデッキリストなんかちょっと見ながらねお話できたらなと思うんですけれども、もしよければこう画面にちょっと出すことが可能であればねこれ今無茶ぶりで今ちょっとやってるんですけれども、パーって出ることはなくて出ないらしい僕が急に言っただけなんでね、これ急に出るよという、代わりにメルセ選手が出ましたね。よかったよかったと何が良かったのかはい、お互いね準備が整ってというとあ、もうころで、整ったんですか？はいはい。ちょっと今準備にね時間かかってましたもんね。はい、でもお二人とも一応一旦間取ってというところですね。はい、 I'm お互い for 準備できて New Haven そうな match ところです。お互いに抜けているのはルモイがバフドラゴン、そしてメルセがアーティファクトネメシスが抜けた with という enough 状 skill, 況 any です。 deck can win. 残りのルモイのデッキはエルフとネクロマンサー、そしてメルセはエルフと、こちらのビショップとなるというところです。さあ第3試合目見ていきましょ Alright, here we go. う。 There's さあ Haven. 融合ネクロマンサー再び続投に対して Haven into メルセは a Fusion Shadow ビショッ here. プを使っていきます。もう絶対ちょっと意外だったのが今回この回復ビショップ全環境からかなり多かった He's going to pick up the, arcade right away. メルセ選手とあと数選手ぐらいしか使ってなかったですよね。明確にやっぱりバ Wow, フ Roy ドラ has ゴンの流 picked 行 up っていうの Parrot は one. You definitely まあちょっと向かい風になってしま passing った the ような mint. 気になってますね。なるほど。やっぱそのバフドラゴンに対して辛いところがありますか。 Gets あ it とや back っぱり anyway. 融合ネクロマンサーに関してもちょっと戦いづらいかなっていう印象あったんで、ってなってくると役割がかなり、カステレルフ1点に集中しているような形になっちゃってたんで、ちょっと難しい出来だったのかなっていうところですね。なるほど。じゃあこの目の前の対面だけで Gonna 言うとルモイが bury ちょっと当 the. て I がって mean, あ I る guess you の don't が really ね need the second one. Oh, he picks up the さあ Helio. 下目からケルド Go ウェ and ン bury that as さあヘ well. リオを早々していきます。 Oh my god, his さあオ head. ーキッドが3枚。 You just slam one? エルビーラはすでに引いている。 Probably not, right? このマッチアップに関してはちょっともうルモイ側のデッキに時間を与えてしまうと全種プランで押し込まれてしまうっていうところがあるので、 That's just like 理想は us. エルビーラにサイクで進化を切りながら、超本院行くみたいなそうですね、形ですか捨ててっね。ていうのと、あと一 Let's 応 go デッキ的には ambush セグメント gaming. も、ああ、はいなるほど入。ってるんで、あんまり強くない全種パターンであれば Let's just go ahead 一 and 応 play デ the バフ main で here, pick up the 倒せる目もあるのかなというところですね。そこを使ってというところ It's Eluvia. Both まず copies は in オ it. ーキッド3枚これを生かしながらエルビーラまでつなげていく、そこがメルセのプランになるでしょ Buy more cards, right? う。ま Gotta ずは draw 自分の here. ドローバンブーディーから入っていくか、盤面の処理だけ考えるのであればマムも選択肢になりますかね。まあそうですね、リソース自体はっていうのあるんですけど、ちょっと今諜報員がサーチできるカードではないんで、探すためにはちょっとバンブーディーで優先的にドローしたいのかなっていう印象ですかね。 Let's draw. Oh, picks up the commandments. Oh さあ最 no. 速の勝利を目指すための諜報員、ここで1枚引きました。 Oh. この諜報員にはもうメルセの Oh ガッツポーズでしたね。あー嬉しかったですね。やはり目指している形だったというところ伝わってきたところでしょうか。 The game has レイコン begun. 新脚が3枚。でも想像したくないんですよこの2枚ね。そうですね、なんでちょっと融合してドロー見ながらっていう、サーチ見ながらっていう感じになっちゃいますかね。さあお互いに同じカードが3枚揃うようなそんな状況が続いてます。 Ambush gaming is about to ま begin. ずは融合から入っていく。引いてくるのはカーストキング。1枚は想像したいカードです。 3 copies of 一応この Spectral カースト Storm, キ a ングを bit 立てることによっ gross. て相手の潜伏プランから、潜伏が倒せなかった場合でも守護が貫通できなくて打点が通らないっていうね展開も望めるので、1枚はやっぱ想像しておきたいですし、 Yeah, you ただ definitely それ do に one 対して quest 例え king ば here, 断罪 right? の祈りなんかが刺さってしまうともちろん、リサラ取られてしまうんですけど、There's 一応 chances of 守る手立てっていう save のが一つあ yourself ります from ね。 getting なるほど。 dunked by agent of the 選 commandment. 択肢を広げる意味ではかなりいい1枚と。 So use the order shift heal is the only runs one is yeah, I think now his base is yes, right? ただしここではプレイしないというのがルモイの判断でした。 Passes. 融合でリソースをつなげる要素もありますし、やっぱりこの操作してしまうとキルドへのカウント自体が早まってしまうので、 Yeah, そ another の調節を arcade. ギリギリまで検 Or 討した maybe い you と play いう the 感じですね。なるほど。確かにケリドウェン早めに出てしまうと意味ないですからね。いやーもう当たり先はあんまり残してくれないですし、例えばこの状況であれば当たり先その残 Just しても have す the ぐ night 出て go こなそう face. だなっていう不意も疲れる可能性があるんで、メルセとしてはちょっと難しい、ところですよね。ただおそらくもうエルビーラに進化切って諜報員に進化っていうのが、一番近い、近道にな You ると just 思うの draw で、 with そこ the は狙ってるん arcades じゃ here. ない It's かな not っていう that ので bad, ここ right? 場面 Maybe に you 加わらない overdraw? 進行 Will you して overdraw? で残った Heal その gaming, yep. 場面の This is heal プラス haven. 今手札にあるタンズナイトコンビクターであったりとか失踪の組み合わせで OTK を狙っていきたい、そんな
まあ、この試合の対局観に見えますね。メルセとしてはもうじゃあその決めるためのカードというのはだいぶ揃いつつある。そうですね。なんでここも、まあ、例えばバンブーディを取ってしまって、まあ、リソースかなり潤沢ではあるんですけど、例えば残罪の祈りがないと守護が突破できないよねとかであれば、そこを探したいっていうところで、 You haven't claimed another victory. We don't know yet. We don't know yet. 4-5のアクションとしては申し分ないのかなっていう。 Oh, he just passes? そこをどう見るかっていうところですかね。なるほ Oh, ど。 he, おー、ここもプレイメルセは He's just しませんか。であれば、まあ、この is he just holding the amulets for the heal with the プラス commandments later on? まあ、高校の5ターン目ですかね、LB ら進化から諜報員を切って1バフってかかるので、まあ、バフのかかるカードとして取っておきたかったっていうふうに見えますかね。なるほど、実質こう打点を伸ばすカードとしての運用、確かにベルディーラ And they're also mentioning it. You can save it そうですね。 as a で 1PP 結構盤面上に heal その amulet. If you まず play LB alongside が the agent on turn 5, you can play agent, agent, Bamboody. Or not 一応 Bamboody, 竜なんかは Orchid. 盤面に当てながら Then you 対応 heal する once の and も then あ at って next まあ start 無理に next turn you コントロー heal ルする another 必要 time, は so ない it's ってい a うところ +2+. なるほど、そこまで見据えてというところですか。まあ、やっぱりこれ You は stop your メルセ opponent, 側 it's の 1利点 damage. ですよ It's ね。 not やっぱ worth り it. 対 You 象ターゲットが you put a メジャー body な on the クラス board だから and you only deal こう 1それに対しての damage. 対応みたいなのは準備できるっていうところは強みですよね。さあ、なのでナキタのクッシャールーモイもちょっと立ち回りは厳しい感じになってきましたね。徹底されてますよね。当たり Going 先 for がない Bibble, it's because he doesn't have 自身 Illuvia の in 準 hand. 備できるカードも少ない。 Without I mean not これ Illuvia, without ちょっと Vertilia in 壁が悪い hand, の you が need 盤面 to にケル save ベンを all 置 the いてしま heal ってい all る the 状 heal 況 sources you で can get ソースオフだのドロ to ー actually like make sure you have そうです lethal. ね。例えばこれがソウルライトであったりとか、はい枕元の不吉であれば打ってドローを進めるってことはできたんですけど、この状況で Oh, he ドロー just を進め passes てしまうと too. まあケルベンが割れてしまうっていう状況になっちゃうので、それがあんま Slay, り okay, 欲 Slay. しくないなっていうところと、 Winged リソースがちょっと Brilliance. 続かないですよね。カードを使ってい Oh, か they ない just で Illuvia, right? ネクロマンスが足りなくなってしまって、 Oh, Illuvia's a bit ってなって risky くると actually. ちょっとこの万死の融合っていうのも安定しなくなってくるんで、ルモイ But と you しては kind of ちょっと have to, ドロー right? が Like, how do you 欲し win かったと without ころ you であり going ますよね Illuvia? ということがちょっとできてないんですよね。融合もできてない、キーカードを操作できてない、そんな状況を強いられているのがルモイです。さあ、第1巻エルビーラというところですが、メルセが出してしまう唯一のフォロワーターンということですよね。まあこのターンに置いていくような形にはなりそうですね。一応 He 今 needs to have a plan 有 for 力な Cursed 巧 King. 妙 I を think 聞 you い have たん to で、 do at まあ least, 最 you 悪 might の have to こぼ do し at least one. に変えてみたいなパターンは The 全然 Shadow player なくは can't ないん draw ですけ two ど、 more ち apples. ょっと相手のデッキ的に盤面が強くなったりとかする Believe って in いう the heart で of は the ないの cards. で、っていうのとむしろ自分から一面その埋めてしまうこと自体があんまり良く Let's ない go パ ahead ター and ンもあるので、 involve the ここは Illuvia エルビーラ here. にまあ素直に進化を切 You っ have て the いっ Illuvia, I て think so. 当たり先できてしまうけ I ど don't も、 really see a way to win 自分で without あれば going 問題 Illuvia ない here. それ以上に自身の利点の方が多いだろうと。まだルモイの融合ソースをここはまだ全然揃っていないぞというところも判断材料かもしれません。さあ、自身のキーカード、デッキのエンジンであ I る guess エルビーラ I を think ここ kind は of メルセ sleepy. が I've プレイし never ていき like ました。 done this much Shadowverse in one day before, even though I'm not さ around あ、ネク playing ロマン it. スが足りないこの状況ですが、 Go ahead and さあ融 fuse 合を here, 進 try めてい to くしかない、そんなルモイの判断。 buries the he's just 選 going 手を出す adjudicator here. 出せるのはこのターンだろうと。さあ、ソウルライトを引いてくる。 Where he can just get trolled by a ここが7になればというところ。 I mean I doubt it'll happen, but he 4枚 could 混 get ぜ oh ない he といけ can't ない get ですか trolled by ね。 a 今3ですか。そうですね、3なんで4枚も混ぜない The といけないん tree です fusions? なので調達でちょっとリソース伸ばしてっていう形になりますかね。せざるを得ないですか。さあ、これでさらなる伸ばしを期待と。さあ、泣き貝の不可者リアニメート Just 4。 use like これは use 常に 4想像 times し to ているヒ activate. ーローが出てきます。 Gonna fuse 4? さあ、ここから全勝を出すためには It's just 4 gonna 枚 fuse 必要 4. となってくる。 Keeping both storms. そこまでやるのがプランですが、ただこの前士の攻撃力が1になってしまいますかね。体力と攻撃力が1。そうですね。なんでちょっと怖いのはセクメトの存在ですよね。セクメト3枚入っています。このメルセのデッキ There's the agent. 対応カードは揃っ Or ている。 maybe he picks up segment here as さあ segment トップが instead. 期待する。 Guess ニュー it's スの just 料理 agent, 人 right? ここではない。もうこれはまっすぐ行きそうですかね。潜伏もともと用意していた形ですか。 It seems fine, just go seems fine to go to the agent here. I don't see any 出 problem てき with てく it. れているということは、まあ守護も張れないんじゃないのっていうところまで行って
諜報員が通るような形ですかね。 Agent, evil 大き agent, な then 守護 just ってい play うの one of the はほとん orchids. どこの融合ネクマンサないですもんね。カーストキングぐらい。そうですね。あとは They can't summon Curse King anymore, so unless they can have a way to summon どちらも the ラスト Abyssal は Colonel. 強力なフォロワーになっているんで、断罪の祈りが厳しいと。なるほど。メルセ入ってますもんね、団そうですね体の3枚入ってます。だからやっぱターゲットなんですよね。そうですね。なんでここはもう諜報員に進化切って持ってきて、諜報員を置いて、で大きく Game could go either way well. 面白いかもしれないですね。その盤面を I'm not sure about that. 確かにそれを We're gonna slam down the arcade here, right? 回復、これで伸ばして20点出していくんだと。 And next turn the arcade will pop and heal さあ again as 想 well, 定 which し is てい pretty た sick. 形が見事に噛み合うメルセの盤面。諜報員プランがさあ成就しているという状況で潜伏7755。 Okay, now I can say he haven't ここを claimed なんと another かできる victim. カードがルモイにあるのか。そもそも融合ネクロマンサー自体にこれを対応できるカードが存在しているのかどうか。 It's undoable, right? What can you even リーサ do? ルを取りたいっていうのが本音ですけど、そうですねちょっと次回カードの要求とか、あとやっぱ He needs to somehow bury Colonel as well as pop that 大佐は融 Helios, 合しちゃっているんで、 and he has a chance. ちょっと出てこないのかなっていうのがあって、ってなってくると打点の追加っていうのが難しくなってくるんで、この相手のリーサルっていうのを防ぎたいんですけど、その防ぐ方法としては守護を立てる、カーストキングが一番いいんですけど、それもちょっと今手札にはない状況なので、探していってなんとか大差を出せるプランっていうところになりそうですかね。こうヘリを You need to somehow bury Colonel and then pop the Helio. If not, 不吉 there's で no 退場 other させて thing, みたいな right? なるのかという感じでですこが。のミントはもうサーチ先がないミントになりますかね。 He plays Minth. Minth draws. Wait, does he even have any more Void Knight? He doesn't have any more Void Knight, right? でこれで早々だけはしてる感じですかね。 Yeah, this is GG. さあ苦しい状況でした。これにはルモイもなすすべないか。 Nice, well fused for fun. さあ Play it. 遅いて旅にそれぞれ探していくギルガメッシュ。これではどうすることもできない。さあ再びメルセのプランが光りました。これであれば20点到達することができるでしょう。 One Colonel already fused. Oh yeah, there it was just 時 screwed. 間をかけて確認していきます。 Here comes the まずは Lou. 修練ルー、これで1回復。進化が3回到達したのでミュースの料理 Can に you go ahead and fuse? You can just evolve the 一応ヘリオの先確認してお you き can ます。 just 守護が出ないか evolve どう the か agent and just play the ただ orchid もう8 and まで you いってる just んで have enough damage. 出 So ないですよね。出ないですね。はい9だったらみたいなところですかね。でもまださあ this is like largely unnecessary. さあそのチェックをした後に11、9の綺麗に20点取り切ってメルセが王手をかけていきます。 All right. いやこれがあるんだなって This 思い Forest 出しましたね。ビショップの強み。 I got そうです Chio ね、 left. もう最速でプラン通りっていうところでもうメルセのやりたい戦略っていうのがしっかりとね型にはまったっていう形ですね。あとは残す I think は Magachio for last is interesting because Magachio has the 抜 better けれるかどうかっていうところだと思うんですけど Magachio 一応 probably has the アディショナルで best 追加された matchup バウン against ス Fusion. が増えてるんで、そのバウンス Not を the うまく best, 使 but っ has a て good 盤 matchup 面 in the からの future, 進 right? 行を目指してってところをちょっと描いて立ち回っていきたいのかなってところですね。ただルモイも Curse King is 一応 annoying デッ though, キと but して did は play カステレル Case フが残っているの Cracked, で right? その控えてるカステレルフどこで出してくるかってところにも注目ですよね。一応この4勝2敗のラインで並んだ時に試合の勝敗差っていうところが響いてくるようなこのルールになっているんで、一勝でももぎ取って帰りたいということであればカステレルフなんか当てると結構やっぱリリーがマガチョウに刺さってはいやりづらくなるんで戦いやすいのかなという印象ありますけどね。さあしっかりとルールを見据えてというところで、ただしルモイはここネクロマンサー継続していきます。この矢に思いをやっぱりこう He is just trying to get the ジンクスみたいなもの fusion ですかね。 true. This is the やっぱり Magachio これを抜け against とかないと fusion. 自分の中にとってこう踏ん切りがつかないみたいなところあるかもしれないですよね。さあネクロマンサー再びというところのルモイですが、 Opens with the Colonel. He claimed another victim, という yeah. ような素振り見せております。さあフォロワーを出さなければヘリオはアクティブにならない。そんなプランは取りやすいのはマガチョウエルフのいいところかもしれません。なのでメルセとしては、一応巻き手まで持つかどうかをちょっと検討していたような形でしたかね。さあまずはターン見ていきましょう。さあルモイの手札は先ほどとは打って変わって融合に沿ったようなそんなところの手札となっています。
I guess he's. さあ Oh, he has 前 the 環境から Michelle. The Michelle is なん always とな fun ってまいりま against した a とにかく fusion. 4プレーをしていくというところになりますので、基本的には動き始めは3ターン目から4ターン目になりますかね。そうですね。でカウントを進めていってリーサルターンを匂わしていくっていうのが大事になってきます。でやっぱり前進に対して一応ミツルがあるんで、ゼロに下げてしまえばまたバフし直しっていう風にできるんで、そこをうまく使っていきたいですかね。さあそこまで揃えるためのさあルモイの手札の判断というところになりますが、これやっぱり2ターン目に融合ネクロマンサーがしたい動きっていうと、旅の調達なんかは一つ理想の動きの一つになるんですかね。そうですね。やっぱりドローも進められますし、融合のカウントを無理やり進めようと思うと、さっきみたいに I'm very impressed that these players are able to play so much Shadowverse. リソースが I'll just lose my mind out of like exhaustion within like the first like 3 sets 融合してい probably. るとか、ソウルライトで1回融合しているっていう風になると、融合のカウントをうまく進めながらドロー進められている A の lot で、 of stamina to be able to keep up your performance throughout this entire はい thing. かなり理想的なところになりますが、ただ融合先が難しいと悩んでましたね。 Can't fuse this here and just plays the bounty. Provisions of plenty to draw cards. Gotta get a better hand going, right? These are the case cracked. ルモイは序盤ちょっとこけないようにというか、ドローがちゃんと回せる Might need to play Michelle here because the 4 cards by turn 4 seems very hard to do right now. ルモイの中ではドローの方が重要だったというところあったでしょうか。 I don't feel like さあ you 対するメルセ need to play Michelle here. 基本的に動くのは3ターン目以降という話ですが、お茶を濁してプレイするという意味ではミツェルはおあつらい向きな1枚にはなりそうで This す is ね。 very hard to get 4 cards on turn 4 if you don't like ちょっとやっぱ cycle りこ more. のミツェルも相手の前進に対してクリティカルに刺さるカードになってるんで、なるほど。そういうことを考えるとあんまり投げたくないなっていうのがまず第一感。 Of course, the Michelle is good against Adjudicator, so it's worth ち keeping ょっ it とでも at 手札的 that. に今真相究明だったりリリーだったりミツルだったり相手の盤面に干渉するカードっていうので、OTK だったりその前のターンに使うような役回りのカードたちが今集まってきてしまっているので、手札の形としては例えば今この監視を持っていて、監視もやっぱり手札に温存しながら戦いたいってなってくると、後半後攻の手番で例えば手札が溢れてしまうような展開になった時にどうしてもスペースを空けるのにプレーが難しくなって盤面にフォロワーを残さなきゃいけなくなったりしちゃうので、このターン中から捨てておく、出してお Really くっていう thinking about this one. This is a very hard turn, I しやすい think. とは思うので、今 Lily？ かけてるのはリリーだったりミツエルの2コストのカードになってるんですよなね。るほど。本来の役割とは違うけど自身の動きのためにやったと。そうですね。 Please the Lily? さあこのリリーのプレイには本来の大筋とは違う異なる1枚というところでルモイも考えるところあるかもしれませんが、さあルモイはとにかく進めていく I think clears the Lily here. 融合ドロー、必要なキーカードを探していく、そんなソウルライト。さあヘイリーは見えました。カーストキングの融合もここで考えていくか。この対面ももちろんリアニメイト先としてカーストキング使うっていうのも十分考えられる対面ではあるんですかね。そうですね。今マガチョウがリリーを使っていたりとか、ただ一応真相究明だったり反転する翼があるんで、一面はちょっとあんまり意味がないというところまではないですけど、あまりちょっと貫通されやすいですかね。信用ならないと言った方がいいですかね。なんでやっぱ軸にするにはちょっと不安です So よ。another 理想は warden, but カース like, トキングを立てるにしても横に前哨 oh, it's so hard to play 4 cards. こう What even? 攻めながら守るみたいな形を取らないと、マガチョウ側に例えば反転だけ打ってエンドされてしまうだけでも盤面ロックみたいな形になってしまって、いやなるほど、確かに。っていうのもあり Michelle, you ますか bounce the ら、 Michelle here. 本当欲を言うと、前視だったりとか前視プラスカーストキングだったりっていうので、盤 You を作って pass? でプレッシャーをかけながらっていうのがルモイ側 What do you の理想として do? 大きいになりますかね。目指したいところになりますかね。さあまずはミス Ideal か fuse らワンドローから入っていきます。や Yeah, っぱりここは basically メ right. タカードとして輝いてくれる1枚ではあるんですが、今このメルスの手札を見るととてもじゃないけどデッキを回していこうっていう手札にはなっていないので、諦めてちょっと万人にリリースして You bounce this Michelle? 一応バウンスしておくと、次のターンも、使いながらワンドロー見ながら反転打ってとかで4プレイは見込め You る need 形 to なんで、 draw. ちょっと You need to メルセが draw 目指したい 1 cost ところとし card ては next turn in order for that to work, right? もちろんこの 4PP からはいなるべくしていかないと、ルモイ側に確実にリーサルがないなっていう風に思われてしまうってなってくると、ゆ This っ keeps く it り on 攻める board. っていうのも正当化されてしまうんですね。
ってなってしまった場合にちょっとメルセとしてはやりづらいので、なるべく You 次 gonna のターン clear にプレイ this? したいような。 He does have carrot win in hand. He's 揃 gonna っ use てなく carrot ても win. とりあえず条件満たしとかない Carrot と win っていう can ところですよね。いや、そうな Just んですよ drop the Helio. それがあるかないかで本当にプレーの方針ガラリと変わってしまいます。ルモイは相手の盤面、強くなることも攻めてくることもなかなかないので、この1,2,3,4ターン目っていうのはかなりゆっくりした、滑り出し、旅の調達であったり、ソウルライト、また調達を打つっていうので、融合回数もしっか When り I play Michelle, if you don't bounce, he needs to 盤面 draw に cards in 頭 order で to 触れ like. ているもののドローはしっかり回して He needs to find cards in こ order れで to play まあ four しっか cards り next この turn. ネクロマンスですよねを貯めていきながらこのバンシに準備を整えてっていうのを考えてますよね。なのでここもミントで操作してネクロマンスを4 I に don't し know な why he が didn't ら bounce it. このバンシを抱えておこ I う。 think he's saving the これで bounce, right? The bounce is pretty valuable against Helio. ヘリオの早々プラス Also フィニッ not シャ leave ー trade の targets on your 操 board. 作先を準備できるというところ、1枚で2役買ってくれる。さあそんなニートの検討から入ります。ケイルドウェンのカウントなんかも考えなければならない。 His hand's so どこから入る bad. かと Look いう at this ところ hand. 非常に順番も大事になってくる。そんなク This ラス might に be なりますが、順番も大事ですが時間も非常に大変と That's got the White Knight here. Probably gonna 考 fuse えて carrot win. He hasn't played carrot win yet. Interesting. さらにヘリ Got オがや another ってくる。 Helio. ここまで来れば全士が見込めるだろうというような Oh, 状況 that's が so 来ました bad. いやカウントを恐れてた事態ですね。そうですね。一応監修ターンキープっていう、キープの仕方をしたんですけど、 Yes. やっぱりこう監修のリーサルが取れないっていうの You があって can bounce the Michelle, play the maid, winged winged inversion, the May, and then play the Michelle. かなというところあったんですけど、 Because I never tried to play Helio, looks like hell to play. It's very hard to play, but it's probably very rewarding to master because it can do so much shit. You have so many options. You have Curse King, you have Adjudicator, you have そういうのがなくなってこういうキープせざるを Abyssal 得ない Colonel, you have Gilgamesh. なんかこう I think it's a pretty cool が deck. いないとデッキ自体の回し方っていうのが窮屈になりがち。 Depends on how aggressive he wants to be, but he can just go May inversion, bounce the Michelle, then play the Michelle. デッキタイプにはなったんですけど、ちょっとそのどちらも見えていないという状況なので。 Or you can play the Curse Case Correct, but I think you're gonna play Michelle here. He's gonna デッ bounce キであるんですが、何にせよこのマガチュウの条件4枚プレイ、これを4ターン行う。そこがなければ始まりません。そのために無理やり行うこのプレ Here you bounce イ。 the Michelle カ probably. ードを放出してこの The ターンの face 4枚プレイ。致し方な I くや guess って he's いく。 playing the Michelle here just to try and drop at the なんと card. か整いました。これで1回目の4枚プレイ。 Picks up the May here. ちょっと厳しそう Oh, です the ね。 next top deck is very カウント important. 不安ですね。続くかどうか。さあ一方のルモイ。さあかなり順調に融合 There's enough bricks ここ to はで build きて this. いるようなそんな印象は受けますが、もう7枚も目指す Mayhaps. ところにはなるんですか。 Definitely on the Magachio side, it's not going very good right これ now. で3枚混ぜると7になりますか7ねになると。今現状が4なので、あとはヘリオを出してそのヘリオを退場できる、そもそもこの全子を想像しないといけないと。なので新脚があるんで新脚で流してっていうようなプレーになりますかね。目指せますかね。 Play Michelle, get the winged inversion. Michelle winged inversion, May case crack for 4 cards. Sounds miserable just saying it out そ loud. のプレイ融合先後に必要であるだろうカード、そこを考えて融合先選択しなければなりません。逆で全子を落とし Just gonna ヘ play リ the. オは自分の手 Let's か play ら the 繰り出す。 Helio. What's the summon? ここから入っていきま Curse す。 King? さあ5ターン目全子着地、 Oh, おそらくこの配信 Adjudicator. 作でも何度も見てきたところかもしれませんが、まさかこの無敵のスタッツがね Very 能力 rough. が5ターン目に出てきちゃうんだなと。昔は9ターン目に出てきたんだねみたいな確かにただもう今はもう4段目にも出てきちゃいますしなんなら5段目2体とか出ちゃうこともねあります Look at the Lily here. いやーちょっとメルセは手札がメタに He 寄っ needs ちゃ to ってます pray ね for this Michelle to draw a good card. 一番やりたい動きがないですよね。そうですね This デッキとしては Michelle needs to do a lot of まあ理想がね work. デッキを回しながら若めの組を回しながらっていうのが、理想である Winged んで inversion is the only saving grace. これはちょっとバウンスも今手札にないんで
ってなっちゃうと盤面にフォロワー残って We need to version on nature's な guidance actually. った時に Or any one cost bounce works. But I think he needs to go Michelle here. やっぱりカウントを稼ぐってどうしてもフォロワー出さざるを得ないですから。これは避けざるを得ない。避けることはできない。なのでメルセとしては相手の手札の読みを今検討しているところで、例えばこの指紋の開通を混ぜたっていうのと毒リンゴは2枚を混ぜているっていう状況だったりとかで、言ってもリソースそんなに持たないからリーサルがないんじゃないのっていう風に考えると、このターンをちょっとあんまりやりたくはないですけどパスにして、その6、7で4プレイしっかりして8の勝ちを目指すっていうので、このミツルがいるおかげでゲーム進行できるんじゃないのっていうので、このターンをパスするっていうことだと思うんですよね。Interesting. So apparently they're saying that you can try to guess the opponent won't have a good lethal. You can pass this turn then aim for a turn 6, turn 7, and then turn 8 lethal. So this turn he passes, saves the card in his hand, then next turn he starts going back to his 4 cards played per turn. ひとまず7の 7T の負けはないなっていうことがまず判断できますよね。ですね。ただミツルの存在があるので全種に安心するようなことはちょっとできないのかなっていうところあるので、まずはドローを見ていくっていう意味では調達ですかね。はい。で2ドロー。Once again, he'll need to get a good top deck here, I think. Picks up the ooh. Picks up the Cursed Maiden. I want to keep the Gilgamesh actually. I feel like you just drop the I feel like you just drop the drops the Gilgamesh. Go very poorly very quickly. We shall see, we shall see. リーサルターンが伸びたメルセに対してルモイは積極的に盤面を押し付けていきます。 I mean, even if Mercy lose this, which he probably will, he still has one more match that he can a chance to win, right? His hand is just too bad. Like, I don't know how you come back from this hand. ターンを返します。 So much. 繁栄の巻き手つながる1枚ではありますね。 Okay. ただ融合の枚数とかカードを見ると融合のところにカースドキングとキリドエンしかいない状況なので、ヘリオが含まれてないんですね。なのでリリーで消しちゃってもいいんじゃないのっていう。 Michelle, Battling Steward. リリーで例えばヘリを消します。で55に44で当たって自分から退場します。その後にミツルで05に下げますっていう動きで、一応この盤面上は大丈夫なんですけど、あとは単純にあれですかね、巻き手でドローを見るの悪くなさそうですかね。4プレイ We're gonna transform the Helio straight into the Misguided こ Maiden. れによって先ほどピアさんの解説もありました、このヘリオを選択肢に含めないとなりました。 And play the Michelle on the Adjudicator probably. 当たり先も Unless he wants to go May here instead. But I think it's Michelle, right? 自分から組んで Use the Stewardess. ドローを進めていく。一旦暗黒の見つかりを見て検討します。より伸ばせる選択肢あるんじゃないかなと。さあこれであれば And bounce the Stewardess. プレーも現実的 But he に needs to find Magachio. どうでしょうか。自分から回収もする。ちょっと怖いのは手札がねそうですね。 Oh, he's gonna max out on hand. If he mills the Magachio here, it's over. 分の1ですからね。そこよりかはより勝ちの見えるそんなプレーになってるんじゃないかなと思います。ただここでルモイはバンシを引きましたか。引きましたね。ということは融合からちょっと入りたいですかね。 He needs to find one more Michelle. I don't know if he has a third Michelle or not, but he needs a third Michelle here. 検討できるっていうところが大きい1枚ですよね。あと一応リーサルは次のターンには相手から降ってこないんで、このターンをしっかりと準備するターンに切り替えるのであればそのまま8ターン目にリーサルを取ることができますし、ミツルの使ってる枚数としてももう結構使っちゃってるんで、はい、さあヒリオがやってきました。ここを融合するということもできる選択肢が増えましたが He's playing a third Michelle. He finds the third Michelle here. さあ何かを考えている。 He finds the third Michelle here, he might be able to win. ならないなっていうのでルモイは
あんまりそのハードブレイクの方には舵を He's going to become out the century. We don't. Maybe. 攻めは継続、自身の勝つ次のターンには勝ちたい、そんな動きを言っております。 Oh, he's gonna probably get Gilgamesh out of this, right? Probably. そうしますかね。振り伸ばせる選択肢。さあ富士通 Oh, he didn't get Gilgamesh. Wait. から電子が出てくる。 Oh. さあ伸ばして打点を伸ばして次のターンは迎えさせないぞというルモイの方針。 Ooh, that's a really bad meal. ギリギリセーフかというところでありますが、そもそもこれをどうすればいいんだと。まあやはりミツルですかね。はい。ただもうミツルは二枚使っちゃってますよねはい二枚使ってますね。 Find the third. メルセのデッキは3枚 Simply find the third copy. 可能性はあるものの、ただ全紙2枚両方を抑えるということは厳しいです。残り体力も9、うまく対応したメルセのプレイだったんですが、まあちょっとこの前肢の2体には構いきれないですかね。まあ、一応ワカメがあるんでそこからドローを見れ、ワカメじゃ巻き手があるんで、そこからドローを見て、 Even after a copy doesn't save him, right? Actually. 抑えられる選択肢 Picks up the Magachio here. It's a bit too late. これでは回復しきれない、耐えきれるカードは見えないか。まだありますかね。まだ導きのドローでミツェルを引ければ抑えきれるか。ただ攻撃力が上がってしまう。全力を込めて Going for the heal here. そうですね。真っ暗落ちてここもなまで込みでも12点の回復では抑えきれてはいないか。これだ Ah. とちょっと This is 止めきれ GG. ないっていう状況になっちゃいましたね。非常に抑えていった、うまく進行を止めようとしたメルスのプレーでしたが、ここでは万事休す、できる限りカードは見せずにというところでターン返し It ま was す。 a close game. さあフルマッチ、ルモイが1本取って最終戦まで持ち込まれます。 Considering how bad his hand was, I think he did やった really が well there. これ一回この融合ネクロマスタールモイミスしちゃったシーンがあったじゃないですか、はいそこから勝利に持ち込めたっていうのはかなり自分の気持ち的にも大きいですかね。確かにそうですね。あとしかも残ってるマッチアップもカステル対マガチオなんで、まあ、ルモイとしてはかなり戦いやすいようなマッチアップになってるような印象ですね。ここまで持ち込めたというところ自体がかなりルモイにとって大きい、そんなところになるかもしれません。さあ最後はエルフミラー、ただしデッキタイプはお互い違うという戦いになります。見ていきましょう。さあ2対2の最終戦見ていきましょう。エルフミラーとなりました。 Alright, this is the last. Oh, we went to a full set this プ time. レイしている握っているルモイになります。 This is what Castel against Magachio. I don't actually know. まあ、速攻で This 決め is てましたけど、 Lily's game. やっぱり先1のカノンは唯一無二の強さありますし、まあ、やっぱりこのデッキは巻き手がね引けるかどうかでかなり This one is just gonna be Lily on crack, right? Just Lily on crack. 星見えました。さあルモイのプロフィールにもありました、自身の見てほしいプレーの中にこのエルフの立ち回りというところもありました。自信のあるクラス、今回一番自信を持って持ち込んだそんなクラスと言っていいでしょう。さあ対するメルセも先ほどと比べるとかなりカウントを進めやすい、そんな手札には見えますかね。 Not bad. そう The です hand is not bad here, I think. アスカンとしおりがいるかいないかでだいぶその体力的な意味でも近づいてくるんで、結構このカステルエルフは押し込みが強いデッキなんで、例えば回復しておかないと、まあ、権限がハードルが下がっちゃってリーサル取られちゃうとかも全然あるんで、まあなるべく体力が20点の水準でゲームが進められると、まあ、ベストでありますよね。ルメここちょっと難しいのはリリーを投げてしまうとやっぱ相手マガチオエルフなんで、まあね大事にねこう手札にホールドしておきたいカードなんですけど、ちょっと都合上投げなくてはいけないよ Ooh, うな even pick up the そうです Warden ね here. This is 他 not のカード bad. は出すわけにはいかない。 The Tempo Lily. ね Tempo Lily is カー nuts. ドと自身のデッキのためのキーカード、そんなところの天秤でした。さあ2ターン目、基本的には動かないマガチオエルフのターンにはなりますが、ここの隙を突くためにというリリーのプレーでもありました。ただメルセ視点はですね、これ手札の枚数のキープが2枚キープしているように出てログでは出てるんで、まず1枚はカノンだろうな。ただもうおおむね分かってる。 2枚目何なんだろうみたいな感じだと思う。 Gonna play な a るほど。でここから Harbinger and then まあ bounce おおむね the 巻き手なんじゃない bounce it かな with ってい the うところなんで、その Gnarled 巻き手を投げ hands, づらくす deal るために damage. はこのターンに例えばこの見つかいを出して
意表を打つことでボードが1個減るんでちょっと巻き手打ちづらいんじゃないのっていやーそれ見てますよね、今できるんでこのリソースの伸びてないこの状況でそれを押し付けるべきかどうか。ただその今自分の手札的には They're thinking about some very complicated things, but basically, from Mercedes' point of view, Rumoi kept 2 cards. One of them is probably Ken, on the other one we don't know what it is, but it's pretty important. So, getting rid of this Lily makes it very hard to play Stewardess for Rumoi, そ hopefully. れを推し進めて良さそうだよねっていうところが I think that's ありましたか。 the gist of い it. やーこういうところですね。まあデッキのメタもそうですけれども、やっぱり手札の反応を見て様子 Some 判断したっていう advanced ところ shit で that す I よ would ね。 never think about myself. 非常に素晴らしい立ち回り、ルモイの手札が見えてる Simply かのよ just う hit な Lily. ね。 It's that easy. そんな素晴らしいプレー見て取れました。 Actually, it does pick up the Salva Panther here. I guess it's between the Panther and the Asuka and Shiori here, right? 手に行きづらいそんな Let's 状 go 況にな Panther りま here. したが、いやむしろこれあれですよね。ここの処理しなかったら巻き手を回収されてたってことですよね。いやそうなんですよね。なんでちょっと厳しいね。Oh, we're back to this again. 監守がと We've seen this one before. ちょっと急ぎすぎじゃないかと。 Pass? そしてこのターンはそこに対応することができません。 Can't really do anything, right? Just pass unless you want to play Asuka and Shiori here. I don't think you want to do that もあり though. ません。まあ一応これ次のターンアスカしおりから入ってまあ見つかり投げてっていうので5点の回復は確定してますかね。2点の回復と3点のドレインで。 That's just なん pass でここ here. がもう体力で受けてっていう展開ですかね。 Well, it means the opponent is now able to play そ the の相手的には Stewardess. やりづらくなるはずなんで、カウントが進まないっていうところですよね。はい、ただまあ多分手札読み的にはまあ巻き手があるっていうのはおおむねメルセの予想通りにはなってるかなと思うので、ここはもうここで、もうこの巻き手が出てきた段階 Okay, で draw some メルセが cards. You can just like spam a bunch of cards, right? You can just play Plumeria. この状況手札交換の時点で把握していたと。 Plumeria, then the fun fact for can storm next turn, Deja 手 Vu, 札 yeah. 交換の枚数だけでも起きていたと。いやーなるほど。まあ本当に僕はデッキは口よりも語るなんていう風にねちょっと思ってるんですけれども、本当に上手いプレイヤー本当にプレイで Or 語 he ってくれ could ますよね。 just go Asuka and いや Shiori. That こ was こから as ですよ。しかもこのルモイも難しいのがエルフカウントをですねがまだ現状4なんですよ。なんでここからまず一つの区切りとしては10を目指したいところっていうのがあって、それはやっぱりこの妖精の学習であったりとかカステルを Let's play Asuka and Shiori here. Picks out another Stewardess. このエルフのカウントって But this is definitely Asuka and Shiori, 今 right? の状況だとエルフカウントを進めるだけだとリソースがつながらないよねっていうので And use the かなりリソースをしたっていう形リソースに Own はい良かったで Stewardess. すよね。これで一応この Go ahead and 2 use 枚目 the が出たんでエルフカウント自体を伸ばせるっていうのと、やっぱりこう Gonna buzz ア the ブロで Asuka and 勝ち切るに Shiori. は押し込みが足りなかったので、ルモイはここから一気に思考をチェンジして押し切る展開よりもまずは This turn is a bit hard. I don't really know what to do エルフカウントを優先的に進められるよう here. に手札をまんべんなくまあこうドローしていって広げていって選択肢を増やしていこうという判断で So Harbinger, なるほど。い Harbinger や本当にいろんなことが transform 考えられてるなという感じです。 heal 本 up, 当すごいですよね。 and play the Stewardess, bounce the ね Stewardess. 単純にコスト通りなだけの話じゃないんですよ本当に。デッキの中の勝ち方、そこを見なければならないと。 Or he could just bounce the Asuka and Shiori, which is not terrible. まずは回復を目指していきたいところであ I る think の he で has to sink his Stewardess, I つ think. なぐっていう意味では、まあ、導きを打っといて Does this? そのアスカしおりを回収しておくことで回復とドローをつなげる、そこを考えてますかね。まあ You have to sink his stewardess here. 盤面ロックのようなそんなイメ I ージも guess fine for him. カウントを進めたくない。まあただ処理は進めないとですね。これで4カウン Has ト。 to use. で、 I think the third guy here. ちょっと使いづらいカードなん Oh, です he's not using the evil point. He's saving the 進行 evil 切らない point. でこの処理をする。で、次またアスカしおりから入れるようにしてっていうのを考えてます。 Ah, he's saving the evil point so that next time he can play Asuka and Shiori. That makes sense. ただ、ルモイはこの2枚目の巻き手にたどり着いているので、ここからですよね。この巻き手をうまく使っていくっていうのはポイントになってきそうですね。いやーこのアスカ&シオリのトップ引いてきたのでかなり嬉しそうでしたよね。 7 hours, 7.5 hour あとは stream. ちょっ Okay. と贅沢を言うと妖精流プラス2 This コ is ストみたいな easily my longest stream by a long エルフカウン mile. トが簡単に進むんで、そこをちょっとまあ欲張りなんですけど欲しいところではあるかなっていうところですかね。目指したらいいなというところですよね。 Honestly, I'm not really そ sure の how ために Castel も wins この this 妖精 fight の with 学習 Lily. がドローになってくれればというところではあるかもしれ Or ない like aggro. Neither of which さあ seem 現 to 状 be possible right バウン now. スできるカードがありません。巻き手から入ってしまった場合にそのカードがないとここから繰り返すというのは難しいところになるでしょう。 Go ahead, play for Plumeria. He's gonna use the fun fact to これに hit よっ the てフェア face. リーが1枚目は失踪になります。
これでカウントを進めな Whoa, がら whoa, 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 whoa. メイを直接召喚で出し一つこのターンは盤面で押し込 Takes a む bunch そ of のターンになり space ま in し his たね hand. これはですね相手のメイ Is ン it の one more 回 set 収 after もあ this? るんですけ Yes. ど This is the second last この set. 横並び処理する He ときに picks up Magachio as well, so as long as he can discount his kernels, ってなった I mean not 時に kernel, his このエル wardens, フ he's のカウ in ント good が shape. 今これルモイ7なんですけど盤面全部壊れると12まで進むじゃないですか There's an interesting board lock カステルが option here. になったりとかもちろんバウンスの受けも考えると例えばこの巻き手をバウンスするしないカステルをバウンスするしないっていう選択肢を広げることもできますしまずエルフカウントの達成っていうのをメイが出てくるタイミングで巻き込んでもらいたい What are they gonna give for watching the stream? でメルセとしては If you open the stream through your Shadowverse game, you can get like a free pack, I 自分の think. 進行がかなり弱くなりますし、まあ要求されてるものとしては進化あたりエンドとかになるとやっぱバウンスであったりとか You open the main stream, you go to the app, there's a button that says watch the invitational. If you press that ね button, で進化権も you 一個使って open しまう the と browser through that link, I believe you get a そう free なんですよなん pack. でここはちょっと進化をなるべく If you're talking about this stream, you get nothing for it. ロックの方針で考えたいんでミツルで三々を I get like a couple of packs and the chance to enter the raffle to win a physical prize, which I probably won't because my luck is bad. ちょっと思うツボというか、まあ誘われてますよね Ah, その上で直接メイは自身で引いてしまう ooh, 他の組員が来る going for board lock. さあ I 打 like 点 it. フィニッシャーとなるところは十分に見えているが ゲームしましょう Go and recycle the 他の組員回収して button initiate. さあ手札にキーカー Doesn't ド have to care about Mill, この all his 部分 important こ cards の are 部 in 分は問題 hand. なしといやただメルセもここで並べてくれたんでまず1個だけ取ってライフカットをしたかった I get entertainment. でっていうのと That's good enough for you, バラン then スとしては that's 自分のデッキを回した fine. かったっていうのでこのプレイにしたんですけど、はい巻き手の2枚目だけがちょっと裏目になってくるただルモイは持っているからこそ自信を持ってこの盤面を広げたっていうこれやられてもいいよねっていうところですね A pack. 巻き込まれるための誘いしてるけど Yes, そ one っちもある Resurgent Legends pack. I think it's one. You can just try and find out. You just 読 open み合 the い game の and 読 do み合 it. いの重ね合いですかちょっとこれはミツルでロックするだけの方針であれば一応まだ導きだったりは持ってなかったんで、はい盤面ロックができたんですけど、ちょっとこの巻き手は痛かったですねですね形としては一応盤面に02のミツルが残ってるだけなんで114面はまあ放置してるだけなんで問題なかったかなと思ったんですけどこの巻き手2枚目が I think this is GG. I think Magashio just wins here. さあこれによってカウントが大きく進みましたルモエ妖精の学習の条件も満たしてこれがドローに変わっていく Here's the ミツが Michelle. 取り盤面プッシュもできるここを進化するかどうかがちょっと難しいですね体力的にはメルセが12です、はい、12ですよねなんで押し込んでおくとまあ3点3点3点の9点のブロッ Will it ク be? で押し込みや It's すい fine, right? You can just clear with me here. っていうのとこっちが難しいアスカシより今使ってましたからそうですねはいまあ、これ以上気にする必要ない Three のかな fourths っていうの force で left ここ field. は 10 now, I believe with the board it's 15. さあ現状の見え It's ている too 情 slow 報 for で Caster to be active next turn. もう進化圏の差は問題ないだろうというところも踏まえたルモイのプ It レー just goes Michelle, さあ Initiate メルセが勝つためにはこのターンもメイメイ4プレイして次のターンにつなげなければなりません導きはかなり強いんじゃないですかなるほど just bounce こ the れで Michelle 抑 and just え play な the が Michelle ら again. 次のターン迎えるそれも可能 Bounce the Michelle, play the Michelle, play play May first actually. I think May フ first. ォロワーが出て、まあ、結局盤面的には、まあ、フォロワーが1体残ってしまうような 12? 形にはなります1体どけて1体残る We'll wait for the thing to show and we can 見 fight. てるプレイだ Confirm. と Now is it 12? I think. 進まない進めますね1枚カード使えばいいですからねなんで Bounce the 一度 Michelle. バランスから見ますか I like playing the まずはここから May 見て。 first, I think. さあ I think I コストを prefer to 下げ play て May first here, just to not clear. 抑えながらいやかなり値千金な導きだったかもしれませんミツェルで33の一応失踪ではない方ですかね、うんを下げた方が後々にもこのリリーで抑えられるかもみたいな話ですよね Or you can play the initiate, evolve the initiate trait into the fairy, leave them with very locked board. さあ残りの 1PP プレイをしてしまえば But he's 開けることを doing 許 fine, す he's doing enough そんな time. ところにはなりますが一面であれば問題ないでしょうということでここは33でぶつかってって感じですかねまあ負けてなければみたいな話ですよねここも So if they can't kill this turn, then it's just バウンスがなけれ GG. ばさあバウンスが来る Ooh! 残り体力メルセは9ルモイの盤面には攻撃力2です残りの7点
でエルフカウントは11なのでカステルで It's at 11 now apparently. 無理ですね。 難しい So 20 it's カウン not トまで possible to ありませ reach it now. Yeah, this is just なの GG で then. まあ一応バウンスから入って、さあこれで巻き手を回収。これ You で can 盤面を開けることはできるが、 You can chain stewardess. 残りの体力8。要はあと3攻撃 Wait, 3 actually? 2枚欲しいみたいなイメージです。 It's possible, right? で1枚 Wait, は wait, wait, イ wait, メ wait, ージ wait, があ wait, って wait, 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 イメージがあ wait, っ wait. て It's possible. 学習とかがあればみたいな形ですかね。そうですね。だから今ナチュラルテーマを割るかどうか今検討していて、 Is it possible with っていう the ところだったんです frost けど、一応 with これ the リーサルトでなかった frostborn? でもリリーに逃げれば、ああそうですね、はい最悪、まあ、間に合わなかったらそれで移行すればいいということなので、とりあえず見る。 Was it? Wait. Would that have been lethal? なるほど。 Lumera's active, right? Is it コ not? ストが足りなかったですか？ナチュラル It is active, right? 2枚のシストは Lumera's is で active. もこれあれじゃないですか。クロスとエイジとバウンスがあるので、これで繰り返していきますね。さあカウントも Ah, 足 this り is てます。 lethal. さあ4プレイでクロスエッジプリンセ Ooh. ス。さあ失踪になって再回収して失踪が再び、そして今度は進化をします。これで3点ぴったり。 That was so 最後は整 close. いました。ルモイがリーサルを取り、さあこの長い Holy 戦い moly, フルマ that ッ was チは so ルモイが制 close. していきました。いやー最終的にはルモイが勝利したわけなんですけれども、いや本当にお互いの読みがさえ渡る、そうですまさにね。頭脳 So 戦と言います well か。まあここまでお互い3勝1敗っていうもうかなりね素晴らしいラインで戦っているのでプレーもね洗練されていたとは思うんですけど、まあ、やっぱりこう相手のデッキの回り方っていうのを見て考えられるっていうのがメルセの持ち込みとしては一番理にかな I って think い that う方だと思うので、はいやっぱりこのトップメタのデッキに対 What's して it ど called? ういう動きをするのかっていう把握ができなければあの持ち込みはやっぱもちろんできないわけですかそうら。ですね。王道を知らなけ The れば邪道は使えないわ top け deck there won な the ので game, そう I いう読 think. み合いの部分では Right? He didn't have any out bounces in his hand. He only had a ticket. いやー手札交換で判断したあのプレーにはしびれましたね。いや素晴らしかったですよね。本当に素晴らしい Yeah, プ only レ had ー a でした ticket left. さあこの後は Or 全試合 bounce. 終了までインターバルを挟みまして最終6回戦をお届けします。インターバル中は試合のハイライトやリアルタイムで更新される I mean, there was still a Lily, right? So I guess it would have been お fine. 届けしますのでお見逃しなく。それでは一旦失礼します。 Enough damage to kill through Lily. That was so close. A Chio fake deck, basically. As we are back to the waiting room to get some water. Heavy を出しながら、さあリーサルターンが伸びたメルセに対してルモイは積極的に盤面を押し付けていきます。さあこれをあと3ターン守りきらなければならないメルセ。それだけ1枚融合。さあターンを返します。繁栄の巻き手つながる1枚ではありますね。ただ融合の枚数というかカードを見ると融合のところにカースドキングとキリドエしかいない状況なので、ヘリオがはい含まれてないんですね。なのでリリーで消しちゃってもいいんじゃないのっていうところと、あーなるほど。あとはリリーで例えばヘリを消しますで55に44で当たって自分から退場します、その後にミツルで05に下げますっていう動きで一応この盤面上は大丈夫なんですけど、あとはまあ単純にあれですかね、巻き手でドローを見るのも悪くなさそうですか、4プレイもしたいので。さあまずはリリー、これによって先ほどペアさんの解説もありましたこのヘリオを選択肢に含めないとプレーになりました。当たり先も考える必要がありそうですね。これはもう巻き手があるんで自分から組んで下げてドローを進めていく。一旦僕の見つかりを見て検討します。より伸ばせる選択肢あるんじゃないかなと。さあ
ドロー。さあこれであれば次のターンの4プレーも現実的に見えてくる、そんな状況でしょうか。自分から回収もする。ちょっと怖いのは手札がね隠れてしまうことそうですね。盤面を残すよりはまあいいんじゃないかなっていうところですよね。23分の1ですからね、そこよりかはより勝ちの見える、そんなプレーになってるんじゃないかなと思います。ただここでルモイはバンシを引きましたか。引きましたね。ということは融合からちょっと入りたいですかね。そこからサーチを見ながらゼロコストで次の動き検討できるっていうところが大きい1枚ですよね。あとまあ一応リーサルは次のターンにはまあ相手から降ってこないんで、このターンをしっかりと準備するターンに切り替えるのであればそのまま8ターン目にリーサルを取ることができますし、ミツェルの使ってる枚数としてももう結構使っちゃってるんで、はい、さあフィリオがやってきました。ここを融合するということもできる選択肢は増えましたが、さあ第一感を考えている。まあ、ちょっと盤面が That's the best artifact win, that's enough. あんまり Pretty much, yeah. ハートブレイクの方には舵を入れたくないと。攻めは継続、自身の勝つ次のターンには勝ちたい、そんな動きになっております。なので破壊カウントを稼ぐ方に今考えてそうしますね。ますかね。 I don't understand how the players can keep up their 選択肢。警告なし。さあ富士通 themselves up like ここから電子が出てくる。 for this long. 天地 Like I'm only just watching and I'm already tired. You have to play the games, and it's like not easy games to play either. 若めの組ギリギリセーフかというところでありますが、そもそもこれをどうすればいいんだと。 This is the most tired I've been in a while actually. はいただもう2枚使っちゃってますよねはい二枚使ってますね。メルセのデッキは3枚ミゼル加えてますので可能性はあるものの、ただ全紙2枚両方を抑えるということは厳しいです。残り体力も9、うまく対応したメルセのプレイだったんですが、まあちょっとこの前肢の2体には構いきれないですかね。まあ一応若めがあるんでそこからドローを見れ、若めじゃ巻き手があるんで、そこからドローを見て、ここから抑えられる選択肢、これでは回復しきれない、耐えきれるカードは What happened? 見えないか。 Lagging. まだありますかね。まだ導きのドローでミツェルを引ければ抑えきれるか。ただ攻撃力が上がってしまう。全力を込めてそうですね、2体はちょっと抑え込めないんで、そうですね。真っ暗にこしてこもなおまで込みでも12点の回復ではそうだ抑えきれてはいないか。これだとちょっともう止めきれないっていう状況になっちゃいましたね。非常に抑えていった、うまく進行を止めようとしたメルスのプレーでしたが、ここでは万事休す、できる限りカードは見せずにというところでターン返します。さあフルマッチ、ルモエが1本取って最終戦まで持ち込まれます。Alright, back to the waiting screen again. Jam to the music. Wait, are they all done? All sets are done, right? They're all done. Guess we had the long one this time. Oh, Era 53 won again. Wait, there's still hope for him to make it the day 2. One more round, yeah.
Music kind of sick. It's a different one, right? Is it the same? It's a different one, right? Sick. Damn. Right, one more round, then I can pass out. I'm about to pass out. I think I guess like a strong place that we haven't watched before yet, right? Maybe we'll get to see Golem boost this time. Wait, that means Rika is like 5-0, right? He's undefeated still. I think, right? Man is going undefeated right now. Oh, countdown timer is here. In 10 more minutes, we can start the last set. Tomorrow is just 3 rounds of BO3. Probably won't last this long, right? Probably. Maybe they all go up. Maybe they all don't go down to 3-2s.
Just jamming to the music. This music. What do I even do during this waiting time actually? I had more energy to talk about random shit now, but now I'm just here staring off into space. Yeah, I'm kind of lazy to play the game a bit recently. The meta's just not that fun right now, which does not bode well for my chances of completing my win streak. I had like 7 win streak the other day, and I just stopped that and worked on it. Played Grand Prix for the past few days. A GP run and done for the day. I haven't played my GP. Normally I do it in the morning after I wake up, but since right when I woke up I got the email that I'm allowed to watch party this whole thing, I was just busy setting this thing up. So I haven't had chance to do my GP yet. I'll bring Milnard Blood. I'll prove that Milnard Blood is a good deck. Unless I go 0-5, then you won't hear about it because I wouldn't tell you that. I'll just keep saying Milnar Blood is a good deck. You tried Unlimited, can't find anything interesting to play. You can play Sword. Sword is fun now. I don't even think this Unlimited Sword is that interesting, it's just regular old rally. I don't have the Unlimited decks, I mainly just play Soul Taker when I play Unlimited. It's a really bad neutral sword deck if you want to play that. It's a pure control neutral sword deck, its entire job is just to summon the Zelgan the world on like turn 6 and then just AoE 4 damage every turn until the game ends. Or you just play a bunch of cards that just heal you.
Oh, wait, the timer stopped for a moment. Just play Raph in Unlimited, it goes crazy. Like, Raph has been like going crazy in Unlimited for like what? 3-4 expansions now? Shadow is cool too, but really high roll. You try playing Soul Taker Shadow and Unlimited, it's pretty fun. You have a chance to win against literally every deck. It just depends on how good you draw entirely. Shadow Destroy, you mean Atomy? If you want to play Shadow and Unlimited, I recommend Soul Taker, it's very fun. Oh wait, Soul Taker has one matchup that's very bad. The Amulet Bishop, the one with the Yatalant, is like just unwinnable, but other than that you have a chance against every deck. Oh, 皆様お待たせしました。ここからは予選ラウンドの It 最終 begins 戦となります。 the final 6回 round 戦をお届けします。 for today at 続き least. 実況はそう、開催ビハユーさんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、さあ初めに5回戦の試合結果から見ていきましょう。このようになりました。はい、前哨対決はリッカが勝利したということで、もうリッカはこれは確定ですかね。There you go. Rika here with his 5-0 casually. まあ複数人できるか6勝0敗が1人ができるかっていう感じなんで、まず5-1のラインでまあ抜け角で、あとは4-2同士のまあ団子になって、そこが試合のその勝敗差で決まるんで、例えば BO5 でいけば 3-0 で勝ってるのか、それとも 3-2 で勝ってるのかでちょっと差が出てくるような形です。なるほど、ここまで 3-0 ストレートみたいなのをしてるとかなり順位上に来るというところになるわけですよね。なのでこれだけだとまだ順位とかもわからないということになりますので、そのあたり、続いて5回戦終了時のランキングを見ながらそのあたりのお話もできればなと思います。これ多分順番的にあれですかね、そのストレートので勝ってるみたいなのが順位上に来てるんですかね。そうですね、ここには記載はされていないと思うんですけど、こわーの順位が分かれている段階でその勝敗差が上の I'm 選 guessing 手 the が top 8 probably wins, right? That's 例え probably ば how it 3 works. 勝2敗のラインの選手でいくと、はい、LBS の龍が一番上に来てると思うんですけど、はい、龍が一番この3-2のラインの中ではこの勝敗差大きく出てますよ。ただ逆にエラーを見てみると、はい、3-2なんですけど一番下の順位につけているということで、ね、ちょっとここ例えば4勝2敗になっても上がれるかどうかは難しいラインかもしれ As な long い as D shift is the unlimited, you 他の can 選手 enjoy の unlimited. 状況で変わってくるので、 Soul Taker beats D ですけ shift ど like 細かい actually. ところ行くと Like, I'm そ not こちょっと memeing. 怪しい It のかな actually beats D 雰囲 shift. 気あ It's り pretty ますね。 funny. 勝ち方も大事になってくるとそうですねいうところになるかなと思います。さあそして6回戦の対戦組み合わせはこのようになりました。もう順位になってくるこの3勝2敗ラインというところも見えている状況なんですが、そんな中でフィーチャーマッチの方が決まっておりますのでご紹介の方をしていきます。フィーチャーマッチフォレスト VS リュカの対決というところになりますので、現状右下に見えているマッチアップですね。お互いに3勝2敗というところで勝利が絶対ですね、そこからプラスアルファでどのように勝っていくかというところで、確か順位フォレスト8位ぴったりラインにありましたか。なんで、まあ、やっぱここ 3-0 で勝てると大きいんじゃないかなっていう。This one looking so good for Era 53, I そ think, for の making ちょ it っと順位 to 的 day に下にい 2. たのがリュカでというところで、例えばフルマッチになってしまうとちょっと目としても厳しくなってくる。そうですね。で今回は初めてこの GMF の選手が配信の時に来てくれたんですね。そういえばそうでしたね。
グランドマスターズファイナル最後にその席を決めたようなそんな3選手おりましたが、その中でも1人のところになっております。同じそのグループの中へ来た中とリザ選手もまだ目ありというところそなんでよね。うですすね。なのでまあ3人中2人が今目ありの状態でこの舞台まで残っていると。さあ最後まで The 分から done な is い what そんな done. 戦い見れるかと思います。さあそれではお互い The のデッキを見ていきま matches, しょう。 there's まずは still フォレストのデ one ッキです。さあエルフ、ドラゴン、ネクロマンサーという the 王 classics. 道3つというところは見えているんですが、一つ特徴としてはネクロマンサーの中にタミの調達入っていないところですかね。そうですね。まあ先ほどの But they are playing the classics, alright. Buff 序盤 Dragon 結構やっぱり Castel 融合しながら手札を回せるっていうのは and かなりデッキとしては Fusion. ね They're playing Fusion without あったんですが、そこのカードを provisions, 生かして interesting. They're まあ running the Sweet Soul. 相手の盤面に向き合えるように構成を変えてい He's る playing ので、 Sweet Soul 例えば over 調達を打つと盤面が provisions, which is interesting. 神とかを出すと盤面にちゃんと向き合いながら、例えば体力3000ですかねのフォロワーとかに対してはその31に傷つけてからソウルライトで一掃できるよねとか、そういうところもあるのでフォロワーの価値 Is it と top いった 8 to ところに qualify? I 重きを think 置いて so, ると should 言い be. ますね。はい、実際に配信卓でもそういったフォロワーがいることによって干渉できたみたいな試合もありましたからね。そのあたりを重要視した、というフォレストが自分が勝てる形というところを見えたようなそんなデッキタイプ作ってきたのかなと思います。実際配信の中でもね、同じチームの匠選手なんかと練習してみたいな背景もありましたからね。そうですね。結構チームメイトを招集してローテ組のね、練習して総動員ましね。したていたところでしょう。さあ対数はリュカのデッキを見ていきましょう。さあこのようにドラゴン、バン Blue ファイア、 Haven ビショップというところで Milner エルフを採用していないというところですか。 It's Milner's time. になりますね。唯一ですかはい。 Milner's back. このデッキの一番上がエルフで皆さんで構築されてたんですけど、今回はリュカ選手はまあ持ち込みをしていないというところで、やっぱりこうメタに寄っている構成ですよね。 Maybe we can finally see Milner win a game. 回復ビショップということで、まあ決まった時に必ず勝てるような構成にはなっているんで、ここがこうどう出るかっていうところですね。で今回ちょっとフォレストの融合ネクロマンサーが相手の攻めてくるデッキに対して戦いやすいような構成になっているんで、そういったところがちょっと噛み合い悪くて厳しくなっちゃうのかもしれないっていうのは心配なところでありますね。確かにどのデッキも序盤結構準備のターンにかけるようなその3デッキですもんね。はい、でそういうデッキに対して例えばバフドラゴンであったりとか、まあ、ミルナード・ヴァンパイアっていうデッキが序盤から攻め立てていってみたいな展開がまあ嬉しい展開になるかなと思うんですけど、ちょっとこのフォレストの融合ネクロマンサーが序盤の隙をなるべくなくしたような構成になっているので、そこがリュカ目線は厳しくなるかもなという。なるほど、このフォレストオリジナルの Milner against この Buff 調 once 整 again. が We're back here ここまで again. 導いてきた、そんな可能性あるかもしれません。見ていきましょう。さあ最終戦勝利が必須な2人です。さあ見ていきます。まずはフォレストがバフドラゴン、そしてリュウカはミルナード・ヴァンパイアから選択していきます。序盤から攻め立てるという意味ではフォレストのこのオープニングハンド理想的な形に見えますね。そうですね、一応1のねこの人魚の守護者から始まってみたいな You do just keep our mermaid まあ、につ if ないで you're a っていうと buff ころ dragon player. リソースが持たないかもしれないので、人魚の守護者だけ Oh. 短期キープですかね。さあ Very good hand there. もう引けてというところ、2、4というところ、そこに見えるかもしれません。さあオープニング託戦週末の竜騎士、いろんな動きが見えるそんなオープニングハンドになったでしょうか。 Whoa, whoa, さあ whoa, リベー whoa, ト whoa, ヴァン whoa, パイ whoa, ア whoa, が whoa, whoa, whoa. 立て続けに来るというの They が toss the Warp Fusion, I think. まあ、ここはリベレートを出してデッキの枚数を減らしていこうというところで、戻すカードちょっと難しいんですけど、コラプトフュージョンが第一候補になりそうですかね。これもテンポ取りながらデッキの枚数減らせるカードたちですもんね。 We got another vampire. 相対的な評価、3枚目のリベレートも引いてきます。さあまずは竜の託戦、ここが第1巻かというところ。まあおおむね託戦で良さそうには見えますね。ここで託戦することで、例えば次の模倣をした後にドローでディオンを引いたりとか、 Another ま Warp た Fusion. Probably toss that as well, right? つくようになるので、ここ We で go Bowler まあ here? ブーストして Probably Bowler, で right? 次のターンより円滑に動けるようなそんな手順なんですね。さあその中リュカはまずはデッキを減らす。 And tries さあ it コラプトフュ again. ージョンが必要に手札に来ますが、対するフォレストはドラゼール。 Really want a Milner in hand right about now そん for な一枚にはなっていますね。 the ただ Milner Blood player, I 相手のデッ think. キを考えるとミルナード・ヴァンパイア、ドラズゼルかなり重たくはなっているので、PP ブーストを今できている現状であれば1枚はデッキに戻ってもらって中で育てて体力の高いドラゼール残せるようにしたいかなっていう印象はありますね。ただドローがつながらなかった時怖いんで、
この終幕の騎士ですねを戻して He's gonna go hand. Oh my god, what is this hand, dude? テンクの清流すでに2つ Mermaid. のバフがかかっています。これによってドローになるそんな一枚になりました。先行4ターン目のテンクの清流が本 The 当 buff に is actually pretty 染み slow るん here, I ですよ think. そう Maybe ですね。 there's a chance for Milner で to win. これだとちょっと一応人魚の守護者を置くこ This と is で Milner is so fast with two. まあ、バフをかけて Two more っていうのができるんですけど vampires in hand この already. バフがまだ3回目ということでデッキの性質的には区切りとしては、まあ、2、4、6とかけていくっていうのが、まあ、1個のゴールにはなるのでここで3に行く必要はないよねっていうのと回復守護の役割のカードを大事にしたいよっていうので It's まずは cra- ドランサイルを切ってドローを回していくそんな判断 There's になり nothing まし to た discard. バフは一気に2つかけるというところが重要かもしれません。さあ見ていきましょう。 They even toss さあ here. 3ターン目の動き。まあやはり次のターンが進化というあ You ることを walk 考 through Jin え is る an と easy アフ choice, ターの but then シオ like が after that what? 使いたいというのを考えますが If you even do play the vampire here, このター I ンに feel 使っ like てお you けば do play the っていうのは vampire ある here. んですかね。一応 Let's 3 go コ warp スト fusion here is maybe not 使え that る bad. ところではあるがそうですね Let's go こうデッキ vampire の here. 枚数を効率よく減らせるカードっていうのがまずこのリベレイトヴァンパイア Oh, Heartbreaker. Oh, the Milner here is very nice. まあ先決の夜だったり Very ア easy スターの toss しおり here. Just toss って the いうのが Milner. まあ進化圏の差はあれど PP を1でデッキを減らすことができる Another カ case ードな crack. の Go ahead で and そ toss こはやっ that. ぱ優 Right? 先して回していきたいっていうところからリベレイトを投げて You want to find knock here? そのターンというよりかはもうコストあたりのドローっていうのが大事そなんでね。うですすねはいさあ5ターン目の動きになります。テンクの清流2枚。さあ2つの体力バフがかかっていますのでドローにはなる1枚であ This るも this のの between the ramp 今引い and てきたディオン playing これ the も魅 heaven 力的に skill, I 見えます guess. ね。 A ramp そうで looks すね better ここ to me 例え right ば now. 人魚の守護者プラス、まあ、ディオンを投げることによって PP ブーストをしながら4バフかけた状態でデッキの中からドローを回しやすくなるっていうのでテンクの清流から引くカードがどんどん強くなっていくよねっていうのでバフをかけるという選択はもちろんあるんですが相手の盤面を見てみるとやっぱり221131と結構強力なフォロワー残っているのでそうなった時先ほどこの人魚の守護者プラスディオンのバフだけをかけようと思った時に盤面に22と31 I think I do like the っていう ramp 状態になる more と here ちょっと体力を押し込まれすぎてしまうっていう You の do で take a lot of これ実は damage 今 though ドラ if ゼ you ル ramp 2枚 here 切っている because of で the ただ残りがデッキに1枚なので Heartbreaker still on ち board. ょっと体力を下げすぎるっていうのはあんまりよろしくないのかなっていうのでテンクの清流が This is a hard. 一番 this is a hard 丸そう turn. であるんですけどそうではありますよね。 I think 体力6 damage is 14までい too ってしまう much. とねもうミルナード2枚 I guess I can understand playing the heaven そうです skill ね here あとは中 probably. 飛進化を切ろうと思った時に55に対して36なんで一応このテンクの This 清 skill 流が blocks 残る目が 6 damage. That's more than 20になら Drazael なければあ does. るっていうところですかねなるほどまだデッキも20 I 枚以下 guess じ you ゃない do go heaven skill here. ただ一応コンパッションドミニオンの裏目があったんでギリギリまで検討するっていうのとドローを回すのであれば4バフかけた状態からドローを回したかったからこそ Got a dominate here. Unfortunately, there's not much hand cards to play. Oh, そうですね got case cracked as well. ただここでリュカは I'm back. What do I いけま miss した him? ね。これがあれば Milner. ここにも対応できると。ただリュカとしてはここのターン例えばコンパッションドミニオンに進化を切るっていう This- I don't think dominance is the play here. You just run out of cards so 3 fast. になって上から踏めるんでっていう展開になるんですけど Your game plan is so slow without nuts. I feel like you have to フ kind ォ of レスト go 側の進化を切らない Empire ってい into う進 build 化を into した時 Bowler に here. この後ちょっと戦いづらくなってしまうっていうのと 6PP に飛んだ時に使いたいカードっていうのは今現状少ないんであんまりメリットもないんですよねそうですね。なんでちょっと怖いですけど3-3を放置する形でも考えてもいいかもしれないです、まあ、このターン自体多分ドミニオンしかやることがないんで、はい。おそらく投げるのかなっていうふうには見えるんですけど進化を切るかはちょっと難しいですかね3-3をわざわざ踏む必要があるかないかっていう確かにそうですね。ここ Let's go dominant here. That's what I know, I 大事な guess. 進化圏ですで進化によってドローが進む1コストで He 必須使 does えるという clear カー here. ドこの飛鳥しおりはもう使っているので5枚あるというところになりますので非常に重要な進化圏のこの差とにはなりますが対応するというところでターンをしのいでいきます。まあここはもうその3-3ですら Still looking for Nax. 後からの They haven't picked 処理 her が up yet. 厳しいという判断になりましたね、まあ、実際のところ横並べっていうのが中盤だとこのミルナード・ヴァンパイアは処理能力がかなり低いデッキになってしまいますんで、まあ、3-3の守護裏が取れなくなってしまってゲームが積むっていう可能性も全然考えられたんで、まあ、今のところはこの5-2に構ってくれよの進化になりましたね。でこのジョーからの打点の長さですよねレンジが長いというのも気にしなければならない Mermaid その状況でしょう。 and the Thunder Claw to さあ pick 盤 up 面 the だけの spell 勝利であ as ればデ well ザー as トスト clear ーンも board. 終わ That's られ pretty る good. ところでありますがやはりこの
ミ They ルダー don't の go 前 white, they の go tall with スタッ the ツの弱さっていうか Thunderclaw here. 処理要件の弱さ、そこをつくような形でここはただフォレスト攻めていきますね。 Really want to draw the Anak here, あ right? くまでもデッキの枚数を減らしていく。 Oh, さあ that's そこが not つ it. ながればというところ。さあこのブラーのドロー次第。まあ進化は切ってもらえなかったんで厳しいですけど、まずはブラーでドローを見て、まあデッキ I を mean, 減 that's らしたい okay, す right? れば Not はい too bad. 減らないし、これ His hands is just empty now, though. 黒を取れない。そうですね、黒が残っちゃい、取れないですねあ、まあ一応反転でああなるほど、反転で解除する形ですかね。はいこのカードの能力大きく打点に関係 I し think て the しまう Milnat's hand の is で just too bad for 放 this. 置はできない。そうですね、これ残すと多分もうむしろリーサル降ってきちゃうんじゃいないかなみたいな。やゲーム終わるレベルになってしまいますよね。 The opening was probably fine, but the 対 Milnat 応せざるを得ない。いや非 draws 常に were just 細い not 手 it. 札になってしまいました。こういうことあるんですね。ドロー関係のカードかなり多いイメージなんですけど。そうですね、ただちょっとここも進化はあんまりしたくないかなっていうところなんですけど、じゃあこの盤面にでもフォレストが進化切ってくれるのかというとっていうところもありますよね。さあドラズエル、これはラス1ですかね。そうですね、もうすでにアクセラレートで使用している、そんなところでした。さあミルダードの突破を厳しくさせる、そんな1枚。さあまずは何にせよの、クローでドローを見てからでも良さそうですね。さあそこから入ってい The く。 thing that you can now convince me U10. さあ U10 is 5 good. 2コストのカード、フォーチュンマーメイドが見えました。 U10 is good. They just drew bad. 一貫で見えるのはそのフォーチュンプラステンク、そんなものはありそうですが、まあ一気にボードを強くするっていう狙いであればそれも悪くなさそうに見えます Must ね。 have faith. 一応アフェクションの裏目 You があ must るんです believe け that ど、 it's good. その時は手札も全部使って出さないと無理っていう状況なんで、はいまああんまりそれされても悪くないのかなみたいなところからフォレスト的には狙っても良さそうですし、ただ今手札にアスカシよりを持ってるんでフォレストとしてはできれば進化切らないでゲーム進めたいなっていう感じですかね。より進化をもらえそうなそんなプレーも考えたいなっていうところですかね。さあフォーチュンマーメイドプレイ、テントのセ The ーブ Heaven で skill. さあ盤面取っていきます。 Doesn't さあ evolve すでに here? 条件は Probably 満 not, たしてい right? る、体力は Doesn't 十 evolve 分に here. 上がっているというようなフォレストの手札。 Oh, that's really bad. That's really bad. That's really bad. 一応あ This is a top left angle, I think. ー触りきれないですかね。ないですかね。女王の体力水準をかわすみたいなのもちょっと難しいか。はい、まあそうですね、バフもかかっちゃってるんで、まあ一旦打って一応これで体力下げることもできますし、まあ本調打って進化で当たるか、もしくはそのまま当たってでとかはあるんで、 No way 進 you 化切ったら can 勝てないよな lost って 5 いう 10 in a 進 row. 行 No は way リュ this カこ win. こまでしてますか But ら it ね。 did. 進 It 化 did 切らない win 方 JCG. かなり検討し Can't ていそう argue with the な。 results. そんな It 表情 did です win. まあ、どのみち例えばここの5-3を取ったとしても、まあ、16点なんで、まあ、何かプラス上であればみたいな形では、まあ取ったとってところですよね。であれば進化を切らない方が自身の勝ち目があるだろうという、そんなリュカの進行でした。フォレストはここはオルカサーファーからドローを見ても良さそうに見えますか Just ね。 didn't draw very well, right? He drew up Which one fusion draw like Hibachi 5 million times. Drew all 3 keys 一応打点 correct. 的にはストライカーと終幕で3-3で盤面でここで11、12、13、14、15とあるんですが、ちょっとボードが足らないのでオルカサーファーからドローを見てとかでもいけそうではありますけど、はい、最大の盤面それとも私か。開けられる数というところであ確か、になるほど、これもリーサルですねこれで打点を維持しながら、なるほど、これが見えていると。 That was a wild move. 3-3-5-2-1 というところ It's lethal. ぴったり。なるほど、これが Donut must be good. I just フォレ spent スト見 everything えてい building ま it. した。 Of や course はり it's 攻め good. のプレーといえばフォレストですね。素晴らしいですね。このターンしっかり Watch, Milnat's gonna win. 確実に取りましたからね。いや、しっかり Gonna と feel like 検 a 討した上で、や fool. っぱ常に勝ちを見据えてるとこういうところが見えるってところですかね。いやーこれでちょっと今日ねヴァンパイアが
あんまりいいところを見せれてないんで、ですね。かなり厳しい試合にはなっちゃいましたよね。まあ、やっぱりこう例えばエルフとかに関してだとやっぱりリリーがいるっていうところは厳しいデッキにはなってしまいますよね。そうですね、やっぱリリーを張られても貫通は一応できるんですけど、その場合だとちょっとビルナード3枚要求だったりとかってなっちゃうんで戦いづらいのかなっていうところですよね。なるほど。さあただここまでこの8位に目指せるラインまでリュカは勝ってきています。さあなんとこれに突破してというところの思いも込めたそんなヴァンパイアかもしれません。さあ見ていきましょう。第 Oh, 2 he 試合目 abandoned the フォレストエル vampire. フそして I リ mean ュカ the は blood. ビショップ Going を for Heal Haven して here. いきました。先ほどのね配信卓でもねメルセがプレイしていたそんなところになるわけですが、セグメント2枚あるというところで、ここはエルフにかなり高いそうな1枚になり Who's そう the です。そう Aether ですね here? 潜伏で戦う戦法を取ることで相手のエルフカウント自体はその進めないようにしながら、さらにこの潜伏が残ると逆にリーサルあるよねっていう風にできるので、まだ戦いやすいマッチアップにはなるのかなっていうところなんですけど、ちょっと後攻という手番なので序盤の攻めをどんぐらい受けれるかっていうのはちょっと心配なところありますよね。まずそこが一 Yes, つ and ハ I'll ー see ドルにな U10  っていま win. すよね。 I've seen U10. I've played U10 before. I've won with このアイテ U10. ールから出てくるエルビーラというところの隙、ここをどう改善していくか。さあ見ていくところでしょう。さあまずはフォレストのオープニングハンド。 He just went heal here because he has a good さあ matchup 先 into 行は both フォレスト of です。1ターン目から Castel のレッ and カード、そんなところが見えています。 Elio. まずはフロストエイジプニセス。やっぱりこれもね何度も今環境、全環境からねやっぱり Okay, losing the ビショッ buff プ is で a すから given, so you don't 序 really 盤 lose がやっぱり好き anything. になりやすいっていうのはフォレストも理解してますよね。 Very sad thing to say. おーさらに詰めれる。 Oh, that そんなカード panther is 見え kind ま of したが、 gross. Tiger, 選 sorry, 択肢です tiger's ね。ア not リアか good. ら行くか、アネモネタイガープレイするか。ここを一応アリアから投げておくっていうのも相手の盤面につけるっていうところでメリットあるんですけど、ちょっと相手の回復ビショップ的にその盤面にフォロワーをなかなか出してこないので、その11のフェアリー自体が仕事をするかどうかっていうところがちょっと怪しくなってくるっていうのが一つあるんですが、その逆をいくとそのバウンスが今手札にないですよね、はいなので例えば巻き手を引いた時なるほど、確かにその時に戻せる。確実に戻せるカードになってくるので、 Oh, he goes for Aria こ here. こでアネモネを使うよりはっていうところを考えてますかね。なるほど。巻き手まで意識する。 Fountains, like やっぱりこの one turn デッキは late. ね、巻き手のことを考えるのがやっぱ大事ですかね。 Probably gonna go with Arcade here, but the question is, do you go for board clear or do you go for 試験場 draw? ここからのドローというのが先ほどのトップドローまで見ていた第1巻でした。さらに正常の噴水、ここが見えたところで選択肢が出たという状況です。 Oh, やはりカウントダウンを考えると先にプレイしておいた方がいいんじゃないかっていう思考ですかね。あと、おーそのオーキッドの試験 Look 場 at the fountain マムであったり、バンブーディであったり、どちらもその今張ってしまうと4ターン目の開始に割れてしまうので、その時にこの It's a 巧妙ですね、 ton of お尻で damage. 置いた時にその回復が1カウントで始まってしまうので、そこをずらしたいっていう意図がありそうです And ね。 what buff Joe so that he deals 15 damage on evil? He's so やはりこ weak の対 right now, 面 I で know, も right? この有君巧妙変身で使っていく、そういうのも十分考えられますか。 You know what? Joe should just do as much damage as he has defense 今 when の you 現状だとないっていうところなので、理想は多 on 分 both そ his の fanfare and his 最速で evolve. ルビーラに進 He 化を could just do as して much damage as he 戦闘 has を防いでいくのが defense. 一番早く決着つけれるかなとは思うんですけど、それでなければそういった形でゲームをしていくのかなっていうところですかね。さあ積極的に攻めていく、そんなフォレストに対してさあリュカはゲームを作るためにさあ進めていくというところでしょう。さあフォレスト場面非常に強力なところ、まずは状況の整理、自分の攻撃から入って残りは思考の時間に使っていく、そんなところから入りましたが、やっぱりこう潜伏を捨てられてしまうと取る手段っていうのがないので、一応メイとか異形とかあるんですけど、そういうカードを組み合わせないと取れないので、やっぱり取りづらいってなってくると、潜伏を捨てれなくなるべくしたいなっていうところで、その方法の一つとしては序盤から攻めることで体力の水準を一気に下げて、潜伏を伏せるとこの盤面でリースを取れるよっていう風にすることによって、実質伏せられないみたいな風にするっていうのが一応このカステルエルフ側が取れる、最大の防御というか攻撃というかになってくるのかなっていうところですね。やはり攻めは最大の防御というところでしょうか。さあ残りの1コストはフォレストプレイせずにターン返していきます。さあ Last was このターンの選択 represented 肢 the プ deck レイ you できる read のは game そ is. もそも基本的にはオーキッド Last Wars is not good in this kind of competition because everyone's probably bringing Castel, right? Last Wars is hopeless in the Castel, it's actually just 盤面 unwinnable. を置いてきましたね。さあ攻撃局にこれで打点を抑えることには成功しています。
さらなる妖精の Even 学習 against buff, it's not that まだ good. まだ Against エルフの Helio, it's カウン not ト that good. It just は進んで doesn't い have な a い good そんな matchup, 状況 that で good す of a が matchup into いや any of the ちょっといい the です three ね big decks. It has like a decent 本来であれ matchup. ば The matchup is okay into 攻める Helio 戦 and 法を取りたいんですけど攻める時に uh やっぱり buff, but it's only リ just ソース okay. を使いすぎてしまうような Meanwhile, you have an abysmal matchup into 妖 Castel. 精の学習を I think it's worth it. まあ、今リソースがないのでドローで回したいってなった時にエルフカウントを稼ぎたいっていう風になるんですけどそのエルフカウントもちょっと進まないような手札になっちゃってるんでフォレストとしてはちょっとこのターンも事実上パスになってしまう可能性もありますよね。ちょっと決断強いられてますよねもうここで Ah, 一旦 he's リ just スクを going aggro 取りな here. がら Oh, he's just going 攻め切るし aggro. かないんじゃないかというところでクロスエイジプリンセスさあこれで盤面ロッカー回避しながらさあ押し込んでい Here, く bring そんな last if you 判 can't 断 bring と Helio. な That's った also さあ true. 4ターン目 Honestly, that's probably the bigger deal. The LB fact that は you ない can't の bring で第 Helio 一 if 巻 you と bring しては last 有効 goods. コミをここから入る選択肢ですね But then that makes the people who brought ここは混ぜて that makes you have to question the people who brought the 灯火にへと変わっていきますさあまずは進化 oh でワンドロ Kira ー here. Don't really need it, I 2 guess. 回目の進化でプレイポイントの回復 Simply snipe the Aria. そしてさらなる進化でドーンといかさあ除去をしながら回復をしながら全ての処理が入り Oh, the Link Craft. No, it's fine. さあ現状の盤面を打開していったというのがルカですこれがまあ I 怖い guess とい if う they 話 don't ですよ clear ね this 繋がらないと Muse Gore Mine, it's technically a board ま lock. だ7ですかね。 Can't なの actually であと play 3 Luvia つ here 離 if れ he なきゃい doesn't けないんで clear すけ the ど、じゃあカステル使わなきゃなのっていうところですよね I don't know whether they want to clear the Muse Gore はい Mine 勝 here. つため Right? に必要なカードですよねこの対面においてもいやそうですね。さあペアリーだけメイをプレイしてギリギリのカウントこ He does just lock. こを見ていたプレイでしょうか They can't play Luvia い here, や which is これ interesting. いいプレーのつかあったんじゃないですか。なるほど盤面が開きませんねただ一応このキーラーで踏んで割れるんでここで LB ラ来てくれたら Oh, he gets the PP, right? お He ー does get a PP refund. Okay, こういう that's こと kind です of ね gross. なるほどいいケアをしてこの相手を許さなかったということですよね盤面狭くして恥の光これでどうだ I did not think of that. That's kind of cool, actually. しっかりとこれは灯火の効果を生かしてというところのプレーになりましたさあ一転して苦しくなったフォレストカウントもないドローにもつながらないさあまずはカウント9なのでクロスエイジプリンセスこちらが退場することによってカウントは10になる Oh, that's his third one. さあまずは This これ is で not ドロ looking ー very good for Castel at all. ナチュラルテイマーこれは嬉しい1枚か一応つながりはしてますね。 Yeah, this was very bad for Castel, I think. ドローですね可能まあ一応進化を切れば依存数になってくれるかという1枚 Outplay the outplay. さあ直撃召喚の面も含めて盤面の処理は可能となっています反復しましたわさあ残り体力2は盤面にいるフェアリーたちが He's looking kind of nice. Yeah, it's definitely looking like the heal player's doing well. 11なので Actually, just a win, right? This is just GG. 15まで15までなんで7はちょっとまあもちろん厳しいんですけど8にはいけなくはないのかなっていうぐらいの状況ですかね。なるほどはい、 8ターン目ならというところただやっぱりこの回復ビショップのキーとなるターンといえばやっぱ7ターン目ですよね、ジャンルもありますしね。ここの猛攻を耐えた Just 末の goes, カステルというところにはなりかねないそんな状況です you just go agents here, it's fine, right? ここは学習温存盤面の処理のために温存していきますさあドローで引いて Oh, く he る picks up the John as さあ well. 潜伏となる諜報員セクメとこの辺りも見えてきましたこ It's こ so はもう doomed. 情報員に進化を切りたいターンに見えますね。これ通ったら勝ちだよねって形になりますもんね一応盤面的には体翼の灯火が置いてあるんで例えば潜伏という形をとってしまうとジャンルがちょっと投げづらくなってしまうんですけどまあその潜伏を取り切るのもかなり難しいのでそこまで押し付けていいかどうかってところがちょっと検討のところです、ね、 One evil off. I guess it's fine, just slam it, right? You just pop next turn anyway. 次のターン処理された後の受けを作るそういう形であれば諜報員ここを温存していきたいそんな一個もあるでしょう
Oh, yes, Steve, I wanted to save the that thing for the John next turn, which makes sense to me. だいぶ有利な状況にリュカ自身の視点でも見えてるでしょう、But they just play Sekhmet here instead. セクメントプラス噴水を置いておくかどうかですかね。これで一応カウントダウンが I guess they 今 function 進化 they're functionally the same, right? With 3回まで playing 行ってます playing よ a ね。はい言ってるんで segment これ and で a あと1 the agent here, but the agent just does more work. っていうところなので I mean the segment just does more work now, and the agent's probably more useful later on. そんな状況でしょうか。さあ再び回復ビショップの持つ潜伏プランがフォレストに襲いかかります。まずは予選学習のドローから。さあカステル、次に繋がらない。 Oh, his hand's so bad. カウントが止まっちゃってるんで、これだと権限も張れ The ないですね。 Sekhmet, これも the 戦局の ward, 強 I み mean で the すね。 ambush, 進ませない。 the new ambush, the 3-cost one. Sekhmet. これはリュカが序盤のフォレストの猛攻をうまくしのぎ切りました。あとは17点削り切れるかというところですが、海老原さんこれは問題なくいきますかね。 It's so over, yeah. This. がそうですね。まずドローがこの Oh, 感 we've じに seen Hugh Bishop. All we've seen Hugh Haven do is just go freaking ambush. It's just ambush Haven now. で盤面に13点あるので、3回回復すると6バックで19点。まあ3回もいかなくていいのかな。そうですね。カノンに破壊が入ってしまった場合ですかね。それの場合は20まで考える必要があるっていう形ですか。これで融合2回目で PP が戻ります。でこれが3回目。一応ここの確認。カノンには当たらずというところで17点で大丈夫そうですね。 Oh, まあ仮に回復されてても突破できてましたかね。そうですね。さあそんな状況です。さあリュカが1本取り返して、さあここで状況をイーブンにまで持ち込みました。この対極的な話、この、予選の話だけすると、ここから3-1で勝ちたいですよね、お互いに。この勝敗差はいっていうところを考えると、理想はやっぱり大きく勝ち越してこのラウンドを終えたいっていうのがやっぱこの2人の本音にはなってきますよね。さあであれば、まあただもちろんそのどっちにするにしろや、とにかく勝つことを考えないといけないというのは変わらないので、さあ見ていきましょう。さあ本戦に向けてそのために勝ちに行く、そんな2人の no 戦いを BM, 見て he's いきます。 not a real Hugh Haven 第三試合 player. エルフ対 He's ド not a ラ real ゴン Hugh Haven player, he's a good one. さあバフドラゴンのリュカ、作戦から入れるのはやっぱドラゴンの Haven't 嬉 seen しい。 Hugh lose yet. We've only seen Isn't it? Hugh twice. We're not gonna see Hugh lose at all おそらく today. 二枚キープですかね。 If 先 Hugh 行くことも loses at any time, it's gonna be tomorrow. でしょう。ただ対するフォレストもなかなかいい手札じゃないですか。先ほどとは打って変わって Also haven't seen Hugh versus Buffalo. Let's ignore that. なりましたよね。さあお互い Surely that's not the かなり reason, マイクをキー right? プしてきました Surely? さあジョーから融合できる学園カードはありませんでしたが、2ターン目は託戦は控えています。 It's not like Hugh's matchup into Hugh is bad or anything. I mean, まずは into 序 buff 盤 is bad or anything, right? Right? そんな進行から入ります。でまず託戦。 To be キーカード the カステルを引いてく go る。 into the こ worm の crafting, right? PP ブース But ト this して Joe る is hard 間 to に play. フ He's ォレスト kind として of はもう academic. しばき倒したいぐらいの感じでどんどんもう攻めていきたいですよね。 Instead of U10, they should just play heal. Just playing both この U10 and プレイスタイル heal. とも合致している、そんな状況でしょうか。さあ対するリュカはここはバフを仕掛けながら準備して耐えれるカードが欲しいというところ。 Oh, ゴル okay. フサーファー I guess you've tossed the これ付き合 striker いそう back, で right? すね。今回のリュカのデッキの中にはガンベインなんかは入っていないので、序盤の干渉力がちょっと低いです。そのデッキですかね。ただここはもうジョーを回すことを優先しましたね。でダートストーム、これは大きい1枚か。これは盤面に触れて良さそうに見えますね。いや、一層できそうですね。さあこれはリュカに傾きそうなそんな1枚引いたデザートストーム。さあ対するフォレスト、自然の導きを引いたということで、これは繁栄の巻でプレイできそうですね。ただここ Wait, で use 巻 the きを置いて sapling ってい steel う with とこ us ろ to まだ draw 全然 cards. まあいい展開なんですけど、 Now this 戻すかどうかが検討です。 Even まあ mouse 2枚目 sapling もあ steel り with ま us. すし、 I ア don't スカ want シュー to ルもあ do りま that, す but you し can do that. あとはテンポ的な話になっちゃうんですけど、はい攻めていきたいっていう話があったと思うんですけど、そこを守っていくってなると戻してしまうと盤面が2-1一体になっちゃうんでな、るほど。それであれば1-1プラス
2面プラス21の盤面にすることで、処理を要求しながらされなかった時のリターンを追うならこういう展開かなっていうところですかね。攻めの一貫性ですね。There's a storm ただここにはデザートストームがいやー刺さりますね。 looking out for Castel here, I ルカサーファーでさらなるつながり、そしてフォーチュンマーメイドまで見えています。さあ後に伸びるカードたち、 He does have the そこは見え mermaid, てい but る状 also 況で like しょう。 doesn't リュカ think- かなり順調なその立ち回り。さあ再び陽線の学習が枚数来ているというのがフォレストの状況。とりあえずアスカしおりから入ろうかなっていうところですかね。そうですね。妖精竜なんか引けると手札的にもエルフカウント的にも進みが良くなりそうなので、アスカしおりから入ってドローを見てっていう形が良さそうには見えますが、 I mean, that's what Asuka and Shuri here to make sense for his hand. さあ That's さらな a る lot カ of ステル fun facts. ここまで来ればエルフフォロワーのカウント、ここも目指したい、そんな状況でしょう。まずは学習1 I 枚 kind of 目。 want to pick up Plumera here, right? さあ 4PP、 4枚のカードをプレイすれば直接召喚で名が加わります。なのでちょっとこれは New Haven must be very hard deck. Not many pro players are playing it. Who knows? なのでまずは巻き手から見ますかね。当たって巻き手、一巻きといくか。手札調整をどうするか。で進化もなるべく You need to make hand space. Oh, I guess they just don't care. That works too. ここは Maybe you just 学 don't 習 care. をリソースとしてはカウントしなくても大丈夫そうだなという判断から使っていくっていう形ですかね。潤沢だというところ Mill の the 判断 me. で、 I こ mean, こは just mill the top deck here. カウントの方に移行していくというのがフォレストの思考でしたでしょうか。 Ooh, you kind of want to save So I that think heaven save skill, I think. ここはちょっと都合よく引けたので天空の清流行っても良さそうに見えますね。この盤面はかなり、は Gonna use it. さあ天狗の清流で一掃して Right, got the kick. ジョーも引いたぞ。 Oh い、こ no. れはもうこのターンは Oh no. ストライカーに Suddenly buff is looking very good in this フ position. ォーチュンマーメイド進化からディオンくっつけて次のジョーに備える、そんな動きになりそうですね。いや、いい Suddenly 一枚 things are looking up for a だったん buff. じゃないでしょうか。いやこれはかなりいい一枚になりましたね。まあこれがあるからバフドラは強いですよね。バフドラゴンはね、この圧倒的な盤面制圧力。しかも結構学習を使わせて Evolving？ で相手がこのフォロワー取り切るのは難しいんじゃないかなってところから進化を受けて攻めに行きまいしたね。や押し込んでいきますか。さあ学習が Feel the 手札 fun に加 fact わ there. らず Not great. 7937のスタッツをフォレスター現状の手札で解決していかなければなりません。 You should make Fauna Handler out when this follower leaves play effect, not a last words effect. That'll be funny. 最終的なリーサルに必要なフロストエイジプリンセス、ここはあるが Castel time? まずはカステルを1枚ちょっと投げないとダメそうに見えますね。ちょっとあんまりね捨てたくはないカードになるんですけど、はいこういう風に盤面処理に使っていけるっていうのもカステルの魅力の一つですから、ここで2点当てながらカノンとかを組み合わせて盤面に触っていくっていう形になりそうですかね。中盤でも使えるカステルのファンフあーァイ能 using 力 this の for 反 draw, 応 that's でここを fine. 使った処理になりそうです。星のような道しるべに。さあカノンでドローをしなが Find ら a 回復しながら Plumeria or さあ盤面に Aria? 向き合っていくフォレスト。さあメイはアクティブになっている。 I should remember if you're playing the Aria version or not. ここを使って処理をしながらのカウント進行。さあなるメイがやってくる。 Second me. これで20までぐっと近づきましたかね。一応これでカウントが13なので盤面全部離れて16まで、はい、 At 16 now on 次 turn のターンに 5. こう走っていくっていうのはちょっと難しいカウントですかね。 The そう problem で is すね Drazaya 権限 exists. なかなか決まんないですからね。えまあ、ジョーズと妖精竜絡む Growth？と決まる展開も全然あるんですけど、さあ Oh, 友人のストライカーは残って They just can't 押せ answer 押 it. せのタイミングにリュカはなっています。ただやっぱ進化権はね先ほど使 I った want の to think で Amulet こ is こ good で against Helio, is it? デ Guess ィオン there's が no アクティ followers. ブにならないとちょっと進化がこの次のターンも切りづらいっていう形なのと、今かなり処理にカードを使ってくれたなっていう風に見受けられたので、はいまた継続して盤面押しを考えてるかもしれないですね。ここはちょっと攻めのターンにしたいですよね。先ほどの処理を考えると。なのでくっつき的には飛鳥しおりから今手をかけてたんで322とかですかね、うんフォーチュンマーメイドプラスディオンみたいな形でいいんじゃないかなっていうの Let's で go 今 Asuka and Shuri here. It's the mermaid. こちらが攻め思考を引いてきた龍神のストライカー。
これは最後にジョーと合わせるようなそんなのもイメージしてるかもしれないですね。 For Dion, right? さあフォーチュンマーメイドで手札スタッツ上がっていきます。 For the evil point as well, 7 right? まで上がったので進化権が再び回復。 Strong. Here's the こ Castel れが here. 処理できるのかとリュカを押し付けます。さあサルビアパンサー、先ほども言った通りカウントがまだ20にまでは到達していません。現状16、15ですかね。15で止まってますね。メイが退場して16。 In theory, if you deal enough damage, if you leave all their followers at 1, then they come use Joe, であ right? れば処理に走らねばなりません。 If that's possible, で but 進化権も戻ったの in theory で、一応ジョーを気にするっていうようなシチュエーションにはなっちゃってますよね。 you put all of the buff dragon まだ followers at 1 HP, they can't play その Joe. メイとあんまり捨てたくはないで It's す still けど、 lethal. Wait, it's still lethal. It's just lethal. Never mind, 処 it's 理 just に still 回るような lethal. 形になりそう Buff です is か just ね。 ridiculous. Yes. まだプルメリアなんかも起動してないですよね。そういうところ考えるとこう失踪2枚プラス権限2枚の18点っていうのもちょっと不安ですよね。まだ見えていない。このカステルをバウンスするときにドローがもらえなくなってしまうので、そこがち Now ょ I'm っと starting 導 to き get や hungry again. りづらいよなっていうところなので、Bounce the Castel. Mill the ネブカ ticket, I スの think. 影響がこちらが手札に入らなかった。 But in the end, it's still just GG, right? 盤 There's 面 no way 干 to 渉にな clear るの this. 1枚ですが、さあフォレストはまずは Because everyone collective forgot about heal haven. You don't see it much anymore, so leave them all at once is the most close solution. It doesn't even work because they have enough damage on board to just lethal. さあなんとか整うか。ギリギリまでちょっと時間が間に合わなかった。いやこれ Oh, out of time. Oh, that. 残ってますよ。であれば I mean, it didn't matter either, but like, いや非常に難しい盤面をリュカはフォレストの押し付けていきました。 it didn't actually matter, but さあ残りの体力これを削り切ってここもぴったり打点を見せてリュカは残り1本そこまで追い込んでいきました。7点でしたね。ファンファーレが5点でしたね。失礼しました。いやただこれで 2-1 と逆転したのでリュカとしてもここで 3-1 で終わりたいので、このラスト1本、リュカにとってはラスト1個のデッキですよね。ミルナード・ヴァンパイアが突破できるかというところですが、ちょっと配信卓だとこのまだミルナード・ヴァンパイアのいいところが見えてない right? ところです。 Now he just has to win with. ただ Now he just has to win with U10. 少なくともね That's all you have to do. Just win with U10. It's はい that ぜひいいとこ見 easy. れたらなというところで、さあ対するフォレストは現状8位、この本戦ラインにいる選手であります。 Just win with ここからで U10. の Let's 3勝 go. 2敗でも Let's 十分に可能 go. 性があるそんな選手になりますので、やっぱ見たい選手は見たいプレーは多いでしょうね、フォレストの本戦。さあ見ていきましょう。3勝2敗ライン、お互いに本戦のかかったそんな一戦となっております。さあ2勝1敗、リュカが王手をかけているそんな3本目。ここでネクロマンサーの登場です。この層が私のさあまずはオープニングハンド見ていきましょう。 Open, not okay. Just keep the whole hand. Let's go. I think you toss the heartbreak actually. からデッキを減らしていけるようなそんな手札に見えますよね。そうですね、やっぱりこ Keeps it. うミルナード・ヴァンパイア大事なのは序盤からデッキの枚数を減らすことになるので、あとやっぱ効率のいいカードということで、リベレイトであったりとかハートブレイ Maybe ク it's っていう time. カードたちをキープして Maybe it's time we なるべく see 序盤 under から 10. 自分のデッキを減らせるように立ち回っていきたいですね。さあそのためにミルナードのために全力を注ぐそんなデッキ。 U10 and win the same sentence. No ways. ここからまずは入っていき Oh, he just tosses the case cracked here. 9目最終的には必要な1枚となるでしょう。 He's just betting on the fact that he'll find another case crack ゴーストパ eventually. イス入っているので融合や早々に関してはかなり問題なくプレイできそうですね。なのでここもまずはカーストキング融合からドローを見てっていうところなんですが、例えばここでソウルライトを持っているんで、ゴーストで当たりに行くっていうのもいいんですけど、次のターンどの道一掃できそうだよなっていうところを考えると投げなくてもいいかなっていうところだったんですけど、 Please find another case 今ここで crack. 使うとやっぱりネクロマンスのたまりっていうのがあるので、はいそこを考えてまずは1体で、あとはソウルライトを打たないタクも生まれるかもしれないので、先にまずはゴーストで Guess just Amaterasu? 選択肢広げたというのが一つ第一の理由ですかね。さあ2 Probably ターン目の just 動 play き the heartbreak next turn, right? まあ Just やっぱ Amaterasu り here. こうただコストだけ考えると蒼天の音調ちょうどいいななんて思うんですけれども、やりたいことじゃないですよね。そうですね。
一応このターンに投げると、例えばここで、つくよみから出していくっていう展開にしてってやった時にソウルライトをもらうと高校の4ターン目にアマテラスが出るようになって、でそこまで処理してくれると高校の6ターン目につくよみが出るようになるみたいな展開にできるんで、例えばその19点のパターンに押し込んだ時とかはリーサルが取りやすいんで、ここで音 If 調 in って Milner, I い always くと believe in Milner. 出す順番的には綺麗に決まっていくのかなっていう Going ところなん not ですけど、 here. なるほど、那覇とプレーですか。結構進化したいなと思っちゃったんですけど、処理が難しいフォロワーだからこそって感じですよね。なるほど、ソウルライトにもかからない、 Playing そのところも評価ですか。 Metatron turn 2. The classic move. これは莫大なアドバンテージ、そのところも見える那覇とのプレー。さあこれに対してはフォレストもまずは泣き金ふかしはここプレイしていきます。これまずはで肥料の早々、指紋の開通を使いやすくしたいというところからっていう形ですよね。気を広げたそんなプレーですが、神の印ですか。これが来てくれたおかげで一応序盤の体力プッシュに対しては耐性がつくようなそんな展開見れそうですね。 Just draw another just draw another knack, right? That 優 easy. 勢な状況でターンを迎えています。なんだこれもしや那覇と残ります。動きましょう。それ Going を for 狙 turn って 7 ますか Tsukuyomi, ね。 I guess. 結構2ターン目のね意図通りみたいなところ出たかなというところですね。いやヘリオプレイなんてしたくないですもんね。あんまりしたくないっすね。ちょっと引っ張られすぎちゃってますよね。 Or he's just barely unable to clear through い like や using これは video. 2ターン目の那覇とプレーが引きました光ってますね。ねさあまずはソウル You ラ want イ to ト clear の this プレーを knock, 考 so you え have て to いる use フォレス Helio. ト。融合できるのもこのソウルライトのみですが、融合していきますね。これで進めながらドローをつ Use ないで Helio と so い he うところ does になりま just した。 draw here and just act alive. さあ And バンシュの that's 否定 good. 者はある。さらなる融合は期待できます。これで融合のカウント自体はまだ2なんですけど、ここから進めることはできそうですね。さあ残りフォレストはこのネクロマンサーとエルフ2枚で突破していかなければなりません。まだまだ次につながるそんな一手。さあ融合枚数も重要。 Oh, す he でにヘ feels リオは every 想像 all さ the れてい heal. るので、次のターンも融合の枚数が整えば狙えるという Knack ところ play が was 来ています。 good. No way. Knacked is これで base. 一気に5まで進めますかね。 Nah. グッと進みました。同じカードを混ぜたの He's で on こ a こは different 編集はしません。 on a different level. さあ残りました那覇と。 Was bait. さあここから一気に回していくことができるでしょう。リュカ Oh, he got を引いて Dominion くる here. Dominion's actually not bad here. これであれば His hand's so な empty. がら那覇と進化も面白いですね。かなりありですねた。だアフェクションで使った方が相手の前身に対しては強く Another なるので、ここは那覇と進 So another 化 knack してっていう anyway. 全身運用のためのそう全身対策するための場所と判断。ここはとに Would か have くミ thought レナ 1 4 on ードのため turn の 2 動 is きと very good. I 言ってま learned した this in my first ただこれは expansion もう when Metatron フォレ was ストは released. 前のターンのプランニング通りこ Metatron こから was so 選手を作ってい insane. くで亡きの復活者が確定で戻ってくるようにできているので、これで Forest is 融 the name 合 of を the し player, て yes. Name まあ is 7, Forest. 7融合達成プラス前手を作る。でその前手を亡きで捨てながらっていう展開考えてますね。全ての条件満たしています。さあリアニメイト先のカード、 Oh, he's just 融 going 合 in. の枚数、 Going in. そしてヒリオの召喚。いやーこのリンゴ大きいんじゃないですか。いやーくっつきますよ。いやめちゃくちゃいいですねこれ。しかもまだ PP 的には 6PP 迎えていないので、これであると Dominion ファ though. ッションの進化でマイナス22が入るので、残りますもんね1体は。 Oh, he survived. Oh, they そう survived い the う意味で Dominion. も大きかった。さあ天性の毒リンゴ、さらなる電子が出てくる。5ターン目にしてこの盤面、 If you go Dominion here, it's still a 5-5. これにはリュカも困 You り probably ました。 still go Dominion here anyway. Right now, U10 we have been waiting for is here. Maybe いや not. ーこれ PP Maybe not. This ブ is ースト looking してい pretty た bad for ら U10. ちょっとアフェクションがちらつくんですけど、それでもその場合はドミニオンいないですもんね。はいそうなんですよね、使っちゃってるんで、どのミスというところだったか。もしかするとちょっとブラッドクローで
横並びをしちゃったことで当たり先が増えちゃったんで、ああなるほど。そこを打たないみたいな選択肢はあったかもしれないですけど、さあドミニオンただしフォレストが進化を使っているので進化優勢はリュウカにあります。ドミニオンの起動、さまざまなカードのアクティブ。 I mean, it's not impossible to win, I think. Definitely very hard to win, but it's not さあなんとか impossible. 抑えてというところで1体の前者はこれで処理が可能です。ただし He そ goes の up to 分の5, which is very big. Probably trade the Dominion. Don't trade it. さあなんとかデッキ10枚以下になるまでにそこまで耐えなければなりません。いやーそうそうカードが目白押しですよ。このゲ Ryu ームレンジだと耐えられるか怪しいです 10 ね。 blood goes down to まだ14 deck, 17枚で、 14 in deck まあ、一応 at the start next 進化 turn. 切ってるんそしてナハでトの能力で14からスターストスタートですよね。それだと3点入ってのスタートじゃないんで、I think that fusion, I think Helio wins here. ミルナードっていうのもコストが足りない There's ですよ so ね。 many burial, right? Oh, まあ、ミン wow. トから入って、 Oh, but he has no way to clear these wards actually. The wards are just weirdly like 30. で融合して、 Oh, he can clear it with a. でそうそう Void Knight 繰り返して he wants いくっていうような。選手を育成していく We're gonna use the Void Knight, right? Maybe? そんなプレー見えています。さらなる早々でさらに前手を伸ばしていく。さあ引いたカードによってはタイムできるソウルライトも来た。 I もう like 次 Void のタ Knight ーン here. のリーサルは確実と言ってもいいんじゃないでしょうか。でちょっと盤面にも触りたいので、バンシュをはいですね。はいバンシュを素で投げて、盤面除去と回復。 You can use the Night Terrors on the Mint. コンパッションドミニオンに Oh, 対 he し goes ては that way. まあ、触らないというところにはなるんですけれども、やっぱここからちょっと削り切るのは厳しいですよね、ミルダーのヴァンパイアは。まあ、14枚のスタートになってし17, まう well, の 17 seems で、 hard. I think 攻 actually 撃がよ 17  く seems 消せ hard. てもっていうところと、あと進化系がまあ一緒なので 1PP で2枚消せる It's not かっていうのが impossible ちょっと今 technically, I まず think, 減っ but ちゃってるんで、いやそこですよね。とりあえず減らさなければならない。1PP で打てないんですよね。進化権が同等。 ooh. さあここでハートブレイクを引いて失踪にはなるが、進化を切っても12点まで。ブラでも回復がちょっと There's 足 a りない ward. ですかね。 Bowler is at least a ward, I guess. それ以外はでも回復はしとかないとですよね。さあ最後まで考えます。ついに条件は満たし、このターンさえ耐えれば、なるほど守護の方がいいか。うん確か They に do have 一応 ward. 解けれなければっていうところですかね。どちらにワンチャンスかけるかというところで。 Yeah, you have to pray that they can't get rid of the ward. He's probably gonna evolve a ward, maybe. Do you wanna evolve a ward here? していきました。 I think it's worth evolving a ward. Probably 当 evolve the 然リュウカ nut も here. 次のターンまで巡ってくれば条件は満たしています。 I think she evolved the もう nut 削 here り to 切ることは protect ほぼほぼ from できる the だろうという状況です。 White Knight. 視力を尽く You す try to believe in U10, but it's just so fake. It's real. さああとはリュウカは祈ります。 Have こ to の盤面が残 believe. ればいいなと、体力残れと。 Honestly? Wait. さあどうなる Hold. か。 Hold. 現状の融合されてるカード、 Hold. つまりハートブライトに出てくるカードが何かというところですが、 Hold. からヘリオカーストキングですかね。なるほど。この後ヘリオから出てくるのがカースドキングになると。ヘリオから出てくるのはバンシーですかね、それは。さっき想像してたんで、はい。深淵の大佐がああ、なるほど。対策が動いて Oh, ますね Colonel works here. そこで対応できるかどうかですが、そこでは除去できしきれないのでっていうところ Oh で wait, no, this guarantee, right? これで Oh, this ソウルライ guarantee. He ト still has. Wait, does he still have Void Knight? でバンシで There's Void 変 Knight. 化で He has Void Knight. Alright, yeah. Then this is GG. 前手守護2面突破して He had Void Knight. 最後 It was so close. Wait, there's still one more game. はい。さあこれ Do one more game? しっかりと状況判断。さあ Do one more game? この状況も突破してというところで、さあリーサル削り切っていきました、フォレスト。 There's still one more 最終 game. 戦まで来まし Hold. た。いやーこれで2-2なので残りはカステル対、まあ、バンパイア。ヴァンパイア。いや、リュウカ苦しい。リリーがいるんですよねい。やそうですね。ただリリーが止めてくれてても
結局はそのミルナード3枚プラスっていうところは防ぎきれない可能性はあるので、ちょっとエルフ側も悠長にゆっくりあんまりゲームできないのかなっていうところあるんですけど、なるほど。気をつけなきゃいけないのは守護を立てないことによって突然リーサルが降ってくるパターンがあるので、 It was so close. It was so どち close. らでもいいで The すし、 hero was just too 守護 fast. を一面立てておくだけで結構相手はやりづらくなるので、そこはちょっと意識してプレイしたいかなってことですかね。さあ十分に勝機の目がある、さあそんな戦いになるでしょう。さあ最終戦もフルマッチとなりました。見ていきましょう。 Alright. VS リュカ The 最終戦となります。 last match for the day. さあまずはオープニングハンド、フォーレストは全てを変えて、リュカはもう急いでとにかくデッキ減らしですね。もうこれは何度も見ている光景です。おただフォーレストの手札がベストハンドぐらいのレベルじゃないですか。あとはちょっとこの後 Oh, this is not looking good at all, dude. And it's so good. さあバイアントスクリーム、これは対応できる。いやー、ここが11であれば相手の出花をくじくことができたんで、カノンのいいところが出ましたね。 Why is it so laggy? それだとやっぱりこう中盤は Close some stuff. 序盤は Then I can 塾が close. 得意なこのヴァンパイアなの Close で、 this. ミルナのヴァンパイアはなるべく相手の盤面に序盤から触っていって、 Close あんまり this. 気持ちよくこう巻き手だ Close ったりとか this. アネモネサルビアみたいなバウンスカードを使わせないで、相手のそのエルフカウント進行をなるべく So 減らしてい laggy. きたいっていうところがありますからね。 Why is it so laggy? コラプトフュージョンがあるとなるほど。一気に形勢逆転が狙えるんじゃないかなっていうところですね。さあ引いてほしいというような感じで右下のカーソルね、くるくるくるとしていたのがリュカでしたが、さあここではさあコンパッションドミニオンのそういったドローでした。 I think if the hand is so thin, こ maybe. こはちょっとまあ盤面 Oh, but they have 受け入れるんですけど freaking 3-1が1-1 they have stewardess. So I think this is a game over. I think Milnar is gonna go home today having accomplished nothing. もうハートブレイクを投げた方がいいのかなっていう感じに見えましたね。そうですよね。スクリームで繋がらなかった場合のリスクもありましたからね。さあ巻き手が繋がる。さあこれ They've は used Oprah GX, not sponsored. I don't even know if Oprah's actually that good. さらなドロ I've heard that the performance is actually about the same as just other browsers, but maybe. 巻き手を回収するっていうのは第一環ではあるんですが、そうですね、巻き手を回収してっていうのもいいんですけど、このターン例えばフェアリープラス巻き手に行っちゃうとこの後続の巻き手がなくなってしまう可能性があるので、そこはちょっとリスクあるのかなっていうところなんですけど、巻き手が2枚あるんで、その巻き手をバランスするかどうかはちょっと難しいところでありますよね。そうですよね。1枚しかないのであればもう大事に使っていかなければならないんですけど、2枚ある It's なら still lagging. まあ一応導きの I ドロ don't ーを一 understand. 旦見てっていうところもありだと思いますし、はい、盤面を継続していくっていうのとコラプトフュージョンが Mhm. なさそう Should I という just should I と just こ turn ろ off the の観点から Barbaros いくと and maybe it'll stop まあちょ lagging? っともったいないですけどリリーを置いておくっていうのが一番テンポ的にはいいのかなっていうふうに見えますね。判断難しいですよね。最後のこのミルナードが来るタイミングでプレイしたリリーではあるんですけれども、テンポ的、次に来るカードのところまで受けまで考え Yeah, this is not looking good for Milnar, I don't think. The Castel player is just having a good time right オールイ now. ン気味でいきましたね。インでいきますね。さあスピーディーなカウントを進めていく、押すという判断になりましたが、これはスクリームで、はい、コラプトフュージョンちょっと早かったらなというところでありましたが、 さあどっちにもつながるそんな一 Just 枚に give な out る on でしょう。 Dominion. Abandon Dominion. 反転 Give か up on it. 音調がちょっと難しいですけど、先ほどのお話ですよね。そのつくよみが打点にリーサルに貢献してくれるかもしれない。 Dominion is a meme. Just give up. さあここはさあ判定して翼を戻してというところになりました。さあアスカンの Check the 勝利 task どうにな manager. るカード Something が is 来ています mining crypto. ただちょっと巻き手を失ってしまったのは大きくゲームに影響が出るかもしれないですね。いやちょっとカウントの進みもここから悪くなりそうですよね。待ってましたよ。さあドロー、ナチュラルテイマーがある。さあ現状のカウント、序盤は大きく進んでいました I が don't think anything's mining crypto. Ah, whatever. 10には到達していない、そんな状況です。ここはナチュラルテーマを出してもうちょっと3-1には構ってられないのかなっていうところですかね。 Gonna 付き合わないというところになりました。 this. さあまずは高校の進化権、ここを生かして先決の夜
実質1コストのドローになる。さあコンパッションドミニオンを引いたのでここでプレイすることも可能ですが、進めていくのであればというところですよ Who ね。 knows? まあナハトがな I いん just で refresh the page. コンパッ Try refreshing the page. ションでも良さそうには見えますけどね。まあどうせ相手が当たってきてくれるんでコンパッション進化でボードを開ける必要はないのかなっていうところから、まあハートブレイクでっていうところも考えてますけど、自身の攻めるプレーであれば I actually have no idea why this 次に進 happened. むカー It just ドもあ randomly るというと happens. ころであるんですが、ここはカウント促進の方を目指しましたね。もうこれこの盤面が結構強く残る可能性が高いっていうところからの判断になってますね。なんでアマテラスのがいいのかな、盤面を強く残そうということで。 Well, I'll try to figure out before tomorrow, I think. そのこのターン中に But in the 出 last しておく match, って right? いうのは相手のボード1個減らせるんですけど、ここでアマテラスにしておくと高校の6ターン目につくみが出てき Maybe て it's time to use Oprah. この20点残ってる状態でももしかするとリザルがあるかもしれないということからこっちのプレイですかね。最後にこう一気に削りきれるのに貢献してくれるのは後につくみした方が良さそうですよね。ただちょっとデッキの減りがまだ20枚21枚なんで、ですねちょっと追いつくかどうかっていうのは心配ですよね。そうですね、本当にここからのつながり、そして進化を使ってくれなかった場合、 Here are なかなか cookies. どう I'll worry か about という it のはあるかもしれ later. ませんが、 I'll just watch the game for now. さあそんなタイミングで迎えたフォレスト、引いてくるなアネモネタイガー。まだカウントの進みというのは一つの目標点であるエルフカウント10には到達していません。まだ I 6 tried turning off the Barbaros うん and ちょっ seeing と if 遠い that ですね helps. 10も大変ですね。なのでこのカステル拾わないカステルですけど、権限拾わないカステルなんですけど、出しながらその導き打ったりとかでバランス的には盤面触りながら It's バウンス this するみたい one. な。 Alright, we've abandoned the Barbaros. 年間種に対してあります。さあ1ダメージ、これであれば進化を切らなくても盤面干渉可能です。明るい方がいいはずです。さあ4枚プレイでメイを再び直接召喚で加えていきます。これでカウントがさらに進む。 I'll solve this 14 tomorrow. まで。これは進化を切らなかったことによってっていうとこいや、ろですね。いってますね。一気に使えればというところだったんですが、 Warp さあ Fusion? ナハトは引いてくる。 Oh, he drew the Noct. であればもうこ Nice. こから進化を切っていきたいですかね。 Big Mountain Gear PNG 2. これを使 The って Barbaros, I just turned it 上 off. げていくというところになる。ただし自身の進化はより差がついてしまう。 Oh, he's at- 枚数を減らすカードには影響が出そうな Wait, he might actually win. そんな進化にはなるでしょうか。しかし行くしかない。 Oh, wait, he has Lily now. Mine デッ is キをとに this. かく進まなければならない。さあナハト進化で He has Lily. 残りデッキは16枚。 Never mind, false 13枚からスター alarm. トです。 There is no hope. さあフォレストのターン。 Why does こ it の lag like 導きは大きいんじゃ this? ないですか。 It was fine the whole time until now. のメイがどいて12までいきますね。はいなのでこのターンはまず学習のドローから見ていって、まず先にドローを塗る。でカステルのバウンスをしていくっていう風な方針でいけ You ば have to play Lily here or まあ he's 権限 dead, を I 使いながら think. ゲームできますし、一応カステルが2枚あるんで Lily isn't 1 enough. 枚は But he has 16 cards left in deck. I think Lily should be enough. さあ権限さえあれば1枚目は放出してもいいだろうというところになりました。 Not the あとはどれだけ13. 盤面開けていくかですかね。まあここでメイを投げて取るってことはアスカしおりもしくはメイまでしかまあどけられない、1名しかどかない状況になっちゃうんですけど、バウンスの枚数的には結構持ってるんで、まあそれでも問題ないでしょっていう判断ですね。 You 10 player it dropped to 0 after ロックの this. ようなことをさせと You いて、 gotta believe. そこは詰め I ると思います reopen the thing. Maybe if I reopen the props. さあ Ah. まずは4プレイ目は盤面を I'm 開 just けた状 gonna 態で edit さあメイでカウント進めていきます。これでさらなるカウントが進む。さあ体力も詰めることによってリュ It's カ so の bad though. 盤面ロックを許さない、そんなプレーとなりそうです。 Close the task, man. 現在のカウントは13、メイが離れて14、盤面のフォロワー全て退場で19まで伸びる状況になりました。
さあここでつくみが権限。まだデッキは13。 Yeah, just unlucky. You built this, it must be good. The one off or the late knock is really painful here. つくみがどけば14というところになりますので、一応ミルナード2枚でリーサルが狙える。そうですね。そんな状況にはなります。あと守護に関しては Wait, it's actually possible. なくてもどいてくれればそのまま、はい、押し込める可能性もあるんで。さあこれで守護はいなくなりました。 Pick up the Milnar リ here. ベレートでデッキの枚数が10枚以下になる。さあミルナード引く。 And use it to heal. ただこれ1枚だと7点ですかね。届かないですかね。2枚出すというのは But then you just die 狙い next 目 turn. でしたね。 With Arya in hand as well, yeah. さあただ回復はできます。ゴール体力12までいくんですが、 GG. さあこれであればどうか。現状のカウントは19。18ですかね。ですかね。はい。であれば2体のフォロワーが退場してアクティブになると Oh, it's still not active yet. ことに Wait. なります。ただちょっと失踪 Wait, の still フォ not ロワー active の枚数が少なくて、現状はフェアリーだけですかね。そうですね学習から見てる Wait, it's still not active それだ yet. けでは Maybe. 12点までは届きません。リリーはあるんですがフォレストの体力7なんですよね。7だとちょっとさあここ失踪引いたぞ。なら届くんじゃないかと考えるわけですが、 But this is not the time for this lag right now, I これで swear. 19ですね。あと1カウントですね。で12点なんで権限が1回でも打てれば大丈夫なので、はい、バウンスをしてこれでで戻4プレイした状態でクロス Ah, テージを出してで it's 権 game 限を over. 打つだけでもリーサルですね。さあこれで2枚の失踪が揃いました。最後の最後に失踪がフォレストに微笑んで They've already buffed Milnar 最 twice 終戦を this 制したのはフォレストです。 Fair, Saiges might buff you after this abomination. There's I cry. Guys, Milnar is good. 苦しいみみみみ戦いでしたね。みみいやー苦しい試合でしたね。まあやっぱりこうカステレ Milnar ルだと definitely didn't just カウント lose が three games in one うまく進んでなかった set. 状態だった I の don't で know what you're そこ on がちょっとやっぱ about. 厳しかったんですけど、まあなんとかプロステージがかきつけてくれてギリギリリーサルっていうところでしたね。 Hey, you guys know what's い funny? やでもやっぱフォレスト確か前回のはい Every match Forest won was against Milnar. けれどもそこでも結構本戦に The only deck he won against was Milnar. He lost. He lost every other matchup except against Milnar. He 確か won その all ぐ of らいの them. 本当に構築でも勝ってたイメージあるんですけど Milnar is a good deck. ちょっとまだわかんないですけどね、ここがいくかわかんないんですけど、なんか行ったらすごいなっていうところになってました。はい、ちょっとそのあたり楽しみに、まだねこの後に結果発表あるんですが、そこも楽しみにできたらなと思います。さあここでシャドーバースエボルブからのお知らせです。3月16日と17日の2日間にわたってシャドーバースエボルブの日本一を決める大会、シャドーバースエボルブジャパンチャンピオンシップが開催されます。優勝商品にはなんと世界に1枚だけの特別なイラスト違い PR カード麗しの3姉妹となっております。 That's a cool. That's a 世界に very 1枚だ nice けの貴重 art. なカードと日本一の栄冠をつかむのは一体どの選手なの Two か cost 3-2 YouTube で全ラウンド vanilla. 配信予定ですのでぜひご覧ください。 You don't また want to hear 4 Milnar 月 have high 19日にデラ defenses ッ for クス no スターターデッ reason. キ学園に咲く草加とブナル雷鳴の Because 発売 Milnar が is a 決 good 定してお card. りま That's す。 why. さあマナリアの魔導機アンを、中心としたウィッチクラスのデッキと毛形イカズチロマノニアを中心としたデッキクラスドラゴンクラスのデッキが収録されていて買ってすぐに2人で戦える商品となっております。非常に強力なデッキとなっていてこれからエボルブを始めてみたいという方におすすめとなっています。こちらの商品の発売を記念してシャドーバースエボルブ YouTube、公式チャンネルの方ですね、特別番組公開されております。第1回が先日公開されたばかりなのでぜひこちらもご覧ください。非常に豪華な、ね、メンバーとなっていやおりますね。すごいメンバーですよね。なかなかない組み合わせですもんね。はい、ね、ぜひ見ていただけたらと思います。 Dude, that's a デラック great ススター deck. ターデッキ I know, と同じ right? く4月 That's so 19日 good. にブースターパック第10弾ゴッド・オブ・ジ・アルカナが発売さ Wait, れ they're ます。 already at pack 10. Holy shit, that's so 運命の海岸 fast. に登場したアルカナゴッドのキャラクターを中 I 心 think に what must be アルカナ happening, カ yeah, ード it's a が多数収 conspiracy. 録されます。世界に9種各10枚限定のシリアルナンバー入りアルカナゴッドカードがパックが出現するなど非常に豪華なパックとなっているのでこちらもぜひチェックしてみてください。もう僕はねカートンで予約しました。早いですね。絶対欲しいなと思ってやっていますさあどちらも全国の、カードショップなどで予約受付中でございますので、たくさんのご予約お待ちしております。さ
さあこの後は全試合の終了までインターバルを挟みまして、Wait. 最終ランキングとラン There's キング another に合わせて interval 作 now? られる決勝ラウンドのトーナメント表を発表します。インターバル中は試合のハイライトやリアルタイムで更新される対戦表などさまざまなコンテンツをお届けしますのでお見逃しなく。それでは一旦失礼します。 I'm gonna reopen the browser and see if that helps. Surely this works, right? It's always worked in the... Why has this never worked? It's just not showing anything now. 1コストで実質使えるというカード、この扱いしおりはもう使っているので5枚あるというところになりますので、 God damn 非 it. 常に重要な進化圏のこの I 差 have to figure out how to fix this に shit. なりますが対応するというところでターンしのいでいきます。まあここはもうその33ですら残すと後からの処理が重たいので厳しいという判断になりましたね。まあ、実際のところ Put that 横並べっていうのが There 中 you 盤だ go. と Wait. このミルナード・ヴァンパイアは処理能力あが低いデッキになってしまいますので、まあ、33の守護裏が取れなくなってしまってゲームが積むっていう可能性も Professional streamer, by the way. まあ今のところはこの5-2にかまってくれよの進化になりました、 Come ね。 on. このジョーからの打点の長さですよね。レンジが長いというのも気にしなければならない、その状況でしょう。さあ盤面 There we だけを go. デザートストームをおあつらい向けるとこ There ろ we でありますが、 go. やはりこの To increase the ビルダーの前のこのスタッツの弱さといいますか、処理要件の弱さ、そこをつくような形 You try restarting. 形でここはフォレスト攻 Oh, めてい it's きます。 lagging again. I think my computer's just angry. It's been working too あ hard くま all でもデ day. ッキの枚数を減らしていく。 I'll just fix it. さあ、そこが It'll probably 繋がれば fine という tomorrow. ところ。 Tomorrow's not as long. It's fine. Have you tried restarting your このブラン computer? ドロー次第。 Ah. まあ進化は切ってもらえなかったん Is で it showing the... 厳しいですけど、まずはブラーでドローを見て、 Is it showing the wrong browser まあ now? 減らしさえすれば、減らないはい Terrible. 減らないし、これ Now it's 取 just... れない。そうですね、フローが残っちゃい、あ Now it's just frozen. 能力大 Oh, きく it's 打 not 点に関 frozen. 係してし It's まうの very で laggy. Alright, I 放 am in 置はで hell. きない。そうですね、これ残すと多分もう、 Oh well. むしろリーサル降ってきちゃうんじゃいないかなみたいな。やゲーム終わるレベル This is the professional content you are here for, right? 対応せざるを得ない。いや非常に細い手札になってしまいました。こういうことあるんですね。ドロー関係のカードかなり多いイメージなんですけど、そうですね、ただちょっとここも進化はあん They're まりした angry く at な how いかなっていう Side ところなん Games ですけ didn't ど、 rig the いやこ tournament. の盤面にでもフォレストが進化 Side して Games くれるの wouldn't かとい do うと that. Side games are good people. さあドラズエル、これはラス1ですかね。そうですね、もうすでにアクセラレートで使用している、そんなところでした。さあミルダードの突破を厳しくさせる、そんな1枚。さあまずは何にせよのクローでドローを見てからでも良さそうですかね。さあそこから入っていく。 I genuinely cannot figure out 5、 what 2 is とつな going がる on. 2コストのカード、フォーチュンマーメイドが見えました。一貫で見えるのはそのフォーチュンプラス天空、そんなものはありそうですが、まあ、一気にボードを強くするっていう狙いであればそれも悪くなさそうに見えますね。はい、一応アフェクションの Maybe 裏 my 目があるん browser で is すけど mining その crypto, 時は maybe 手 that. 札も全部使って出さないと無理っていう状況なんで、はい、まあ、あんまりそれされても悪くないのかなみたいなところからフォレスト的には狙っても良さそうですし、ただ今手札に freaking アスカシュ broken より again, 多いんで okay. フォレストとしてはできれば進化切らないでゲーム進めたいなっていう感じですかね。より進化をもらえそうなそんなプレーも考えたいなっていうとこ I'm ろ full で of す。 something. How long has this been going? 9 hours, good lord. さあ盤面取っていきます。さあすでに条件は満たしている、体力は十分 Restarting, に it's 上が gonna っている end soon anyway. I'm just waiting for them to finish and then it'll end. Wait, actually, 一 this. 応まあ、ちょっと盤面は触りきれないですかね。ないですかはいね。ジョー
の体力水準をかわすみたいなのもちょっと難しいか。まあそうですね、バフもかかっちゃってるんで、まあ一旦打って一応これで体力下げることもできますし、まあ本調打って進化で当たるか、もしくはそのまま当たって That make it better? とかはあるんで、進化切ったら勝てないよなっていう進行はリュカここまでしてますからね。進化切らないもかなり検討していそうな、でそんな表情。 That's laggy now. It's still lagging. どの道例えばここの5-3を取ったとしても、まあ16点なんで、まあ何かプラス上であればみたいな形では。 Well, まあ取ってってところですよね。 I'll just assume that it will be better やはり tomorrow. 進化を And 切 we ら can ない call 方 it が good there. 勝ち目があるだろうという、そんなリュカの進行でした。フォレストはここはオルカサーファーからドローを見ても良さそうに見えますかね。もちろん上を引けば勝ちですからね。 No hands. How did that happen? No hands. What do you mean no hands? 終幕で3-3で盤面でここで11、12、13、14、15とかあるんですが、ちょっとコードが足らないので、オルカサーファーからドローを見てとかでもいけそうではありますけど、はい、最大の盤面それとも私か。開けられる数というところで、確かになるほど、これもリーザルですね。これで打点を維持しながら、なるほど、これが見えていると。来年のキさあコストも下がって33521というところ。 Why are they ぴったり holding the replay of Buff being Buff against Milnard not being Milnard? フォレスト見えてい It's ま a した。やは highlight. り攻めのプレーといえばフォレストですね。 It's a highlight game. That's why. What a highlight. Alright, back to the waiting screen. Who decided about to highlight? Why don't they highlight Milnard wins? They can't highlight something that doesn't exist. Maybe actually there are I mean it does exist. It's just that we didn't see on stream, right? They're showing screen clips. It just happens that all the Milnard wins are all off stream for some reason. Just a coincidence. All the Milnard wins happen to be off the stream. Wait. It's lagging again. God damn it. Wait, Rika won again. Rika is actually just 6-0. Also, Era 53 lost, so there are the hopes of
The people, aka me, who voted for Era 53 are gone. The chat, yeah. You'll be laughing tomorrow when Milnar wins the tournament, as you should. Milnar is based. Best deck. I don't think it does anything. Doesn't help either. Good. Really research old meta buffs. This is not even meta. Still is meta. And what? Let's see what we're looking at tomorrow. For a fun time. Oh, only 3 rounds, right? Maybe probably won't be this long, so I think my computer should be able to survive. I think I've been here for in the please wait without any countdown to speak of and no hope. My eyes are probably dying from watching this for so long. Honestly, I could probably just end here and it wouldn't like be that weird, right? But I'm here, might as well watch the whole thing.
But he used to dominate, but all I got was buff dominating everything. What do you expect? It's buff. Really think buff wasn't going to dominate? Can enjoy this music while we still lagging. But I know the buff is gonna dominate until the end of the lifespan of the game. Cause they don't lose anything. They lose Draza and that's it. While Draza is obviously good, it's not like the key component of Buff Dragon. And again, losing Optional was enough for loot to die, so maybe if we cope hard enough, maybe Draza will kill Buff Dragon. Alright, we have a countdown now. 7 minutes. Just delete Joe and Buff dies. Not sure they're gonna delete Joe. Unfortunately, Academy of Ages is never rotating out. Because the last expansion is the next expansion. We're losing Asvault this expansion, so they can delete Ginger, they can delete Joe. They haven't deleted Ginger. Ginger's still in the game.
Hey, it's 420. I hate starting to I hate the starting to hurt. I think whenever there was a match where one player had buff dragon and the other player didn't have buff dragon, the buff dragon player wins. Just if you bring buff dragon to a BO5, it's like going to a BO3. Oh wait, no, that's not true, that's not true. That's not true, there is someone who won. We saw Artifact and Heal Haven won. I think he wasn't playing buff, right? He was playing Fusion. Anyway, Buff Dragon kind of popped off this tournament, which we all expected, I guess. Oh wait, the timer is gone? Wait, the timer is gone. Oh no. No. Come back, timer. Come back. Meta is not fine. If you just pretend Buff Dragon doesn't exist, it's not bad. Buff having high defenses. Yes, they do have high defenses. Just pretend they don't exist. Timer is gone. Come back, timer. They miscalculate something, maybe. Well, who knows? I guess we can just sit here and wait. Jam to the music.
Timer, beautiful timer, please come back. Custom rotation coming back. I have no idea. Maybe eventually. Honestly, I don't really like custom rotation that much anyway. Just gonna be the same few decks, probably. Taking a while. I want to play technician. Technician. Oh, under a minute. Starting soon. I close literally everything, and if I was gonna play Hero so all day custom rotation comes back. I can definitely imagine that.さあお待たせしました。ここからは予選ラウンドを終えた最終ランキングと決勝ラウンドのトーナメント組み合わせを発表します。はじめに6回戦の試合結果です。さあこのようになりました。Rika is undefeated with 6-0. Oh my god, this lag is killing me, please. さあそしてこの4-2と表示されている選手たちがいずれかが上がってくると。なるほどなるほど。ところですよね。で5-1の選手は上がり確まあ確定ですね。ルモイは確定。ルモイのみですかね。So 6-0 and 5-1 is like guaranteed to make it to the next section already. 1-2 と。 It's just the people who are 4-2. We have to see who gets cut and who 予 doesn't. 選ラウンド最終ランキングはこのようになりました。さあ見ていきましょう。上位8名、これが本戦に進む。 Top 8 決勝ラウンドに進む is... Oh my god, we get to see Artifact in top 8. はい、見えていますね。現状8位のメルセ選手までが本戦に進むということになっております。Oh, Winter. Oh 1位から no. 8位まで見るとプロ選手が5人5人ここで GMF 組からはリザ選手がはいでできました。まあ一応まあリュウ選手もまあレイジ枠では出てはいるけど、まあプロ選手だからちょっとややこしい話であるけど、まあ TBT 選手とあとはメルセ選手がまあレイジ枠からって感じですかね。なるほど、なかなか面白いことになったんじゃないかなと思います。 06. さあさらにこのランキングを反映させました I feel 決 it. 勝ラウンドのトーナメント表がこちらになりまし Fukushima is 1-5. た。
さあ順番に読み上げていきましょう。まずは LVS リッカ VS メルセということで、ここが This is gonna be the 1位と bracket. 8位の8位の組み合わせですね、なので残りもそれで見ていただければ大丈夫かなと思います。2位のルモイと Ours is 7 still 位 in, の yep. 手元 Wait, こうな yeah, る he んだ is. なという感じですね。さあそして3位の TBT がフォレストと当たり、そして4位のリュウが、リザと5位のリザですねと当たるというところのこんな構図になっております。ここからこれは山的には Among まあ this sea of 左 pro 右で分かれている players, there is just one はいってことはそ dude の who's just アクシ here. ズのそのプロ選手が、まあ、右の山に固まってて、左の山にはレバンガの選手、まあ、あとフォレスト選手もプロとしてっていうので、はい、 TBT 選手はもうプロの山に放り込まれ放りてるみたいな。込まれたわけですね。確かに I guess two of them are just here, they're ないん unpro. ですけど、まあそうですね。でもこう心情的にねこうアマチュア選手を応援したいっていう方だとね、こう TBT 選手にね結構熱が入るんじゃないかなと思います。さあステージにはトップ8の選手たちが揃っております。あ、そうそうたるメンツですね。 Winter さあ順 almost 番に in. ご紹 Yeah, 介して he い went. きま He しょう。 had まずは he 1 had 回 such a 戦 good か run ら at で the す start, ね。 then he just 第 lost 1 the 試合 last 登 two 場する games リ and ッ he カ fell 選 off. 手。さあそして対するはいいですね、メルセ選手となります。さあ V の字見せてと、 Leg is ね、逆 V になりました miserable. さあ続いて第2試合ですね。ルモイ選手です。おアクシズマーク。アクシズマーク来ました。これゲモ選手のこのポーズに注目ですよ。さあ対するはゲモ選手ですやらないんかいと。拳ね、拳のパターンね。さあそれでは名前、見ていきましょう。第3試合ですね、 Wait, that doesn't- TBT 選手となります。さあそ And れに mute 対 the するはフ stream. ォレスト Oops. 選手で Sorry, I す。 didn't mean to do ス that. ピーカー上がってきましたね。アベレージの鬼よ。おいすごすぎる。さあまさに来ました。さあそして続いて第4試合最後ですね、リュウ選手となります。上がってましたおレバンガポーズねレバンガポーズ。さあそして最後にご紹介しますのはリザ選手とな He's ります。 wearing the 唯 Grandmaster 一着ている thing on his グランドマ shirt. スターファイナルズユニフォームですね。いやこれすごいですね。レイ Even ジ the 組はね GM ちゃんとジャ finals ケット待ってて、プロ選手はユニフォー That ム着ててっていう expression の does で almost like a robot. 色とりどりの面々が集まりましたね。はい自身のね背負った称号を胸にそれをユニフォームに刻みというところの戦いになります。さあ改めてトップ8の皆様おめでとうございます。ありがとうございます。さあ決勝ラウンドはですね Thank you. 明日の朝9時開始でございます。皆様シャドウバース店長の戦いぜひご覧ください。よろしくお願いいたします。さあそしてこの後20時頃よりシャドウバース This is 決 gonna be the 勝前 post- 日特番 post- みんなで優勝選手を大予 post-match 想スペシャルがライブ配 Go and 信 watch さ it れ if you ま want. す。 I won't be watching it. I don't even know if I'm allowed to, but I won't 始まり anyway. ますよ。後ろにね着順なんかちょっと見えてますけれども、出演者は明 Anyway, 日 view 決勝ラウンドの 10 is MC を optional. 務めていただきます平岩 Yeah, any of the 康介さ people ん、 who そ made してゲ top 10 will ストに bring メ me コ view さん、 10 by 鴨 the の橋 way. さん、ラムさんをお迎えいたしまして、トップ8の、紹介インタビューなこの選手たちが出るというわけですね。この後のねなんで番組出ます。今紹介した8人の選手が今日ちょっとインタビューとかもなかったんで、うんこの番組でちょっと深掘りされていくっていうことですよね。そういうことになりますのでね、ぜひ優勝、その後ね、優勝予想などもね、行いますのでね、ビアさん選手のお話ね、もうこう楽しみですよね。ここでしか聞けなかったですからね。そうですね。まあ結構プロ選手はこう具体的にも露出が多かったりはするんで、こういう情報知ってるよ So って方 these 多いかなと思うんですけど are, I まあ don't アマ know, チュアの選手 honestly, I don't know who these とか people は are. I やっぱり guess if 情 you're 報が Japanese, you might な be かなか off ね回ってこないと思うんで、そうそういうところもちょっと気になりますし、まあやっぱりこうまあ構図的にはこうプロ選手がいてアマチュア選手がいてってとこ They ろ will な learn ので U10 is まあ not good. こう How dare you? どういう U10 is ぶつか the り合いにな best るかっていう deck. の楽しみですよねい。やぜひそのあたりね見ていただけたらなと思います。このね明日の決勝ラウンドをさらに楽しく見られる内容となっておりますので、こちらもぜひご覧ください。シャドーバースインビテーショナル2024予選ラウンドは以上となります。今回ね、まあ丸さんとちょっと友田さんがねこれ、予選Day1来れなかったというところなんですけれども、なんか明日は来れるみたいな復活話ちょっと聞きましたね。リアニメイト丸さんはねもう聞いてね出てはと思うんですけれども。なんか出るんじゃないかなみたいなああよかった。話もねヘリオから出てきてくれリアニメイトしててね助かる助かるマジで。という感じになるかなと思いますので、ぜひねそのあたりも楽しみに見ていただけたらなと思います。本日予選ラウンドは以上となります。最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひとも、Day2、決勝とラウンドもよろしくお願いいたします。それでは一旦失礼いたします。さよなら。 Over. Over is. On this.
the stream Milnar Blood who think it's a real day. I'm trying to win straight right now. But will come eventually, right? Anyway, looks like that's it for today, so I will be ending here as well. Hopefully tomorrow it won't be laggy as hell. I will this again tomorrow at 8 a.m. For me at least. Same starts at the same time. I'll watch tomorrow as well, even though I do want to watch tomorrow. Get to see the finals. Hopefully it won't be laggy that tomorrow, but that's it for today. Thank you for coming in here, and I will tomorrow, I guess. See you and bye.